Já, nú komið að úrvali vikuna sem við köllum. Við tökum viðtöl sem hafa verið við rauða borðið í vikunni og stokkuðum svolítið öðruvísi upp og ætlum að spila hérna nokkur viðtöl fyrir ykkur. Og ætlum að byrja á umræðu sem að Björn Þorláks og Steinunn Ólína Þorsteinsdóttir voru með við ungt fólk á ýmsum aldri. Það var elstur Karl Héðinn Kristjánsson sem er 29 ára og svo var Gunnar Ásgrímsson 24 ára og Sóley Lóa Smáradóttir sem er 17 ára. Björn, þið eru með svona ráðagerðir að taka smá sirpuð í að ræða við ungt fólk og var þetta ágætis byrjun bara? Jú, mér fannst það sko, þetta var mjög skemmtilegt. Þú þekkir hvernig sérfræðingaveldið að störfum hjá okkur alla daga. Við fáum köllun til sérfræðing til þess að tjá sig einhvern ákveðin hóp, ekki síst að það eitthvað vandamál í hópnum, en við kannski tölum ekki við fólkið sem verið að tala og þannig að við ákváðum það að setja svona mjög aktíft hagsmuni ungs fólks, bara hvað það að vera Íslendingur í dag. Það er svo margt sem breytt allt öðruvísi heldur en þegar ég og þú vorum 15, 20, 25 ára sko. Við höfum breyst til dæmis sjálfur. Til dæmis höfum við augljóslega gert það. En já, við sem sagt ræddum við unga fólkið sjálft og svo höfum við verið að ekki bara þessi 3 heldur fleiri svo í vikunni. Já, við kannski heyrum í þeim viðtölum, en ef við ekki bara byrja á því að heyra hvernig ykkur gekk að fá út úr þeim Sóleyju, Karli og Gunnari, hvernig að vera ungur á Íslandi í dag. Einmitt. Já, komið sæl og blessuð og velkomin að Rauða borðinu. Mánudaginn 12. ágúst 2024. Sumarið sem aldrei kom, segja sumir. En hér mun gæta margvíslegra grasa næstu klukkustundir. Það eru 5 efnisliðir á dagskrá. Áður en við höldum lengra þá ætla ég að kynna fyrir ykkur Steinunni Ólínu Þorsteinsdóttur. Sæl og blessuð Steinunni Ólína. Halló Björn. Hvernig hefur það? Bara mjög gott, gaman að vera með þér hérna í dag. Sömuleiðis. Helgin góð? Rosalega fín sko. Mér fannst nú reyndar ekkert að veðrið sko. Ég nenni ekki að tala veðrið. Bara veðrið inn í manni. Já. Ég fór í göngu báða dagana og bara átti góða dag og náði að tana í lauginni. Stunda þá atvinnu sem ég finnst skemmtilegust að tana. En maður sér það á þér líka. Já, takk. Ég reyni að vinna vel. Þessi vinna hefur borgað sig. Já, ég nefnilega hef tröll að trúa því að sólin sé orkugjafi, ekki bara fyrir gróðurjarðar heldur líka fyrir okkur, manneskjurnar. Og ég náttúrulega samsæriskenningamanneskja, þannig að ég trúi ekki á sólarvörn heldur. Hef aldrei notað sólarvörn. Mjög gott. Og tek D-vitamíni bara streitt beint í æð. Já, nákvæmlega. Heyrðu, sumir segja líka að Ríkisútvarpið sé orkugjafi. Já. Og að Ríkisútvarpinu hafi ekki verið sinnt sem skyldi. Já, þetta svolítið, það var náttúrulega alltaf hlustað á Ríkisútvarpið á mínu heimili. Það var bara í gangi frá því að maður vaknaði á morgnana og þegar maður kom heim úr skólanum þá var það í gangi inn í eldhúsi og svo alltaf hlust á kvöldfréttirnar og svona. Já. Ég hætt að hafa RÚV í gangi. Þegar ég var yngri þá hlustaði ég svona einhvern veginn á skylduræknu eða bara gömlum vana. Ég var alin upp við það að hafa útvarpið í gangi en mín börn hafa ekki alist upp við það að hlusta á Ríkisútvarpið til dæmis. Nei, og þú afþakkar nú orðið þjónustu RÚV? Ég held að það séu margir mánuður síðan ég hlustaði á fréttir á RÚV til dæmis sko. Já, við ætlum að fá Guðna Tómasson sem er menningarritstjóri Ríkisútvarpsins og ræða stöðu stofnunarinnar, sérstöðu og hvað gæti farið betur. Þetta er hluti af svona þema Gunnars Smára Egilssonar sem hann hóf hér í vor fyrir sumarfrí að hann hefur verið að kalla margt gott fólk að borðinu til þess að fjalla stöðu Ríkisútvarpsins og þátturinn í kvöld hjá okkur hann endar á þessu. Við ætlum líka að fjalla einmannaleika. Hún Aðalbjörg Stefanía Helgadóttir, hjúkrunarfræðingur og fræðikona, hún ætlar að segja okkur frá því hvernig einmannaleiki getur drepið fólk og svipta lífsgæðum. Þá verður hér einnig fréttir af Gaza. Já, Magga Stína verður með Radio Gaza. Akkurat, Radio Gaza.
En við hefjum leik á ungu fólki. Já, og við vorum nú að grínast með að við Björn hérna áðan að þessi þáttur ætti að heita Ungir hafa orðið. Já. Það var nefnilega þáttur í Ríkisútvarpinu í Galdar sem heit Aldnir hafa orðið. Og Ungir hafa orðið, það kannski dálítið mikilvægt. Það mikið fjallað ungt fólk og líðan ungs fólks og vanlíðan ungs fólks í íslensku samfélagi og ég svona stakk upp á því við Björn að því að við erum svo heppin að vera með 3 unga gesti í þessum þætti að í staðan fyrir að við förum að segja ykkur hvað ykkur líður illa og hvað allt hræðilegt að við svona kannski spurjum kannski frekar fáum þetta beint frá skepnunni og yngsti gesturinn okkar Sóley Gunnarsdóttir fiðluleikari með meiru og í tónlistarstjórnarnámi, ætlar að verða tónlistarstjóri og ég ætla að fá að segja aldur gestan okkar vegna þess að ég held að skipti pínu máli og ég meina við Björn getum líka alveg sagt hvað við erum orðin ógeðslega gömul en Sóley 17 ára og mér á vinstri hönd Karl Héðinn formaður ungra sósíalista hann 29 ára og alla leiði frá Sauðárkróki, þó hann sé náttúrulega búi í Reykjavík, Gunnar Ásgrímsson, 24 ára. Já. Og velkomin öll sömul. Takk alveg, takk. Og þú Gunnar, þú hvað ritari Landssambands ungmennafélaga og kennaranemi. Kennarnemi og formaður Sambandsungra Framsóknarmanna. Já. En þú Kalli, þú líka í einhverju vinnu? Ég stuðningsfulltrúi og svo vinn ég sem svona umsjónarmaður húsnæðisins á Vorstjörnunni og sem fjölmiðlamaður á Samstöðinni sem reynda bara sjálfboðavinna líka. Og hvað Vorstjarnan fyrir þá sem ekki vita? Það styrktarsjóður fyrir fólk í hagsmunabaráttu sem að borgarfulltrúar okkar í sósíalistaflokknum borga inn 10% af launum sínum og við notum þá peninga til þess að fjármagna mótmæli og svona félagsvirkni undir okkar að hópa sem að heyja baráttu. Já. Það blóð það. Mér langar svolítið þetta að sé á svona svolítið, hvað ég að segja, svona heimsbyggilegum nótum. Og það eru stanslausar fréttir það að ungu fólki líði ekki vel, að samfélagið okkar sé kannski ekki auðvelt fyrir ungt fólk og það sé ýmislegt sem að mætti betur fara í okkar samfélagi en á þess að ég sé að spyrja ykkur persónlega og kannski Sóley, kannski fólk á þínum aldri, hvernig upplifir þú það að til dæmis þínir vinir og fólk í þínu umhverfi hérna heima hvernig upplifir þú þetta með líðan ungs fólks og kannski þá í hverju felst vanlíðunin ef hún fyrir hendi? Já, þetta svona frekar stór spurning. Ég veit, en það ekki rétt eða rangt. Ég bara hugsa svona bara hver tilfinningin þín? Já, mín mjög mikið svona, það sem svona minn aldurshópur og við krakkarnir tölum og sérstaklega vanlíðan skólakerfið. Já. Okkur finnst það alveg hryllilegt og í hverju felst það? Það þá einhvern veginn takmarkað? Það bara hvernig til dæmis skólarnir taka á einelti eða eitthvað svona bara það svo mikið að því og hvað skólarnir taka, ég veit ekki hvort þetta sé þeir að hunsa þetta eða þori ekki að taka ábyrgð eða sína hvað þeir standi sig illa eða bara okkur finnst það svona mætti taka betur á þessu Svona eitthvað ráðaleysi þá? Mjög mikið, já. En með skólana sjálfa, en eins og í sambandi við námið og svona, eru þið eitthvað að spá í það? Af því við erum nú með kennaranema hérna við liðinaður. Mér langaði þess að, eru þið eitthvað að ræða það, sjálft námið? Já, sko, alveg dálítið. Ég farið örugglega í alla skóla Reykjavíkur, held ég. Og það mjög mismunandi eftir skólum, sko, hvar manni líður best og þótt að félagslífið sé ekki svo gott, þá sko námið og kennslan alveg upp á 10 og það fer bara svo eftir, en ég man alveg að mér leið betur annars staðar en sko í öðrum skólum. En að því þú nefnir þetta með svona kannski ráðaleysi að skólarnir sé ekki að taka nógu vel á málunum, finnst þér þá vera eins og það sé
það er ekki alltaf eins tekið á málunum eða hvað er það sem er ekki nógu vel gert? Mér finnst að skólinni mætti hlusta betur á krakkana. Mér finnst alltaf eins og að skólarnir hunsi krakkana því þetta eru krakkar. Já. Ekki að því þetta eru einhverju vísindamenn sem hafa tekið rannsóknir og sjá hvernig staðan er á vanlíða börnum. Í staðinn fyrir bara að heyra frá krakkunum sjálfum. Af hverju líður ykkur illa og þá færðu bara svarið í staðinn fyrir að sitja í einhverja greiningu eða sitja bekkin í einhverja könnun eða eitthvað svona. Bara svona, skil það ekki alveg. Þannig að oft hafi nemendur ýmislegt til málin að leggja sem geti kannski aðstoða þetta fullorðna fólk sem er að kenna við að leysa úr málum en þá kannski ekki, þið veist ekki nægilega, eða ykkur finnst ekki nægilega hlustað á ykkar tillögur. Já, algjörlega. En hvaða krakkar lenda í einelti? Ég sé það alveg frá fyrst upp í 10. bekk, sko. Þetta er bara á svo rosalega stórum fjölda í grunnskólum sérstaklega. Ég hef líka setið í menntaskóla núna og mér finnst það bara svo sorglegt að þetta geti haldið áfram svona rosalega lengi og ég bara skil ekki af hverju það er ekki hægt, það er auðvitað hægt að taka á þessu, ég skil ekki af hverju þetta tekur svona langan tíma. En ég meina það væri hægt að laga þetta á nokkrum mánuðum, sko, bara ef það væri hægt að byggja upp einhvern veginn skólakerfi þannig að myndi virka rétt fyrir nemendur og aðlagast þessu fólki sem þarf til dæmis auka aðstoð eða eitthvað svona. Það bara, þetta geti gert heilan helling fyrir fullt af krökkum og fullt af fólki bara. Karl, þú ert í kennaranámi. Já, kennaranámi. Ekki Karl. Nei. Nei, fyrirgeðu. Já, en þú ert Karl. Hann er samt Karl. Ég er Karl, það er rétt. Fyrirgeðu mér. Segðu mér, hvernig er ykkur kennt að nálgast þetta í kennslufræðunum? Sko, það er mjög góð spurning. Það er kannski að vissu leyti eitthvað sem hefur fundist vanta, af því að það er margt gott við kennaranámið, en margt sem að manni finnst vanta. Ég var nú að vinna sem stuðningsfulltrúi í vetur og þá fekk maður aðeins praktíkina sem að vantaði inn í skólan og ég held að það sé alveg must, sko, að fá bæði verandi kennararnemi að fara í praktíkina, ekki bara í vettvangsnám heldur líka bara að vinna sem stuðningsfulltrúi. Og þar kannski fær maður meiri svona innsýn inn í þetta að þetta er ekki allt fullkomlega kennsluáætlanir og sko nú á ég eftir masterinn og það er mjög spennandi. Þetta er nefnilega manneskjur sem eru í skólum. Já, það er einmitt, sko. Þú getur planað eins mikið og vilt í, upp í háskóla og verður með alls konar tímaplön en svo einhvern veginn fer allt í fjandans á fyrstu 3 mínútunum. En mér hefur allan enn sem komið finnst vanta þetta, sko, hvernig á maður að taka, sko, hvernig á maður að vinna með þessari mannesku sem er nemandinn og þetta samfélag. En nú spennandi áfangar hjá mér núna í masternum, þannig að vonandi kemur þetta eitthvað aðeins meira inn þar. En svona, hvernig er hugsað, í kennaranáminu, nú er ég bara að reyna að hugsa þetta svona pínu afstætt, hvernig hugsið þið nemendurnar? Er ykkur uppálagt að hlusta á tillögur þeirra, að taka tillit til þeirra skoðana, getur hugsanlega verið að ýmislegt megi að börnum læra? Mjög góð spurning, sko. Ég þó nú ekki að fullera neitt, en var í svo fáum áfengum núna síðasta vetur og maður gleymir öllu jafnóðum hvernig þetta var fyrir 3 ára með eitthvað, sko. En ég held að það hefði alveg mátt vant aldrei meira það, sko, hvernig maður á að hvað maður getur lært af börnunum. Maður er kannski aðeins mikið að fókusa hvað maður getur kennt þeim án þess að pæla, sko, hvað þau kenna okkur. Já, nákvæmlega. Ég velti fyrir mér með einelti þegar ég var í Gaggó, það var töluvert einelti og það sem einkenndi svolítið skólayfirvöld en líka því miður, svona foreldrasamfélagið var töluvert bara meðvirkni með oft eineltissegjum, sko. Og ég veit ekki hvernig þetta er núna, en ég held að þetta sé orðið kannski aðeins betra, það er aðeins meiri meðvitund og svona. Af því þar held ég að þú þurfir, svona bara félagslega social policing heitir það á ensku er það kallað, sko, þar sem að samfélagið er svona sameiginlega að reyna að fyrirbyggja einelti og ofbeldi og reyna svona að rækta saman upp jákvæð tengsl og svona, þá þarf allir einhvern veginn að taka ábyrgð á því. Í Gaggó þar sem ég var, þar voru kannski foreldrar eineltisseggja sem voru bara svona hátt sett og vel metin í samfélaginu, sko, og þá voru kannski kennarar og aðrir foreldrar ekkert
tilbúinir til þess að grípa inn í eins og þyrfti að gera. En Sóley, hérna, að hve miklu leyti þetta einelti sem þú ræðir net einelti? Það mjög mikið, get ég sagt, sko. Ég sjálf lent í einhverju, sko, en það bara svona meira fordómar frekar en einelti, myndi ég segja, en sko, þetta svona þetta bara stöðugt, af því að ég geti sagt neteinelti allt öðruvísi vegna þess að þá ertu fyrir aftan skjá og þá er svo erfitt að greina hver þú ert. Þannig það ekki hægt að taka á þessu 1, 2 og 3, sko. En það ógeðslegt að sjá þetta. Og maður getur bara, maður rekst á þetta hvar sem hvort þetta sé sko á Snapchat eða Facebook, ég bara veit ekki hvað, en þetta allstaðar. Og ég skil ekki ennþá af hverju krakkar, af því að það til dæmis ekki hægt að taka þetta niður, þótt að þú sett einstaklingurinn sem að settir þetta upp, þetta svo flókið, þetta neteinelti, en bara hversu sorglegt þetta að hversu illa krökkum líður inn í sér að þurfa að koma sér svona út. Mér finnst það alveg rosalega, mér finnst það svo leiðilegt. En það er líka erfitt fyrir mann á mínum aldri að skilja þetta því að lengst af það voru ekki til enn samfélagsmiðlar og það var ekkert internet til. Ég hef upplifað fleiri ár á minni ævi án internetsins og án samfélagsmiðla heldur en árin þar sem internetið hefur verið komið til sögunar og samfélagsmiðlarnir. Ef þú reynir svona aðeins að sko hjálpa okkur að skilja þetta, hvað það sko þetta neteinelti óttinn af því að þú talar að það sé svona áskorun, það sé pínulítið erfitt að vera ungur í dag. Sko, óttinn við að það sé sagt eitthvað slæmt þig á internetinu og þess vegna þurfur að vakta þessar síður og þessi forrit, það stór hluti af þessari vanlíðan? Ég get alveg trúið því, já, sérstaklega kvíði. Já, öryggisleysið. Já, ég get alveg trúið því að sko, ef ég færi í Kringluna með einhverju vinkonu og ég myndi lenda í einhverju svona samtaliða sem var einhver svona lega að sagða eitthvað svona, svo bókstaflega korter í seinni hún komin, ég veit ekki hvert. Og þetta bara, ég hef lent í einu sinni og þetta alveg fáránlegt því að þá fær maður sko símtöl, ég fekk símtöl úr Breiðholtinu frá ég veit ekki hverjum og ég veit ekkert hvernig númerið mitt komst þangað. En þá var einhver sem hafði heyrt einhverja sögu sem ég vissi ekkert að væri í gangi. En þá hefur hún bara eins og eldur, bara breiðst út á samfélagsmiðlum. Já. Og þetta alveg fáránlegt því að þá maður í stöðum kvíða, eða með stöðan kvíða og í ótta skilur að eitthvað sé sagt mann, sko, sem maður veit ekki einu sinni af. Þannig að þegar við fullorðna fólki erum að skamma börnin okkar fyrir að, ég var á Þingvöllum með 2 yngstu börnunum mínum í gær og svo voru það að taka upp hérna símana sína við Drekkingarhyl. Mér fannst það óvirðing við augnablikið. Getum við ekki verið hér við Drekkingarhyl og farið yfir sögu kvenna, íslenskra kvenna sem var drekkt af því að kallar nauðguðu þeim. Getum við ekki rætt það á þess að það sé verið að taka upp síman, en þá þau kannski bara að tékka á því hvort það sé allt í lagi með internetið, hvort einhver að hamast í þeim og búljast. Það ekki? Jú, þetta svona samt svona típist fullorðið fólk, þið eigið að bera virðingu fyrir þessu og hinnu og þið eigið að vera meðvituð hitt og þetta, sko. Ég gammal kall. En þetta alveg nýtt það sem þú ert með svona, félagslegum samskiptum og í einhverju samfélagi á netinu, alltaf stöðut og einmitt þarf kannski að tjekka, þú vilt ekki vera að missa af, þannig að þetta orðið töluvert öðruvísi. Þetta ekki fundamental breyting í samfélaginu, alveg? Þetta ekki bara pínu svona stigmögnun á fattaru, hefur við ekki alltaf verið svona, það bara núna erum við allt innu með tæki sem að saminar okkur alltaf stanslaust. 24/7, sko. Já, ég held að sko ef að síminn hefði verið til 1900 þá hefði fattaru. Já, en sko, svo velti maður því fyrir sér sko með þá sem eru gerendur í svona, það svona eins og það sé verið að æfa ílskuna í sér sko, af því ef við ímyndum okkur að við búum öll yfir alls konar eiginleikum, ef við verðum óskaplega hrædd þá getum við tekið til varna og við getum orðið grimm við einhverja aðstæður og svo framvegis, en þarna eins og í svona skjóli einhversu öryggi sé samt verið að svona þenja ákveðna liti í mannsálinni í svona einhverju földu öryggi og ég held ofta að fólk gerir sér ekki grein fyrir því hvers konar áhrif það hefur á annað fólk, skilur. Það bara svona í einhverjum
þú veist, það er að æfa einhverja vöðva sem það ætti betur að sleppa að æfa, það væri betra að æfa aðra sko sálarvöðva heldur en þessa en eru svo kannski bara búin að gleyma því og vita ekkert hvað þeir hafa skilið eftir út í samfélaginu. Já, þetta er miður og kannski nýtt fyrirbrigði með þar sem þú getur verið að áreita fólk og segja alls konar hluti beint og stöðugt án þess að setja sjá framan í þig. Þú veist, áður kannski var þetta að teikna einhverja myndir á veggi og svona og gera grína einhverjum, sko. Já, hí og þennan. Já, en núna getur við gert það beint og stöðugt og svona verið meira sæði samskiptum við fólk á neikvæðum nótum. En svona burt sér frá, við skulum segja, þessu einelti og neteldi, hvernig upplifðu þið skólana og skólakerfið? Sko, það er ekkert mjög langt síðan að þú laugst grunnskóla og menntaskóla. Ekkert svo, háskólanám fyrir 3 árum eða eitthvað? Og háskólanám, já. Og þú ert í kennaranámi, mastersnámi og eru skólarnir að fylgja tímunum á ykkar mati? Hvað finnst þér? Ég held að sé erfitt að vera einhvern veginn alltaf á undan kurfunni eða þannig sko, en sko viljinn er 100% fyrir hendi og ég held að starfsfólk, sérstaklega grunnskóla og bara allra menntastofnana, þetta er allt gott fólk sem að vill gera það besta sem það getur fyrir nemendur en það er stundum bara erfitt og stundum er maður bara ekki einmitt keeping up with the times sem maður fær nú í smá í slettur já, ég held að það sé erfitt Hröð þróun í gangi Já, og alltaf hraðari Nú eru þið hérna 2 strákar og mér og hvora hönd hvað er þetta með lestrarkennsluna og drengin okkar? Ég veit það ekki, hreinlega, en bara er það ekki símanir, þú veist, það nennir enginn að lesa. Þú fær svo mikið út úr símanum, bjartir litir, þú veist, mikið dópamin og svo framvegis. Mjög svona ertandi, þú veist, á móti bókum sem eru hægar, þú veist. Já, en nú fer lestrarkennsla fram í skólanum eða á heimilum. Hvað eru skólarnir til dæmis að gera öðruvísi heldur en þeir gerðu áður í lestrarkennslunni? Sko það er spurning sko hvort þeir séu ekki gera eitthvað öðruvísi og það sé rangt en ég held að sé sko sérstaklega þegar kemur að lestri þá er sko tíminn heima við sem skiptir mjög miklu máli og ég held að það skipti mestum sköpum hvort að barn og nemandi hafi tækifæri heima við til þess að æfa sig í lestri og það er ekkert bara vondir foreldrar sem láta ekki börnin lesa fyrir sig það geta verið foreldrar sem hafi ekki tækifæri á því af því að þau eru í 2-3 vinnum eða eitthvað sko það getur verið ýmsar ástæður en ég held að það sé allavega frekar stór partur og á þess að vera eitthvað að vera að skjóta á einhver alla foreldrar þetta er allt foreldrum að kenna þetta komið svona úr mennta pínu heiminum sko. En auðvitað er það foreldrum að kenna ef ungu fólki líður ekki nógu vel og ef menntun ungra barna er að bregðast þá er það bara foreldrum að kenna, það er ekki börnunum að kenna. Og maður heyrir alltaf, agavandamál. Í svona alþjóðlegum könnunum þá höfum við verið með sko svona frekar ofarlega þar sem kemur ánægju nemenda með skólan. Þeim líður að jafnaði vel í skólum þó að séu þetta einelti og alltaf verið að tækla það. Og svo við séum kannski að fá eitthvað lélegar enganir í PISA þá erum við að standa okkur mikið betur en aðrir þegar kemur að því að börnum líði vel í skólanum en við fáum líka oft gagnrýni sko, en það mætti vera oftar þögn í tíma svo ég geti unnið af því að það er pínu ægin sko. og það er spurning hvort að sko, eiga kennarar að vera alveg börnin og vera með strangan aga eða er þetta kannski eitthvað heima við þetta eru allt samspil sko. Ég ætla að gera smá játningu hérna sko. Næst síðasta barnið mitt sem fættist 2010 það slapp ekki við snjallsímabyltinguna og það er eina barnið af þeim 5 sem ég vegnast sem við foreldrarnir áttum ekki þessar stundir með á kvöldin að búa til afþreyingar stundar sem við lesum fyrir stelpuna sko, úr bókum, ævintýri, ræðum fegur lífsins, dygðir, allt það, tökum ekki sérstaklega frá tíma, við mistum að þessu, hún mista þessu og við erum með samvinskupið. En þegar maður man tíman að tvenna, maður man það þegar maður kendi barninu sínu að lesa, kannski löngu áður en skólakerfi tók við því, eins og mjög margir foreldrar hafa alltaf gert og það var til þessi nánd og þessi samverustund sem núna er mörguleiti horfin þá hlýtur það að koma mjög mikið niður á læsi í grunnskólanum, er það ekki? Er það ekki bara, ég held að þetta er ekki bara eitt af mörgu?
Þetta eitt allan að held ég sko eitt púsluspill í þessu. Það ekki? Eitt af mörgum? Ég man vel þegar ég var barn þá las mamma fyrir mig og bræður mína Hringadróttins sögu og okkur þótti það mjög skemmtilegt og svo var haldið að okkur sirpum og Andri Sandar sirpum og svona og ég hef verið mikill lestrarhestur í gegnum tíðina en samt verði ég að viðurkenna fyrir svona 4 árum og þá hætti ég bara alfarið að lesa bækur í texta nema háskólinn sé að neyða mig til þess ég hlusta einungis á bækur í dag og ég held að þetta sé bara eitthvað sem að breytast Ansi hratt. Já, það bara erfitt að halda sig við texta þegar maður er vanur sko, þú veist, skrollinu á símanum og geta hlusta á hlaðvörp og bækur á meðan maður er að gera eitthvað annað svona eins og allir sé að fá smá ADHD. En rosalega þetta áhugavert þema að þegar þú ert fyrst spurð hvernig ungu fólki líði þá fer að tala einelti og þú fer að tala neteinelti og snjallmiðlana og þegar þú ert spurður læsi þá byrjar þú strax að tala þessa tæknibreytingu. Að hve miklu leyti eru ógöngur ungra Íslendinga afleiðing af því að við leyfðum tækninni einhvern veginn hömlulaust að skella, að ríða yfir íslenskt samfélag eins og flóðbylgja og það þótti ekki flott að vera foreldrið sem sagði nei, þú fær bara 15 mínútur á dag. Þau voru til þau foreldri en þau voru ekki cool. Við héldum bara af því við erum svo vön þessum að tæknibreytingar gera alltaf samfélagið betra og betra. Við héldum bara að það væri okkar að bara segja ok og svo eru börnin komið með sína eigin síma niður í 4, 5, 6 ára gömul þegar ekki og jafnvel snjall síma og við erum bara í skrúinu með þetta allt saman. Heyrðu, ég ætla aðeins að varpa einu upp hérna. Einhverju gleðilegu? Nei, ég veit það ekki sko en kannski er þessi myndmálslestur sem núna að dálítið tröllriður heiminum, þú veist, stuttir myndbútar, meira myndmál, minni texti, kannski er þetta bara ný tegund af lestri. Og ég held að til dæmis að margt ungt fólk taki inn orðið upplýsingar allt öðruvísi heldur en við sem lærðum bara bókina og við skulum heldur ekki gleyma því að það sem að stendur í bókum er mjög svona, það er curated ef það er eitthvað til íslenskt orðið við það. Það er valið inn, það er búið að ritstýra því, það er búið að skera það niður, það er búið að takmarka það einhverju leiti. Þetta er kannski frjálsari heimur sem þau eru í, óritskoðari, opnari og þetta er kannski er bara mannkynið að þróast meira inn í myndlestur heldur en inn í að bara trúa öllu því sem stendur í bókum og þetta er kannski bara eitthvað sem við þurfum að vinna með frekar en að líta bara á það sem ógnun og þess vegna velti ég fyrir mér þurfa skólarnir hugsanlega einhvern veginn að koma til móts við þetta vegna þess að við vitum það að það á ekki fyrir öllum að liggja að sitja við hið þrönga form sem er bók, jafnvel láta bókin hafi einhvern tímann verið okkur allt, þá búum við bara í öðruvísi heimi og þá þurfum við kannski með þessum myndlestri að byrja að einhvern veginn að miðla efni betur áfram og við sjáum til dæmis sko krakkar sem horfa mikið á bíómyndir og TikTok og allt þetta sko, ég fór að hugsa dagina því að sko tíminn bara það magn sem er framleitt á hverjum degi í veröldinni það gerir það eiginlega verkum að tíminn virðist líða miklu hraðar heldur en þegar við vorum einhvern veginn miklu hægur það kom út einn bók og svo bara leið langan tíma svo kom út önnur bók skilur nú er bara framleiðslan svo ör og það virðist vera einhvern veginn svona takturinn í jörðinni bara einhvern veginn stanslaus endurnýjun og dálítil kaos kannski er bara unga kynslóðin mun hún einhvern veginn ná bara til sín efnin og allt annan hátt heldur en við gamla fólkið sem erum að einhvern veginn svona föst á bókinni, ég veit það ekki. Sem væri allt í lagi sko. Kannski er þetta ekkert svona slæmt, kannski eru unga kynslóðin í þessum hraða og þessu augnablikstóti, kannski er þetta ekkert bara búið til eitthvað ADHD og friðleysi, kannski eru þau bara fljótar að safna heldur en við. Það væri allt í lagi ef það virkist ekki sko kalla fram aukna vanlíðan. Já, en er það ekki bara vegna að skólakerfið þolir ekki þennan hraða? Það ræður ekki við það. Það er verið að njörfaðu niður við bókina, við borð, ég veit ekki. Það er eitthvað í samspili menningar og tæknibreytingar sem er ekki að ganga upp. Erum við ekki öll sammála það?
Jú. Vissuleyti, jú. Og þetta er ekki plönuð þróun, það er kannski líka mál og þá náttúrulega koma hlutir sem eru kannski jákvæðir á vissuleyti en það eru neikvæðar afleiðingar líka og þá þurfum við að skoða það og reyna að bregðast einhvern veginn við. Já, en þá af því að þið eru svo heppin að þið eru hérna með manni sem er 60 og ólst upp í litlum sveitaskóla. Heppin í þeim skilningi að ég get sagt ykkur sögur úr fortíðinni. Aldnir hafa orðið. Nú hafa aldnir orðið. Deilum því. Ef einhver var lesblindur þegar ég var barn í Skútustaðaskóla í Mývatnssveit, þá átti sá bara, hann gat átt von á miklu ofbeldi frá kennarum. Það var engin skilningur á því að það væri til eitthvað sem ég heiti lesblinda. Sá sem ekki gat leyst starffræðidæmi í menntaskólanum á Akureyri í upphafi 9. áratugarins, hann var rekinn burt frá töflunni, kallaður hortugur og jafnvel vísað út úr tíma. Og þetta, af því að við erum að tala um áskoranir í samtímanum, áskoranir ungra, nú langar mig til að vera þið. Nú segi ég það er miklu betra að vera ungur íslendingur í dag heldur en það var ef maður féll á milli skips og bryggju vegna lesblindu eða einhver slíks í fortíðinni. Já, vissulega. Þú tekur undir það, eða ekki? Já, vissulega. Og þá langar mig til þess að spyrja ykkur, hvað svona, ég veit að þið hafið ekki verið þið hafið ekki lifað á árum áður, þið hafið engan samanburð, þið eru með eitthvað eina líf eins og ég er með mitt eina líf. En hérna, hvað finnst ykkur hafa tekist best í menntakerfinu og bara því að vera ungur íslendingur? Það er aukin einstaklingshyggja, það er hérna alls konar breytingar sem hafa orðið. Hvað er frábærast við að vera ungur íslendingur í dag? Mér finnst náttúrulega alveg dásamlegt tækninýjungunar hvað það varðar sko að geta, einmitt eins og þú varst að nefna Steinuna, ná í allar upplýsingar eiginlega heimsins liggja bara fyrir fram að þig í símanum. Já. Og þú getur, þú veist, fundið hvað sem er hvað sem er sko. Og ein dæmisaga sem er dettur í hug úr bók sem ég las einhvern tímann einmitt Abraham Lincoln, að þegar hann var ungur og byrjaði að lesa og var mikill lestrarhestur og þyrsti í þekkingu sko. Og þar sem hann bjó, og þar voru bara 5-10 bækur sem hann var búinn að lesa í gegn mörgu sinnum og svo beið hann spenntur eftir því að það kom ný bók úr póstinum og fór að hljópa móti póstmanninum, þú veist, og tekur bókina og fær loksins að lesa hana. En við erum með allar þessar upplýsingar fyrir framann okkur og getum nálgast þær ef við höldum fókus. Og hljóðbækurnar eru gríðarlega góðar með þetta að gera, sérstaklega ef maður er kannski á erfitt með athygli og getur verið í göngutúr á meðan, að það hjálpa mörgum. Einmitt. Heyrðu, þið eru báðir í takið þátt í pólitísku starfi og kannski bara fyrst að spyrja þig hvers vegna hvernig fékkst þú áhuga á pólitík? Var þetta innræting heiman frá eða var þetta sjálfsprotti, var eitthvað í samfélaginu sem það fannst kalla á það að þið langaði að láta til þín taka, hvaðan kemur þetta hjá þér? Sko, það er mikið pólitík í fjölskyldunni. Já. Svona mikill áhugi á því að láta gott að sér leiða og foreldrar mínir hafa bæði verið mjög virk í alls konar félagsstarfi. Okay. Og þau voru samt ekki að ýta mann í einhver sérstaka átt. Nei. En maður sér þetta þegar maður er barn og elst því að þetta er bara eðlilegt. Maður er á þriðjudagskvöldum, þá er alltaf bridge-klúbburinn eða þá er Bridge-klúbburinn? Já, þetta er ekki ég pabbi en ég fæ ekki halda áfram arfleiðinni með það en, en þú veist, eða Lions-klúbburinn eða sko eitthvað, það er alltaf eitthvað félagsstarf og þú veist, í mínum huga er pólitískt starf náttúrulega fyrst og fremst félagsstarf. Þú veist, að reyna að láta eitthvað gott að leiða, kynnast fólki, hafa líka gaman og svona eðlilegast foreldrar mínir bæði í Framsókn, svona auðveldast að fara þar inn, en ég var líka alltaf með þetta, ok, ef ég fíla mikið þá fer ég eitthvað annað. Já, og þú hugsar það alveg að þú hafi fullt frelsi til þess að skipta flokkur svo bæri undir eða... Og þeir voru, ef eitthvað voru þið hissa þegar ég byrjaði sko að vera, sína áhuga á pólitík og bara, já, ok, þú elskar minn, þú ert ekkert að vera þessu og ég bara, jú, þarna er ég að fíla mig sko. Já, en hvað með þig, Karl? Margt sko sem spilar inn í en fjölskylda mín meðal annars fór frekar illa út úr hruninu, voru með ein af þeim fjölskyldum sem mistu húsið án saka sko, þú veist að pabbi minn var sjómaður í langan tíma, hafði lent í hryllilegu slysi sem að gerði hann óvinnufæran og þá var hann byrjað að vinna sem ófaglærður málari, loksins kom með fyrirtæki sem hann stofnaði sjálfur og hann og móður mín búin að safna fyrir útborgunni íbúð sem þau sett inn og allt komið í gang og þá kemur hrunið og húsið fer og svona, þetta markað mig svolítið, hefur áhrif á mig mikil sko, en svo bara gegnum
lífið að kynna mér málin og skoða hvernig heimurinn og sjá hvaða vegferðið erum á og hvaða möguleikar eru til staðar og þarna í hruninu eru 10.000 fjölskyldur sem að missa húsið án þess að þau beri beina ábyrgð á því, þú veist, þannig sko, getur deilt þetta en já, ég sé það þannig og þetta kannski svona dæmisaga líka stærra samhengið í heiminum og samfélaginu að þú ert með fólk sem að verður undir heimskerfinu inn í stjórnkerfi heima fyrir og jafnvel á heimsvísu einmitt sko, eins og fólki á Gaza í dag að þetta svona herti mína afstöðu í því að reyna að beita mig fyrir það sem geti ekki beitt sér sjálf, að vera rödd fyrir þá röddlausu af því að ég kem úr slíkum hóp að vissu leyti en svo sér maður þegar maður kynir sér málin og skoðar söguna að það þurfa að verða miklar breytingar í heiminum. Núverandi kerfið sem við höfum ófullnægjandi og að stefna okkur í hættulegar áttir og við þurfum félagslega réttlæti á heimsvísu því núverandi kerfi heldur niðri meirihluta mannkynsins í fátækt og örbirgð. Þannig að þetta er svona, þú hefur fyrirmyndirnar í þínum foreldurum sem eru öflug í alls konar félagsstarfi en þú raunverulega upplifir ákveðið áfall í gegnum þína fjölskyldu sem að veku þig til umhugsunar það býttu ég bý ekki í tryggum heimi þannig að þetta er svona dálítið ólíkt hvernig ykkur ber að og hvað með þína vini voru þínir vinir voru þeir farnir að hugsa pólitík á sama tíma þú? Nei, og ég hef nú verið kannski að svona íta því að þeim töluvert mikið í gegnum tíðina og með góðum undirtektum kannski að sumir tengi hér eins og Gunnar kannski að þeir verða stundu þreyttir á manni maður er svo upptekinn af þessu alltaf en það er þá kannski bara vegna þess að ungt fólk vill oft fresta því að spá í pólitík fyrir en að skóinn kreppir er það ekki það? Og með margt annað einmitt að tala um að fólk vakni ekki fyrir en að skaðin skeður sem leiðilegt en það er eitthvað sem við höfum séð gerast í mannkynssögunni aftur og aftur. Og hvernig eru viðtökurnar hjá þínum vinahóp? Nú ert þú svona róttækur og ferði í þetta fullum krafti. Hvernig Þeir eru mjög ánægðir með mig og stoltir með mig svona almennt En hver er feimnin við að taka þátt í pólitík? Af hverju stafar feimnin heldur? Það er góð spurning, ég er ekki alveg með það á hreinu en mig grunar að það sé eitthvað svona menningarleg bylgja sem búin að vera með einstaklingshyggjunni og svona að það er ótti við að taka skýra afstöðu, þú veist, að vera með skýra skoðanir og standa svolítið út með það að gera og svona mikil kaldhæðni skynja ég stundum einhvern veginn sem að snýst held ég það einmitt að ótti við að standa út og ótti við að standa á sínu og sinni samfæringu en þetta eru bara getgátur, ég veit það ekki. En Sóli, sko, þegar þú heyrir hérna sessunautu þína að ræða þetta, sér þú einhver tilgang með því að láta til sín taka í jarðlífinu? Þú ert 17 ára, öll ævin er framundan hjá þér. Heldur það skipta einhverju máli hvort þú skrifar grein í blöðið á internetið eða Facebook-færslu eða setur eitthvað á Instagram óréttlæti eða réttlæti eða eitthvað svoleiðis? Hvar ert þú stemd í svona þeim efnum? Ég meina, ég held að það skipti miklu máli bara út af tækninni, sko. Ef ég myndi skrifa í, Moggan eitthvað svona, það eru örugglega helmingi færri sem myndi sjá það heldur en og engin jafnaldrar þínir. Nei, en ég meina, já. En upplifir þú það að fólk á þínum aldrei sé eitthvað byrjað að spá í stjórnmál? Já, svona, nokkri vinir mínir, sko. Ég á svona sérstakann hópa af vinum, einhvern veginn svona ekki normi eins og í dag. Þetta svona úlingarnir eru svo skiptir í dag, það er hægt að flokka það bara niður, sko. Og svona minn vinahópi gæti ég sagt að svona við erum mjög mikið að pæla í hlutum eins og til dæmis okkar kynslóð. Við sitjum stundum saman og erum bara hvað er hægt að gera til þess að bjarga okkar kynslóð bara næstum Bjarga ykkur frá hverju það? Ég bara bjarga okkur frá tækninni. Við erum sjálfsögð hrædd við þetta, þótt að við séum föst í þessu. Já, einmitt. En þið kunnið þá heldur ekki, en er ekki málið að setja sjálfum sér mörk þá? Jú, nákvæmlega.
En voru það ekki við sem áttum að setja þeim mörg? Nei, nú eru þau að verða fullorðin. Þetta þarf maður líka, maður þarf líka að bera ábyrgð svolítið á sig sjálf. Þú búin að venja einhvern við, bara algjört frelsi og síðan hömlur, þá frekar erfitt að... En þú heyrir, þau sjálf eru að hugsa það, að hvernig þau eigi að svona losna undan þessu. Já, þetta minnir mig á eitt barni mitt segir að kynslóð þeirra sé svo ofdekraðasta frá upphafi en líka svo sem að hefur verið vanrækt mest. Já. Það eitthvað til að hugsa en ekki? Þetta sko, ég held að vissu leyti sko, þegar maður elst upp á tíma Wild West internetsins, þar sem maður gat farið inn á netið og bara séð myndband að manni vera affattaru bara drepinn reynilega. Maður gat séð þetta ef maður bara vildi og foreldrarnir náttúrulega vissi ekkert endilega hvernig þetta internet virkaði þannig að það var ekkert svona hömlur á því en ég myndi pínu sjá það sko að ungi foreldrar í dag sem eru af þessari kynslóð þau eru mikið strangari með sína fattari. Nei, við vitum við vitum hvað að gerast þannig að þú fær bara þetta limited access og bara og það engin mýta að allir sem eru efst í tech bransanum í dag í Silicon Valley, enginn þeirra leifir börnunum þeirra að fá snjallsíma fyrir þeir eru 14 eða 16 eða eitthvað svoleiðis. Þeir bara vita þetta eyðileggur heilinn það kallað svona plasticity í heilanum hann alltaf að móta nýjar tengingar þegar við gerum eitthvað þá verður það sterkara sem við vorum að gera og ef þú geymir að gera eitthvað í langan tíma þá fer það að hverfa burt sko. Og eins með símann sérstaklega þegar fólk svona ungt að bara þessi virkni svona vissa svona heilastarfsemi sem í gangi þegar þú ert í þessum græjum að þetta bindur sig fastar og fastar sérstaklega þegar þú ert með svona ungt fólk þannig að það klárlega auðvitað þannig að við verðum að taka ábyrgð á okkar eigin hegðun eins og við getum breyta rétt, reyna það en svo á hinn bóginn þá einmitt ef að foreldrarnir bara og samfélagið setur þetta upp svona og þú bara sem lítið barn þá kemst ekki hjá því að verða bara háður þessum símum. En mér langar samt ef ég má sko það kannski náðist ekki alveg að klára sko umræðuefnið hvað væri best við að vera til í dag sem ungur Íslendingur að þú varst aðeins búin að svara frá þínum sjónarhóli en til dæmis ef ég spyr þig, hvað best við að vera ungur Íslendingur í dag? Sko ég held að sérstaklega það að vera ungur Íslendingur bara við erum með ákveðin forréttindastöðu að búa í þessu landi og maður bara, að því maður tók nú smá svona félagsfræði söguna og sögu menntakerfisins í háskólanum bara árið 1900 þá voru við náttúrulega bara hvað með fátækustu þjóðum Evrópu og svo akkurat öld síðar þá voru komin í bara allt aðra stöðu og mesti ungbarnadauði í heimi hér öldum saman og ég veit ekki hvað bara ekkert alls fyrir löngu, bara fyrir einu litlu korteri sko. Og ég meina það er ekki marga sko afi minn hefur fæðist bara í allt annan veruleika í Fljótunum í Skagafirði þar sem var bara engar samgöngur en þú veist ég get haldið fjarfundi með hverjum sem og þú veist við erum svo mikið meira svona náinn en samt fjarlæg líka af því að þetta svona maður aldrei ein mann á í stórborg sko sem maður segir þó að sé fullt af fólki í kringum en hvað hét hún fræga bókin Alone Together sem fjallar nú einna fyrst þetta vandamál en ég held líka sko ef maður hugsa sko ég held að sjá hvernig leti í því að fæðast núna af því að maður hugsa sko hvernig fyrir 50 árum ef ég ætlaði að leita einhverjum upplýsingum ég get ekki bara að fara í símann og how to bla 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 eða hvernig þetta hvaða ár fæddist Júlíus Sesar og bara, þú veist, ég bara hugsa ég myndi ekki nenna því En ertu að segja að það sé kannski ákveðin hætta á að maður hafi það of gott? Kannski, en ég meina maður náttúrulega hugsa hvað er það hindin fara þá fer náttúrulega allt í fjandans en ég held að það er svo erfitt að finna góðar upplýsingar mér finnst Google orðið bara svo mikið rusl leitavél sko að það er bara, þú veist, hún er ekki eins aðgengileg og góð og hún var, nú er þetta einhvern veginn bara lendir maður í hverri markaðs auglýsingagrefjunni og fætur annari sko, einhvern veginn. Já, það bara pólitískar meðvitaðar skekkjur. Ég var sem að reyna að fara að kaupa mér aftur Encyclopædiu Britannicu, öll 400 bindin og kannski gefur einhvern tíðan aftur þurfum að fara að fletta upp, en segðu mér, af því þið langar í pólitík, hvað svona brennur á þér? Algjörsokkar, það eru menntamálin. Það eru menntamálin, já.
En jú, bara byggðamálin, maður svona náttúrulega byggir allt út frá sinni reynslu sko. Já. Að vera frá Króknum og náttúrulega sko ég hef reynd að geta tekið kennarinn í fjarnámi á Króknum. Það er eitt af þessum fáu námum sem hægt er að vera í nokkurn veginn hvað sem er á landinu. En ef þú vilt vera hagfræðingur þá þarftu að búa í Reykjavík eða nærliggjandi sko. Það er, ég held að það sé eina sko, þú vilt vera hagfræðingur, ekki bara eitthvað svona með. Þá þarftu að gera það í Háskóla Íslands og þar er bara staðnám, ég búið það af einhverjum ástæðum. Ég skil nú ekki alveg, ég kannski skil að þú vilt vera skurðlæknir og getur ekki gert það hvar sem er, en það má endilega einhver fræðum það hvað er svona merkilegt við hagfræðina og fleira sko og ákveðin jöfnuð, ég er með byggðamál alltaf mikið mínum heila alltaf. Þannig ef þú fengir pólitískan framgang þá væri það svona, þá væri þú okkar maður af landsbyggðinni. Já, kannski. Eins og svo margir kannski í mínu flokk, en kannski ekki skrítið að framsóknarmaðurinn hugsa landsbyggðina. En Sóley, nú þú, hvað er best við að vera ungur Íslendingur í dag? 17 ára Íslendingur, mér skilst að saga þín, þú sért nú bara eiginlega lítið kraftaverk. Já, kannski hægt að segja það. Er það ekki? Jú. Viltu deila þig með okkur? Já, ég sem sagt fæddist í Tógó, Vógan, sem er eitthvað lítið þorpanna og í Vestur-Afríku og ég sem sagt fannst af einhverjum strákum sem voru að veiða svona einhverjum úlingum 14-17 og ég svona það sem ég heyrti að ég flýt niður með einhverju á í svona böggul og inn í sef og þetta er bara beint úr biblíunni. Já, nákvæmlega og ég var líka kölluð mósetta skilst mér í einhvern tíma á einhverju barnaheimili og ég þá fundin og farið með á lögreglustöð og það er gerð skýrsla en enginn kannast við þetta barn sem hafi fundist og þann er ég sett á barnaheimili hjá nunnum ef ég man rétt. Síðan þar er kona sem heitir Mirei og tekur með að sér og hún hefði þá þekkt foreldra mína 2 árum áður sem að þá vissi að þeim langaði að ætla það. Mirei hringir þá og segir að það hefði fundist lítil stúlka sem að leita foreldra og svo bara mætt 9 mánuði seinna eitthvað svona. Þetta er svo ótrúlega saga. Varstu bara þá dagsgömul þegar þú ert þarna borin út, getur maður sagt? Já, man það ekki. Það veit náttúrulega enginn. Nei, ég fætt sko á bilinu 30. mars til 3. apríl. Skilja, það er ekki vitað einu sinni, en það var bara settur dagur er 2. apríl. Já. Mér veist þú er að bara halda upp á alla 4 daga. Ég held það líka. En þú kemur frá þessum heimshluta hingað. Já. Og hvað er best við að vera þú í dag og vera 17 ára Íslendingur? Það er mjög mikið. Já. Segð okkur alltaf bjarta í lífinu. Já, það er örugglega meira en flesti gætu ímyndað sér sem eru fæddir hérna á Íslandi sko því að ég hef alltaf bara sagt að ég sé Íslendingur sem að ég bara er. Sjálfsögðu. En samt sko það þegar maður horfir svo aftur eða þegar ég horfir svo aftur á mína einn sögu þá sko bara hugsanirnar sem koma bara stöðuna sem ég gæti verið í hefði ég ekki fengið að tækja eða skilur ég fengið að fá kominga. Það er bara þessi forréttindi eru ótrúleg og ég held að sko bara fólk líka, ekki bara krakkar þurfa líka að fatta hversu ótrúlega heppin þau eru að fá að fæðast hér og bara í Evrópu og með þetta bara brilljant land sem þau bara fá hérna í hendunar skilur það er bara ótrúlegt einhvern veginn bara að fá að fæðast í svona góðu landi og það er svo krakkar líka þótt að skilur þau kvarta endalaust ólengar og svona en sko það er bara innbyggt já, en bara til dæmis að kvarta undan alltaf bara ég hata Ísland og ég þoli ekki þetta veður og bla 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 ég bara ímyndaður bara stöðuna sem þú ert bara ein heppnasta manneskja á jörðinni bara, það er alveg rétt þetta er alveg rétt okkur, það er ekki svona innprentað inn í mann að iðka þakklæti nei, ekki mikið
Nei. Kannski helst við sem höfum það sem best, að við kunnum minnst að meta. Það sláandi að skoða stundum sálfræði rannsóknir sem kom út og að mæla hamingju og svona. Það ekki endilega, þú veist, fólk í New York eða fólk í upstate Manhattan sem svona ágætlega efnað í Bandaríkjamenn sem hamingjusamast, heldur kannski fátækt fólk í Asíu, þú veist, sem lifir ennþá í beinni tengslum við landið og þar leiðandi við samfélagið líka í kring. Þau ekki marga dollara en þau hafa hvert annað og þau lifa í náttúrunni og bara svona líður almennt betur, sko. Já, ekki allar rannsóknir eins að þú þarft að hafa nóg, þú mátt ekki sko vera svöng, þú mátt ekki vera heimilislaus, þú getur ekki orðið hamingjusöm ef þú býrð við svona rosalegt óöryggi. Jú, þannig að ef þú ert með grunnþarfinnar þá ekki endilega neinn hamingjumunur á hennu ríkustu í heiminum og bara þeim sem eiga nóg. Nei, en ég velti líka fyrir mig þegar það verið að taka þessar hamingjurannsóknir, hvað verið að meta, að hverju verið að spyrja? Af því að ef að það sko, eða þetta eru hálfgerðar markaðsrannsóknir, ertu ánægð með húsnæði sem þú býrð í, áttu nógu flottan bíl, getur þú farið nógu oft í frí og svo framvegis. Þetta ekki aðalatrið í lífinu, skilurðu. Alls ekki. En ef það þá náttúrulega verður óánægjustuðullin mjög hár. Í hverju hamingjan fólkin? Hún fólkin í því að eiga risa hús, geta, þú veist, keypt allt sem þú vilt? Sko heimurinn alltaf að segja okkur að hamingjan sé fólkin í því að við getum veitt okkur allt og átt allt og gert allt og verið allt og farið allt. Efnislegum gæðum. Í efnislegum gæðum. Það engin umræðan dygðir í grunnskólakerfinu lengur. Nei, en ég meina... Það engin andleg umræða í samfélagi. Nei, en ég meina... Hvorki ungu fólkinu öðru. Þú veist, ég held bara að ef við spyrðum bara alla manneskjur á jörðinni bara hvað vildu, þá væri það bara frið, húsnæði, mat, vini, fjölskyldu. Ég held að einn stæðsta svona rannsókn á hamingju sem hefur gerð var gerð frá Harvard háskóla yfir bara heilt æviskeið fólks, rosaleg rannsókn sem var unnin gríðarlega langan tíma, heila ævi. Og helstu niðurstöðunar voru einmitt þær að það vináttan og það félagslegu tengslin, það hvernig þér líður í samskiptum við þína nánustu sem að markaði helst hamingju hjá fólki. Og það sem ég var að vísa í að fólk sem lifir kannski í þessum svona gamaldags máta kannski hamingjusamara, en það alls ekki, það svo aðrir, þú veist, þetta eiginlega lífsmáti sem bara að hverfa, þú veist, fólk í félagsauðurinn. Já, en fólk í undirokaða heiminum, svo kalla öðrum og þriðja heiminum, þú veist, það að vinna kannski í námum núna við hræðileg skilyrði og svoleiðis. Og það ekki hamingjusamt fólk. Við ættum kannski að vera að markaðsetja og hugsa meira hlutina í veröldinni sem eru ókeypis, sem við getum gert án þess að einhvern veginn að kosta miklu til eða berast mikið á við að gera, eða hvað? Já, algjörlega, en það líka svolítið hættulegt, sko, að þetta akkúrat það sem að rányrkjukapítalistarnir halda helst fram, sko, þeir sem að eiga orðið 90% veraldarinnar og eru bara með hana í vinstri greip sér að þeir líka nota þetta. Verði ekkert að spája að hafi það rosalega vont, að efnisleg gæði ykkar séu lítil, bara hugsið allt þetta. Þannig að það ekkert einfalt í þessu. Nei. En sko, ég veit það ekki. Ég held að því ég var að kasta ég fram á hann með skólakerfið, að það ekki heimspeki, það ekki umræðum dygðir, það ekki trúarbragða kennsla lengur, eða fræðsla? Jú, það trúarbragðafræðsla. Já. Það bara ekki kristinfræðsla, það bara trúarbragð. Og hvað hún mikill hluti af náminu? Ég man allan ekki eftir hún að vera eitthvað svakalega mikil, en bara það náttúrulega margt sem þarf að fara yfir. Þetta undir samfélagsfræðinni, það svo margt sem var einhvern veginn svona svett undir hennan hatt samfélagsfræði þegar því að breytt þarna 2000 og mann ekki einu svona hvað. En ég held að það sé alveg góða punktur sko með heimspekina, að það mætti alveg taka hann þóldi fyrir og inn í hann að taka ýmislegt, en það líka sko hvað á að kenna í grunnskólum, og það líka sko, við erum með allar upplýsingar í höndunum, við þurfum ekki að læra öll fjöll og allar ár eins og foreldrar mínir og þau skandalast alltaf við því þegar við erum eitthvað starf að gera. Nú notum við bara fjallaappið, grasaappið, blómaappið, sveppappið. Maður getur bara opnað sko Google Maps og sér, já, þetta þessi bær og þetta. Og þú veist, það náttúrulega helstu upplýsingalæsi og miðlalæsi sem önnur gerða læsi sem að
alveg búið að aukast mikið finnst mér og ég held að þetta verði mesti náttúrulega fókusinn hingað til. Þetta ekki bara að lesa orð á blaði, þetta að geta metið hvaða upplýsingar. En þeir eru líka alveg frábærir einstaklingar, þeir eru svo flinki í alls konar aðstæðum sem uppkoma sem að mín kynslóð rennur alltaf á rassinn gagnvart. Við erum náttúrulega bara hræddir, brotnir, ruddar, meir og minna, bara mín kynslóð. Og það þurfti svo mikla hörku, það þurfti svo óbúslega mikla vinnu, það þurfti svo oft að bíta á jaxlinn og bölva í hljóði og halda bara áfram og enginn til þess að ræða við nokkur vandamál, bara áfram og svo enda maður náttúrulega bara í þvílíku áfallastreitunni rétt fyrir sjötugt sko, að maður bara krassar og hvað var ég að gera allt mitt líf? Ég segi það nú ekki, en sem sagt það rosalega margar æskilegar menningar og félagslega breytingar sem hafa orðið á ykkar aldurshópi. Það ekki? Deilur ekki þeirri tilfinningu með mér? Jú, ég held að mér langaði svo að spyrja það því að til dæmis eins og þið í ungum sósíalistum, eru þið í samstarfi við aðra svona skylda flokka út í heimi? Út í heimi erum við í samskiptum, hérna heima höfum við unnið með ungum Pírötum og þeim ungu í Framsókn og Samfylkingu og fleira mótmæla. Ég meina, nenni ekki að redda þessu, þið unga kynslóðin í pólitíkinni, ég menn í alvörunni. En það er eitt sem við kannski getum aðeins komið inn á er að þetta svona, hvað maður að segja, dygðir og andlega heilsu og svona við allan í ungum sósíalistum. Ég held að almennt ungt fólk sé svolítið upptekið aðeins í dag er andlega heilsan. En því miður að þá er þessu oft beint í eitthvað svona farveg hjá þú veist, einhverjum net-influencerum sem eru að reyna að selja þér eitthvað endalaust, þú veist, þeir eru bara að selja þér eitthvað og eru ekki að bjóða þér uppskrift sem að er að fara raunverulega að veita, held ég allavega, svona góða andlega heilsu og það í raun byggir það samfélagslega, félagslega, þú gerir þetta ekki einn og þetta snýst ekki bara þig, þú veist, þín og þessir influencerar margir, sko, þú veist, að tala hustle culture til dæmis, að það bara, þú getur orðið milljarðamæringur og hættu að segja við sjálf að þú getur ekki orðið milljarðamæringur, þú veist, en raunin eru þetta, þú veist, í heimshagkerfinu eins og það er núna, þá bara eðli málsins samkvæmt verða bara örfáir sem verða það ríkir, þú veist, þannig að við erum svolítið upptekinn að þessu líka. Þeir verða líka ríkir á kostnað hinna, sem er kannski verst. Það byggir á því arðránið, sko, en við í ungum sósíalistum við reynum svolítið að hjálpa hvert öðru andlega líka, þú veist, við viljum byggja upp eitthvað svona öðruvísi menningu sem er ekki bara eitthvað svona materialist, efnislega velgengni eða stöðu, en við erum að reyna að byggja samfélag sem byggir á samkennd, kærleika og samstarfi. Og hvernig nærir maður andan? Hvernig nærir þú andan? Fer út í náttúruna? Nei, ég held að sé bara samskipti annað fólk. Og bara kíkja á pöbbin með félagunum, sko. Þá þurfi ekki alltaf að vera áfengi, sko. Ég held að myndi segja bara að ég geng á Tindastól. Já, við verðum kannski aðeins betra formið, þá væri það örugglega gott. En ertu trúaður? Ekkert sérstaklega, sko. Nei. Þú hafnar ekki trú eða? Nei, ég er bara dálítið svona, kannski dálítið mikil miðjum maður, bara svona leitandi. Kannski. Mér er svo gott orðið að vera leitandi. Að vera leitandi. Nei, mér finnst ungt fólk vera svona mjög mikið að spá í andleg mál. Mér finnst það. Af því að það er mín teóría fyrir því er að af því að skólinn er ekki að næra þau. Nei, ég held að þau bara finni þetta hjá sig, ég held að það sé bara í öllu fólki að þurfa að finna einhverja andlega næringu og þau leita eftir, ég held að skólinn, ég man bara eftir kristinfræði í barnaskóla, mér fannst þetta ekki snúast neina andlega iðkun, þetta var bara eins og hver önnur ítróðsla með þessar biblíusögur og jú, það voru góða fyrir sinna hatt og ágæta dæmisögur og allt það, en þetta var ekki eins og maður sá allir ég og nú börn og líkur Reki og Sóley og sem voru til dæmis í leikskóla þar sem að þau voru látin hugleiða og verið í jóga og svona eitthvað svona til að finna frið með sjálfum sér, kyrra hugan og allt þetta og þetta má þetta gera með alls konar aðferðum en mér finnst ungt fólk vera sko einmitt í hávaðanum og upplýsingóraðinu og öllum græjunum finnst mér þau vera að finna það að þau vilja finna sér einhverja leið til þess að svona kjarna sig og granda sig sko. Leita skjóli kannski? Já, í öllum sem hafa það. Já, og bara rækta eitthvað sem að kostar ekkert. Einmitt. Skilurðu, mér finnst að hafa nef fyrir því umfram til dæmis okkar
Ég er sammála Bjarna, það væri gaman að fá meira af svona heimspeki og úr ýmsum svona trúarbragða hefðum einhverjar iðkun inn í skólana. Við erum með svo mikið til að byggja á spekingar í gegnum tíðina og hefðir sem að lifa ennþá af góðri ástæðu því að það er mikil viska fólkin í þessu, Aristóteles, grísku gæjarnir og allir. Og já, mikið kallar, þannig var fortíðin, en þetta er samt hugmyndir sem að eiga við, konfúsjanismi frá austrinu, daoismi og svo þetta það sem kemur seinna meir og ýmislegt í kristninni sem er æðislegt og svo framvegis. Ég held nefnilega þetta haldist í endur það sem þú varst að segja áðan, að fólk, svona vinir þínir, fólk væri kannski rakt við að halda sig með einhver prinsip, þora að segja skoðanir sínar og standa eitt jafnvel í mótlæti, þetta skiptir náttúrulega rosalega miklu máli til þess að, ég meina, fyrir ykkur sem framtíðar pólitíkusa að geta haft einhverjar hugsjónir sem snúast ekki bara ykkur, heldur snúast allara því það er jú starf stjórnmálamanna að vinna fyrir fjöldan og ef að þú kemst á þing sem framsóknarmaður þá ertu samt að vinna fyrir alla þjóðan, þú ert ekki bara vinna fyrir framsóknarmenn eða þá sem hafa kosið það, skilurðu, þannig ætti að vera. Ég fyllist eitthvað svo mikil von, mér finnst að þið liðar hreyfingar þessara flokka, þið verði bara að redda þessu, sko. Við náum betur saman en fullorðna fólki allavega held ég. Já, ég held mjög oft, sko. Já, hvað segir þú með samstarfi aðra flokka? Hvernig hefur það gengið? Sko, er það alþjóðlegt eða bara... Nei, ég er að tala um bara hérna heima. Bara hérna heima? Það er ýmsir vettvangi þar sem maður hefur komið saman og var nú bara síðast helgina, það var á Gleðigangan, voru unglega hreyfingar stjórnmálaflokkana sem að labba alltaf saman í Gleðigöngunni og gaman að geta komið öll saman. Svo erum við með sameiginlega vettvang eins og hjá Landssambandi ungmennafélaga þar sem við erum öll aðilar og þar getum við rætt máli reynir samt að hafa pólitíkina fattara út úr því en svona aðeins að taka það sem að við erum öll sammála berjast fyrir réttindum ungs fólks og kosningaþátttöku og efla ungdóminn en svo kemur stundum eitthvað fyrir eins og einhver álíktanir sem svona já það er fínt að taka breytina eins og ég man við sátum nú í þessu húsi fyrir klokka 2 árum það var með blaðamenn kallaðir í yfirheyrslu á lögreglunni akkurat samherja málsins það voru fulltrúar frá held ég flestum unglega hreyfingum stjórnmálaflokka en það eru ekki allir stjórnmálaflokkar með unglega hreyfingu Sóley, vissir það væri til Landssamband ungmennafélag? Nei. Það er pínu vandamáli okkar. Já, það er pínu vandamáli. Ef við ekki að fá að vita hvað er að gerast í þessum ungmennafélagum? Jú. Hérna nú aldeilis ungmenni fyrir þið til að uppfræða. Það skal ég fyrst að segja að þetta er ekki sama ÖMFI. Það er íþróttirnar, Landssamband ungmennafélaga, þar eru aðildarfélög sem eru rekin af ungu fólki og fyrir ungt fólk. Og þar er meðal annars stjórnmála, unglega hreyfingar stjórnmálaflokkarna. Þar eru SHÍ háskólinn, þá er stofnendum þess að ágæta svona landsambands. Ég veit ekkert hvað SHÍ er. Stúdentarnir í Háskóla Íslands. Ok, já. Og Samfés er þarna og framhaldsskóla, nemendafélag framhaldsskólana, þau eru með sína. Þannig þetta er allt sem að, ungt fólk er ekki bara, þetta er ekki eitthvað svona daycare fyrir börnin, þetta er ungt fólk með eitthvað fyrir ungt fólk. Það var æðislegt, fórum á, það var fundur hjá LUF fyrir þau í forsetakosningunum, kosningabaráttunni og þá var búið að bjóða frambjóðendum að koma í pallborð og ræða saman og við unga fólki sem mættum við byggum til spurningarnar saman áður en að frambjóðinni fóru á svið og það var mjög gaman. Þetta var, já. Og það hefði til miður ekki verið hægt að hafa, við vorum bara með heldur 4-5 efstu, en líka mjög stuttur tími í þessari kosningabaráttu, en þetta er mjög gott, gefur ungt fólk, bein áhrif, viðbúndi spurningar, en það er ekki eitthvað misgáðulega spurningar, fannst mér hjá mörgum miðlum, fréttaveitum, og svona eitthvað kannski dálítið loft eins og hjá okkur Steinunni og Ólínu í dag mjög misgáðulega spurningar Já, mér er kannski lægi að spyrja misgáðulega spurningar þá koma kannski en þetta var ekki bara einhver uppáhaldsliturinn þetta var hvað ætlað þú að gera fyrir ungt fólk og það var alveg harka En mér langar aðeins til þess að ég nefnilega við ætluðum kannski að láta staðan í en mér finnst bara við þurfum að vera aðeins lengur Er ykkur saman það? Að vera aðeins lengur saman? Bara endilega. Er það í lagi? Mér langar að halda þeim föngnum í allan dag. Það er bara svolítið þannig. En mér langar sem sagt til þess að ræða eitt og það er það
á sama tíma og margt bendir til þess að við séum bara með bestu kynslóð, allra kynslóða hér inn í stúdíónu og bara börn dags í dag og ungt fólk dags í dag sé betur heppnað heldur en nokkurt annað fólk í veröldinni. Það hefur fengið svo góða bjargir, mikla bjargir til þess að mennta sig, leita upplýsinga, það sé fordómalausara þrátt fyrir allt á sama tíma og ég ger ekki lítið úr áskorunum sem þú varst að nefna, neteinelti og þessu samfélagsmiðla hryllingi líka með að segja og allt það. Á sama tíma og við erum með frábært fólk og erum við líka með svolítið uggvænlegri stöðu svona veraldlega fyrir ef ég set mig ykkar spór til dæmis það að eignast húsnæði hér á höfuðborgarsvæðinu er nánast óvinnandi vegur nema þið eigið moldríka foreldra sem gefið ykkur 50 eða 100 milljónir, allavega 10 eða 20 bara ok, gjör svo vel og hérna 20 milljónir, það getur kannski komið þar að stað. Það er líka meiri barátta lífsbjargirnar sem felst í atvinnumálum að sko þegar ég kláraði minn stúdent 1985 þá gátu mamma og pabbi sagt við mig farðu nú í háskólabjössum og þú mútt fá gott starf og það var þannig. Ég bara fekk gott starf ef ég hefði nefnt í háskóla og ef ég hefði nefnt að klára háskóla. Ég fór nú einhver aðra leið. En núna er það ekki þannig. Og mér langar að ræða svona bara ykkar framtíðarsýn. Þið hafið aðgang að öllum heiminum. Ég held að mér dettur alveg í huga að þú ætlir að sækja þér menntun utan Íslands. Já. En á sama tíma þá er svona, þú veist, húsnæðismálin svolítið erfitt að sjá það fyrir sér að þú kaupir þér íbúð í Reykjavík og svona, já, bara ykkar sjónarhorn á þetta, ef við byrjum bara þér. Já, ég trúi að það sé rosalega erfitt að kaupa sér og leigja bara allt, mér bara allt er erfitt einhvern veginn í dag. Efnahagslega. Já, alveg svakalega. Og ég sé það líka bara til dæmis á vinum mínum sem okkar ólust upp í fátækt og sum ekki og að sjá til dæmis hvað þau eru þakklátt fyrir í dag, það er gríðarlegu munur. Sem eru sko þakklátt að fá ný föt, sem eru þakklátt að því að pabbi keypti Range Rover eða nýjan bíl, þetta er bara Þannig að stéttskiptingin er orðin mjög augljós, finnst þér? Rosalega. Já, meiri munur á milli hinna ríku og hinna. Svona aðstöðumunur. Já, og líka bara hjálpin sem fólk fær í dag, hún er svo mismunandi. Ég er alveg rosalega ódygru og ég er ekkert að fela það. Nei. Ég hef alltaf búið heima og ég held að bara þangað til ég fer í nám til Bandaríkjanna held ég mun alltaf bara búa heima með pappa eða mömmu. Og já, þannig líka að sjá hversu ofdygru við erum að fá að vera heima því að það voru ekkert allir sem að fengu að búa alltaf heima hjá sér og sem voru alltaf bara þú ert 18 og þá bara ertu farin, skilur, en ég get alveg sagt að Já, eða börn borguðu heim eins og það var kallað í gamla daga þegar þú varst búin með ákveðin hluta námsins. Eftir 16 var það ekki? Eftir 16 þá byrjaði margir að borga heim, sko. En helst vildu foreldrarnir bara losna við okkur. Já. Láttum bara vera sjálfstætt, 16 ára. En hvað segir þú um þetta? Sko, já, ég kemur út alltaf í forréttindastöðu, foreldrar mínir voru svona frekar í eldri kantinu, þeir eignast mig, ég er einkabarn, þannig að við komumst ágætlega inn á húsnæðismarkaðinn hér, bara pínu huggulega lítil íbúð, kaupum líka á góðum tíma, þannig að ég ger ekki einn fyrir því að ég er í mjög mikilvæg forréttindastöðu. Þú sem býrði í föðurhúsum? Þú býrði í föðurhúsum? Sko á Króknum, en svo keyptum við saman í Reykjavík þegar ég fór í námið. Það er líka eitt, ef að þú ert utan á landi, vilt fara í nám, þá þarftu að koma þér einhvern veginn inn. Það er ekki ódýrasta leigan, ódýrasta kannski en hún er ekki ódýr leigan í stúdenta íbúðunum heldur, sko. Nei, en þú ert heppinn að eiga foreldra sem að gáta aðstoði. Þannig ég ger mig grein fyrir því og kannski, svona erfitt kannski að setja sér alltaf í sporin hjá öðru fólki, en Já, er það svo erfitt að
Er ekki bara mjög auðvelt að setja sig í annarra spor? Kannski, en ég vil alltaf ekki segja það sé auðvelt, því þá hljómar eins og ég sé, já, svo auðvelt. Nei, sko, vegna þess að ég held að það sé okkur eðlilegt að setja okkur í annarra spor. Jafnvel við höfum ekki lifað það, þá sjáum við það auðvitað þegar aðrir hafa það ekki eins gott og við. Ég held að sem mjög eðlilegt en kannski getur verið pínu erfitt. Svona maður kannski nær þessu 90% en alltaf þessi svona fattar ekki alveg akkurat, það svona, maður getur ekki alltaf 100% en svona kannski ef maður reynir nógu mikið þá alveg fattar maður svo velum maður, ætlar maður að sjá það eða ætlar maður ekki að sjá það, ég held að þar liggi valið sko, af því að aðstöðumunurinn er oft mjög greinilegur, ekki sagt. Já, algjörlega, en sko eru þínir jafnaldrar að tala þessa ógn sem fasteignamarkaðurinn núna, þessa klikkuðu vexti Seðlabankans bara þetta bara að verða einhver forréttindi að eignast húsnæði á höfuðborgarsvæðinu. Jú, þú veist, maður heyrir þetta alveg að fólki í kringum mann sérstaklega kannski sem að byrja að stofna fjölskyldu og ok, þetta kannski ekki alveg ekki alveg ideal að koma inn í þetta umhverfi. Og það ekki tækifæri fyrir landsbyggðina kannski þar? Fyrir landsbyggðina, af því þú varst að nefna byggðamálin á þegar ég ákveði að flytja hérna úr borginni þá get ég selt mína litlu 50 fermetra íbúð og fengi bara mjög huggulegt einbýlishús sko. En það er enda líka mjög hækkandi fasteignaverðið út á landi. Já, en er þetta alltaf mikið bil? Er þetta byrjað? Er ungt fólk og ykkar aldrei byrjað að flytja út á land? Því að ég nefnilega ég hef verið að skrifa svolítið mikið um ungt fólk sem flytur til útlanda og sumt að hrekst til útlanda en getur verið að ungt fólk sé líka bara að flytja út á land, bara á hérna íslensku landsbyggð? Ég held ekki að ég held sko það sem ég kalla stór höfuðborgarsvæði og þá tek ég það sko Akranes, Selfoss og Hveragerði og bara þetta eru stór. Risastór risastór, það er náttúrulega höfuðborgarsvæði og svo bara hérna en þar sem að fólk getur verið að vinna í borginni og margir sem er að vinna í borginni að búa á Akranesi eða Selfossi og maður sé miklu uppbyggingu þar, sérstaklega Selfoss og líka bara Reykjanes skæin sko í heild sinni. Hann er náttúrulega svolítið shaky þessa dagana. Jú, reyndar, það er rétt. Maður er ekki alveg að fara að kaupa hús í Grindavík, ekki alveg núna. Nei, ekki núna. Það getur verið tækifæri í þessu fyrir Framsóknarflokkina því þið sækið nú yfirleitt meira fylgi til landsbyggðanna heldur en til höfuðborgarsvæðisins. Bara allir Reykvíkingar fluttir út á land, nauðungaflutningum af því þeir eru ekki efnaði að húsnæði höfuðborgarsvæðinu. Fleiri atkvæði á Framsóknarflokknum. Það var einhver með sá speki sko að lausnin við húsnæðisvanda Reykjavíkurborgar væri að hætta að byggja og fólk þyrfti bara að flytja út á land. Já, ég meina það er náttúrulega en það þurfa náttúrulega að vera tækifæri þar og atvinna og þú veist, meira en bara það að vinna í sko landbúnaði, fiskvinnslu eða í þjónustu gera. Já, en við veitum það líka að nú munu tölvur leysa ýmis svona white collar störf á hólmi bara mjög hratt og örugglega miklu hraðar en við gerum okkur grein fyrir og þá þarf að fara að hugsa hvað maður að fara að búa til, hvernig á maður þá að vinna fyrir sér, sko, verka fólk, það mun halda áfram að þurfa að þræla, en það kemur þarna örugglega svolítið stór hópur fólk sem að verður allt í einu óþarfur og hvað þarf þá að gera, þá þarf að fara að skapa eitthvað fyrir það fólk og kannski situr uppi með nám sem að er allt í einu orðið óþarft. Það eru stórar áskoranir framöndan og svona sjálfvirknivæðingin að við erum bara í þessu kapitaliska kerfi að það er bara í einhverja ógöngur sko. En svo á móti kemur að ef við myndum ná að greiða úr þessu betur að þá væntanlega ættu allir að geta unnið minna og fengi meira fyrirvinnuna og aukin hagsæld út frá því sko. En er þetta, eins og í þínum vinahóp og í kringum þig, hvernig er staðan á fólki? Er hún allavegana eða eru allir að reyna að kaup? Nokkur komið með hús sem hafa verið að safna sér lengi og komist inn svona kannski rétt fyrir COVID og reyndar á ég enga vini sem er að flytja til landsbyggðarinnar en ég á nokkra vini sem að búa á landsbyggðinni og vilja koma hingað en geta það eiginlega ekki af því að það er of dýrt en svo einmitt þó nokkuð fólk sem að kaupa sér á Hveragerði eða Akranesi einmitt líka. Já, svona í jaðrinum á vill hafa stutt í borgina og Ætti þetta ekki að vera baráttumál ungs stjórnmálafólks að leigu- og húsnæðismarkaðurinn sé ekki svona rosalega erfiður fyrir ungt fólk? Algjörlega. Ég meina, mér finnst að þið ætti að vera einhverjum svona sérsamningum, skilurðu, umfram alla aðra. Getið þið ekki verið sammála um það? Getið þið ekki fengið súsarana með ykkur í það?
að reyna að búa til. Örugglega ekki, við þurfum óhagnaðardrifin leigufélög og byggingafélög hjá hennu opinbera að byggja upp ódýrt, byggja hratt, vel, örugglega og leigja út á kostnaðarverði. Það þarf ekki að flókið, sko. Einu sinni held ég að hafi verið óskrifaður samfélagssáttmáli þetta. Að fólk opnaði húsnæðið sitt fyrir námsfólki, lét að borga mjög litla leigu og gaf þeim að borða oft og eitthvað svoleiðis. Þetta er náttúrulega bara farið. Maður heyrir þetta pínu með svona, ef það er eitthvað fjölskylduvinur eða frændi eða eitthvað sem maður þekkir hérna í borginni og kemur út á landi, fær að vera hérna í aukaherberginu eða einhver íbúð, sko. Já, það er ennþá svo. En maður þarf að vera með einhverja tengingu, sko, tengingu, algjörlega og hérna, þetta er ekki, maður þarf að vera heppinn. Í ömurlegu stjórnmálaástandi þurfum við þá kannski bara borgararnir að taka okkur saman og fara að búa til einhverja svona byltingu, tökum á móti stúdentum. Það er eina sem hefur nokkuð tíman virkað, eins og Frederick Douglass sagði að valdið gefur ekkert eftir án kröfu og við verðum að ná því fram. Já, eða bara láta eins og finna upp einhverja leið til þess að komast hjá þessu eða vinna gegn þessu á einhvern annan hátt. Eins og staðan er núna ef alltaf hægt að stofna samvinnufélög eða óhagnaðardrifin byggingafélög eins og bjargfæstendafélag óhagnaðardrifið að reyna að fá lóðir, það fær ekki lóðirnar eru allar látnar ganga á svona markaðsverði þegar þú gætir veitt lóðir bara sveitafélög og ríki nánast frítt til óhagnaðardrifna félaga. Það var frábært. En ég held að þetta sé að breytast. Ég held við séum komin yfir það versta í því sem ég kalla rányrkju kapitalisma. Og ég held við séum aftur á leiðin inn í samhygðina og inn í félagshyggjuna. Og ég held að þið, unga fólkið, þið munið meðal annars taka nóts af því að í bók sem er ekki komin út, kemur út eftir nokkra vikur, það er til dæmis Kolbeinn Stefánsson, sonur Stefáns Ólafssonar, hagfræðings, að lýsa því hvernig gagnagreining sýnir að ungt fólk 25 til 34 ára að þar hafi orðið mjög neikvæð þróun árin 2002 til 2020. Lágtekju hlutfall þessa hóps hafi hækkað mikið. Þetta þýðir á mannamáli að ungt fólk er að dragast hratt aftur úr. Þetta er sá veruleiki sem blasir við ykkur og þið viljið gera eitthvað í því. En á sama tíma þá ert þú, ef ég skil þig rétt, þú ert á leiðinni í mögulega sérhæft tónlistanám út í heimi. Já. Þar sem að þú færir stærsta draum þinn uppfylltan. Já. Það er einmitt, það er samtíminn. Hann er þessi þversögn. Hann er þessi paradox að þið eru bæði með öll tækifæri en svo líka með svo skert tækifæri með okkur sem vorum að undan ykkur. Er það ekki? Jú, maður þarf nú samt alveg að berjast fyrir sínu ennþá í dag þótt að maður fá allt upp í hendurnar líka á sama tíma. Heldur betur. Það má ekki held ég missa sig á mikið í einmitt svona samanburði, við erum bara að hugsa á Íslandi hvað þurfum að gera, hvað er best að gera, fyrir okkur sem þjóð og samfélag og svona heiminum líka. Ekki endilega bera mikið saman við fortíðina og eitthvað svoleiðis, heldur bara að hugsa hvað þurfum að gera núna. En söguskilningur er lykillinn að ákveðinni þekkingu. Algjörlega. Ég hlakka til að heyra í Stefán Ólafssyni að tala munin á milli kynslóðana ef hann kemur. Kolbeinn Stefánsson, sonur sem er í Ísland. En þú varst að tala forréttindin sem að felast í því að hafa fengið að alast hérna upp en svo hefur líka reynt að vera svona krækibir í helvíti í hinnum stóra heimi. Já. Og hvernig var það? Ég veit að þú varst í Bandaríkjunum í sumar og þarna ertu allt í einu komin í ringiðu með kannski afburðakrökkum allstaðar úr heiminum. Já, það er ótrúlegt hvað við erum einangruð hérna. Það er bara scary að fara til Bandaríkja. Þetta er eins og önnur jörð fyrir mér. Ég hef alltaf verið hérna, 17 af 17 árum, að fara bara einhvert annað, að sjá bara menninguna, skilur annars staðar, að sjá skilur fleira fólk, að sjá bara fjölbreytileikan. Það er bara á flugvellinu þegar ég lendi. Það var bara, þetta var alveg furðulegt. Ég bara... En fannst þið svona til smæðarðinnar kannski öðruvísi heldur það hefur nokkuð tíma fundið áður? Eða leiðin eins og þú væri komin heim? Þetta er,
ég var mjög róleg. Mér fannst þetta ekki óþægilegt. Nei, og þetta var heldur ekki yfirþyrmandi. Þetta var alltaf í lagi. Og það eitthvað sem ég held að fólk þarf að fatta hérna á Íslandi, að það í lagi að sjá fjölbreytileika og það í lagi að Við skemmumst ekkert við það. Nei, nema síður sé. Já, það eitthvað sem að þarf að negla inn í hausinn á rosalega mörgum og sérstaklega úlingum, þar sem eins og skilur það bara endalausi fordómar í úlingum og líka Gagnvart útlendingum. Já, það sé ég bara þau fela þetta einu sinni ekki, sko. Það bara þau segja bara það sem ég finnst og það ógeðslegt það svo leiðilegt að sjá þetta en sko maður þarf ekki að vera hræddur við þetta líka fólk og þótt að við séum eitthvað einangrað einhverju eyju því ekki að við séum betri en aðrir skilur, allir voru brosandi, allir voru hjálpsamir þarna úti. Já. Það ekkert að þessu. Ekki fordómar og hatur alltaf bara hræðsla í grunninn? Jú, alltaf. Já. Bara Söguskoðun Íslands sýnir að allar okkar helstu umbætur þær komað utan. Það var fólk, það voru útlendingar sem komu hingað og komu auga á tækifærin. Hvort sem við erum að tala síldina norður fyrir Siglufirði eða hvað við erum að ræða, alltaf verður þetta útlendingar. Og stórt Íslendingar sem fóru út og komu svo tilbaka. Og Íslendingar sem fara út og komu þekkingu tilbaka. Það er svo merkileg sem þú segir. Þetta ennþá þannig að jafnvel 17 ára fólk trúi því að Ísland sé með lausnir sem útlöndin séu ekki með og hér sé bara betra að vera en í öðrum löndum og við erum að miða allt við Ísland. Ertu að segja það? Það svona meira og minna. Þetta ég veit það, þetta furðulegt og í allri hnattvæðingunni og tæknibreytingunni. Sko, sem að úlinga ég og lenti í samræðum sem eru bara eitthvað svona að Jesús, erum við bara að hleypa öllum inn í þetta land, eitthvað svona og ég bara býtu hvað að? Þetta skilur allir að loka landamærunum eða skilur af hverju þessi ég bara vil komast að því af hverju fólk svona hrætt því að það ekkert annað sem að kemur í veg fyrir þetta bara hræðsla skilur fordómar eru hræðsla þetta allt hræðsla og skortur á upplýsingu líka það alveg 100%. Skrítin og óvinnuleg þróun. The Economist greindi frá þessu rannsókn sem sýnir nokkur ríki svona af hinum iðnvæddari ríkjum að ungt fólk að stelpur og strákar að þróast mjög ólíkar áttir pólitískt. Strákarnir að fara mun meira til hægri og stelpurnar til vinstri og í Suður Kóreu þetta hvergi dramatískara en þar sko. Hvað skýrir þetta? Það góð spurning, ég bara veit það hreinlega ekki alveg sko. Það eitthvað. Ég held að snúist mikið einmitt einangrun að ungir strákar kannski sem bara hafa ekki kynnst fjölbreytileikanum og svo verið að ala á ótta ýmsar fylkingar í samfélaginu valda stéttir vilja ala á ótta gagnvart innflytjendum, gagnvart útlendingum múslimum sérstaklega núna búið að vera lengi og þau þekki ekki múslima kannski, þau þekki ekki ég meina, þú veist, það verið að leika sér með mannkynið, með hræðsluáróði og egna samfélagshópum saman, það náttúrulega bara alveg augljóst. Mér langar svo að spyrja ykkur að rosastóri spurningu. Já. Ef þú fengir það verkefni að leysa ýmsa vanda veraldar, á hverju myndir þú byrja? Á hverju myndi ég byrja? Og þú fengir að segja okkur hinnum fyrir verkum. Hvað væri brýnast? Góð spurning. Þetta mjög stór spurning. Hún ekki lítil. Nei, alls ekki. Og það ekki til neitt rétt eða rangt, þau eru bara að leika okkur. Já. Á hverju ættum við að byrja? Sko, ég held að svona aðeins áfram með þetta, sko. Ég held að sé bara það að skilja fólk, sko. Sína skilning. Ég held að ef þetta eru náunga kærleikurinn sem finnst nú í öllum trúarbrögðum af því að það eitthvað til í þessu, sko. Og það hefur pínu vandamál eins og nefnir, sko, hvernig kynin að fara. Ég held að þetta sé pínu, sko, eins og netið og frábært. Þá líka þarna eins og Andrew Tate og eitthvað svona incel kultúr, sko, það sem bara, konur, þetta nú bara eitthvað annað, sko. Og ungir kallar sem veit ekki hvernig alveg karlmennska lítur út af því alveg karlmennska bara að vera bara líða vel í sínu skinn og geta elska náungan hliðina á þau, sko. Hver með skilgreiningavaldið? Hver með skilgreiningavaldið, sko. Ég segi það, sko. Og bara ef allir einhvern veginn myndu sína meiri skilning til hvers annars, taka, ekki alltaf vera nei, heyrðu, þessi, hann nú örugglega svona
af því að hann það er A, þá hlýtur hann að B. Manneskjan svo flókin, sko. Vinur minn sagði daginn, sko, stóra verkefni í lífinu, það bara að leyfa öðru fólki að vera eins og það Já, dálítið eins og Tim Walz. Við erum ekki að reyna að breyta því. En núna, fyrir ekki, að segja, var að fórseta efni Kamala Harris, sko. Guðin var nú akkurat þetta kóta út mér, sko. Já, svona cirka bát, mind your own goddamn business, sko. Já, það hans hugmyndafræði. Nákvæmlega, getum við hægt að pæla svona mikið í öðru. Já, ok, ef eins og í Bandaríkjum, þú vilt ekki fara í fóstureyðingu, þá það þitt mál. En ekki, þú veist, ef nágræðin ætlar að gera það, þá það þeirra mál. Mér finnst bara svo galið þessi hugmyndi, við hugsaum það, að mannréttindi séu yfirleitt í höndum stjórnvalda. Mannréttindi bara mannréttindi, bara manneskjan fæðist, punktur. Hún hefur bara rétt á því að vera bara hver sem hún Svo alltaf stjórnvöld að taka af mann, skerða mannréttindi, veita þau, þetta er bara hugsunarvilla. Það þarf bara að afnema þetta. En þú? Ég með þrennt einmitt, bara til að taka undir þetta. Fyrsta eitthvað svona held ég andlegt, það að einhvern veginn að rækta tengsla milli okkar, það þú veist, við þurfum að gera tengsla milli kynslóða, milli kynslóða, milli heimshluta og svo framvegis. Og svo annað að afnema neitunarvaldið úr öryggisráði Sameinuðu þjóðanna og þriðja að útskýra það af hverju svo að þjóðir heimsins geti á lýðræðislegum vettfangi í gegnum öryggisráðið kosiðinn fulltrúa þar eða það verður einhvern veginn ráðstafað og svo taka á stórum málum. Ætti þá bara að vera einfaldur meirihluti sem að Já, eða 2/3 eða það eru ýmsar útfærslur á þessu, það eru hugmyndir þetta Suður Afríka. Það er ekki að flytja Sameinuðu þjóðirnar frá Bandaríkjunum eitthvað annað. Það væri gott líka. Hefur ekki að stofna bara nýjar Sameinuðu þjóðir hér? En það raunar kannski bara að gerast einmitt að það að verða til nýjar svona alþjóðlegar stofnanir. Við tölum Alþjóðabankann og Alþjóðagjaldeyrissjóðinn, sko. En í raun, þú veist, þegar þú hlustar á þjóðirnar eins og í Suður Afríku, Rússland og Kína, að þau segja, þú veist, að við þurfum okkar eigin banka og þau eru núna að stofna sin eigin alþjóðabanka. Þannig að það er þessi þrjú atriði einhvern veginn þurfa að rækta tengsla milli hvers annars. Við þurfum að brjóta einokunarvald á öryggisráðinu svo að þetta komi í veg fyrir stóra styrjaldir og svo þurfum við að stuðla að sameiginlegri efnaðislegri framþróun alls heimsins, ekki einokun vestræns kapítals hreinlega sem búin að vera. Kína og Bandaríkin að taka höndum saman í því verkefni. Það verði það besta í heimi. Var ekki Kína að biðja heiminum að fara ekki að stefna öll í óefni og heimstyrjaldur, ekki Kína að ganga fram með friðarbóðskap núna? Jú. Þau tala alltaf þannig mjög skynsamlega. Já, og þá rís upp fólk og segir Kínverjar, hvað veit að þeir frið? Nei, ég meina... Og sko, ekkert stórveldi fullkomið, höfum það alveg á. Nei, nákvæmlega, það enginn að segja það. En Kína hefur ekki farið í stríð í 40 ár og í sínum skilaboðum á alþjóðum vettfangi þá eru þau alltaf mjög skýr. Man er ekki rétt að Kína gat tekið heiminn fyrir 1500 ára, þeir sá ekki pointið með því. Jú, það sagt einmitt að þeir höfðu rísum leggja allan heiminn undir sig en þeir voru bara á það þroskuðum stað þeir hefði getað tekið Filippseyjar og Indonésiu og eitthvað en gerðu það ekki en það er kannski líka bara tengt kínverskri menningu að þetta er miðkonungsríkið sem er bara Kína þannig að þau fara ekkert víðar og ég er ofta með svona einhverja draumóra því að sko mannkynið, þetta er svo ótrúlegu fjöldi sko miðað við svo ráðamenn veraldarinnar og ef að alþjóðastofnanir ef það funkar ekki ef það eru ekki lengur að sinna manneskjunum á jörðinni þá er við manneskjuna bara að reka þessi alþjóða fyrirtæki við verðum þá bara að stofna ný samtök þar sem við viljum vinna einhvern veginn öðruvísi láta bara eins og þau séu ekki til að byrja með og bara einhvern veginn treysta böndin í staðan fyrir að treysta í einhverju blindni á það að þetta muni einhvern tíma virka þegar við sjáum að margt er alls ekki að virka og við vitum að það er galin hugmynd. Viltu ekki stofna nýjar Sameinuðu þjóðir? Ég hef bara hugsað að hún hefur nú áður verið reynd að stofna Sameinuðu þjóðir hérna eftir fyrri heimsstyrjöldina og það gekk svona ljómandi vel að það man enginn hvað það hét League of Nations. Akkurat, ok, við man einhvern hvað hét en hérna Takk fyrir að vitið í hópnum hérna núna. En þú veist það við séum með Sameinuðu þjóðirnar er bara ákveðið afrek þó svo að það sé hægt að gagnrýna þær mikið sko hversu affektívar þær eru og hvort það sé nú kannski bara einhver sirkus við erum allavega með smáfattaru er ekki það komið grunnur sem er þá frekar hægt að byggja á heldur en að fara sko næstu lóðu hliðina og reyna að byggja upp á nýtt það er eins með Sameinuðu þjóðirnar eins og bara eiginlega allar aðrar stofnanir mannkyns nú stundir að þær glíma við ýmsa bresti erfiðleika og þverrandi traust og það er að góðri ástæðu
En hver myndið þú vilja breyta helst? Bara, það mjög margt. Já, örugglega bara að geta skapa skilninga milli allra og hætta þessum ótta að skilur þessi þarna sé hættulegur af því hann lítur svona út eða hugsa svona og skilur það einhvern veginn finnst mér vera main road af vandamálinu að dæma fólk hvort sem það hugsa svona eða lítur svona út bara að dæma mér finnst við bara þurfum að hætta því að þá einhvern veginn ég held að þá skilur við getum bara sest niður og talað í sameiningu skilur ef ég bara myndi hægt að vera hrædd við þig af því að þú skilur stutt hár og þú sýtt eitthvað, ég veit það ekki skilur bara að þurrka þessa ímynd úr haustnum á okkur væri bara örugglega besta sem geti bara komið fyrir heiminn og kannski það við þurfum ekki alltaf að vera alveg sammála nei, það alls ekki það væri, skilur það eins og að taka út persónuleika skilur allir þurfa að hafa einhvern persónuleika einmitt það heldur ekki að hafa það nút að hafa persónuleika já, vera hver þið eru en Steinunn Ólína, höfum við rétt til þess að móðga hvert annað? Sko, mér finnst bara það er bara hluti af því að vera til að geta tekið við móðgunum og þetta snýst líka það hver maður skilurðu, fólk getur kallað mig öllum illum nöfnum sko, jú, viðbragði kannski ego, ekki svona sárnar kannski aðeins svona til að byrja með ef þetta eitthvað bara eitthvað ljótt orð eða eitthvað svona þá get ég nú bara hrista af mig ef ég höfð fyrir rangri sök þá það öðruvísi þá kemur tilhneiging til þess að maður vilji einhvern veginn standa fyrir máli sínu, fá að verja sig en já, við verðum að geta gert grín hvort öðru, við verðum að geta já, móðga hvert annað stundum á þess að það maður sæti útskúfun fyrir sko. Sérstaklega sko, hægt að móðga einhvern, það ekki bara þú getur móðgast það ekki frekar jú, það? Jú, nákvæmlega þú leifir öðrum að móðga þig það bara eins og þegar maður reiðist við einhvern, þá hefur maður látið hegðun einhvers annars gera það að verkum að maður verður brjálaður þetta er nefnilega líka einhver spurning sjálfsábyrgð þú veist, þú hittir manneski sem að öskrar á þig eitthvað bara búin til eitthvað dæmi þá ræður þú náttúrulega hvort þú ætlar að sko svari í sömu mynd eða bara leyfa þessari mannesku að blása og sitja bara í þessum blæstri sjálf og þú veist, þú ræður hvað þú ætlar að láta þetta hafa mikil áhrif á þig en svona eins og ég get alveg sagt það eins og unglingar þegar að öll kynslóðin minni tekin ég man ekki, ég held þetta sé Gen Z, það ekki 1997 til 2012 já og þá til dæmis sagt, skilur, þið kunni ekki að lesa og ég, skilur ég var alveg móðgast þegar einhver segir skilur, vá hvað þið standið ykkur illa í þessu en þá ert að segja þetta við mig og kannski ég er búin að vera að æfa mig og ég er búin að taka mig á persónulega og þá einhvern veginn verið að segja eins og öll kynslóð mér sé glötu en skilur það samt alveg vissir einstaklingar sem að já, þá var þú bara lítið þetta er bara fordóma fullt gamalt fólki menn þetta var líka sagt fyrir okkur þessi unga, sjá þetta unga fólk og sjá þessa ungu kynslóð þetta er bara eitthvað mas í gömlu fólki það skiptir engu máli nei, já oft á tíma þú getur segið blöðum frá 1850 þú veist það var verið að kvarta yfir unga fólkinu og bara þetta var aldrei aftur gott svona var þetta ekki mína tíð, við gerðum ekki svona eins og þið ég get alveg kvarta undir sko. Þessar alhæfingar eru náttúrulega hluti af þessu flokkunarkerfi sem að við notumst alltaf við til þess að reyna að geta talað alveg ofboðslega flókin fyrirbrigði þannig að það nálgist einhvern skilning allt sem við höfum sagt hér í dag er ekki sannleikurinn það er 1/1000 af flækjustiginu sem við erum að reyna að ræða en það sem er þó kannski skiljanlegt við alhæfingarnar eins og þegar við erum að tala einhvern ákveðin aldur, unga fólki, gamla fólki er að við erum að reyna að flokka þennan hóp, bera hann sama við annan já, þetta er náttúrulega líka bara stjórnunar þetta er bara sko einhver svona rosalegu vilji til þess að stjórna, vera að segja ungu fólki að hvernig það sé að það eigi að vera einhvern öðru eða það hefur verið eitthvað betra í gamla dag þetta er einhver svona vilji til þess
að vilji til að hafa áhrif, var einhver að spyrja mig hvað mér finnst ungt fólk? Nei, á ég ekki bara að halda þið fyrir mig hvað mér finnst? Ok, en þegar þú segir þetta... Verður ekki bara að leyfa öllum að gangi gegnum sína karmísku leið með sínum villum og öllu því, sko? Og það kannski tengist það líka smá að svona ungt fólk fær fyrirmyndir og það er ekkert hægt að stjórna því hverjar þær fyrirmyndir verða. Það er bara eitthvað sem kemur frá unga fólkinu og það unga fólki hlusta kannski mun frekar á fyrirmyndinar en að hlusta bara á eitthvað tuðandi gamlan kall. En það er nú ansi bratt hjá foreldrunum að ætla að tala niður til barnanna sinna á þessum tímum. Vegna þess að harði diskurinn hjá 10 ára barni, það er búið að hlaða meira inn á hann heldur en hjá nýræðum bárdælingi fyrir tíma internetsins. Meira upplýsingum. Þannig að það eru mjög góðan líka. Með fullri virðingu fyrir nýræðum bárdælingum. Með fullri virðingu fyrir bárdælingum, frændum mínum Suðurþingeyingum og nágrönnum mínum í Mývatnssveitinni. Að þetta eru svo ofboðslega margt sem ungt fólk veit, sem við sem eldri erum vitum ekki. Ég ber mjög mikla virðingu fyrir visku ungs fólks. En á sama tíma ber ég líka virðingu fyrir því að við leitum aftur í tíman að söguskilningi og séum endalaust að taka brotaði besta frá öllum tímum. Þetta er held ég að frekar bara sorgleg þróun er að við einhvern gamla fólkið og yngra fólkið þau eru ekki eins mikið í tengslum og var áður að því að í gamla fólkið er með reynsluna og unga fólkið er með nýju fersku heilana sko. En er þetta spjall ekki til þess að breyta því? Eldri borgarar hér að ræða við 17 ára gamalt fólk að allar kynslóðir komnar? Ég er nú ekki eldri borgar. Mér finnst það reyndar alveg svona ég fer til dæmis í bíltúra með yngri frænda mínu með eitthvað svona og hann líka rosa mikið í skjá og eitthvað svona og ég líka en sko svona munurinn á okkur ég get alveg sagt já Skógarfoss skilur hann bara svona eitthvað svona ég veit ekki þá er ég bara svona eru þau hægt að var mér kennt þetta sagði pabbi mér þetta eða var ég alveg í skólanum skilur þetta er svona mér finnst þetta líka vera svona pínu og segir þú þá við litla frændaðinn veist ekki að þetta er Skógarfoss drengur þá bara ég segi það skamman pínu fyrir að vita ekki og svo en svo fer ég að hugsa er þetta eitthvað sem að ég las skilur af því ég hafði skilur gaman eða af því ég hafði mér fannst þetta fróðlegt eða var þetta eitthvað sem var tróðið onni mér sem barn og ég bara man eða ég skilur það hlæja fólki líka þegar það er að spurja og það er svona veistu þetta ekki þú veist nei hann veit ekki mér finnst verra að vita hvað fossar heita og mér finnst verra að vita hvað hlutirnir heita af því að þegar það er komið eitthvað heiti á það þá er það svona já þetta er Skógarfoss og þá er eins og ég gefið því engan gaum þá er eins og það sé búið að taka frá mér sko undrunina gagnvart fjallinu fossinum eða hverju því sem það er þannig að ég er alls ekki góð í svona en og mér finnst að auka á getu mína til þess að njóta hluta í umhverfinu og rífast við með þetta vilji. Ert þú manneskjan sem að ef þú labbar upp á fjall og þú fer gönguslóða ert þú manneskjan sem að leggur meira upp úr því að fara einhverja óvissu leið tilbaka sem er ekki alveg víst að þú komist eða stika það gönguleið? Nei, ég er ekkert fyrir það að feta hættuslóðir. Nei, ok. En mér finnst bara það að vera út í náttúrunni, mér finnst bara gaman að sjá eftir hverju tek ég. Já. Hvað er það sem fangar huga minn? Þetta er bara einhvers konar hugleiðsla líka. Ég er nefnilega búin að eyðileggja margar gönguferðir fyrir mér og konunni minni þegar hefur mig fyrir langað til þess að fara út í óvissuna. Út af þessu undri sem þú varst að nefna og, í sambandi við nafngiftir. Að sko, hið ófyrirsjáanlega er svo mikið undur. Og það uppgötar sjálfur, sko. Já, og kannski finnst manni að með ungt fólk í dag að við séum ekki alveg nógu dugleg til þess að koma þeim í aðstæður þar sem allir upplifa undrið að vera til. Ég held að þau séu með þetta bara allt í fingrunum á sér, sko. Þau eru alltaf, ég meina, krakkarnir mínir, jafnaldra þínir, þau eru alltaf að benda á mér eitthvað alveg gaggala góð sem að mér hefði aldrei dottið í huga að skoða, sko. Já, ég hef ekki svona miklar áhyggjur að þessari tölvu- og símanotkun. Já, það er svona mér finnst ungt fólk vera á eðlilegri hraða með við hraða heimsins. Grímur Atlason með Geðhjálp, hann segir að þetta sé bara langmesta böl samtímans. Það er að bregðast við en þetta þarf ekki að vera alls slæmt, það eru ákveðar liðar á þessu. Þetta er ekki svona kostir við þetta líka. En ég sé til dæmis að mínir krakkar þau líka hvíla sig á þessu sko og svona og það er bara svona sjálfsbrottið sko. Mér finnst líka bara mjög áhugavert sem kom fram hjá þér var það ekki að yngri foreldrar
þeir eru farin að skammta minni skjátíma. Við munum læra á þetta. Já, samfélagslega getum við tekið á því þannig bara að besta leiðin kannski. Að fólk bara tilengi sér það að börn eigi ekkert að vera með snjallsíma fyrir 15 ára, 16, þú veist, allavega. Já, og nú ungt fólk líka farið að sjá þessar upplýsingar að rata til þeirra sjálfra. Þetta er kannski ekki gott fyrir heilann í mér að vera að gera þetta. Nei, svona því meira sem þú ert í skjánum, því meira fattar þú hversu þetta illa fyrir mann, og sest niður klukkan 12 og stendur upp klukkan 3. Það er ekki gott. Þú rokkar við þig bara nánast. Og þá þá leika maður síma frá sér og hugsa, hvað er ég búin að vera að gera við helminginn af deginum mínum? Ég hef alveg lent í því oft, sko, og þá bara skilja síman eftir heima og labba alla ægi síðan eitthvað. Og eitt vandamál er að þetta er hannað til þess að gera það. Það eru það sem þau hámarka og reyna að gera sem mest. Við gætum hannað þetta á annan hátt. En þetta er bara líka, sko, að eins og, 10 ára krakkar í dag geti ekki hort á heila bíómynd. Af því að þau eru til dæmis með TikTok sem er bara 15 sekúndur og bara skróla á næsta, þú ert ekki með athyglisbann í 15 sekúndur. Það er ekki að vera hort á barnamyndir nútímans, þær eru náttúrulega svo ömulega lélegar. Já, þú getur líka láta hana á Harry Potter eða eitthvað. Það er ekki bara verið að búið til nógu gott efni. Er það vegna þess að það má ekki... Nei, en þú getur líka hort á hvað sem er. Er það vegna þess að sko viðburðirnir sem voru skrifaðir inn í handritin hérna áður fyrr, þeir flokkast núna undir eitthvað sem er orðið bara no, þú verður að fletja allt út? Ég veit ekki, mér finnst þá sjaldan sem ég sé barnaefni nú orðið sem að kemur nú reynda fyrir, þá finnst mér svona, hvað ég að segja, það er orðið svona mjög politically correct, dálítið útvatnað, lítil átök, miklu minna drama og það er einmitt, krakkar hafa mjög gaman að því að þenja tilfinningarna sínar yfir alls konar dramatískum hlutum, sko. Einmitt, og 100 manns búin að lesa yfir og segja nei, það getur engin hópur samfélagsins móðgast yfir þessu handriti. Þetta er móðgunarlaus bíómynd og þá jafnframt er hún líka orðin þrautleiðileg. Einmitt. Það er ekki gott. Þetta er hressandi, þetta er hressandi greining. En verður ekki að fara að hætta þessu þótt þessi búið að vera gaman? Sko, það er svo gaman að tala við ykkur. Já. Frábært, sko. Og sömuleiðis, það er skemmtilegt spjall. Já. Gaman að koma. Og ég held að við eigum að vera með meiri bara svona umræðu líka. Já. Þar sem við leyfum okkur að hugsa hlutina á þess að vera alltaf með rétt eða röng svör. Það bara samtalið skiptir svo miklu máli, sko. En af því að þú komst svona með titilinn á þetta sem við höfum verið að reyna að gera í dag, að ungir hafa orðið, ef ekki að... Hafa þau ekkert komið í staði? Er ég búin að bladra allan tíma? Þetta bara að segja mér það. Sumir kynna nú að segja að við höfum verið full frek til fjörsins sjálf. Já, okay. Ég veit það ekki, en það er nú bara eitthvað í okkar eðli. Það þykir mér ekki allavega. Mjög skemmtilegt spjall. Það er gott að heyra. En af því að sko, mér fannst þetta fara vel að stað, eigum þá ekki bara að halda þessu áfram og ef ekki að skoða hérna aðstæður bara ungra Íslendinga í fleiri innslugum núna á næstu dögum? Jú, ég held að við eigum að tala minna um þau og meira við þau. Já. Ég held að það sé algjörlega málið, sko. Og margar spurningar. Vegna þess að ég treyst ekki öllum þessum könnunum. Ég vil bara best að hlusta á það úr kjafti ljónsins, þó það sé 17 ára. Eða 20 ára, eða 30 ára. Já, það er svona eins og, fólk treysti ekki alveg krökkum að þeir eru krakkar. Nei. Það er svona eins og ég var að tala, ég fór einhvern tímann í eitthvað viðtal með Katrínu Jak rasisma. Og þá var svona, já, við erum með nefndir og þá veit ég veit alveg að þetta eru 50 ára gamlir hvíti kallar að tala rasisma, skilur, það er ekki örugglega einn litur manneskja við borðið. Já, fullt af það bara meikar ekki sens. Já, 50 hvítum kettlingum. Já. Það eru ekkert skárri heldur en Nei, þú skilur, þú ætlar að tækla rasisma, þú getur ekki haft hvíta Íslendinga við borðið sem að getur ekki einu sinni sett í spor, skilur. Þannig er ég ósammálaður, Sóley. Ég er ósammálaður því að fólk get ekki sett sig í spor. En þeir með ekki vera einir að ræða þessa hluti. Já. Það verður að tala við fólk sem þekkir hlutina á eigin skynja, eigin raun. En þetta að við manneskjurnar getum ekki sett okkur í annarra spor, það er bara bull. Hún tekur alltaf þessa ræði í hverju þættinu. Þetta er mjög mikilvægt. Við megum ekki útiloka bara velvilja fólk frá borðinu. Af því það er fullt af fólki sem er bara opið og tilbúið að læra og tilbúið að þú veist, uppfræðast hluti sem það kannski bara þekkir ekki persónulega sjálf. Það er bara eins og við getum sett okkur í spor fólks í bíómyndum, í skáldsögum og svo framvegis, skilurðu. Þannig að það þarf að kalla alla borðinu. Já, ég flokka alltaf svona skilning og setja sig í spor annarra sem tvennt ólíkt. Þannig ég geti sagt, sko,
já, ég hef skilning á því sem þú ert að segja, en ég get ekki sett mig í spor. Skilur þú? Já, ég er ósammála. Þú getur sett þig í mín spor. Það ekki rétt? Þú getur það. Ég er alveg viss en þú mynd samt ekki alveg, þú getur ekki svona, þú getur ekki, við tökum bara íkdæmi eins og að þú værir að vinna í kóbaltnámi í Kongó, skilur. Þú getur sett í þessi spor, þú getur lesið hvernig þetta er, en þú veist ekki hvernig það er ár eftir ár að vera föst í þessum sporum. Þú nærði því ekki alveg, sko. Það er verra en þú heldur. Nei, en þú veist samt sem áður að þetta er viðbjóðslega hroðaleg líkamleg vinna. Og þú átt engan frítíma, þú átt ekkert frelsi, þú ferði ekkert að borða, þú getur skilið það að þarna er manneskja sem er beitt hræðilegu óréttlæti. Og með því að fara inn í það og skilja það, það á þér ekkert að vera sama, þér er ekkert sama. Klárlega ekki, nei. Það annað er ómannlegt í raun. Eða þá ert þú búin að einhvern veginn að ýta þessu fólki í einhvern hóp sem að má ómannesku vaða. Já. Það mannlega er að tengja á mannkynið verður að standa saman núna og það gerum við með því að hlusta hvert á annað og ekki útiloka hvert annað frá umræðinni. Ef að ég segi eitthvað sem varðar þann þjóðfélagshóp sem þú tilheyrir og ég hef rangt fyrir mér, ef þú ætlar að segja bara útiloka þig frá umræðinu, þú mátt ekkert koma hérna inn, þá förum við ekki neitt, skilurðu. Þú getur eins og sagt við mig, veistu Steina, þetta er ekki alveg svona. Og þá verð ég bara að segja, ok, segðu mig hvernig þetta er og þá get ég skilið þig. Og þá get ég skilið og hægt að tala með raskatinu ef ég hef verið að gera það alla morgunin í þessum leikþætti sem við erum að tala hérna á milli okkar, skilurðu. En þetta er aðalatriði núna, finnst mér, að við útilokum ekki samtalið og segja bara þessi hópur verður að ræða þetta og þessi hópur að ræða þetta. Við verðum að sameinast að skilja hvert annað og ég held að við höfum það, af því við erum dýrið sem hefur ímyndunaraflið. En er það ekki einmitt Sóley þegar þú einhver nefnd á að vinna gegn rasisma og kortleggja rasismanna og svo eru bara eiginlega engin með dekkri heyrund en við flest hérna inni sem að sitja í þeirri nefnd, er það ekki svolítið, einmitt, það er ekki gott? Þetta er, já. Og auðvitað á að kalla inn, ekki bara fólki sem eru sérfræðingir, það á að kalla inn börn, fullorðna, fólk á öllum aldri sem að lifir í þessu samfélaginu okkar. Borgalenga? Já, þú veist, þetta er kannski spurningum að sérfræðingarnir eiga ekki að hafa enga rétt á því að skilgreina samfélagið okkar, heldur fólkið sjálft, sko. Já, heldur betur. Þú verður búin að kjafta alltaf mikið, ég byrðist innilegra afsökur fyrir hönd, hvað bárdælinga. Þetta er málana, bara gaman. Ég átti að fá símtöl. Það var ekki góð símtöl frá bárdælingum. Má ég samt segja, eru þið ekki sammála mér að sérfræðingar sé að drepa allt, sko, sérfræðingarsamfélagið? Þarf ekki samtalið að vera opnari fyrir fleirum en bara sérfræðingar. Ég hrifin á svona hugtaki svona mentuð fíbl, educated fools, þú veist, það er fólk sem þú komst aðeins inn á dagann, Gunnar, að þú getur verið í kenningunni og í svona þíóríinu endalaust, sko, en svo þegar það kemur að því að vera á framlínunni, þú veist, sem stuðningsfulltrúi eða sem hitta þetta, að þá er raunin kannski aðeins önnur og oft er fólk, þessi sérfræðingar, með mikla þekkingu og svona nördadót en þeir hafa ekki mikla reynslu um þetta að klástu hlutina beint. Því kannski eiga eftir að fara í fótspor annara að það komast þér í það tengist þetta, sko. Já, en haldið ekki að stjórnmálin hefðu gott að því í staðinn fyrir að það séu nefndir með hvítum köllum eða hvítum kellingum að þau kölluðu inn dálítið þess að þjóðfélagshópa sem þeir þykjast vera berjast fyrir. Já, algjörlega. Ég held líka, sko, ég held að þetta sé alveg gert af þessu leyti en það er líka að það fyrir þetta eftir, sko, hvort sérfræðingarnir hafa áhuga á því að, þú veist, bæta sig sem manneskja apparatur að lifa í þessu samfélagi og heyra ólíka skoðanir eða hvort þeir eru bara tilbúin til að vera í einhverjum þægilegum sófa. Viðmótið skiptir miklu máli að þau koma með hroka og halda þér vita allt betur en þau. Þetta er bara hugafæri hjá sérfræðingum, held ég, sem skiptir máli og það er, ég ætla alls ekki að segja allir sérfræðingar séu vondir. Nei, ég vann hjá svona sérfræðistofnun fyrir nokkrum árum og þar gekk allt og margt út á formið. Og þar gekk einmitt allt og margt út af það að þessi vann í sínu horni og annar var í öðru horni og þau 2 orð sem að mér finnst að við ættum að reyna að setja á dagskrá í íslensku samfélagi frá morgni til kvölds, alla daga ársins, líka hlaupár. Það eru inntak og samhengi.
orðin inntak og samhengi. Hvar er inntakið? Hvert er samhengið? Og þannig náum við að líma saman samfélagið okkar aftur upp á nýtt sem við höfum klofið í milljón parta með meðal annars þessu sérfræðingaveldi þar sem að hver og einn býr yfir mikilli þekkingu en hún er þröng og einskisverð ef hún er ekki sett í samhengi við aðra þekkingu, önnur sjónarmið og aðra fleti mannlífsins. Þannig að þú sem kennaranemi, ég er mjög þakkláttur að þú myndir setja inntak og samhengi á dagskrá inn í skólastofana í framtíðinni. Ég held að þetta sé mikið til í þessu sko. Jæja. Samhengið er svo mikið vett. En frábært að hitta ykkur Sóley og þú ert ekki að fara að læra eitthvað tónlistar? Hljómsveitarstjórnun. Þið langar að stjórna symfóníu hljómsveit? Já. Er hægt að bara hugsa neitt? Er hægt að hugsa eitthvað sem er meira spennandi en það, segi ég? Það veit ég ekki. Ég er ekki með annað áhugamál. Mér finnst það geggjað. Mér finnst þetta svo flott. Ég hef séð Sóleyju stjórna í Hörpu. Já. Frábærlega. Er það ekki? Já, það var algjörlega magnað. Þetta er stórkostlegt. Þetta er stórkostlegt. Og þarna voru fleiri ungir hljómsveitarstjórar. Já. Og þetta er náttúrulega magnað starf að hafa heila hljómsveit og valdi sér. Sem að þarf að geta hljómað þó að séu margar raddir eins og ein rödd. Og mér finnst þetta bara alveg geggjað og náttúrulega ég fyrir hönd íslensku þjóðarinnar bind rosalega vonir við þig af því að þú hefur allt sem til þarf að bera og bara óskaðir góðs gengis. Ertu að fara út næsta vetur? Ég veit það ekki. Ég er svona í ferlinu á því að drífa mig til Bandaríkjanna. Já, og þið langar að vera þar? Já, en mér langar svona draumaskólinn er Sibeliusar Akademían í Finnlandi. Aha. Og hvernig er erfitt að komast þar inn? Hann er erfiðasti bara í heiminum, Sibeliusar Akademían. Já, þú ert ekkert að ráðast á garðinn þar sem hann er lægstur. En hvað með kostnað? Það er Þetta er dýrt líka. Þetta er verulega dýrt nám. En ef þú lærðir í Finnlandi, hvernig væri það þá? Það er öðruvísi af því að þetta er í Evrópu. Bandaríkin eru með aðra svona einhverja stefnu. En ég meina svona byrjunarskrefin, ég er mjög sátt ef ég myndi fara út. Líka því ég er frekar ung, þá byrja ég á góðum tíma bara. Og ég held að University of Michigan sé góður byrjunarpunktur til þess að efla mig upp í það að geta farið til Finnlands. Þegar ég var 17 ára þá var það menningarsjokk fyrir mig að keyra frá Mývatnssveit til Húsavíkur. En hvað eru teknir margir í hljómsveitarstjórn í Sibeliusar skólan? Ég hef ekki kynnt mér það en það er ekki margir. Og í Michigan, ég held að það bara verið 7. Já. Það er mjög, þá er verið að peka út svona. Hinn á þessa eiginleika hvort þú hafið þá. Og verður það þá meira spennandi af því það er svo erfitt að komast þar inn, Já, þetta drífur huga, eða skilur, þetta setur pressu, en þetta er samt góð pressa því þetta er eitthvað sem þið langar að gera og þá hefur verið metnað og þá ætlar að drífa toppinn. Það er ekkert annað. Þú ætlar ekki að fara 89%, þú fer bara 100%. Getur listin breytt heiminum? Já, ég held það. Já, á hvaða hátt? Ég trúi því þótt að það sé myndlist eða tónlist, bara ég held að það nái til flest allra einhvers staðar í heilanum. Þú sért að hlusta á þetta. Þá snertir þetta einhvers staðar og hvort þú sért að horfa á málverk í hljóði, bara einn inn í einhvern sal, þá skilur svo ertu samt inn í myndina á einhvern hátt. Þannig ég held að þetta geti hjálpað mörgum og breytt miklu. Nærir hið andlega líf. Og ég skýrsa að fegurð muni bjarga heiminum. Jú. Ég er svolítið sammála. Og listin af því þið hafið öll rætt mikilvægi þess að við reynum að skilja hvert annað. Kannski eru fá vopn mikilvægir en listin í að við skiljum hvert annað betur. Ekki listin, hún segir sögur og sögur er hvernig við lærum annað fólk Og listin kennir okkur líka á tilfinningarnar okkar. Segir það Já. Það er alltaf eitthvað bak við listina. Og tónlistin náttúrulega, ég veit ekki með ykkur, en tónlistin bara hefur svo óbúslega sterk áhrif á heilan
og sálarlíf manns og bara hugmyndum manns heiminn. Fyrir mér þá tónlistin svona sterkasta listformið. Hún skapar mestu tilfinningarnar hjá mér. Auðvildast að leiðin inn, sko, einhvern veginn. Já, einmitt. Já. En ekki að koma að leikslokum hjá? Jú, forréttindi að vera með ykkur. Kæra þakkir. Já, alveg ótrúlega gaman að hitta ykkur Karl Gunnar Sáli. Og svo við afkynum ykkur fyrir til dæmis útvarpshlustendur sem eru stór hluti af okkar fólki. Þá hafa hér spjallaði okkur Steinunni Ólínu Þorsteinsdóttur Gunnar Ásgrímsson, 24 ára ritari Landssambands ungmennafélaga og kennaranemi, Karl Héðinn Kristjánsson sem 29 ára gamall og Sóley Gunnarsdóttir 17 ára listakona, tónlistarkona. Sóley Lóa Smáradóttir. Sóley Lóa, fyrirgeðu, ertu Smáradóttir? Já, ég þá líka upp að þáttarins. Sóley Smáradóttir, já, afsakaðu. Nei, margir halda því að pabbi Gunnar Smári, en ég fekk Smáradóttir. Já, einmitt. Já, þú vilt frekar nota Smáradóttir. Takk fyrir. Já, ég heiti Smára. Takk fyrir leiðréttið það. Ekki mál. Ég vona að pabbiðin reki mig ekki. Nei, hún þarf að passa henni það. Fyrir að hafa klúðrað þessu sem veipist á. Ég sé ef hann gerir það, þá bara það. Já, þá það. Já, mitt ganga á hjartanu. Sera. En frábært að vera með ykkur, öllum kæri þakki fyrir komuna og við Steinun Ólína þökkum fyrir okkur í bili hér í þessum kafla, en eins og Gunnar Smári Títtnendur segir sjálfur, þá er komið að næsta kafla, hann er hér eftir andartak. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Já, þetta var spjallið við Sóleyju, Karl og Gunnar. En Björn, þú talaði líka við Gunnhildi Fríðu Hallgrímsdóttur sem að vill svo til að er ung kona. Já. En hún er í hagfræðinámi í Harvard og varst að tala við hann það hvernig að vera ungur eða varst að tala við hann hagfræði? Já, bæði og. Sko, hún er mjög forvitnilegur einstaklingur, hún Gunnhildur. Hún er, þú kannski manst það, hún er sko sá Íslendingur sem að hefur yngstur farið inn á Alþingi. Hún er varaþingmaður Pírata og hún fór svona inn með smá látum, hún flutti hvassa ræðu umhverfismál. Maður líkir henni ekki við Gretu Thunberg eða neitt svoleiðis en hún kom hana, já, kraftmikil inn og með fádæmum efnileg ung kona. Já, það verður bara að segjast eins og er og að hún skildi komast inn í Harvard líka, það er svolítið merkilegt og við ræðum sko bara alla fleti hagfræði af því hún er að læra hagfræði í Harvard og pólitík og hún gefur afskaplega lítið fyrir íslenska efnahagsstjórnun. Það má orða það þannig. Við skulum hlusta á viðtal Björns við Gunnhildi Fríðu. Já, við hér á Samstöðinni höfum síðustu daga staðið fyrir umræðum ungt fólk og reyndar hófum við þann leik síðasta vetur. 16 ára drengur var með sjónvarpsþátt sem hann kallaði Maður lifandi og svona fjallaði það hvernig það er að fullorðnast á þessum sumpart óvenjulegu tímum sem við lifum núna. Við Steinun Ólína Þorsteinsdóttir, við vorum með 3 ungmenni á aldrinum 17 til 29 ára fyrr í þessari viku og kom margt forvitnilegt út úr því spjalli og við ætlum að halda áfram að ræða við ungt fólk það sjálft. Við ætlum ekki að ræða bara við sérfræðinga ungt fólk, heldur við ætlum að ræða við ungt fólk sjálft. Og í dag er kominn góður gestur sem áhorfendur og hlustendur mögulega kannast við. Hún heitir Gunnhildur Fríða Hallgrímsdóttir. Vertu velkomin til okkar. Takk hérlega fyrir. Ég held að þú hafir fyrst komist inn á mitt athygliskort þegar þú ertu ekki yngsta manneskja til þess að fara inn á Alþingi? Jú, það endaði þannig, tímasetningar þær létu þetta verða þannig. Ég var 19 ára, ég er varaþingmaður fyrir Pírata. Já. Og ég tók þátt í alþingiskosningunum og var í varaþingmannssæti. Og svo í desember 2021 þá tek ég sæti og þá er ég 19 ára. Já.
Og hvernig var það að koma inn í þennan heim? Það var bara mjög skemmtilegt. Þetta var eitthvað sem, ég hefði haft áhuga á Alþingi síðan ég tók þátt í skólaþinginu og mér fannst þetta alltaf mjög skemmtilegt. Maður alltaf að fylgjast með þessu og svo bara rosa gaman að sjá svona aðeins meira casual hlið þingsins og skemmtilegast í heimi að sitja í matsalnum og bara borða og hlusta og bara vingast við alla. Það eru allir rosalega viðkunnulegir og svo rosalega skemmtilegt að sjá líka hlutina gerast, Ég meina, ég er í stjórnarandstöðunni, þannig að maður svona gerir ekki mikið, maður er ekki frá að ná einhverju fram, en það er samt, má alveg segja það að með við önnur lönd, þá er umhverfið og samskiptin milli stjórnarandstöðu og stjórnar mjög góð með við önnur lönd og það geta allir spjalla saman og stundum, stundum má alveg eiga bara svona hreinskilna samræði með eitthvað, þetta er kannski besti valkosturinn. Þannig mér þótti það mjög skemmtilega og ég verð að segja, ég er með meiri von fyrir heiminum heldur en ég var áður en ég byrjaði á þingi. Það eru margir sem segja eitthvað, ég fór á þing og nú ég misti alla von og öllu. Nei, ég er með meiri von. Hvað heldur að skýri það? Bara það hafa allir áhuga á manneskjunni. Meiri segja fólk sem ég hélt að ég yrði ógeðslega ósammála. Það bara var geðveikt til ég að spjalla við mig og þrátt fyrir allt þá höfum við öll gaman að því og höfum áhuga á fólki og það mér það er verið eina sem saminar þingfólk, við komum úr öllum mismunandi áttum en eins og til dæmis það þegar amma hún kom í heimsókn á í kaffitíman á Alþingi sem er mjög fínn og mjög skemmtilegur þá komu allir og segja meira segja fólk sem bara eitthvað fyrir klukktíma var bara að segja nei, þú hefur alveg rangt fyrir þér og komu og segja, já, ertu amma hennar? Já, svo gaman að fá Gunnhild inn á þing og þá var sem ég fannst það mjög krúttlegt en já, og líka bara ég veit ekki, það er allir svona á Íslandi almennt sé aðeins opnari fyrir því að taka ný sjónarhorn heldur en eins og ég sé í Bandaríkjunum þannig já, það gerir mig vongoða. Áður en við förum til Bandaríkjanna hvar þú stundar nám þessa dagana hvað hafði gengið svona vel í þínu lífi til að þú næðir þeim áfanga að vera komin inn á Alþingi bara 19 ára gömul? Sko, ég vil alltaf koma því að framfæra, ég held þetta sé rosalega snúist miklu minni velgengni að fara á þing og freka bara, er ekki pínu skrítið líka að einhver 19 ára einstaklingur horfi á þingi og sé bara eitthvað, það þarf að gera betur, Ég hef búin að taka þátt í loftslagsverkfallinu í mörg ár áður en ég fór á þing og ég byrjaði að geta vangóð bara eitthvað svona, já, mega geta mikið sens að lækka losun og gera allt og skrifa undir Parísarsáttmálann og allt þetta og ég bara hélt andjóks að eftir að við varum búin að kynna okkar mál að ríkisstjórnin myndi bara gera það af því þetta er svo rökrétt, en svo gerði það ekki og ég bara, og þá hugsaði ég, kannski, er eitthvað vandamálin að þingi og kannski vil ég þá taka þátt í því og þetta var bara þannig að ég var að fara frá Íslandi og mér langaði ekki að gefast upp, mér langaði að halda áfram að vinna að einhverju þótt að, ég væri bara varaþingmaður að þá hvað ég gera þetta en ég veit ekki, svo hefði ég líka verið eitthvað inn á TikTok og inn á samfélagsmiðlum að vekja athygli á hlutum þannig ég held að það hefði ekki verið eitthvað út úr hött að ég hefði farið inn á þing, Nei, það voru allir margir sem vissu hver þú varst. Já, allir, sumt ungt fólk sem hefði kannski ekki heyrt mikið stjórnmál áður, þannig var einhver á þeirra aldri sem var að tala stjórnmál á bara frekar skemmtilegan hátt og var ekkert að nota flókin orð og ég held að við náðum alveg til fólks og ég segi alltaf til stjórnmálaflokka að það er alveg svakalega mikið, það er mjög mikið í því að gefa ungu fólki rödd og bara leyfa því að tala og leyfa því að verða sjálft og það náttúrulega mun ná til annars ungt fólk, þetta er ekki flókið. Nei, en mér fannst líka áhugavert þegar ég fletti því upp að þú ert stúdent frá Tækniskólanum, ekki satt? Já. Og ferð því ekki gegnum þessa gömlu hefðbundu tengsla kanala? Nei, ég veit það ekki, ég er alltaf elst upp í Hveragerði og er eitthvað svona hvaða mennskóla langum í og það var bara geðveikt mikið á þessum tíma verið að tala 4. iðnbyltinguna, ótrúlega mikið og ég var eiginlega bara, varð undir þeim áhrifum að ég var bara eitthvað, tækni er framtíðin, þetta er sniðugt, já. Og þetta var alveg fínt nám og eitthvað svoleiðis sem ég kannski hefði
í baksinn í speglinum hef ég kannski ekki jafn mikil áhuga á tækni og svoleiðis eins og ég hélt á þeim tíma en allt í lagi, þú veist, bara mér fannst þetta fínt og ég gæti útskrifast fyrr og hafði tíma til að sinna öðrum með skóla og finnst það bara flott. Voru fleiri strákar í tækniskólanum? Já, miklu fleiri. Miklu fleiri? Já. Þannig að þú ert svona, já, það kannski svolítið í þér líka að svona brjóta niður vígi, eða hvað? Já, ég samt vil ekki kalla mig einhvern tækni brautriðanda, sko. Ég bara var í svona þú varst ekki hrædd við þessa menningu? Nei, ég hef aldrei verið hrædd við mikið og sérstaklega ef það einhver sem vill ögra mér þá finnst mér eiginlega bara fyndnara. Þannig það alltaf gaman og við vorum að taka þátt í alls konar, við vorum með einhvern svona, þú veist, kennastelpum tækni og eitthvað svoleiðis sem var bara mjög gaman og mér finnst mjög gaman, núna ég kann að forrita á eitthvað en sem alltaf gott. Og fyrsta þingraðin hún fjallaði umhverfismál? Já, að sjálfsögðu, það málmálana, sko. Já. Ég held að þetta sé pínu svona, fólk veit ekki alveg hvert við séum að fara að taka þetta núna, að við byrjuðum á því í loftslagsverkefninu bara að vekja athygli á þessu og það var það mesta að fá fólk til þess að vera sammála við þurfum að gera eitthvað í þessu. Já. En núna þá búið að breytast aðeins markmiðið, sko. Núna vilja flestir stjórnmálaflokkar gera eitthvað í þessu og mér meira þess að sýni vinum mínum í Bandaríkjunum eitthvað bókstaflega hægri flokkur á Íslandi með auglýsingar sem segir alvöru aðgerðir í loftslagsmálum sem ógeðslega fyndið og pælir í því. Og þetta hefur einmitt verið nefnt sem ein kreppa vinstri grænna hér. Já, einmitt. En sko núna þá vil ég meina að þú veist allir séu búnir að segja já, við viljum gera eitthvað. En aðgerðirnar sem þeir leggja fram eru ekki aðgerðir sem munu ná markmiðum okkar, bara samkvæmt vísindalegum rannsóknum og þú veist, þau vilja gera alls konar sem getur bæði ná markmiðinu umhverfismál og efnahagsvöxtur. Þau vilja gera eitthvað eins og þú veist, vera bara með eitthvað frumkvöðlasetur og eitthvað svoleiðis og ekki þurfa að gera neina óþægilega hluti. En loftslagsmál eru krísa sem mun þurfa að láta okkur horfast í augu með bara óþægilega hluti eins og til dæmis, þú veist, hvaða neyslu ætlum við að forgangsraða, hvað mikilvæg neysla og hvað kannski neysla sem þú veist, mætti minnka og það mun þurfa að skattleggja hluti sem valda externalities, negative externalities, þú veist, eins og kolefni í andrúmsloftinu og við erum einhvern veginn að bæla þessa endalausu vaxtarvél. Ég ekki segja að gera það alveg, þú veist, það þarf að sjálfsögðu að finna einhvern milliveg. En það ekki hægt bara að pikka lausnir, umhverfislausnir frá þeirri hlið stjórnmálana sem þú ert frá. Og þess vegna finnst mér ótrúlega mikilvægt að allir flokkar vinni saman. Það fullt af lausnum á vinstri hliðinni, fullt af lausnum á hægri hliðinni og það bara ekki tími til þess að fá nákvæmlega þá lausn sem þú vilt. Hvatar versus hegningar? Já, það að gera bæði. Þarf ekki nefnilega að hegna líka? Jú, það er mjög mikið að hvötum núna en þeir geta, sko, þeir verða alltaf miklu skilvirkari og eru miklu líklegri til þess að ná fram þeim markmiðum sem þeir eiga að ná fram með því að hafa líka hegningu. Carrot and a stick, segja þau í hagfræðinni. Já, einmitt. Heyrðu, þá komum við að því að sko það ekki bara merkilegt að þú ert yngst Íslendinga til að taka sæti á Alþingi, heldur, ertu í Harvard? Já, ég veit það ekki. Og ég veit að þetta kann að vera óþægilegt umræðefni fyrir þig og það nú yfirleitt alltaf þannig með mann að það sem maður gerir sjálfur manni finnst það ekkert merkilegt en nú verður að taka þátt í smáborgara svona íslensku leik að hvað veistu hve margir Íslendingar hafa gengið í Harvard? Það nefnilega alveg bara ágætlega margir. Við erum sko fleiri en Danirnir sem ég finnst alltaf mjög skemmtilegt og ég alltaf segja við Danir. Hvað við erum með fleiri? Það finnst mér merkilegt að Já, við erum með geggjað íþróttafólk úti. Það já, og við erum núna eitthvað 6-7 og það bara ágætt, sko. Og þið í sambandi eitthvað einbyrðis? Já, við erum alltaf með einhverja Íslendinga-hittinga og svo svona norræna félagið stundum með hittinga og þá finnst mér mjög gaman að reyna að tala skandinavískuna. Já, en nú kannski einhverju sem eitthvað ungt fólk að fylgjast með okkur og það hugsa bara, Harvard býtu, það ekki allt og dýrt, kemst nokkur í Harvard? Nei, sko, mér finnst það eiginlega stærsta mýtan að nám í Bandaríkjunum sé rosalega dýrt. Er það? Það getur verið það, Já. En ég sótti fjárhagsaðstoð og hjá þessum toppskólum þá eru þau alltaf að taka fólk inn án þess að pæli því hversu mikið pening þú átt og svo reiknaðu bara út hvað þú átt að borga út frá tekjustöðu foreldra og tekjustöðu þinnar og veist, þetta reiknaðist út þannig að ég að borga cirka sama og ef ég væri í HR og ef maður tekur
leigu og matinn í Reykjavík þá ég nánast að spara því að vera þarna úti. Hvað ertu að segja? Og þannig þú veist, já, þetta var alveg stór, ég myndi að sjálfsögðu ekki gera, jú, ég veit ekki, ef skólinn náttúrulega 10 milljónir á ári ef þú borgar ekki, ef þú fær ekki fjárhagsaðstoð, þannig ég held ég væri ekki gera þetta ef þetta væri ekki fyrir það. Nei. En ég var bara mjög heppin með það að, sko, þú veist, ég pældi ekkert í þetta væri möguleiki að sækja fyrir en ég fór í eitthvað sumarprógram á vegum sendiráðsins þar sem maður fór til Bandaríkjanna og ég kynntist einhverjum Ameríkönum og þau voru alveg að peppa mig í þetta og bæði amerísku skólar taka miklu meira tillit til, þú veist, eða þú ert að taka þátt í félagsstarfi og svona ritgerðum. Sem var alla tíð gert. Já, sem var miklu meira minn, styrkur heldur en eins og mér langaði líka í skóla kannski í Svíþjóð og Frakklandi og þá voru þau bara horf og einkunnir. Og veist, mér fannst svo margt áhugavert með skólanum og ég var kannski ekki alveg með 10 í meðalengun, sko. Nei. Þannig að ég komst ekki í neina skóla í Svíþjóð og voru lítið skóla í Frakklandi og ég var bara ég þarf bara að spila það sem minn leikur sterkastur og það er Bandaríkin. Þannig þá sæki ég þarna og þetta var svakalega fyndið umsóknarferlið að taka SAT-próf og ég veit ekki á hverju ég var. Hvað er það aftur? Þetta er bara Scholastic Aptitude Test. Sem þýðir hvað? Þetta er bara eitthvað samrænt próf sem allir taka. Takk. En já, veist, þetta var svakalegt, ég vissi ekkert þetta og ég vissi ekkert hvað ég að gera þegar ég var 17 ára og ég bara svona einhvern veginn þurfti samt að finna út úr þessu, að kenna einhverjum kennurum í tækniskólanum hvernig að fylla út dótið að því enginn hafði verið að sækja þarna áður. Og svo var þetta bara, já, mikil heppni, ég veit ekki, þú veist, bara svona lagði allt í þetta og það setti allt að veiði og... Rosalega vinna í umsóknarferlinu. Já, það var ákveðið tímabil í janúar þar sem ég var að klára allir ritgerðirnar og klukkan er alltaf 12 á bandarískum tíma, þá erum 4 á íslenskum tíma nóttina. Þannig ég var bara, í jólafríinu var ég bara alltaf að vaka þangað og ég var að drekka svo mikið kaffi, grílukaffið frá Kaffitár. Ég fékk óbeit á því eftir að ég sótti ég gæti ekki drukkið langan tíma því að bara slæma minningar. En hvað heldur það hafi vegið þungt í umsókninni að þú gast flaggað því að þú værir varaþingmaður? Það var alltaf eftir. Var það? Já, það var alltaf eftir. Það gerði seinna? Það gerði seinna. Ég var ákvað, ég komst inn vorið 2022 og átti það að byrja haustið en svo kom COVID og þá ákvað ég að fresta náminu 1 ár af því að þetta hefði verið skóli á Zoom kvöldið og það var bara ekki næs. Þannig að ég var svo ógeðslega spennt að byrja þannig ég fresta sem 1 ár. Það var ekki ákvörðun. Fór í lýðskólann á Flateyri og fór í jöklaleiðsögnunám og gatið mitt líka hafði tíma til þess að bjóða fram sem varaþingmaður þannig að ég vil meina að ég hafi komið mjög vel út úr COVID-inu sko. En svo já, þannig það var allt eftir á, allt með nýju stjórnarskránni, það var allt eftir á. Já, sko í þessari umræðu hefum við hér á Samstöðinni reynt að hræra saman einstaklingnum og samfélagi. Já, það er mjög flott. Er það ekki bara? Jú. Og manni finnst maður alltaf þurfa svona að vita aðeins bakgrunn hvers og eins þegar maður er að fiska eftir skoðun á þjóðfélagsmálum og svoleiðis. Það er rosalega gaman að við hefum augljóslega getað búið til 3 klukkutíma þátt bara þig og þína sögu því að þú lifir mjög áhugaverðu lífi. En ef við reynum núna að taka fókusinn aðeins á þér sem persónu yfir í samfélagsmálin. Já. Þá þú ert komin til Harvard. Þú hefur verið að leggja stund þar á nám sem að er tengt hagfræði. Þetta er hagfræði og ég taka umhverfismál sem aukafag. Já, síðan hefur líka aðeins verið að læra kínversku, er það ekki? Jú, ég tók kínversku og kvísjótjóngen bara sem aukatímar. Maður fær alltaf smá val og það er bara skemmtilegt að í Harvard þá er eins og allir geri allt bara annarkvort á 150 eða ekki. Þannig það að skrá sig í kínverskunám var alveg svona, þú mætir á klukkutíma á dag og ert að læra 49 karaktera og þetta er alveg pakki sem þú ert að skráði í. En þú ert talandi eftir ár sko og það var ótrúlega gaman, ég fór til Kína í sumar og var að spreyta mig, það var mjög skemmtilegt. Ok, segjum sem svo að ég því boðaður sem gesta fyrirlesari til Harvard. Já. Og sem að verður aldrei sko. En ég myndi segja að ég væri búin að greina Íslands samfélag þannig að unga fólkið hefði mestar áhyggjur af umhverfismálum, atvinnumálum í framtíðinni. Það hefði orðið svo breyting að nú væri ekki lengur hægt að mennta sig og búa og vænta þess að þú fengir bara ágætisvinnu
efnahagsmódel heimsins væru meira og minna ósjálfbær og þyrfti varla nema bara svona anda á sum þeirra þá myndi þau hrynja og ofan á allt þetta myndi bætast ákveðin svona heimsenda ógn og meiri ófriðar blikur en mjög langt skeið og þá erum við að horfa til Úkraínu, við erum að horfa til þess hvernig Kína geti stigið fram. Við höfum náttúrulega heyrt marga tala að Bandaríkin rambi á barmi borgarastyrjaldar. Bretland, þar hefur verið sagt að það hefur verið stutt í það að menn hafi verið að hengja bara hvor annan og götum úti eftir að börnin 3 voru myrt daginn og fleiri voru í hættu. Og Ísland takmarkað sem sagt Ísland byggir sína ákomu á auðlindum að mörgu leyti frekar en hugviti og þær geta verið svolítið brothættar þessar auðlindir okkar samanber spjall mitt við Halldór Björnsson veðurfræðing á Veðurstofunni í gær. Já. Og þá komum við að því sem ég langar til þess að biðja þig að svara. Hefðu þið velmenntaða fólkið bara púa mig niður á öllum vígstöðum og sagt þú hefur rangt fyrir þér í öllu. Það hefur aldrei verið betra að vera til. Möguleikar okkar eru stórkostlegir. Engin kynslóð hefur átt eins mikla möguleika og við á bjartri framtíð en vissulega eru við kannski pínulítið vanrækt á sumum sviðum hvað varðar til dæmis útivistun uppeldis frá að í stað þess að foreldrarnir ala okkur upp þá voru það símarnir sem að óla okkur upp. Hvaða viðtökur fengi þessi fyrirlestur? Þú myndir ekki vera púað niður og ég bara hveti til þess að koma, það bara mjög skemmtilegt. En nei, ég held að sé alveg að vissuleiti rétt hjá þér, en þetta samt svona smá, þú veist, þetta ekki svo svart og hvítt og við lifum einmitt á tíma þar sem 2 sannleikar geta verið réttir á sama tíma. Já, fleiri. Já, eða fleiri, einmitt. Þú veist, það alveg rétt að ég bý í samfélagi sem ég get gert alls konar og það ógeðslega gaman að vera til í dag. En það líka sagt að þú veist módeli sem við kannski vorum að lifa með áður fyrr með stenduðu vel í háskóla, fáðu vinnu og þá verður góður ekki alveg lengur til. Nei. Og það svo svakalega flókið með hvað að valda þessu, þú veist það bara störf að breytast í heiminum þannig þessi hefðbundnu skrifstofustörf og hefðbundnu störf rosalega, þau fara minnkandi út af gervigreind og svoleiðis. Já, ekki bara störfum að stór fækka? Eða mun fjölgun þeirra verða á öðrum sviðum? Það alltaf vonin og það alltaf það sem tæknisinnar segja en ég alltaf á því og að það megi ekki bara láta að gerast, það ákveðin hlutir sem Íslenska ríki getur gert til þess að stuðla að þeirri breytingu. Ég trú alveg á markaðinn en mér finnst eins og að ríki getur sett ákveðin markmið fyrir markaðinn og að þau fyrirtæki sem eru viljug að taka þátt í einhverjum samfélagsmarkmiðum, þróunarmarkmiðum að þau fái einhvern bónus fyrir það. Já. Þetta svona pínu iðnaðarstefna sem ég held að sé mjög mikilvæg fyrir 21. öldina. Já. En já, ég held að þetta sé alveg að vissuleiti rétt með heimsendirspælinguna þá held ég þetta sé svona smá þú veist, einhvern veginn kreppa í því að allt við kaupum og neytum einhvern veginn orðið svo ódýrt og það svo, þú veist, það vantar einhvern veginn svona substans í svo margt sem við neytum, svo margt sem við klæðum okkur og það svona gerir veröldin aðeins tilgangsminni einhvern veginn. Það minni mannvera í öllu því sem við klæðumst og svo við borðum. Það ég oft lýsi að þú veist, skilvirknin í hagfræðinni, skilvirknin í hagkerfinu alltaf á leiðinu upp og upp og upp. En á einhvernum tímapunkti getur gengið of langt. Já. Og það líka smá, veist, þetta smá tilvistakreppa sem hagfræðin í núna og veist, mjög áhugavert að vera að læra hagfræði á þessum tímum. Já. Eins og til dæmis bara veist, störf í ferðamálageiranum, þetta eitt stærsti geirinn á Íslandi núna, en út af einmitt það búið að vera auka skilvirkni og það alltaf pressa á fyrirtæki að vaksa, að þá vilja þau alltaf, hvernig getum við köttað kostnað og svoleiðis, og þá einmitt, þú veist, geta þau bara lækka laun og gert störfin einfaldari og gert þau að störfum þar sem það þarf að skipta út fólki ótrúlega fljótt. Já. Og þá ertu komið með samfélag þar sem þú veist, fólk bara í stuttan tíma, hvort sem það eru útlendingar ekki, ég var líka bara í stuttan tíma og svo bara, get ekki meir. Það ekkert rosalega skemmtilegt og það að byggja upp
starf í einhverju svoleiðis er erfitt og það eru mörg störf sem eru að verða einhvern veginn svoleiðis. Já, svo sko það kom út skýrsla hjá forsætisráðuneytinu í fyrra og hún mældi það að fleiri í hópi 20-30 ára minni mig eru dottnir niður í sko lágtekju umhverfi. Sem sagt þessi línulaga framför við gátum treyst því alveg eftir stríð að næsta kynslóð hafi það betra en við. Já, einmitt. En nú hefur allavega hér á landi hefur þetta breyst. Já. Og það er nýtt og maður svona, já, ok, það er þá ekkert náttúrulögmál að bara heimurinn verði alltaf betri og betri. Auðvitað getur hann tekið mjög djúpar dýfur og sú tilhugsun ein og sér kannski gæti ímynda með breytir að einhverju leyti hugarheimi ungs fólks eða hvað? Sko, ég vil alltaf meina það að blessunin við það að alast upp á Íslandi er svo að við einhvern veginn taugakerfið okkar elst upp í og rosalega góðum aðstæðum. Þannig að við erum miklu líklegri til að treysta hvor öðru og við erum miklu líklegri til að vilja vinna saman. Þannig að einhvers konar svona svakalegs ofbeldis, þú veist, eitthvað, það ætti ég erfiðar með að sjá hér. En þetta er alveg rétt, okkar kynslóð kannski er ekki alveg að búast við sömu línulegu framför, en ég held að þetta sé líka bara ójöfnuður, þú veist, inngangsstörf og eru ekki alveg vel launuð og voru, en það eru samt einhver störf sem eru þannig, ég meina ef þú ert að fara að vinna í banka, þá ertu að fara að fá vel borgað. En það er líka bara þannig að það er meiri renta sem er tekin, þú veist, ef þú ert að vinna í einhverjum geirum það sem renta er tekin, þá eru þau laun hærri. Og Adam Smith sagði alltaf, frjálsmarkaður er markaður sem er frjáls frá rentu, sem ég rosalega fyndi að hugsa til. En það er einhver starf sem eru ennþá svakalega vel borguð og ég með tek eftir, þú veist, nú er ég að fara að útskrifast með fullt af fólki í Harvard sem er á leiðinni í einhver svona quantitative finance starf sem er að borga þeim, hvað er 800.000 bandaríkjadalir, þetta er einhverja 10 milljónir á mánuði. Þannig það eru, þú veist, það eru einhverju starf sem heldur ennþá þessu uppi og heldur standardnum frekar háum fyrir okkur. Ég meina, þú veist, af hverju þarf að vera í hálaunuðu starfi mjög snemma þegar við erum ung? Það er líka búið, líka ákveðin hlið þessu það er búið að auka eftirspurnina og normið, neyslu viðmiðið sem við lifum í, þú veist, að allir geti farið út á hverju ári, allir kaupi ótrúlega mikið af fötum, þú veist, lífsstillin okkar gerur okkur líka pínu fátakan, myndi ég segja. Og það séu ennþá til, ég meina það er ekki þeim að kenna, það eru ennþá störf sem heldur uppi okkar væntingum. Og ég og Maj-Britt, vinkonum mín frá Danmörku, við köllum þetta stundum svona anonymous wealth. Þú fær pening til þess að sjá pening annarra, en þetta er peningur sem þú færð ekki af því þú ert nauðsynlega eitthvað verðmætari en annars starfsfólk, en þetta er peningur sem þú færð til þess að spyrja ekki spurninga. Einmitt. Þeir sem rugga bátunum, þeir eru ofta ekkert í bestu málunum. Nei. En sko, áhugavert og nefnir fjármálageirann, þar virðist ennþá leka smjör á hverju strái þangað til við förum kannski næstu djúpu kreppu með skömmu fyrirvara. Ég veit ekki hvort þú spáir því eða... Ég veit ekki sko, en hagkerfið eins og sett upp núna það er alltaf í hringrás, þannig að allt sem fer upp mun fara niður. Og það er mjög erfitt með það að sko, rosalega mikið af fjármálageiranum í dag hefur farið út í bara svona það sem Mariana Mazzucato kallar casino capitalism, að veðja á eitthvað eitt og svo fer það upp og eitthvað svoleiðis, og það fer svakalega mikið effort í þetta og fjármagn helst í einhverju svona meðan það ætti að vera að fara í fjárfestingu í húsnæði eða eitthvað svoleiðis. En það hefur orðið ákveðin pressa til þess að fyrirtæki hagnist alltaf meira og meira bara út frá hvernig samkeppni virkar. Og þess vegna vilja þau minna vera í einhverju sem kannski gefur ekki jafn mikið af sér. Ég meina, þú veist, af hverju er ekki fullt af fyrirtæki með fjárfesta í vatni og orku í þróunarlöndum, bara það borgar ekki jafn mikið, þú veist, það er ekki jafn arðbært að gefa fólki sem er fátækt orku eins og það er að vera að veðja á einhver hlutabréfi eða eitthvað svoleiðis. Og þetta er erfiðið með kapitalisman í dag, að þú veist, við viljum að fjármagn fari í eitthvað jákvætt, en
að það fast í einhverju svona speculative asset bubbles, nú afsaka ég enskunum mína. Allt í góðu, við skiljum að þú ert þú lifir í þessu umhverfi. En sko, hvað segirðu þátt ríkisins í þessu öllu þegar norræna velferðarmódelið var svona sterkast? Þegar þetta blandaða hagkerfi sem byggir á sköttum, þeir sem hafa það gott, þeir greiða væna 10% til samfélagsins og lyfta þar með upp hag þeirra sem eru með ekki eins breiðar axlir, en jafnframt mjög miklir hvatar til frumkvöðla, fyrirtækja þeirra sem stofna fyrirtæki og eru sprautur og hvatar, nýsköpunarhvatar, að í þessu gamla módeli var ríkið í rauninni virkur leikmaður á markaði. Algjörlega. Það stóð fyrir atvinnulífi. Núna ríkið í þeirri stöðu að fjárlög íslenska ríkisins þau velta óbúslega mikið bara umsveifum einkaframtaksins. Já. Og þar með íslenska ríkið orðið háð umsveifum einkaaðila. Sumir segja að íslenska ríkið sé orðið skúffa í skatthóli ólígarkana sem við köllum útvegsmenn. Þurfum við kannski sko núna aftur, bæði með hagsmuni ungra í huga og bara allra, þurfum við að málið að spóla aðeins aftur og breyta hlutverki ríkisins aftur meira í átt til þess sem var, að það væri virt í atvinnulífi, það hefði eitthvað með atvinnulífsstefnu að gera og væri jafnvel að fjárfesta í atvinnulífi. Já, ég get alveg séð hvernig aðstæður fyrir því eru aðeins að myndast núna. Mér samt mikilvægt að hugsa allar svona breytingar út frá því hvað eru aðstæðurnar núna en ekki bara hvaða stjórnmála hugmyndafræði finnst mér sniðug og við ætlum að breyta bara til þess að breyta. En ég sko sérstaklega á Íslandi, þar sem það dálítið mikil fákeppni, þá hætta á því að það sé bara ótrúlega mikil renta. Það renta sem bara peningur eftir hagnað, eftir að búið að greiða til laun, bara peningur sem þú færð af því þú hefur eitthvað markaðsvald til þess að setja verðið aðeins hærra. Og það eru nokkru iðnaðir sem eru þar og þetta eru kannski iðnaðir þar sem það ekki eitthvað svona rosalega sterk krafi einhverja nýsköpun eða samkeppni eins og til dæmis sími, þú veist, það geta verið með netsamband hvar sem þetta frekar einfalt og ég oft hugsa það mætti alveg setja upp eitthvað svona cooperative eða eitthvað svoleiðis þar sem það minnkað svo renta sem tekin úr vösum fólks. Fara aðeins aftur í tíman. Kannski. Já, þú veist, ég meina, sko, aftur í tíman eða fram og við skiptir ekki máli hvernig hugsa þetta að vera að gera þetta mjög mikið núna þar sem starfsfólk á kannski fyrirtækin og tekur ákvarðanir þar. Ég oft hugsa að þetta væri snillt að setja upp svona fyrir jöklaleiðsögn af því þar eru jöklaleiðsögmenn þeir sem vita nákvæmlega hvenær ætti að hætta við ferðir út af veðri, vita, kunna alveg að markaðssetja sig og alles og geta þá kosið og tekið ákvarðanir saman og ég trúi allavega mikið á lýðræði bæði í stjórnmálum og líka bara í venjulegu lífi, sko. Já. En svo komið aftur hlutverkur ríkisins, þá alveg, ég stiði mikið það að búa til iðnaðarstefnu og ég var að vinna fyrir sumar í Malasíu þar sem við vorum mikið að vinna fyrir eitthvað svona think tank sem var að vinna að iðnaðarstefnu fyrir Malasíu og þá voru þau mjög mikið að pæla í því ok, einhver ný tækni, hvernig getum við hjálpa fyrirtækjum að nýta það, einhver hérna ætlum við að styrkja framleiðslu á svona og þú veist, við viljum þá að fyrirtæki, ef þau geta matcha þetta, þá fá þau eitthvað styrk. Og þetta alls ekki það sem hagfræðin alltaf að segja okkur að vera ógeðslega hrædd við að ríkið sé að vinna, að velja einhverja sigurvegara. Ríkið bara að setja standardinn af því að samfélagið vill einhvern standard. Við getum ekki leyft samkeppni, þú veist. Það nánast á engum stað þar sem frjálsmarkaður alveg frjáls. Það allstaðar einhver staðar einhver svona reglugerð eða einhver aðstoð. Og við bara sjáum hann ekki alveg jafn mikið og mér finnst myndlíking sem hún Kate Rosworth gerir í bókinni Donut Economics að hagfræðingar þurfa að hætta að vera einhver svona mechanics sem eru að reyna að skilja hvað í gangi í vélinni, í hagkerfisvélinni og við þurfum að vera meira eins og garðyrkjumenn. Við erum með einhver blóm sem við viljum rækta þannig að við ætlum að búa til góðan jarðveg og við vitum að góð blóm vaksa í góðum jarðveg. Og það ekki að segja að ég ætla að velja nákvæmlega þetta blóm sem mér finnst
finnst gott, ég ætla bara að fá falleg og fjölbreytt blóm og margt í vistfræði sem ég hef líka verið smá að læra, tekið nokkra áfanga í því sem ég held að hagfræðin þurfi að læra rosalega mikið. Það einmitt ný grein af hagfræði sem að myndast núna sem heitir visthagfræði, þar sem þú ert meira að pæla í því hvernig allt þetta vistkerfi vinnur saman. Þú ert með fólk og fyrirtæki og þetta snýst meira þetta félagsvistkerfi og mér finnst alls konar það mjög áhugavert og margt sem getum lært. Orðið eins og félagshyggja, jafnvel kaupfélög, þessi orð sem að þóttu mjög hallærisleg fyrir ekkert mjög mörgum árum, mér finnst þau aftur vera að komast í smá tísku. Já, ég meina ekki samfélagið dálítið svona hringrásarkennt, nú erum við búin að prófa eitt kerfi og það er búið að taka smá út í öfga og þá kannski erum við opin fyrir því að prófa eitthvað annað og það er einmitt, út allan heim vill fólk prófa eitthvað annað og er rosalega opið fyrir nýju fólki sem er með einhverja nýjar hugmyndir. Þess að Hér til dæmis talað að ríkið þurfa að stíga miklu sterkar fram í því að leysa húsnæðiskrísuna. Algjörlega, húsnæðiskrísan er allt krísan, bara hvernig við byggjum og þetta er svo mikil grunnundirstaða fyrir jöfnuð í samfélaginu og það er bara, þetta er orðið eitthvað hlægilegt þetta er bæði lánakerfið og líka það hvernig við byggjum húsnæði og lánakerfið finnst mér ótrúlega fyndið. Ég fór í eitthvað deep dive þetta, einhverja kanínuhólu þegar ég var að skrifa eldhúsdagsfræðina mína og þá er það bara þannig að þú ert að borga húsið tilbaka eitthvað 5 til 15 sinnum eftir því hvernig vextirnir eru og núna er þið þannig að þú ert að borga húsið eitthvað 14 sinnum tilbaka en í Noregi þá er þetta svona kannski 2 einu sinni til 2 ertu að borga og það snýst allt vextina en líka bara fákeppnina sem er á markaðinni en Færeyjar, þau eru með 2 banka, ekki 3, við erum með 3 þau eru að bjóða upp á helmingilegri húsnæðisvexti núna bara út af því að þau eru með dönsku krónuna sem er að hluta til bundin við evruna og þá geta fjárfestar komið og þá er meiri samkeppni í bankakerfinu þar og mér finnst eins og Íslendingar séu búin að ákveða það að samkeppni snúist bara samkeppni fyrir fjármagnseigendur en mér finnst miklu minna að tala það að hvað með samkeppni banka, af hverju má ekki vera með opnara hagkerfi til þess að fá meiri samkeppni inn á markaðinn en við viljum alltaf hækka vextina eitthvað samkeppni þetta er líka bara til þess að það sé hægt að græða meira. Þetta er eiginlega kafkaískt umhverfi að finnst mér að búa hér á Íslandi. Algjörlega svona nokkra möntur sem eru sagðar oft að þarf að passa upp á innlenda kjötframleiðslu og hvað er komið út úr því. Það er búið að leyfa einhverju monopóli að gerast og þetta er fyrirtæki KS sem er bæði að framleiða kjöt og er oft með meira en helmingshlutdeild af kjötframleiðslu en er svo á sama tíma að flytja inn kjöt og er þá á sama tíma óvinnurinn og þetta er allt bara eitthvað, það þarf að passa upp á innlenda kjötframleiðslu, við skulum bara leyfa þeim að gera það sem þau vilja. Og hvað gera þau? Þau eru fyrirtæki, ég trúi mikið á það að við erum verur sem eru mótaðar á okkar umhverfi og ef umhverfið er að biðja okkur að vaxa sem fyrirtæki, þá gerum við það, þess vegna kenni ég þeim ekki þetta er bara hvatarnir sem er búið að búa til en þess vegna má breyta þeim, þetta er ekki eitthvað sem fyrirtæki náttúrulega gera, ef það væri hægt að bæta hvatana, þá myndi fyrirtæki ekki hafa þessu svona. Og þú myndist á fákeppnina áðan sumir ganga svo langt að segja að það sé ekki bara fákeppni en það sé bara engin samkeppni og það sé bara gefið á garðan og þetta velti á tengslum og flokkum og flokkadráttum hverju fái hvað og náttúrulega er mjög mikil hætta á því svona fámennu ríki hjá einsleitri þjóð með þær sögurætur sem við höfum og vaxtastefna Seðlabankans hún er svo ómannúðleg ég held að hún sé líka heimskuleg því að það virðist ekki vera sem að þetta tæki sé að vinna á verðbólgunni eins og því er ætlað og mér dettur í hug með þig að til dæmis
þegar þú velur þér framtíðar búsetu og því langar að koma aftur heim til Íslands. Mér langar mjög mikið að koma aftur til Íslands. Já, er þetta ekki bara risavaxin fyrirstað, húsnæðismarkaðurinn og þetta sem þú segir að ég er maður að nálga 60, ég er fastur í einhverju hávaxta umhverfi. Ég þarf að borga það húsnæði sem að ég keypti núna eftir ég flutti frá Akureyri fyrir 3 árum. Ég þarf að borga það margfalt. Það er ekkert sem að heitir örugt, farsælt, friðsamt ævikvöld hjá mér miðað við þessa vaxtastefnu. Algjörlega. Og þannig að það er ekki bara unga fólki, það eru náttúrulega allir. Algjörlega. En er þetta ekki breyta sem að, þú þekkir örugglega marga Íslendinga sem eru að stunda nám í löndum út allan heim. Eru þið ekki að ræða þetta svolítið innbyrðis? Algjörlega, þetta líka bara snýst það mitt, við búum við svo svakalega fallega náttúru og eitthvað svoleiðis, en hvenær á ég að fá að njóta hennar ef ég þarf bara að vinna allan daginn og vinna alltaf og öll sumur. Já, peningarnir fara allir til fólk sem þú vilt einmitt alls ekki, sem á nóg af þeim fyrir. Já, ég meina, bara borga sér lán og þessi lán sem eru svakalega, það er ekki hægt að spá fyrir hvað er að fara að gerast næst, eins og vinir mínir, þau keyptu íbúð í boðið lágvaxta umhverfi sem ég finnst bara illa gert að auglýsa þegar ríkisstjórnin hefur ekkert vald yfir yfir vöxtum. Var það 2021 kannski? Já, þetta var í þeim kosningum. Þá var eitt flokkur mjög mikið að auglýsa við boðum lágvaxta umhverfi, við erum búin að ná þessu öllu fram. Og svo hvað gerist? Vextir eru hækkaðir og þau hafa ekkert vald til þess að gera eitthvað í því. Þau hafa það, þau bara vilja ekki gera það. Þessi verðbólga, þannig ég tala mannamáli, þessi verðbólga kemur ekki frá því að það vanti að hækka vexti. Það kemur frá því að það vantar þetta er supply side inflation, þannig að það vantar húsnæði og það er að valda þessari búblu í húsnæðismarkaðinum og þá er lausn því sem felst í því að byggja meira húsnæði. En með því að hækka vexti endalaust, þá ertu bara að gera það erfiðara að byggja húsnæði. Og þess vegna, og einmitt skattar á, það er einhver skattur sem man ekki hvað heitir, sem er eitthvað á byggingur, sem bara hefði aldrei átt að hækka. Af því að hann einmitt bældi nýjar íbúðir sem voru byggðar. Já, og nú er þetta bara orðin business að það eru bara einhver stór fyrirtæki sem að sjá að byggja og kaupa og selja. Og svo er ekki að fyndi að alltaf... Og við verðum þá bara leiguliðar. Einmitt, og svo gerir alltaf ríkisstjórnin eitthvað svona, það kemur eitthvað svona, finnst þér í lagi að þetta leigufélag sé bara eitthvað með milljarða í eitthvað tekjur og þau bara, við náttúrulega biðlum til þeirra að sýna samfélagslega ábyrgð. Já, því það var alltaf gengið svo vel. Akkurat, og þau fyrirtæki sem eru með milljarða eitthvað í tekjur eiga alltaf að sýna samfélagslega ábyrgð, en ég sem er bara að reyna að gera mitt besta, ég á eitthvað að sýna samfélagslega ábyrgð þegar það er sett greiðslumat á lán sem er sagt bara svo regla sem segir það að þú mátt ekki eyða meira en 35% af þínum mánaðarlegu tekjum í að borga niður lán. Og ég að sýna samfélagslega ábyrgð með í þessu vaxtarumhverfi með því að mig ekki taka lán þegar einmitt leiga er oft hærri heldur en mánaðarleg húsnæðislán mánaðarleg borgun á húsnæðislán sem er klikkað. Þannig þetta er svakalega eitthvað svona ónotendavænt umhverfi, ég veit ekki hvað ég að segja og stór breyta í því hvort að okkur langar að koma heim og það bara snýst algjörlega frelsi, mér langar ekkert endilega að binda mig á Íslandi í næstu 20 árin en ef ég myndi taka húsnæðislán þá er ég eiginlega að gera það. Já. Þannig maður svona, Sýnist þér hagfræði nemanum í Harvard að íslensk efnahagsstjórn kunna að vera svo versta í heimi? Mögulega, ég meina við erum með vexti sem bara eru við erum á bil við all stanríkin. Nánast öll lönd í Evrópu eru með lægri vexti en við. Þetta er bara fyndið, Og óvinsælisti stjórnmálamaður Íslands er forsætisráðherra? Já, ég er ekki hægt að búast því neinu miklu. Svona er þetta En ég er alltaf, það snýr margt á haus. Já, ég segi samt alltaf, ég er samt meiri von eftir að ég byrjaði að taka þátt á þingi út frá því líka bara hvað Íslendingar geta breytt skoðun og það er alveg eitthvað sem ég trúi á. Og það er þessi regla sem segir til það þarf bara 2,5% af þjóðinni sem tekur virkan þátt til þessa breytingur til langs tíma. Já, það er Er það kennt í Harvard?
Ég veit ekki hvort ég listi í Harvard, þetta er samfélagsrannsókn sem segir bara að þú vilt ná fram einhverju samfélagsbreytingu, þú þarft bara 2,5% af þjóðinni. Það er uppröfandi að heyra. Já, það er bara ekki það mikið af fólki. Við þekkjum 2,5% þjóðinni. Það er bara basically henni. Já, ég segi það nú alltaf. En ok, ef ég kveð þig og þú ert að fara, hvað, á föstudaginn bara út? Á morgun. Já, það er á morgun. Já, það er föstudagur á morgun. Já, það er byrjað loka árið mitt. Já, loka árið framöndan. En ef við svona förum á glaðhlakkalegun nótum inn í framtíðina, þína framtíð og framtíð annars ungs fólks, þá það sem er náttúrulega æðislegt við að vera þú og við að vera ung manneskja í dag. Það er þetta námsframboð, það eru þessi tækifæri að geta þessi gamla saga að pabbi bara krafist þess að ég er í bóndi og þess vegna kemst ég ekki í menntaskólan, hvað þá að ég geti lært iðnina sem ég langaði að læra eitthvað svoleiðis. Þessi gamla saga, henni lokið. Er það ekki í langt flestum tilvikum, það er náttúrulega alltaf einhverjar fátæktagildrur og svona einhver höft sem að halda sömu ungu fólki í fangilsi, getur maður ályktað. En er þetta það sem er kannski svona stórbrotnast við samtíman að heimurinn allur er undir, þú getur gert það sem sko það er svakalega gaman að vera í háskóla. Og ég held að það sem er eiginlega pínu einstakt við Harvard er það að þú ert búin að komast inn í Harvard, þú þarft ekki að stressa þig á einhverju, þannig þú getur þannig eiginlega bara lært það sem þú vilt. Og segi ég sem er að læra hagfræði, en ég meina ég hef bara mjög mikinn áhuga á hagfræði. Og það er rosalega skemmtilegt. Ég held að það sé mikil blessun að geta litið á háskólanám sem við getum núna sem eitthvað sem þú mátt líka bara, þú mátt bara fræða þig eitthvað í 3 ár, þú mátt bara njóta þess að hugsa hugsuna og svo gerir eitthvað við það. Það er ekki lengur þannig að þú ert að mennta þig til þess að fá eitthvað starf. Við erum bara byrjað að missa trú á því að einmitt, þú veist, það er líka jákvæð hliðin á því að missa trúna á því að þú ferði eitthvað nám og færð gott starf. Það er svakalega frelsandi og mér finnst mikið frelsi í því að vera til í dag og geta mennta mig í því sem ég vil. Það er ennþá vissulega hagfræðilegir hvatar sem hvetja fólk til þess að læra eins og, ég meina fyrir 10 árum var það tölvunarfræði og svo erum við núna með þessa búblu sem gerist að ótrúlega mikið af fólki fyrir að læra tölvunarfræði, svo eru bara engin störf til í dag því að allir fóru að læra tölvunarfræði. Þannig þetta er rosa fyndið með, þú veist, það er alltaf eitthvað svona, en þess vegna segi ég bara að það er ekki hægt að spá fyrir framtíðina, það er bara framtíðin er að breytast miklu hraðar en við getum spáð fyrir ef við byrjar að læra tölvunarfræði þá þegar þú útskrifst þá er bara kannski eitthvað annað vinsælt þá. Þannig það er mjög skemmtilegt að hugsa til þess og bara fá pínu einmitt það að mennta sig í einhverju sem maður vill, sem er alveg, finnst mér grunn undirstaða samfélagsins og þess vegna er ég mjög mikill talsmaður þess að lána að línkerfið verði bætt. Já, námslán eru mikið böl. Já, ég held nefnilega að fullkomleið til þess að... Þau býta fólk svakalega þegar þau koma ofan á vaxtastigið og þú ert með töluvert húsnæðislán, þá ertu ekki mjög góður stöðu þessa dagana. Einmitt, en bara þú veist það að leyfa ungu fólki að vera ungt fólk held ég að sé bara besta efnahagsstefnan í heimi og leyfa ungu fólki að, þú veist, leika sér aðeins og sitja eftir og það finnst mér líka blessunin að vera í Harvard ég þarf ekki að vinna eitthvað mikið með námi. Nei. Og ég get bara, þú veist, setið með vinum mínum, við borðum saman kvöldmat og hádegismat og morgumat, við erum að tala eitthvað sem í tímanum, ég get, þú veist, hitt prófessor, skólinn borgar fyrir og þú farir út að borða með einhverjum prófessorum stundum og þetta er það sem menntunin gerist, þú veist, ég var að taka þátt í einhverju leikritum með skóla því ég hafði tíma til þess og það er blessunin og þar koma þessi svakalegu móment þar sem maður lærir og þroskast svo mikið af, en ef ég væri að vinna ógeðslega mikið með skóla því ég örugglega ekki lent í þessu. En þetta er áhugavert, ég vænti þess að þú sért ekki mikið að tala á milli kennslustunda við fræðimenn, kennara og prófessora alltaf sem HÍ, ég reyndar veit það ekki. Ég veit ekki, en ég allavega veit að það er aðeins meiri pressa hér til þess að þú þarft að vinna með námi, oft bara fullt starf og mér finnst það svona pínu leiðilegt að heyra að það sé eitthvað sem þú eiginlega þarft að gera, ég meina ef fólk kýs að gera það þá er allt í lagi. Það mun bitna á náminu augljóslega. Pínu, já. Hlýtur að gera það. En ég hef stundan nám við erlendan skóla. Það var Sviss 1988.
Ég naut þess mjög að vera Íslendingur. Það svo skemmtilegt. Það ekki ennþá þannig? Það uppáhalds áhugamálið mitt að vera Íslendingur erlendis. Ég man hann Kári Stef sagði einhvern tímann einhver viðtali að það að geta sagt sögur frá Íslandi sé eitthvað sem hafi náð honum ótrúlega langt, miklu meira en eitthvað annað. Við erum svo mikil... Undirstaða hans velferðar? Ég veit það ekki, en við erum að spyrja hann sko. En við erum svo skemmtileg sagnarþjóð og ég held að allir Íslendingar hafi líka alveg lent í einhverju fyndnu eins og, þú veist, ég var í Vesturbæjarlaug og það kemur Hallaforseti og eitthvað og inn í mér búið að blandast saman, þú veist, bæði Íslendingurinn sem lítur á alla sem jafna og getur, þú veist, bara mér finnst ekkert erfitt að tala við fólk, svo líka komin smá Ameríkani í mig núna sem bara geggjað mikill extroverti og finnst ekkert mál að byrja samræður. Þannig blandan bara eitthvað svona hættulegt magn af extrovertisma. Og hjólaður í hana? Já, ég sagði bara, ég og amma vorum eitthvað að tala einhverja heimildamynd og svo mætir hún í sér bara nei, sælhalla og eitthvað svona sem hún að sjá þessa heimildamynd og eitthvað svona og hvað veðrið og eitthvað svo segir amma bara býtu þekkist þið? Og ég horfði á hana og ég bara nei, þetta ekki en þá var þetta allt í lagi og við bara, þú veist, kynntum okkur og þetta skemmtilegt. Mjög skemmtilegt. En hún hefur nú skilið þetta lingó og þetta menningarstönd af því hún hefur sjálf verið svo mikið í Bandaríkjunum. Algjörlega, og þetta er það skemmtilegst í heimi sko og vinir mínum að hlæja þessu, þú veist, við erum öll frá mismunandi löndum, frá Japan, Kýpur, Bretlandi og svo kannski kynnum við okkur og við segjum öll, já, við erum frá þessu landi Iceland, really? Svona, alltaf þetta og svo alltaf spurningin klassiska is it true that you have an app that you can see who's your cousin? Já, það ennþá heitasta spurningin. Oh my god, ég bara það verður mitt lífsstarf að eyða þessari sögu, þetta sé eitthvað app sem við nota, það rosalegt en það líka mjög gaman sko eins og ég var í Armeníu líka í sumar og það bara þú veist það var bara, fólk var bara, já, kaffi það bara mér, bara, og einhver maður labbaði upp að mér og vinkonum minni og gaf okkur djús og bara, góðan dag, og bara labbaði í burtu og ótrúlega gaman og það hvetji fólk að fara einmitt eitthvað þar sem það eru engir Íslendingar eins og í Kína, þeir finnst það alveg magnað að við séum Íslendingar segja við woman should bing daren upp á setningin, við erum Íslendingar rosa skemmtilegt en það held ég ekkert annað land sem með jafn mikið clout og Ísland það bara eitthvað svona töfravæp sem við erum með, þú veist að sé land þar sem það eru ennþá, þú veist eldfjöll og jöklar og veist, bara svona pínu villta vestrið á svo skemmtilegan hátt svona stundum skemmtilegan hátt en ekki alltaf mér alveg mest vera skemmtilegan hátt og bara það allar sögurnar sem við eigum og hálendið bara svo svakalega skemmtilegt og að geta labbað einhvert og maður sér bara engan fara á hotstrandir ég mikið að stunda það að fara á puttanum einhvert og oft gert það og öllum finnst það ógeðslega skrítið en bara lendi í eitthvað svona það byrjaði þannig að ég mista strætó og ég þurfti að komast eitthvað þannig ég bara, það ekkert annað að gera heldur en að bara fara á puttanum og úr varð eitt skemmtilegasti dagur lífsminns og bara lendi ég að frændi minn pikkaði mig upp og svo kom ykkur vinur pappa og þetta var alltaf eitthvað svona ógeðslega skemmtilegt og mikið ævintýri og stundum við þegar fólk keyrir framhjá þá segir eitthvað yes, I wanted to stop because I wanted to practice my English og ég bara, oh sorry ég meina við getum talað ensku en já þannig að þú veist mér veist ég alveg svona þekkja pínu hvað þetta þannig sé töfrandi samfélag líka og töluðu þið svo bara ensku? Nei, við gerum það ekki en fyndi ég menna, ég var með bakpoka og ég var í regnkápu þannig kannski, þú veist mætti alveg segja að fólk haldi í þessu turisti og líka bara það að fara upp á jökul það klikkað ég fór í fjallamennskunám í Fas það bara, oh my god, það var eitt skemmtilegasta vor lífsminns og þá vorum við myndið að fara í vetrarferð og vorum að skoða einhverja íshella og þetta bara, þú veist ég skil bara mjög vel hvar allar sögurnar sko tröll og álfa og eitthvað komu af því þetta svo svakalega töfrandi og svo einhvern veginn að reyna að hugsa eitthvað, þetta út af skriðþunga jökla og maður bara svona Nei, miklu rökræstari útskýring að það var einhver risi hérna.
Þú ert ungur Íslendingur sem elskar þitt land, heyri ég. Að sjálfsögðu, það verður að vera undirstaðan sko og það að taka þátt og að kvarta eitthvað á þingi, það alls ekki út af því að ég hata Ísland. Ég bara elska það rosalega mikið og vil taka þátt í því að framtíðin verði betri og þú veist, með við vandamálin sem öll önnur lönd að díla við þá þetta miklu viðráðanlegra og bara, þú veist að það er bara nýtt fólk og það mun gerast náttúrulega og við unga fólki þurfum bara að vera dugleg í því að halda utan hvort annað, þú megum ekki missa hvort annað niður í, þú veist, það er svo auðvelt að vera einmana í dag. Mjög, þú veist, sérstaklega í sumar ég er ekki búin að vera að vinna mikið og ég er bara allir mikið ein og ég þetta er ekki gaman og það er eitthvað, heyri einhverjum vinnum, fara í sund og veist, ég held að segja eina bara við megum ekki missa hvort annað, við erum að vera duglega að fara í útileiki og fara eitthvað á puttanum og flippa og vera ekkert of mikið að stressa sig. Já. Ég frétti á MR-partí í fyrrakvöld, eða sem það var að koma saman nemendahópurinn sem verður saman í bekk á fyrsta ári í MR og þau fóru í fylleik. Flott hjá þeim, það er geðveikt sko. Það er, ég tel að vera mikið svona renaissance, í útileikjum. Þú veist, Vink í pottin er geggjaður leikur og við vorum mikið í því í Flateyri, í lýðskólanum á Flateyri, að fara í Vink í pottin á Flateyri í myrkrinu, bara út í myrkrinu og þú veist, við kunnum öll að fara í úlpu, það eiga allir góða úlpu og ótrúlega gaman bara að fara á víkjörnum líka snjóhús, gistum í snjóhúsinu, það var ótrúlega gaman. Þetta er mjög flott. Heyrðu, það er búið að vera frábært að heyra í þér, Gunnhildur Fríða Hallgrímsdóttir, það er hressandi ára yfir þér og af því að það er svona stundum, maður getur fallið svolítið í það að festast í neikvæðni og ofgagnrýninni hugsun, þá er óbúslega mikilvægt að við fáum svona jákvætt væp eins og frá þér hér í dag. Já, ég held alltaf, þú veist, ég segi alltaf við þurfum bara að gera eitthvað nýtt og svo bara leyfum okkur að gera ný mistök og finnum eitthvað út úr þessu, þú veist, það má ekki vera með eitthvað fullkomnar áráttu eða þú veist, vera að greina allt alveg í smáatriði. Við erum svona öll cirka sammála og það er eitthvað og svo þarf bara að spjalla saman og ég trúi mikið á það. Og við þurfum að vera duglega að læra af ykkur og þið lærið af okkur. Algjörlega. Og þannig komumst við á leiðarenda. Algjörlega. Takk fyrir mig. Takk að þér kærlega. Nú, það styttist á í annan og nýjan kafla hér. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Já, þetta var Gunnhildur Fríða en það var meira að fjalla ungt fólk og nú þú tókst viðtal og með henni Steinunni. Já. Grím Allarsson sem er framkvæmdastjóri Geðhjálpar, hann er nú ekki ungur. Nei. En þeir voru að tala ungt fólk. Já, okkar vinkill í þessu var það að það kom fram hjá öllu þessu unga fólki sem við ræddum við að meira þess að það sjálft væri komið í einhverja kreppu með símana sína, snjalltæknina og það væri sjálft að reyna að finna einhverja leiðir til þess að brjótast út úr bara þessum tækniviðjum og við ræddum við Grím hjá Geðhjálp vegna þess að hann hefur mjög mikið verið að skoða hvernig líðan ungs fólks hvernig henni hefur hnignað samfara samfélagsmiðlum og þessari tækni og við verðum svo sem að muna það að þarna telja flestir að það sé afleiðing einhver sem að gerist áður, það sé ekki bara tæknin en samspil menningarbreytinga, COVID kannski og tæknibreytinga leiða til þess að ungt fólk er bara í ansi mikilli klemmu með sjálft sig og þannig að við fengum svona geðrænan vinkil á það. En er það þannig að það að þessi nýja tækni komi inn í þá menningu sem hefur byggst upp á undanföllum áratugum sem er svona upphafin einstaklingshyggja og svona fjarlægð milli fólks að þá magnar tækninni það upp ef hún hefur komið inn í eitthvað ástand þar sem við værum öll full af kærleika og félagshyggju að þá væri tæknin kannski allt öðruvísi. Það er akkurat, þetta er málið. Grímur segir dæmisögu konur frá Samoa sem voru bútaðar og þær voru ánægðar með að vera þar sjálfar, svo fengu þær sjónvarp
og þá sáður að það var til svo grannt fólk í veröldinni, grannar konur, að þá fóru þeim að líða illa í fyrsta skipti á ævinni með útlit sitt og við vitum hvernig þessi samfélagsmiðlar eru, það eru dregnar upp opbóðslega ýktar myndir af hinnu fullkomna og jafnvel við fullorðnu erum að reyna að elta eitthvað sem ekki til. Fólk sem alltaf að byrta myndir af sér sem svona er alltaf rosa gaman hefði og alltaf ég lifið svo spennandi lífi að við leiðindarsljóðunar við okkur niður illa að horfa á alla þessa gleði og skemmtilegt. En hvað finnst þér að þú sko getur ekki lengur klifi fjallstopp á þess að opna kampavínsflösku og byrta það á Instagram? Nú, það er ekki kampavín svolítið þungt, það er svo mikið gler í þessu. Og bara ótrúlegt að þú tækir góða efni sem að þú fékkst við í fjallgöngunni og setja að skemma það með einhver áfengi. Það náttúrulega er ekki sko, einhver leiti hefur færst til þú ert nú með krakka sem er í músík og öðru slíku þú getur setið svolítið svona aftarlega í salnum og þegar eitthvað er að gerast þá sérðu að allir foreldrar eru að taka upp það er enginn að horfa á augnabliki sem er núna það er allir sem að vinna eins og séu kvikmyndatökumenn til þess að sýna að nota það til seinni. Það er alveg satt. Núvitundin er eiginlega bara svolítið horfin. Hins vegar þá verður að segjast eins og er að það er líka eitthvað fallegt við það þegar öldungar manns til beggja hliða biðja mann að hjálpa sér við upptökuna því að maður sér þá fyrir sér sko fyrir framan sjónvarpið eða arineldunum kvöldi þar sem horfa óbúslega stoltir á barnabarnið sitt. Þannig að sko stundur svindlaði maður og maður sagði sko ertu ekki til að senda með brauðtökuna en við erum semst að reyna fóttökur í nýjum heimi og það er auðveldara fyrir mig og þig að gera það af því að við erum ekki svona hvað maður segja generaðir og það er ekki allt framöndin eins og hjá unga fólkinu við erum konum með eitthvað skráp vonandi og eitthvað þannig en við ætlum að halda áfram að fjalla með þetta. Ég sá eitt svona lélegan skets á einhvers staðar eins og þessum samfélagsmiðlum sem maður sá það var kona sem var á dánarbeðinu var að tala við börnin sín og sagði að það væri bara eitt sem að hún sæi eftir í lífinu það var að hafa ekki tekið mynd af meira matnum sem var að borða og svo tók hún svona selfie af sér með vatn í æð svona í þetta var bara lélegur brandari en við skulum hlusta á viðtali við Grím Atlason. Já, við ætlum enn að halda áfram að ræða hvað það er að vera ungur Íslendingur. Við höfum rætt við ungt fólk það, við höfum spurt unga fólkið sjálft þeirra spurninga og það er komið að því að við fáum fullorðið fólk til þess að ræða aðeins það sem að við fullorðin vitum til dæmis líðan ungra Íslendinga. Steinunn Ólína Þorsteinsdóttir, hvar ætlum við núna að bera niður? Við ætlum að fyrirhitta hinn síunga framkvæmdastjóra Geðhjálpar, Grím Atlason, sem að veit kannski meira en margur líðan ungs fólks á Íslandi. Það er nú ýmislegt sem að ratar inn á borð til Geðhjálpar og þú hefur líka setið í nefndum, Grímur, sem fjalla til dæmis tækjanotkun barna í skólum og ég er að vona að þú segir okkur allt þetta veruleika barna, símanotkun, tölvur erum við að ganga frá ungu kynslóðinu með því að leyfa þeim að vera í símónum. Má ég kannski vera með eitt stuttan formála? Já. Áður en þú fræðir okkur Grímur að sko það voru 2 punktar sem mér varst áhugaverðir sem komu fram í spjallinu við unga fólkið á mánudaginn. Annar var sámanstu Steina að þau segja að ungir foreldrar væru í rauninni miklu betri foreldrar heldur en eldri foreldrar þegar kemur aðhaldi gagnvart börnunum varðar snjallsímatæknina og óhóflega internetnotkun og samfélagsmiðlanótkun. Mér fannst það áhugavert. Þau eru meðvitaðri það kannski hvað þetta er hættulegt. Já, ég tengi svo við það sem að aldrað foreldri getum að sagt. Veist, ég var frekar gamall þegar ég eignaðist mitt síðasta barn að ég þorði ekki að grípa inn í einhvern veginn, hvað maður segja, nið tækni tímans. Ég þorði ekki að aðhafast. Ég hugsaði bara að þetta verður allt í lagi. Og svo var það hitt sem kom fram hjá Sóleyju Lóu Smáradóttur, 17 ára, að unga fólkið sjálft
óttaðist þessa tækni svo mikið og væri að ræða leiðir til þess að losna undan henni. Þetta fannst mér setja það í samhengi að hér, við erum ekki að tala bara eitthvað mál að gamalt fólk að nöldra yfir því að ungt fólk hefur breytt venjum sínum. Unga fólkið sjálft vill komast undan þeim venjum sem hafa orðið að veruleika. Einhver þeirra allavega. Já. Og ef við bara Grímur hérna, tengir þú sem sagt, færðu inn á borð til þín tilvik þar sem að ungt fólk bara í þessari fíkn og vill endilega bara komast undan henni? Snjallsíma, internetnotkun, depurðar... Já, sko, fíknihegðun okkar hefur nú fylgt okkur í rauninni í árþúsundir kannski. Ekki það ég viti nákvæmlega, sko, það svona ekki mikið rannsakað þannig kannski aftur í tíman, það er að tala um 2000 ára, en við höfum alltaf notað eitthvað og síðustu, náttúrulega við þekkjum það hér og síðustu, allavega síðustu 100 árin er þetta mjög rannsakað topic, fíkn mannkynsins og ég held að sé sko ekki svona mikil breyting þannig á því. Þetta er hluti fíknihegðun og þetta er bara birtingamynd fíknihegðuna og það er eitthvað, hvar er orsökin, hvar liggur hún þarf ekki endilega að vera sjálf tækið eða þannig. Það getur verið birtingamynd. Já, það er birtingamynd en hins vegar það er alveg ljóst að við sjáum meira og meira af því að því að þú veist einu sinni kannski þá var það eina sem komst í voru kannski áfengi eða fíkniefni eða spilakassar eða eitthvað slíkt og þá var það birtingamyndin hjá þeirri ungu manneskju og þú veist, fólk fór þá á vog eða eitthvað slíkt. Nú eftir á móti að þá eru fleiri og fleiri sem að, þú veist, burtsi frá því við tölum svona ekki þetta almenna heldur þetta sérhæfða, þú veist, þegar fólk er komið í mikla neyslu og það hefur aukist mjög síðustu árin, auðvitað með því að við bara aðgengi að þessu er þannig að við erum bara með þetta alltaf. Þá er alltaf einhverjir sem fara mjög langt. Hins vegar svona almennt og þá er þetta er svona, þetta er margt, þetta er tvíbent af því að það er svo auðvelt að segja sko, tæknin er henni er að kenna. Þú veist, símónum er að kenna. En það eru þetta ekki bara það. Það eru hvernig er samfélagsgerðin. Það er hins vegar alveg ljóst þegar við skoðum statístík það hvernig börnum líður og hvernig við sjáum þetta bæði á tölum frá landlækni, við sjáum þetta í lyfjanotkun og annað, svo sjáum við þetta líka í tölum frá rannsóknum og greiningu þegar að vera að spyrja beint út í líðan barna í skólum, svo sjáum við þetta í þessari PISA-könnun, þetta eru svona kannanirnar sem eru gerðar á hlutum og það er súlan síðustu 10 árin, við tökum 2013, þá leið 81% barna því yfir í grunnskóla 8. til 10. bekk að andleg heilsa væri góð eða mjög góð. Í dag er þessi tala 59%. Hefur farið niður þrátt fyrir aðgerð ríkisstjórnarinnar held í 2016, þá var aðgerðaáætlun að það átti að fá þess að tölu upp í 90%. Og það þetta segir við erum alltaf að gera eitthvað sem er ekki við erum bara að gera hlutina án þess að vita hvað við erum að gera. Og þetta er eitthvað svona ríkisstjórnin setur 10 milljónir í verkefnið og barnamálaráðherra kemur og segir eitthvað. En hvað er það í rauninni sem veldur þessu? Og svo sjáum við lyfin á hinnum kantinum og þar er til dæmis kvíða og svefnlyfja notkun barna hjá stúlkum og drengjum að það við erum að tala um 400% aukningu á 10 árum. Tölurnar er reyndar ekki háar, þetta fer úr 2,1% í tæplega 7% og síðan í þunglyndislyfjum það sama. Þunglyndislyfja notkun og þá ef við skoðum stúlkur sérstaklega, eldri en 10 ára, þá er þunglyndislyfja notkun búin að aukast mjög. Við erum að sjá það og síðan við förum í svona aðeins eldri hópin, 18 til 40 ára, að þá er 25% kvenna taka þunglyndislyf. Þetta eru svona vísbendingar, þessi heilsu vísbendingar, má segja, eða það hver staðan sko er og hún hjá hamingjusömustu þjóð í heimi. Ísland, í heimi, já. og síðan koma tækin og það er alveg ljóst að tækin hafa ekki, þau eru ekki, þú veist, sko, við kunnum svo lítið með þetta fara, sko, að því leiti sko umgangast-hluti, hvernig er besta umgangast-hluti, hvaða er sem er þetta, við þekkjum það ekki og þetta er óþekkt og þetta er alltaf sama. Hins vegar er það líka svo sem það sem að kannski andstættast í því sem að Sóley 17 ára sagði, að þá er það líka þannig að við, og þú varst að tala um
að eldra fólk á hverjum tíma lítur á ungu kynslóðuna að hún sé að fara til helvítis. Það hefur, sko, hvort sem það er vegna einhvers eða eitthvað, þú veist, það var að gerast fyrir 50 árum, það var að gerast fyrir 3000 árum þegar Aristóteles, eða 2500 árum þegar Aristóteles sagði þetta. Það er hreinlega á að vera þannig. Já, það á að vera þannig. En að því þú varst að tala fíkn, skiptir einhverju máli hvort það eru símar, tölvur eða brennivín, það að vilja deyfa sig, komast út úr einhvers konar ástandi er alltaf leið fólk til þess að lækna sig, lækna einhvers konar vanlíðan. Það vitum við nú, þetta er ekki bara af því bara sem fólk gerist fíklar að einhverju tagi, börn eða fullorðnir, sko, það er verið að reyna, fólk er einhvern veginn að reyna að bæta líðan sína með því að nýta sér eitthvað, hvort sem það er lyf, brennivín eða skjátími. Fixa sársauka? Ég held að það er alveg rétt. Fixið við fixum okkur með kynlífi, við fixum okkur með vinnu, við fixum okkur með dópi, við fixum okkur með einhverju. Bara einhverju flótta, mat sjálfsögðu, og það er þessi flótti frá einhverju. Hins vegar að þá er alveg ljóst að við sko símar og það eru forrit í þessum snjallsímum sem eru, þú veist, eins og TikTok og bara mjög margt annað, Instagram og allt sem þetta eru, meira þess að Facebook, þó að það höfði meira til eldri kynslóðir, og þá eru það eru fíknivakar þarna sem gera það verkum og þú liggur í því og þú ert einhvern veginn að missa af einhverju og þetta hefur áhrif á dópamín búskapin þó að það séu svona, það er rannsóknir séu svolítið svona skamt á vegi komnar og þá er samt þannig að það er þessi sko tilfinning að manni líði bara allt í nú illa þegar í rauninni maður er ekki að nota neitt og þá er kannski þannig ástandið í heilanum að maður er akkurat í bara því sem maður myndi teljast svona sæmilega eðlilegt ástand á dópamín búskapnum en við erum bara í baðinu og þegar þú ert alltaf í baðinu sko í miklu þurft að fá svona rush endalaust að þá þegar að hægir á og þetta er bara, þú veist, þetta er alveg svo vera þegar maður er að djamma mikið, þá er maður í þessu dópamín russi og svo hættir maður og þá líður manni mjög illa. Já, af því þetta er líka sko, þú veist, öll þessi snjallforrit og Facebook, Twitter, TikTok og allt þetta eru náttúrulega njósnaforrit sem læra að þekkja þig og þekkja þig orðið inn og út, þannig þau halda viðsvítandi að þér efni sem heldur þér við efnið og þannig geta þér búið til úr þér markaðsvöru leið, þannig að þú veist, við erum svona eiginlega öll bæði börn og fullorðin orðin svona markaðsfangar hjá þessum risum. Eðlilega, það er ástæði fyrir því að mennirnir í Sílikondalunum sem eiga börn og þau fá ekki að nota þetta. Það er ástæði fyrir því að oft til þess vitnað. Ég man sko hvað ég var hissa þegar ég heyrði í fyrsta skipti, ég man ekki hvað árin eru mörg liðin síðan, kannski 3 eða 5. Þegar ég heyrði fyrst vitna til rannsókna að geðheilsa ungs fólks og barna hefði hrapað mörg prósentustig þegar samfélagsmiðlar bara héldu innreið sína inn í líf. Það eru þetta eins og rannsóknin sem að gerða á, ég held að verið Fiji eða Samói, að það voru konur á Samói, það voru svona mannfræðingar sem voru að rannsaka þær að allt í einu, þú veist, að því þar borða maður, þú veist, það er mikið borða hrár fiskur og þannig að þú ert, svona holdafar þykir ekki, þú veist, hér það sem að, þú veist, þessi skinny veröld, þessi mjóa veröld, að holdafar á Samóim að er svona, fólk er þéttara. Það er ekki flott að vera búið. Kyrrahafseyjurnar eru þannig. Nema að það gerðist bara, konur fóru að vera óanæðar með sjálfa sig á þessum eyjum. Man ekki út af að Fiji eða Samóa, en að minnstu kosti og þeir fóru að rannsaka á hvað við gerst og þá var það að sjónvarpið kom og það var bara að þú fórst að sjá þessa, því það er bara sama í sjónvarpinu er þetta alltaf, þetta er bara staðlað eitthvað. Þú barst í sama og þú ert þessi samaburður og það er það sem að gerist líka. Svona curated mynd af heiminum, það sem allir fallegir, grannir í góðu formi og svo framvegs. Og það er það sem er erfitt þegar maður, sko, þegar maður berða saman, var þetta komið þegar ég var krakki að einhverju leiti, en það var samt svo erfitt, eins og klám og annað. Það var svo miklu
þú veist, auðvitað er öll forvitin, öll ungmenn eru forvitin eitthvað sem bannað og klám þegar ég krakki, auðvitað er ég forvitin það, en að nálgast það var vesen, þú veist, það var bara vesen og einhvern veginn og þú veist, og þá er þetta ekki svona, en í dag Samúel kannski eina blaðið. Já, einhvern veginn og Samúel, já, eitthvað svona sem ekki gleyma honum. Nei, og þú veist, og líka, en þetta var eitthvað sem en þú veist, þetta var bara svona, það var bara allt annað, en nú er þetta bara svo hratt og þetta er svo, og við missum okkur og það er kannski það sem maður hafa ágjur af, þetta er eins og það búið að rannsaka það talsveit, eins og kynhneigð barna og það sem kemur upp og það er alvarlega birtingamyndin. Þegar ungir krakkar, bæði strákar og stelpur, þú veist, þeirra reynsla að kynlífi og kannski bara fyrsta reynsla er einhvern veginn svona mjög klámkennd, margir í einu og eitthvað svona rugl, sko, því það er eitthvað sem að bara þú veist, veröldin, þegar þú ferð inn í þennan heim svona ungur og þá veist ekkit hvað og þú hættir heldur ekki, þú verður bara líka fíkill í það og þá veist í rauninni ekki hvað er, þú veist, svo kallað eðlilegt. Og svo kemur COVID ofan í, sko, þessar breytingar og er ekki alveg ljóst að COVID hefur haft áhrif til eins verra á líðan ungra Íslendinga sem og bara þjóða í kringum okkur. Jú, og það var hins vegar, sko, það var alveg vara við því. Það var, þú veist, alþjóða heilbrigðisstofnunin, hvaða skoðun sem hefur á henni, að í upphafi faraldurs, og við erum að tala í mars 2020, þá kom svona í rauninni yfirlýsing sem var þannig að þú veist, þessi faraldur þetta verður geðheilbrigðismál. Það verður það sem að mun verða erfiðast. Af því að við erum í reynsla því úr stríðum og öðrum svona stórum kreppum. Það er öðruvísi samt með svona peningakreppur. Það lokaði ekki, það er bara peningar. En þetta var svona öðruvísi, þetta var svona meira eins og að vera, og það er ekki að bera það saman, ég er ekki að segja að það er meira samt svona eins og að sé loftárás. Þú ert að vera inni og lokaðir inni og getur ekki farið út. Þó að það sé, við erum ekki að líka því saman. Ég bara segja samt að það er meira í þá áttina og þeir vöru við því og það var talað um það. Við bentum á það Geðhjálp og við bentum stjórnvöldum á það, við bara ítrekkuðum það allan þennan faraldur og eftir það og núna, ég með þess að skrifa grein þetta núna í Geðhjálparblaði sem að kemur út núna í septemberlok, þar sem ég er að fara yfir ákveðna þætti sem ég get, safna gögnum og það er alveg ljóst að þetta hafði þau áhrif að börnum og ungmennum líður verð í dag og það er ákveðin barna, það eru læknar, geðlæknar og barna- og unglingageðdeildinni segja að bráða innlögnum, það sem er svona emergency, þessi bráða innlögum barna vegna geðrænna sko einhver svona áfalls hafa aukist ég heldur að það sagt 200%. Á þessu semst eftir þetta. Það er mikið það gleymist aldrei þegar stjórnvöld hrósa sér að því hvað vel hafi gengið í COVID. Það er nákvæmlega þessi mannlega hlið, sko, vanræksla aldraðra og einangrun ungmenna, náttúrulega það var þarna, bara stór hluti ungs fólk sem einhvern veginn misti af, þú veist, því á unglingssárum að svona þroska sinn félagsþroska og þú veist, hvað er hægt að gera fyrir þessa krakka, því að augljóslega náttúrulega sættu þau þarna einangrun og svona fór á misið ýmislegt, sko. Sko, það er auðvitað, fyrsta leið kannski ég myndi að segja að þetta gerðist og vera bara, og ekki hérna, og ég held nú að það er minnst kosti það að vera að tala um þetta en það þarf að viðurkenna það, þetta er alveg mál sem það er að taka á og það þarf að taka á því með því að þú veist, við þurfum að skoða, erum við bara og það varð náttúrulega líka mörgum fjölskyldum megn bara að vera saman öllum stundum. Þetta var, við erum, og þú veist, við erum þetta búin að koma okkur upp einhvers konar, þú veist, við erum svona einangrun, við erum búin að einangra okkur í þessum húsum okkar einhvers staðar í þetta er svo, þú veist, það vantar. Ég held að það væri, við erum við fólk, við erum það miklu meira en við höldum og það er einhvern veginn að optimal ástandið sé að maður búi einhvers staðar einhverju íbúð með sínum, þú veist, með sinni konu eða manni og 2 börnum og það er, þú veist, einhvern veginn með engan í kringum sig og það er bara mjög erfitt og þið sjáðu bara foreldra í dag, akkur það er ástæði fyrir því að hérna, og það hefur alveg verið í mörg ár að foreldra sem eignast fyrsta barn að þau skilja, 50% af þeim skilja fyrstu 2 árin, þau bara skilja og það er ekki út af því að þau get ekki búið saman, skilju, það er einhver hjónabönd, jú, vissulega að sambönd er alveg ónýtt, skilju, og eftir fólk aldrei vera saman, en það er eitthvað annað
það er eitthvað annað í þessu, það er bara við erum búin að ákveða að setja okkur í eitthvað svona, allir á þessu hjóli að hlaupa, til að kaupa, til þess að gera, til þess að vera í þessu samfélagi sem er mjög markaðsdrifið, í staðins kannski að stoppa, betur hvað er best? Og eins fyrir krakka, það er ekki best fyrir krakka að loka þunni, það er ekki best fyrir neitt, en það er alveg sérstaklega ekki best fyrir krakka að gera það þannig og á mótunarskeiði og ef við gerum það, hvað þurfum við að gera þá? En það er bara enginn að spyrja þeirri spurningu. Svo kemur bara alltaf þetta sama, það eru mikið ástand í skólunum, við þurfum að kennararnir eru ömulegir, foreldrarnir eru ömulegir og svo rífast menn það og svo bara eftir 5 ár kemur aftur þessu umræða, kennararnir eru ömulegir og ég er að skrifa skýrslu, við ráðendur að vinna þetta. Þetta er bara samfélagspæling sem við þurfum að fara dýpra í og taka ábyrgð á. Því annars höldum við bara áfram að búa til þennan vanda og markaðsetja þetta óheilbrigði sem við erum alltaf að gera. En er þetta ekki bara eitthvað stórkostlega brenglað verðmætamat? Jú. Sem stýrir þessari skekkju í samfélaginu og þessari vanlíðan. Kannski ekki bara barna, heldur líka bara fólks almennt. Að fólk er þessi ímyndarveruleiki sem að fólk leiðist út í að uppfylla. Það er lítið innihald í honum. Við sjáum það bara, við skulum segja eins og til dæmis núna ég tek alltaf þetta dæmi, við erum að selja Íslandsbanka þá borgum við ráðgjöfum 3 milljarða fyrir það og finnst það bara gott, bara mjög vel, bara frábær sala en nú er hérna eitthvað við þurfum að vera að opna lífsbrú sem er svona til þess að hjálpa að því að 35% ungs fólks á aldrinum 18 til 29 ára sem deyr það tekur í líf og 35% af fólki 35% og af þeim sem deyja þetta er bara helsta dánarórsök fólks á aldrinum 18 til 29 ára reyndar er þetta helsta dánarórsök líka barna á aldrinum 11 til 17 ára það er sama prósent, 35% af þeim sem dóu á 5 ára tímabili 2016 til 20 tóka í líf. Hvað eru það mörg sjálfsvíg á ári cirka? Það er, sjálfsvíg á ári á Íslandi eru í kringum 40 og það deyja þetta ekkert margir á þessum aldri, hins vegar að það skulle 35% og 35% af þeim sem deyja á aldrinum 18 til 29 ára taka overdose. Þannig að 70% af börnum, ungmennum sem deyja, ungu fólki á aldrinum 18 til 29 ára tekur óstóran skamt og lífsbrú er frábært verkefni sem eru að stofna Guðrún Jóna Guðlaugsdóttir sem sjálf er aðstandandi og misti drenginn sinn hún er í forsvari fyrir þetta og við erum að stæða 20 milljónir á ári 20 milljónir. Þetta er verðmætamatið og svo fer ég að vinna á geðdeild og ég er ráðuðungað, ég er 18 ára ég var, þannig var það þegar ég var nú er það 20 ára en þú ert ekki á neina menntun en ég ætla að fara í banka og vera það bara gjaldkeri þá er þetta helst að vera komin með viðskiptafræðina þetta er verðmætamatið í okkar samfélagi það snýr allt á haus þetta er bara rugl og þá er ég ekkert að tala auðvitað að vera góður viðskiptafræðingur í bankanum það er fínt en að það skuli vera en við gerum þetta ekki með allar heilbrigðisstéttir ef ég fótbrýt mig þá kemur engin heimspekinemi og gengur frá þessu en með mína geðranar áskoranir og annað þá er bara jafnvel líklega að ég fái heimspekinema eða bara einhvern sem að hætti í leikskólakennarunum eða eitthvað sem að er að tala við mig og þetta er verðmætamat sem er auðvitað algjörlega óásættanlegt og er þetta bara samfélagsmál við þurfum að segja samfélagi við viljum þetta ekki lengur ég hef ekki alltaf bara bent á Ásmund Einar og eitthvað svona fólk en það að lífsbaráttan sé harðari og meira óöryggi og meira húsnæðisöryggi fólk hefur minna á milli handana þetta lítur líka að spila inn í það hvernig fjölskyldum og börnum líður í landinu það er aukin stéttskipting, það hljóta að vera ólík vandamál sem steðja krökkum sem að koma frá efnameiri heimilum og heldur en þeim sem koma frá efnaminni eða hvað? Já, það er þetta er það er auðvitað ekki jaðarsetning vegna fólk sem er fátækt og það er ekki gott, það hefur áhrif á börn, það er alveg á hreinu og hins vegar að þá er það líka þannig að búa í svona hálf einhvern veginn þegar heimurinn er svona
mjög svona á yfirborðinu slétt og fellt og mikið af peningum og annað. Það er líka, það er ákveðin firring sem fylgir því og það eru geðheilbrigðis, það hefur áhrif á geðheilsu líka. Þetta er sko bæði í rauninni ekki gott. Það er hins að þetta sem að var einu sinni, kannski þetta íslenska samfélag sem að við þekktum og er kannski ennþá til en samt við erum því miður að missa það svo lítið. Þetta var í rauninni, það var ekki að tala um stéttlaust samfélag, það var ekki að tala um það. Hins vegar þá vorum við öll kannski í sama skólanum. Núna hins vegar er komið meira af svona hverfum. Við erum að hverfa frá því að það voru í fellaskóla bara krakkar frá öllum heimilum. Í dag er það krakkar mikið frá sem eru erlendu bergi brotin og svo krakkar sem eru íslensku bergi brotin en eru félagslega vandamál í fjölskyldunni, jafnvel 2 kynslóðir eru þar, svo ferði kannski einhvern annan skóla, Fossvogsskóla og þá er engin þá er í rauninni frekar monotónist umhverfi og í Garðabæ og Seltjarnarnesi. Þetta er ekki góð, ég held að þetta sé ekki gott í svona litlu samfélagi, af því að við þurfum eiginlega og það er að vera einhvern veginn, það er kostunum við svona samfélag, að við séum ekki með sérskóla, einkaskóla, einkasjúkrahús, allt þetta, því þá munum við alveg tapa okkur. Það er mín, það er bara hefur sýnt sig og ég held að í svona samfélagi svo Ísland er, sem er því miður, er svo lítið við erum farin að fara þangað, sko. Af hverju er svona flókið að banna símanotkun í skólum, ef það er vandinn, ef það er hluti af vandanum? Já, sko ég man alltaf svona fáránlegum reglum eins og bannað að vera með húu og eitthvað svona alls konar rugl sem var í gangi þegar kennarar sem gengum og slóu í hausina og drengjum fyrir að vera með húurinn í tímum. Það er held í margt sem við erum búin að missa mörgu. Ég er einhvern veginn alveg, ég hljóma nú kannski líka svolítið gamalt þess að það er ákveðin svona agavandi sem að kemur með mörgu. Við erum einhvern veginn réttindin, við erum alltaf að tala um réttind okkar. En hver eru skildurnar? Hvernig búum við til þannig, þú hefur réttindi og hefur svo skildur. Þú hefur alveg réttindi til að vera með borgarlega óhlýðni og allt það, en ég er að tala bara um réttindi og skildur og svona framkomu. Og við höfum dálítið farið að leið þarna mínum mati og alls konar svona hlutir, foreldrar geta setið í tímum með börnunum, þetta er allt orðið einhvern veginn og við erum, ef það eru kappleikir þá eru foreldrar með börnunum, foreldrar eru farin að skrifa háskólakennurum bréf. Þetta er minna Kvarta yfir því hvernig sé farið með fullorðnu börnin. Já, eitthvað, einhver engun og eitthvað svona rugl. Og það er vandinn. Við sími og það er einhvern veginn, ég veit ekki akkur hann er ekki betra að börnin kenni sér sjálf á þessa tækni heldur nokkuð tíma því að þessi eins og vorum að tala um á þessi fullorðnu aðilar sem eiga að vera einhvern veginn að það er svo mikilvægt að kunna þetta og nota þetta í náminu eitthvað svona, til hvers? Akkur ekki bara að læra nákvæmlega eitthvað allt annað heldur en það að vera með þessi tæki. Það væri, því við munum alltaf, þau munum alltaf komast í það. Heldur bara að vera, hvernig lítur dúan út og fara að skoða hana. Og vera bara í því í skólanum. En þetta er auðvitað ekki fyrir mig að segja en að móti þá vil ég samt segja. Ég skil ekki að því þetta er alveg sama hvernig við lítum á það. Þá hefur þessi tækni hennar gallarnir og aukaverkanirnar eru ansi miklar og kostirnir eru miklir en aukaverkanirnar eru það líka og þær eru þess eðlis að við erum að sjá bara mjög mikla breytingar hjá mörgum svona með þessa líðan að gera og í rauninni hvernig samskipti eru. Ég held að þetta sé eitthvað sem við ættum að af því að það er nú talað þennan agavandamál og börn sé ekki eins öguð og kennarar kvarta svolítið yfir því og kennurum finnst þeir eiga heimtingu á einhvers konar virðingu frá börnunum en er einhvern tímann hægt að krefjast virðingar? Það er náttúrulega vandamálið og sama, maður getur ekki heimta það að barni manns beri virðingu fyrir óskum manns eða þeim reglum sem maður setur. Þetta er eitthvað sem verður til í samskiptum okkar á milli og ég bara þekki það eigandi 4 börn sem hafa gengið í gegnum grunnskóla og oft hafa kennarar gripið til þess að
biðja börn að vera í símanum til þess að losna við einhvers konar áreiti af þeirra völdum eða of mikið spurningaflæði eða hvaða nú sko. Þannig að þetta líka svolítið svona tvíbent oft sko. Undir hvaða kringumstæðum það? Já, bara ef að barnið til dæmis spyr of mikið af spurningum þá er bara mjög þægild að segja barninu að fara bara að hlusta á einhverju músík og setja á sig heyrnartól. Það er að trufla, það er að segja truflun. Það er að trufla, það er of, hvað ég að segja, það er of fróðleiksfúst að það þarf aðeins að, nei, ég meina, kennurum er líka vorkun, þetta eru allt og stóri bekkir og allt og margt fólk og nemendur á öllum svona geturstigum líka, þannig að þetta er ekkert alltaf auðvelt. Nei, ég held að við séum líka bara búin að búa til, þú veist, við finnum kannski að hugsa sko, hverju þurfa börn bara, þessi grunnspurning, hvað er það sem segir 10 ár og hvaða hugmynd er það 10 ár í svona skólaumhverfi og sko, sem verður að vera sko, hverju? Hvaðan kom þetta? Er þetta eitthvað sem stóð í biblíunni eða stóð þetta í Kóraninum eða er þetta komið, er þetta eitthvað sem að er þetta eitthvað sem kom bara þegar neðlismæðurinn, þetta er besta lausnin við okkar, veist, hvað er það sem að veldur því að þetta er? Og ef við má aðeins brjótast inn í að bæta við og meir og minna sko verða að kenna þeim að læra utan að eitthvað sem að við öll hinn fullorðnu sláum bara upp í Google eða tekkum 1, 2 og 3 á að kennslu aðferðirnar hafa ekki breyst í takti við það hvernig við náum okkur í upplýsingar með allt öðrum hætti. En ég ætla samt að segja sko að það við segjum þetta oft þetta nákvæmlega þetta og ég er sammála þessar hluti en ég held samt að kennarar það er ofsalega mikil nýsköpun í gangi sem og ofsalega margt snjallt sem að verið að gera. Ég held bara svona grunnhugmyndin, bara grunnurinn að þú veist þetta og einhvern veginn að við fórum úr þess og sitja og horfa og þú veist og þessi svokallaða ADHD kynslóð okkar bara við öll ADHD Íslendingarnir að sitja í þessu setupi hún virkar ekki og hvernig getur hún virkað? Þú veist ef þú ert með svona stutt athyglisspán, hvers vegna er þá að vera að gera þetta svona? Hvað er það sem við getum gert til þess að breyta því? En manstu Björn, Smári sagði hérna í upphafi þáttarins hvernig dóttir hans kemur, þú veist, og lokar tölvunni hans þegar hann situr við tölvuna til þess að ná sambandi við hann og ég meina ég hef oft sko lent í þessum að krakk mínu, mamma nennir að horfa á mig þegar við erum að tala saman. Barn sem elst upp við fullorðinn einstakling sem bara svona og horfir aldrei í augun á því og bara svona já, skilurðu, það náttúrulega, þetta mjög undanleg vera, þessi fullorðna manneskja sem alltaf bara föst ofan í þessu tæki og krakkarnir sjá það og þetta kannski bara eitthvað sambandsleysi sem ekkit síst bara okkur að kenna, okkur fullorðna fólkinu, hvernig við hugum okkur í samskiptum við þessi tæki. Sko, er þessi þykjustu athygli, það sem að fara illa með börnun okkur, að við erum með þeim í sama rýminu, þykjumst vera að veita þeim athygli, en erum faktist með hugan annar staðar. Ég meina, ég held að þetta sé kannski fyrst og fremst fullorðinsvandamál, en ekki vandamál hjá börnum. Sjálfsögur það er alveg á hreinu, allt sem að það bara þannig. Að, þú veist, og þau ná ekki tengslum við okkur og þess að bara flýja þau inn í lífið og horfa á aðra lifa lífinu. Ég man reyndar þegar yngsta stelpan mér var aðeins yngri þá gekk eitthvað svona slímæði yfir á TikTok fyrir einhverjum árum síðan og þá var það svona einhver svona hvatning til þess að fara að gera eitthvað og þá var allt í einu fóru þar alla vinkonurnar að búa til slím alveg svo vikum skipti og með náttúrulega tilheyrandi klessum í sófum og veggjum og gólfum en þá var það einhver svona inspirasjón af því sem þau voru að sjá en oftar en ekki þá eru þau áhörfundur að einhverju sem að gerast en standa ekki upp sjálf til þess að framkvæma það og kannski eru við of löt að fylgjast með því sem þau eru að gera og hjálpa þeim ok, ef það eitthvað sniðugt þú veist, ok, gerum þetta Já, ég held sko að munurinn á sýndarathygli og fullri athygli sé einmitt alveg gríðarlegur Ég held það Nei, ég meina það alveg, þú veist, og við þurfum að skoða þetta þessi tengslarof sem verða og ég meina fyrstu 2 árin í lífi barns að þú veist, að vera með barni horfi í augun á því, þú veist, svona að gefa brjóst eða hvað það eða bara tala við barnið þetta, þú veist, auðvitað er það Þetta er það sem við þurfum að horfa á. Við erum ekki að gera þarna, við erum ekki í neinu þegar verðandi foreldra sem að skilja síðan 50% af þeim, hann að fyrstu 2 árin,
að verðandi foreldrar, þau fá voða lítið frá samfélaginu, það voða lítið pæling hvernig getum við gert það. Við fáum þess að mikla athygli þegar allt komið í vesen og við erum að borga kannski 20 milljónar einhverju fjölskyldur á ári sem að hefði ef þú hjálpað þeim í rauninni þegar það var móttækilegt og ekki verið að, það þarf ekki að vera allt komið í klessu, heldur bara, þetta heiti forvarnir og við erum allt bara geðheilbrigðiskerfið á Íslandi, 98% af öllum peningunum fara í meðferð og endurhæfingu í staðins að setja kannski 2-3% í forvarnir og þú veist, og þar ætti í rauninni, þú veist, þar ættu peningarnir að vera. Já, eða þá að samfélag okkar væri þannig að fólk þegar það er ungt og er að eignast börn að það hefði kost á því að geta sinnt barnauppbyldinu betur. Já, nákvæmlega. Það ekki vera að vinna fleiri vinnur og vera í húsnæðisharki og með peningaáhyggjur og svo framvegis, sko, sem hefur náttúrulega líka slík vanlíðan hefur þetta áhrif á barnið að upplifa óöryggi fullorðina, sko. Ég ætla bara að varpa þig og borðið hér og nú að ég fór að hugsa þegar voru að tala hverjar voru bestu stundir sumarsins bara hjá mér og minni fjölskyldu og það koma strax upp 2 ferðir hvort tveggja ferðir í óbyggðum engin sími hann var þarna einhvers staðar sem öryggistæki en það var slökkt á honum og svo er maður búin að labba með barninu sínu kannski í 1 klukkutíma þegar það byrjar að tala og svo fer það að spyrja og svo tala meira og svo sest einhvers staðar niður með nesti og það heyrir í fuglunum og það rennur hérna lækur og Ísland yndislegt og það kemur þessi nánd og maður fyrir svona eitthvað fortíðarham og hugsa til þess hvað allt var dásamlegt bara fyrir tíma þessara tækja en það sem ég held að sé merkilegt í þessu er að ég held að börnin sem voru í þessum ferðum, ég held að þau deili því að þetta hafi verið bestu stundir sumarsins og nú er ekki að segja að allir séu þeirri forréttindastöðu að geta farið í að hafa tíma til þess að vera með börnunum sínum út í náttúrunni. Það er komin að kjarnanum, sko, það þarf ekkert til þess að njóta augnabliksins nema að vera á staðnum í augnablikinu, sko. Það er tíma? Þú þarft ekki neitt, sko, þú þarft ekki föt, þú þarft ekki dót, þú þarft ekki drast, þú þarft ekki neitt, þú þarft bara að vera í samveru við aðra manneskju með fulla athygli. Og uppi glim. Og það náttúrulega kostar ekki neitt. Og uppi glim, hafið farið að glima illa auglýst, já. Stundum er svolítið mikið vatn í ánni þarna fyrir ofan fossinn og maður þarf að vaða yfir svona þannig að rífur aðeins í öklana og þar var sem sagt hápunktur sumarsins hjá mér og einu barnanna minna. Það var þessi tilfinning að fara yfir, ganga yfir óbrúað vatnsfall eftir að þú ert búin að reyna á þau og fara þarna upp á tindinn. Hugsið ykkur hvað lífið væri miklu. Við verðum bara að flytja með börnin okkar í eyðibíli utan alfaraleiða. Svo er þetta bara að taka rafmagnið af í 2 mánuði. Það getur verið gott. Eða bara gera þetta bara, vera ekki að rífa sig niður. Fagna líka því sem að gera vel, því þetta er svo dögt allt og njóta svo góðra stunda og þetta verður allt gott, sko. Ég held þetta sé fyrst og fremst, sko, þú veist, okkar vandamál það að reyna að sýna gott fordæmi og það má Guð vita að, þú veist, ég hef verið allt og niðursokkin í bæði tölvur og síma, bæði líka bara í gegnum mína vinnu og svona, sko. Þannig að það stendur náttúrulega upp á okkur að bæta fyrir þetta og það er ekkert víst að þetta fólk, þessi börn okkar séu tilbúin að kynnast þessu fólki sem búið að vera svona fjarverandi. En við verðum að reyna. En ég ætla bara að iðrast líka og viðurkenna það að ég hef sóað margri klukkustundinni sem betur hefði farið í félagsleg samskipti með fjölskyldunni í einhverja vitleysu og ég held bara að við viðurkennum það að það er skömm í okkur og við viljum ekki hafa þetta svona og við bara útrýmum skömminni og bara ræðum þetta, þá held ég að við getum við finnum okkur í betri heim. Heldur það ekki, Grímur? Jú, ég held að heimurinn er yndislegur. Það er rauninni það er bara spurning hvernig við förum með hann og hvað við gerum. Þetta er þetta líka bara þú og ég og við, hvernig við gerum. Hins vegar held ég að sé bara gott að tala það því ég held að sé alveg þrá í það að vinda ofan að þessu. Þetta er ekki alveg rétt sýn sem að margir bara erum að fara í þessa átt. Við ætlum að fara bara í þessa átt. En henda skömminni líka, alveg rétt. Það var gaman að þessu. Já, ég meina við getum gert betur alltaf. Og þurfum að stefna því. Já. En frábært að fá þig, Grímur, hér í settið til okkar Steinar og Línu og megi geðhjálp þrífast og dafna. Takk fyrir það.
Takk fyrir að taka mig. Já, takk fyrir komuna. Takk. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Já, þetta var Grímur Atlason að tala líðan ungs fólks. Ég fekk Aðalbjörgu Stefaníu Helgadóttur sem hjúkrunarfræðingur og fræðakona til þess að koma og ræða einmannaleika. Hún gaf út bók svona síðla vetrar eða snemma voss eftir hvernig maður horfir á það einmannaleika og sem að hún segir að sé drepi fólk fyrir það að ræni fólk í svona lífsgæðum og miklu leyti. Tengist það ekki því sem við vorum að ræða á það? Jú, það tengist raunverulega svona félagsleg samskipti sem við minni núna. Fjölskyldu einingarnar eru minni. Við erum í svona minni samskiptum við fólk og kannski einingarna sem við höfum kannski ráð ekki við væntingar okkar. Og við erum kannski saman en samt ekki í samskiptum, hver í sín nótni. Já, og það eru svo afleiðingarna sem byrtast kannski í vandamálum inn í skólakerfinu og fleira. Með svona heyrðist á Aðalbjörgu að það væri frekar afleiðinga því við værum eiginlega bara að missa þetta út úr samfélaginu okkar. Við ættum að tala meira saman og tala meira saman auglítið til auglítis og bera svolítið virðingu fyrir svona þessum félagslegu töfrum sem eru í samskiptunum og við erum náttúrulega félagsdýr. Þú getur ekki orðið heilbrigður einstaklingur einn og sér. Besta leiðin til þess að vera heilbrigður er að vera heilbrigður í samskiptu þínu við annað fólk. Algjörlega. Og við í sósíalistaflokknum segjum það að í því felst líka að vera virkur í lýðræðis uppbyggingu samfélagsins. Að taka þátt í verkefnisfélaginu þínu, að taka þátt í hagsmunabaráttunni þar sem hún á sér stað. Innbyggt í orðið sósíal? Já, það er nefnilega, við getum ekki byggt upp sósíalismann með félagslegum þáttum. Nákvæmlega. En þetta var mjög gott viðtal og hún er náttúrulega búin að vera að skoða þetta, hún Aðalbjörg Stefanía og dregur upp svona. Ég held að ef fólk eitthvað að velta fyrir sér svona einmannleikan, þá er þetta vera ágætt að byrja á þessu viðtali. Við skulum bara heyra það. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Já, við ætlum að tala einmannaleika, við höfum svolítið verið að gera það. Má eiginlega segja að það hafi verið svona þráður í rauðaborðinu að ræða svona vanlíðan fólks, barna og aldraðra og bara okkar allra. Við höfum komið fram í mörgum ytrum hérna. Þetta er náttúrulega svona einkenni á okkar tíma. Það fólki líður verr og fólk frekar einmanna og kannski er þetta einhver svona félagsleg farsótt, ég veit ekki. Aðalbjörg Stefanía Helgadóttir er hjúkrunarfræðingur og fræðakona og þú gafst út seint í síðasta vetur, bókina Einmana. Þetta er náttúrulega, það sem ég langar til þess að gera er bara að ræða svona almennt þetta. Og þá kannski byrjum við á því hvað er einmannaleiki? Er það eitthvað sem maður getur fengið lífið, losna við? Nei, það er ekki mitt álit allavega. Einmannaleiki er bara mjög djúpstæð tilfinning skort á innihaldsríkum tengslum við annarkvort sjálfa sig eða aðra og upplifa sig ekki tilheyra. Við sjálfa sig getur maður verið, ef maður á ríkt innra líf eins og þetta er. Ef maður skortir ríkt innra líf, þá verður maður líka einmanna. En ef maður á gott innra líf, þá dugar það samt ekki. Ef maður erum við ekki hópdýr? Ég hef stundum verið að segja hér að stundum kannski má segja að okkur líði illa í hópdýrin í okkur, þótt að við kannski egóð okkar, það vantar náttúrulega ekki meira strókur Akkurat, það er náttúrulega við þurfum á félagslegum tengslum að halda. Það er bara við þurfum á öðru fólki að halda og því að upplifa okkur tilheyra einhverju eða einhverjum, bara rétt eins og við þurfum að borða mat. Þannig að og einmannaleiki er líka svona svolítið að segja okkur á okkur skorti tengsl. Og alveg svo þegar við erum svöng, þá fáum við okkur að borða. Ef blóðsykurinn lækkar þá fáum við okkur að borða. En aftur á móti, ef við erum einmanna, að þá er besta leiðin til þess að í rauninni að bregðast við, er að byrja á því að hlúa tengslum við sjálfan sig. Af því að ef maður er í góðum tengslum við sjálfan sig, að þá á maður auðveldara með að tengjast öðrum. Það er einhvern veginn, að því að oft er það þannig að fólk sem er einmanna og kannski byrjar ekki á því að horfa svolítið inn á við, að það kannski fer að leita að tengslum á
stöðum kannski sem eru ekki alveg mjög hjálpleg. Fyrir svolítið að leita eftir viðurkenningu sem að gera verkum að það verður missir enn frekar tengslin við sjálfan sig. Skilur, það fer svona að reyna að vera eins og það heldur að samfélagið eða annað fólk álítur að við eigum að vera. Þannig þegar þú reynir að ganga út úr einmannaleikunum að þá þyrftur að vita það svona eftir hverju verður umverulega að sækjast. Já, og sko... Ekki bara til að slökkva hungrið eins og sá sem svangur. Ekki bara hlaupa í næsta nammibar og gúffa. Nei, og það líka af því að sko í samfélaginu okkar í dag að þá má eiginlega segja, og allavega mín skilgreining eftir að hafa unnið þessari bók í 5 ár, og mín svona það sem ég búin að komast að að sko það einhver ástæða fyrir því að við verðum einmana. Og við þurfum svolítið að horfa í það. Af hverju er ég einmana? Er ég einmana af því að ég er alin upp við fátækt? Er ég einmana af því að ég upplifði tengslarof í æsku? Er ég einmana af því ég var fyrir áfalli, missi eða jafnvel einhvers konar ofbeldi? Þannig að við þurfum svolítið að horfa og viðurkenna hvað það var sem að gerðist sem orsakaði það að ég var einmana. Og ég kallaði þetta einvægi, ég bjó til það orð sem sagt. Þannig að þá í rauninni getur maður verið liðið vel og upplifa tilgang með lífunu þráttur að vera einmana. Af því maður er búin að svona ofta að sjá því af hverju, af hverju er ég einmana. Af því að svo margir sem að halda að þeir séu einmana út af því að það sé eitthvað að þeim. En þetta að segja að maður geti einmana kendin, eða tilfinningin, að hún geti líka verið bara svona sókn í samskipti sem að maður þarf kannski bara ekki að halda, þannig að ef maður sæi gegnum það, þá getur maður bara verið einn og liðið vel. Eða losnum við aldrei við það að við erum hópdýr og við getum ekki orðið fullburða einstaklingar nema með því að rækta, hvað allir forfeður okkar hafa verið kannski 20-25 í hóp. Já, alveg upp í 150 reyndar. 150, já. Já, og þeir eru náttúrulega líka, forfeður okkar voru þannig, ef þú varst ekki í þessum hópa þá varstu dauðadæmdur. Þannig að þá var til þessi ótti og þessi ótti við það að vera ein eða eitt. Þannig að þú veist... Kraftverk mannsins er hópurinn og það sem hann er náði í gegnum að gera í hópnum og þannig að erum við svona dýrategund sem getur ekki lifað ein eða gat ekki. Nei. Og við erum félagslegar verur, við erum félagsverur. Við þurfum hvort á öðru að halda. Ég meina, ég veit ekki marga sem að geta bara búið algjörlega aleinir án þess að þurfa á nokkur í annari manneskju að halda. Við erum bara, þú veist, en auðvitað þurfum við á miklum tengslum að halda. Mjög félagslynd, Já, einmitt, ég segi það. Þannig að, ég meina, ég til dæmis bara get tekið dæmi sem mig og manni minn. Ég er mjög, svona, frekar mikil einfari og meðan hann er mjög út á við. Og ég hef miklu minni þörf fyrir félagsleg tengslætur en hann. Þannig að, og það er líka bara hann verður svangur bara fyrir að vera að líða á daginn. Já, það ekki. Þú verður kannski bara fyrir að vera Já, mánuðinn. Já. Ok, en sá sem er einmana, hvað og finnur ekki leið út, hvað verður slíka manneskju? Sko, einmanaleiki er sársaukafull tilfinning og af því að þegar ég var að skrifa bókina þá óskaði ég eftir bauð fólki að senda mér svona sína upplifun af einmanaleika og það sem að ég fékk tilbaka voru bara svona sárar upplifanir og mikil skömm sem fylgir þessu. Fólk upplifði að það væri eitthvað að þeim og þess vegna vildi enginn vera með þeim. Já, er það ekki svona höfnun að þessu hópurinn sé að hafna þér? Jú, þú bara ert ekki með, þú veist, þú bara ferð ekki að vera með, þú ert ekki nógu góður eða góðskilur, þannig að og þessu fylgir mikil skömm sem að leiðir til þess að fólk fer að einangra sig ennþá frekar. Og ég ef ég leiði mér að vera aðeins persónuleg að þá átti pappa sem að lést 2005. Hann gekk í gegnum mikla þrengingar í sínu lífi. Hann kom út úr skápnum og þau skildu í kjölfarið, móður mín og hann. Og hann eignaðist kærasta sem var dásamlegt, nema hann í rauninni, þetta var svona mikið skipbrot fyrir hann. Og hann upplýði mikla skömm, fannst hann hafa brugðist okkur, fjölskyldunni sinni, með því að gera þetta, með því að vera trúr sjálfum sér. Og það í rauninni endaði með því að hann svipti sér lífi. Og ég álíti að að gera það sé svona svolítið hámark hjá mörgum einmanaleikans. Það bara er ekki pláss fyrir mig í þessari veröld. Þannig að þetta er grafalvarlegt mál.
auk þess sem að má ekki gleyma því heldur að því ég er nú hjúkrunarfræðingur eins og minntist áðan að það að vera einmana það virkjar í okkur streitukerfið. Þannig að það virkjar það að við erum næmari fyrir sjúkdómum, við fáum bólgur í líkamann, við fáum blóðþrýsting að því að líkaminn okkar, hann er sko fullur af þeirri vissu að við þurfum að flýja eða berjast eða geðjast eða frjósa til þess að lifa af. Og við erum bara í því ástandi í langan tíma. Og það er ástæðan fyrir því að það er búið að sýna fram á það að það eru miklu meiri líkur á því að þú látist vegna einmanaleika heldur en til dæmis vegna ofdrykkju, ofþyngdar eða búa við loftmengun. Einmanaleiki drepur. Einmanaleiki drepur. Þetta standa á pakkanum ef þetta verið selt. Já, þannig að þú veist, þetta getur verið, þetta er svona eins og ég var að segja frá pappa mínum, þá getur þetta verið, getur verið ástæðan fyrir að fólk deyr, sérst í rauninni bara fólk upplifir að segja ekki pláss fyrir þau. Ég meina, hann var ekki fullur af streitu en honum leið náttúrulega ákaflega illa. Eða þá bara fólk eru svo mikil streitu að það getur bara fengið hreinlega hjartaáfall, skilurðu, að því að bara hjarta hefur ekki við að halda uppi kerfinu. En þetta er ekki skrifað á dánavottorðið, einmanaleiki? Nei, það er ekki skrifað á dánavottorðið og það er heldur ekki skrifað, ég meina, jú, það er heldur ekki skrifað í hvernig félagstengslum var þessi manneskja, skilurðu, eða hvert var hennar bakland eða eitthvað slíkt. Þannig að það stendur hvergi. Þannig einmanaleiki er ekki sko hægt að segja. Ef maður fer svona og kafar á dýftina og fyrir að skoða kannski sögu fólks þá kannski kemst maður að því að þau voru einmanna og þess vegna dóu þau, skilurðu. Við höfum heyrt manneskjur sem að kannski liggja látnar heima í marga daga eins og nokkur vitið þeirra. Ég meina, sumar vilja ekkit af öðru fólki vita og vilja bara loka og ég meina eins og kona sem að ég rakst á eða umfjöllunum konu sem ég rakst á sem að var búin að plokka sko nafni sitt af dyrasímanum að því hún vildi ekki að neitt myndi vita af tilvist hennar. En þá spyr maður sig, af hverju er þessi kona eða var hún á þessum stað? Og af hverju réttu við ekki út hendina og bjóðum þessari mannesku bara hvernig hefur það eða heilsum eða, það er það sem við getum gert. Og hún getur verið dæmi hvernig öðru fólki líður þótt hún sé ekki dæmigerð. Já. Það er kannski ekki margir sem að fara svona langt. Nei. En ok, við finnum einmanaleika ef að við njótum ekki félagsskapar og það bara er innbyggt í okkur. Við erum hópdýr og kannski mun okkur takast að á svona 100-200 kynslóðum að losna við þessa tilfinningu og verða bara algjörlega ein og geta lífa án samfélags. Guð má vita það kemur okkur alltaf ekki við erum dauð þegar allir kemur. Þetta er alvarleg mál og getur drepið fólk. Og valdið í gríðarlegum lífsgæða skerðingu að þetta getur litið alla daga þannig að allir dagar verða gráir og daufir og þetta svona sem að þessi galdur lífsins sem að þeir eru verið lífsglöð og njótu þess að fólk fær það ekki. En síðan kemur hugmynd sem að er svolítið sterk í okkar samtíma að við sérstaklega í okkar heimshluta séum að verða meira einmanna og vaxandi vanlíðan sem að það sé eitthvað að bara í kúltúrnum okkar, í menningunni, hvernig samfélagið er að þróast sem að veldur því að okkur líður illa. Þetta þjónar ekki mannlegum þörfum okkar, samfélagið. Já, það er náttúrulega hafa líka átt sér stað miklar samfélagsbreytingar á undanförnum svona 4 áratugum cirka, sérstaklega hér á Vesturlöndum. Og enda hafa rannsóknir sýnt að það eru manneskjur sem eru mest einmanna í heiminum. Það eru ungir karlmenn sem alast upp í samfélagi sem einkennist af einstaklingshyggju. Og það er til dæmis... Það er bara okkar samfélag. Og þannig að við búum færri í stærri húsum. Við sækjum í meiri, eins og einstaklingshyggjan er þannig gerð að hún snýst að hámarka auðmagn hvers einstaklings. Ekki að hámarka auðmagn samfélagsins, heldur að hver manneskja geti orðið svona besta útgáfuna sjálfri sér og hún eigi bara að gera það alveg sama hvað það kostar. Þessi lone wolf sem fór út úr hjörðinni í Galanda, það er eins og við ætlum að byggja framtíðinu upp á honum. Akkurat. Gera hans sem sterkastan, ekki samfélagið. Akkurat. Og það er að leiðandi bara einhvern veginn, það sem að gerist er það þá að við skiljum hina eftir. Þannig að við til dæmis þurfum ekki annað en að opna bara fjölmiðla og sjá til dæmis hvaða manneskjum í okkar samfélagi er hampað þar.
og af hverju erum við að hampa einstaklingum, af hverju horfum við ekki frekar til þess sem gert fyrir samfélagið okkar. Þannig að ég meina eins og unga fólkið okkar í dag, það hefur, einmannleiki meðal þeirra hefur aukist gríðarlega og það áhyggjuefni. Hann hefur til dæmis farið frá því eins og ég var PISA-rannsóknin til dæmis mælir auðvitað lesskilning og þannig, en hún mælir líka einmannleika eða spyr börnin einmannleika og það til dæmis kemur í ljós að á Íslandi, hér á landi, í kringum aldamót eða svona 2003 eitthvað svo leis, að þá sögust svona milli 7-9% ungmennana 15-16 ára vera einmanna. Í dag þetta komið yfir 30%. Og það, þú veist, það þarf enginn að segja okkur að það sé eitthvað, þetta ekki bara hjá þeim. Það eitthvað að í samfélaginu okkar. Og við erum líka, svo má ekki gleyma heldur, samfélagsmiðlum. Þú veist, það stöðu áreiti og það þessi, en það sem ég held að sé samt svona stærsti hlut eða gerandinn í þessu þessi áhersla á einstaklingshyggju. En nú veit ég ekki hvort það séu svona bú bjöllur sem að hringja í bara hjá þeim sem að fara með völd í samfélaginu að bregðast við þessu. Einhver leyti það. En samt grunar mann að aðgerðina séu það við þekkjum náttúrulega aukna geðlyfjanotkun, þannig að ef þú ert döpur þá það ekkert að samfélaginu, það bara eitthvað að boða þetta búskapnum í heilanum á þér og við þurfum að laga það. Þannig að þú þarft að aðlaga þig að köldu samfélagi. Við getum settið á sjálfstyrkinganámskeið til þess að efla þig sem einstakling þannig að þú fungerir betur í samfélaginu og þú kannast við þetta. Bara, við getum talið upp allan listan og við komum aldrei að aðgerðum sem eru til þess að bæta félagslega umhverfið eða samfélagi sem við lifum í. Akkurat. Við erum svolítið alltaf að horfa á þetta þér að kenna. Það eitthvað að þér. Þess ertu einmana. Það ekkert að samfélaginu. Það ekkert að samfélaginu. En þetta náttúrulega þetta annars við að það, eins og ég sagði áðan, að það eitthvað sem kom fyrir okkur þess að eru einmana. En það líka eitthvað í samfélaginu, þannig að einmannleikin viðhelst. Það á náttúrulega að vera samfélag þannig ef að þú verður fyrir ykkur áfalli og hefur tilhneigingu til þess að vera einmanna að þá endir þú ekki sem svona lone wolf út úr hjörðinni. Hjörðin verður að vera það þroskuð, hún geti gripið þig. Ég meina, fólk sem orðið fyrir lífinu, skár að vera. Já, en það líka bara alveg svo með áfallahjálp til dæmis, þegar fólk upplifir slys eða eitthvað slíkt. Ég meina, áfallahjálp snýst aðalega nærveru, að vera til staðar fyrir fólk, að hlusta, að hafa eyru sem að hlusta. Og þannig að í rauninni má segja að við erum svolítið að horfa frá því í rauninni hvað þetta einfalt að bregðast við einmanaleika. Það snýst að vera góð við hvert annað, að hlusta á hvert annað, að vera til staðar fyrir hvert annað. Það snýst ekki að gefa fólki töflu og segja farðu heim og bara láttu þér batna. Alls ekki. Þetta snýst að við séum svona, látum okkur hvort annað varða. Þú nefndir áfallahjálp. Þá það eitthvað í hugmyndum samfélagsins svo að þegar fólk lendi í áföllum hér á árum áður að þá var ekkert brugðist við því. Nei. Og bara fyrir kynslóðu bara kunnu það ekki. En núna vitum við það og þá verður þetta svona tæknilegt teymi að það að öllum sem að lendu í nærslýsinu í flugvélinni var boðið upp á áfallahjálp. Þess að það sé svona formlegt kerfi sem á að gera það. En einhver leyti hljómar það eins og þú setur að tala að við, þessi ykkur verðmæti sem eiga bara líki í samfélaginu sjálfu, í samskiptum okkar sem manneskja í samfélaginu, sem mikilvægasta. Og að svona einhver formleg áfallas hjálpar teymi og sem eru nauðsynleg, að þau ekki kannski vandinn út af einmannleika. Vandinn sá að svona áfalla hjálp samfélagsins sjálfs, hún eiginlega ekki til. Þannig erum við líka komið þessa framfara trú sem tengist líka þessari uppöfni einstaklingshyggju okkar tíma sem svona hugmyndum að allt sé betra núna heldur en að hafi verið áður. Ertu að segja það að við getum fundið eitthvað í samfélaginu sem að var áður sem að gæti bætta? Bara ekki spurning. Ég held að líka hluta af þessari einstaklingshyggju það að því að fólki sem á auðvitað hámarka sitt eigið auðmagn það þarf náttúrulega að fá tíma til þess. Þannig að við erum alltaf að útvista öllum mögulegum hlutum og við erum líka farin að útvista bara elskusemi og góðmennsku og áfallahjálp. Ég meina fólk sækist, sálfræðingar hafa aldrei haft eins mikið að gera
en kannski þurfa kannski mikið af þessu fólki sem að fer til sálfræðing sem að ég er algjörlega hlynnt og gerir það sjálf. En kannski þurfa þau bara meira á því að halda að eiga vini sem að láta þau sig varða eða góða fjölskyldu sem að gefa sér tíma til að borða saman á kvöldin. En við erum að fara eins og ég segja útvista bara alveg ótrúlegustu hlutum og segja bara já, kerfið er að bregðast eða samfélagið er að bregðast. Þú veist að því að það er ekki einhvern veginn að grípa það sem að kannski í rauninni það á ekkert að vera að grípa. Við eigum bara svolítið að svona hlúa betur hvert að öðru. Og mjög margar fjölskyldur gera þetta og það eru fullt af líka verkefnum í samfélaginu sem eru að hlúa þessu. Ég meina Rauði krossinn til dæmis með öll sín frábæru vinaverkefni og annað. En það er að sumuleyti svona formleg tilraun til þess að fylla upp eitthvað sem að samfélagi ætti að vera svona lífrænt, heilbrigt samfélagi ætti að fullnægja með einhverjum hætti. Já. Og það sé aldrei alveg alltaf auðvitað verður að eitthvað staðar. Já, algjörlega sko. Og ég held bara, þú veist, bara það til dæmis að bara svona þættir eins og voru áður fyrir þegar fólk droppaði inn í kaffi. Ég held að það sé bara orðið ákaflega sjaldgæft. Þú veist, að heimsækja fólk og fara í kaffi. Við fylgjumst bara með lífum annarra á Facebook eða Instagram eða einhverjum þannig miðlum. Já, eða því sem að fólk vil sína okkur þar. Já, einmitt og það er auðvitað aldrei í rauninni alvöru manneskjan. Það er alltaf bara ákveðin svona mynd af okkur sem við viljum að aðri sjái. Sem PR-ráðgjafinn innra með okkur setur. Já, og er alltaf er þetta nógu gott, get ég sett þetta inn og eitthvað svona sko. En þannig að ég held að já, við þurfum að horfa í rauninni svolítið af því að það var auðvitað alls ekkert allt slæmt í fortíðinni, svo fjarri því. Og ég meina, ég held að eitt af því sem var einmitt mjög gott, það var þessi samheldni fjölskyldna og svona mannamót og annað slíkt sem að kannski hefur svolítið sko látið undan einhvern veginn. Og fólk náttúrulega farið að leita líka ég meina það er til dæmis eins og í dag er varla mannamót á þess að sé til dæmis boðið upp á áfengi. Þú veist, og það er allt í lagi. Það var nú líka í minni æsku, sko. Ég man í minni æsku þá var, held ég að Sigurbjörn biskup hafi verið að berjast fyrir því að ýta áfenginu út frá jólunum og fermingarveislunum. Já, og hvernig tókst það til? Það tókst. En ég held að það koma aftur eins og. Ég held ekki eftir því að sko áfengi er að koma aftur inn í fermingarveislunar og inn í svona jólin, sko. Það var þannig að fólk bara neitaði sér með þegar hátíð barnanna. En núna er einhvern veginn að það er ekki hægt að borða góða mat nema að hafa rauðvín og maður bara veit að margar fjölskyldur eru þannig að það er bara fengið sér aðeins svo mörg glös og þannig er það bara. Þannig er það bara. En það má líka ekki gleyma því að það var mjög góður pistil sem Elisabeth Jökulsdóttir flutti á RÚV fyrir nokkrum árum. Það sem hún talar einmitt það að alkohólismi sé sjúkdómur einmanaleikans og ég held að þetta er ekki ný tíðindi og það var einmitt eina mínu viðmælendum sem að sagði það að hún sjálf leitaði í flöskuna þegar hún var mest einmana en eina sem að það gerði var það að eins og hún sagði sálargatið sem að var komið það stækkaði bara. Áfengi er svolítið þannig það er lyf sem að yfirleitt svíkur fólk á endan. Það sem að þú ert að sækjast eftir að leysa með því. Getur verið ung manneskja sem að er bara að fara inn á fullorðinsárin og þarf að draga aðeins úr kvíðanum og öðru slíku. Það virkar frábælega vel en svo kannski 10 árum seinna er þetta farið að verða helsta megin viðkomandi. Akkurat. Þannig að ég held að við erum svo ofta að leita sko eftir því sem okkur skortir kannski á ekki alveg réttum stöðum og þannig að sko að því þetta er eins og ég segi oft kannski einfaldar en það lítur út fyrir og nú náttúrulega er komið síðsumar og er reyndar ákaflega gott veður hérna í Reykjavík núna sem er bara... Það er svo gott á haustinu í Reykjavík, ég held því fram. Já, ég held það reyndar líka. Já, og sjálf er ég búin að vera eins að ferðast á húsbíl í sumar og bara það að við erum svo auðug af fallegri náttúru hérna á Íslandi og bara til dæmis það að fara út í náttúruna, það svona veitir held ég flestum svona ákveðna fullnægju eða svona ekki endilega kemur ekki staðin fyrir félagsleg tengsl en það svona við tökum út öll áreitin, öll skilaboðun það að við séum ekki nógu góð, öll skilaboðun það að við þurfum að hampa þessari mannesku svo hún hámarki sitt auðmagn, heldur bara förum við í náttúrun og áttum okkur á því að við erum bara lítil peð í þessum heimi en má hvað þetta er fallegt hérna eða ég fór í sjósund við Svalbarðseyri til dæmis í vikunni og bara það að labba á steinunum og vera næstu í dottinn í fjöruborðinu en þú veist bara allt þetta, þessi litlu atriði sem eru það sem í rauninni
Og njóta þess að tilheyra. Njóta þess að vera til. Að tilheyra, það er náttúrulega kannski... Já, og líka njóta þess að vera til, af því að þú veist, við erum alltaf að, við horfum svo mikið á í símónum okkar og skilaboðin sem við fáum eru ekki endilega mjög jákvæð í þess átt. Þannig við þurfum svolítið að líka, sem líka kannski frekar einfalt, við þurfum bara einmitt að horfa inn á við og reyna að einfalda lífið okkar líka. En ef að fólk ætlar að koma sér í betra líkamlegt horf að þá hefur það ýmsa kosti, getum það bara að fara að labba á fjöll og hjóla og svona, en maður ekki fara bara í world-class og fara bara í ræktina og hlaupa þar á einhverju bretti. Ef að við ætlum að laga í okkur einmannalíkan og við ætlum að fara í einmanna og ég þarf bara að fara í ræktina. Já. Af einmannaræktina. Hvað hún? Já, þá kemur til þetta sem þetta sem ég kalla einvægi, sem er að upplifa tilgang með lífinu þráttur að vera einmanna. Og þá byrjar maður á því átt að sjá því, reyna svona að horfast í augu við það hvað var til þess að ég er einmanna. Svo iðkar maður samkennd í eigin garð, sem að í rauninni snýst það að iðka núvitund, sem er náttúrulega bara það að vera hér og nú, fylgjast með lífinu sínu á þess að dæma það, af því að við búum í samfélagi sem er þannig gert að það er alltaf verið að krefja okkur að taka afstöðu til alls mögulegs, en það er svona meira þá að bara halla okkur aftur, kannski loka augunum í 2-3 mínútur og bara hvernig líður mér núna, er ég glöð, get ég gert eitthvað í því, eða er ég sorgmænt að get gert eitthvað í því. Vera mildari svolítið gagnvart sjálfum sér. Já, vera mildari gagnvart sjálfum sér og átt okkur líka á því að því að það eru svo margir sem töluðu við mig þegar ég var að skrifa bókina sem að upplifðu sig vera eina með þessa tilfinningu. En málið það að einmanaleiki er bara rík tilfinning í mannlegri tilvist eins og að vera glöð eða sorgmætt. Þannig að við upplifum þetta öll eitthvað tíman. Þetta með dæmað sjálf að segja því að við erum líka með innbyggt í okkur sem að Martin Luther, gamli siðabóðamaður, kallaði hinn reiða Guð. Við höfum getu til þess að dæma okkur og ætla okkur að gera eitthvað sem við getum aldrei staðið undir af því við erum breyskar maðurur. Þannig að við erum með innbyggt inn í sálinn okkar svolítið harðan dómara. Já, en góða punktur. Þannig að við þurfum að, og því að fyrst ég nefni hann, að hann sagði líka einhvern tímann að djöfullinn kemst ekki að manni sem er með góðan mat í maganum og vín í glasi og er í góðum félagskap að segja góða sögu. Það sem hann er að tala hið góða líf. Hvað það er nauðsynlegt fyrir okkur að vera í samvistum við annað fólk og hafa samkennd með öðru fólki og sjálfum sér. En eitt, að þau erum að tala samfélagsbreytingar. Annað er bara að það eru svona þegar ég var alast upp var ég yngstur 4 bræðra og svona minni kynslóð þá er það sé ekki systkinahópurinn eitthvað slags 4-5 flest eru svona 2 af okkar bræðrum eða svona 2-3 börn og svo koma einbyrnin. Já, einmitt. Ég var lengi á giftu konu þar sem við komum með sitt gott einbyrnið og svo eignumst við 1 barn saman og þá kvöldum við alltaf 3 einbyrni. Þannig að það er breyting og líka þegar að vera að tala að svo krakkar eigi að vera meira út að leika og eitthvað svona, þá er bara allt annað raunveruleiki. Þegar ég var sendur út að leika, þá gekk ég inn þar sem var næstu 3/4 af íbúum Reykjavíkur voru börn. Þannig ég gekk inn í bara barnaveröld þar sem voru alls konar leynifélög og bara heilt samfélag barna. Ef barn er sendt út núna 6 ára gamalt að fara út að leika, það bara finnur ekki neitt samfélag sem tekur á móti því. Þannig að það eru líka þessar og við sjáum það núna líka í tölum að fæðingatíðni hefur fallið, þannig að svona hugmyndin bara börn er einhvern veginn breytt, þannig að það eru líka svona bara þetta er bara svo mikla breytingar fyrir utan svona hugmyndalega breytingar. Sem það má vera þessar breytingar svo afleiðingar hugmyndalega breytingunum, ég veit það ekki. Þetta hangi ekki allt saman. Já, það eru færri börn. Sjálf var ég nú 5 og maður minn átti 1, þannig að það eru samtal 6. Þannig að við erum ekki alveg inn í þessari tölfræði. Þið njótið þess. Við njótum þess. Þú myndir ekki vilja að fækka neitt. Nei, alls ekki. En ég held að já, það hefur líka bara breyst til dæmis eins og róluvellir voru út alla borg. Það er ekki lengur. Börn eru minna úti að leika sér, en mér finnst ákaflega gaman það er mitt hvað heitir hann nú svona
trampólín í garðinum í ráðhúsinu við hliðina á okkur og það var einmitt mikið af krökkum þar í gærkvöldi að leika og mér þótti svo vænt um þetta að heyra í þeim af því maður heyrir svo sjaldan í börnum úti að leika sér. Þau eru bara, þau eru á leikskólanum bara leið og þau komast þangað inn í, ég veit ekki, 8 tíma á dag. Þau eru í skólanum jafn lengi og fara svo í vistun í skólanum. Svo eru þau í einhverjum tómstundum en þau eru svo lítið, allavega held ég að það hefði breyst, að þau eru svo miklu minna í frjálsum leikhaldur en var. Og frjálsi tíminn orðin miklu minni, þess vegna er ég að tala um þetta með að útvista alls konar verkefnum. Við erum kannski líka farin að útvista leiktíma barnan okkar, skilurðu. Þannig að það er svona, það er allt svolítið svona Atli Harðarsson hefur verið að fjalla um þetta bara nýlega svona skipulögða leik, hann er bara óska eftir því að í óskipulögðu leikur sem er eiginlega það tæki sem við höfum til þess að þroskast mest í félagslegum samskiptum, að við verðum bara búið til rými fyrir hann. Við verðum að gera það, en við verðum líka sem foreldrar og fullorðið fólk að taka ábyrgð á því. Við þurfum líka að vera ákveðna fyrirmyndir. Við þurfum líka að eiga okkar frítíma. Ég held að svona hinn almenna manneskja í íslensku samfélagi. Má maður ekki vera alltaf í vinnunni? Ekki alltaf í vinnunni, einmitt. Við erum örugglega bæði alveg þannig upp að dugnaðri dyggð og bara hinn aðsta. En það kemur niður á okkur. Ég meina, hér eru við í landi þar sem að ótrúlega hátt hlutfall, ég er nú ekki með það á takteinum hve hátt, brennur út. Og það er bara ungt fólk líka. Og ég meina, við erum með virk sem er frábært úrræði, sem er starfsendurhæfing, en sem snýst það að koma fólki aftur út á vinnumarkaðinn, en hvað var til þess að þau duttu af vinnumarkaðnum í byrjun? Eru það kröfurnar? Eru það að vinna svo mikið? Það er engin laus tími að deginum. Það sem þú ert bara að gera ekki neitt, skilurðu. Það er ekki mikið um það. Það er vilt allt planað. En var þetta samfélagsbreytingarnar, eitt í viðbóti, því ég var að tala um að við höfum verið 4 bræður og svo bættist 5 við. Mamma var, ég held að það verið 9 sem að komust til fullorðinsára. Þannig og hennar kynslóð átti svona 4 börn, þannig að 9 sinnum 4, eitthvað svona. En svo ertu komin með það sem eru bara 2 systkini kannski og 1 systkini og þau er bara 1 eða 2 börn og þegar stórfjölskylda kemur saman, þá annars var með svona stórfjölskyldu sem að ég fættist inn í og svo ertu bara með svona. Og að því að við erum líka að tala svolítið um að við erum það sem að við erum félagsdýr og við komum með það innan úr bara 1000 kynslóða undan okkur. En menningin okkar er líka eitthvað sem við svona erfum og göngum að sem vísu og einhvern veginn var til stórfjölskylda sem gat verið félagslegt skjól, þorpi sem að þurfti til samið barn. En nú er það orðið bara svona lítið. En kröfunar eru kannski það sama og þá er það kannski, spurningin er kannski, getur kjarnafjölskyldan eins og við sjáum hana, eins og talandi um svona Facebook og svona, þá ertu ofta að sjá hvernig fólk er að standa sig í því að vera hjón með kannski 2 börn og getur hún staðið undir öllu því sem að stórfjölskyldan áður gat sinnt eða svona óformlega tengslanet okkar. Að það stundum finnst manni eins og þess að vera að leggja allar þessar kröfur á kannski kjarnafjölskyldan sem bara getur ekki staðið undir þessu. Hún getur ekki orðið fullnætt félagslegum þörfum barnanna og fullorðnanna og þar náttúrulega göttum. Getur ekki verið bara, við erum að bara finna upp á ef við ætlum að hafa þetta svona, að vera svona litlar einingar, þá verðum við bara að finna upp bara nýja tegunda samfélagi. Já, sem að kannski einkennist það meira af svona sterkum vinahópum og eitthvað slíku, er það að meina? Já, það er bara eitthvað verður að gera. Já, en það er líka náttúrulega með félagsleg tengsl að magn er ekki að samu gæði. Þannig að til dæmis ef þú átt litla kjarnafjölskyldu, en það ríkir mikið traust og virðing og umhyggja, að þá er allt í lagi þó að það séu bara 3 í þeirri fjölskyldu, skilur, af því það er þitt örygg og skjól. Þú getur líka verið í 30 manna stórfjölskyldu og upplifað þig bara ekki eiga heima þarna. En það er aftur á móti það sem við erum að sjá að gerast er að það er orðið svo mikla kröfur á nánustu tengslin, bara milli maka, sambúðarfólks og annað slíkt. Það er eiginlega það sem ég var að lýsa. Þú tekur eiginlega allt sem að stórfjölskyldan gat sinnt og allt í einu þú sem móðir og hann sem faðir eiga að sinna þessu öllu
og það bara, það meikar eitthvað sens sko, því að þá verður þið bara að hætta að vera annað heldur en bara móðir og faðir og ef þið hætta að vera annað en móðir og faðir, þá verður þið alveg ömurlega móðir og faðir, ef að þið sko lifið ekki sko fjölbreytilegra lífi. Já, því það líka auk þess að eiga að vera móður og faðir og þá áttu líka að vera, þú veist, að uppfylla þarfir hins aðilans þörf fyrir kynlíf, félagsþörf, bara að sjá til þess að fólk eigi mat á borðinu, skiluru. Og leikfélagi barnanna. Leikfélagi barn, allt saman. Uppalandi og kennari, mentor. Já, undan hefur maður heyrt fólk sem alltaf flytur erlendis í námi eitthvað slíkt, svo eignast það börn og það flytur til Íslands að því að hér baklandið þeirra, að því hér eru amma og afi. Þannig að við þurfum á öðru fólki að halda. Og það eitthvað sem við sem samfélag getum ekki bara lokað augunum við og sagt bara, já, þetta hefur bara breyst, punktur. Það ekki þannig, sko. Þannig að við þurfum svolítið kannski hvert og eitt okkar eins og horfa inn á við og hugsa bara, hvernig mitt nánasta umhverfi? Hvernig get ég ræktað minn garð? Hvernig get ég hlúðað mínum nánustu tengslum? Og hvernig ger ég það sem best? Á hverju ber ég ábyrgð sem foreldri til dæmis eða sem fullorðin manneskja inn í ákveðinni fjölskyldu? Þú veist, hvernig get ég gert þetta betur? Hvað vil ég til dæmis skila til minna afkomenda? Hverju vil ég skila til þeirra? Vill ég að þau bara einhvern veginn spýtist í sitt hvora áttina og eigi ekki neinum tengslum þegar að mér genginni? Eða vil ég sko hlúa að fjölskyldunni minni sem leiði til þess að þeirra tengsl verða sterk, hvort sem að ég á 1 barn eða 2 eða skiluru, þannig að, og það mun svo halda áfram kynslóð eftir kynslóð. Það er oft talað sko að við þurfum sko minnstur, að því við erfum auðvitað reynslu forfeðran okkar, þannig að ef við viljum til dæmis ef að þar reynsla sem ekki hagstæð eða gagnleg fyrir okkur, kannski bara þvert á móti, þá þurfum við líka að hafa svolítið fyrir því að brjóta þetta mynstur. Og það kannski svolítið verkefni sem við þurfum hvert og eitt aðeins að horfast í augu við líka. Að taka út úr fjölskyldu svo okkar það sem að gott og lækna hitt þannig að við, svo við tann og ég svo nýfrjálfsíkimaður, skilum fjölskyldunni upp í betra ástandi heldur en við tókum við henni. Já, ég meina það ekkert allt, ég meina, já, en að því að það líka bara sko, á hverju berum við ábyrgð? Við berum náttúrulega fyrst og fremst ábyrgð á okkur sjálfum. Ég ber ekki ábyrgð á öðru fullorðnu fólki sem bara myndugt fólk, en ég ber ábyrgð á börnunum mínum og eins og ég segi ofta svona mitt kannski flóknasta verkefni sem uppalandi að kenna þeim að bera ábyrgð á sér. Það er rosa auðvelt að vera bara alltaf að gera hlutina fyrir þau. Og ég miklu fljótar að reyma skóna þeirra heldur en að kenna þeim að reyma, skilur við. En þetta með hópinn, að sömuleyti svona góðsaga síðustu áratugi hjá okkur einstaklingur sem brýtur af sér hópinn. Og ég stundu tekið dæmi það í svona umræðu Billy Elliot því að margir þar sem að hann í hertu samfélagi og brýtur það af sér og springur út sem svanur í lokin, þetta er alveg stórkostleg hetjusaga og maður hugsaði það vantar eiginlega seinni kaflan þegar hann orðinn einmanna ballettdansari orðið 36 ára því að það ekki hægt að nota það svo fljóta klára starfsfélagi sinn og einmanna í London og kannski þá horfir hann tilbaka og saknar samfélagsins í námubænum. En þetta svolítið ríkt í okkar kultúr að einstaklingur sé að brjóta sig lausan og það svona hugmyndur það alltaf spurt sko hvað best fyrir einstaklingin og það verður að svara kröfum einstaklingsins en það lítið spurt svona hvernig svörum við kröfum hópsins. Já. En kannski svona hetjur eins og Billy Elliot, þetta frábær saga, að það kannski líka leiða eitthvað gott af sér fyrir samfélagi sem það kom úr. Við sjáum það heldur ekki í myndinni. Það var náttúrulega ballettdansarinn sem ætti kannski að vera hetjan í sögunni sem kemur, konan, alveg gegn vilja allra og sem við þekkjum svo sem dæmu þetta út allt samfélag, kannski eins og hvernig ákveðnir innflytjendur glæddu tónlistarlíf í þessum furðulega bæ sem við búum í Reykjavík og bara innkoma Dítur Rót í myndlistina og Þóra á Seyðisfirði með fjarfuglaheimili sitt, hvernig hún eiginlega breytt bæjar mórlanum þar Þannig kannski ættum við að vera meira vakandi fyrir þessum svona félagslega galdri. Já, kannski bara meira vakandi fyrir því að við erum öll einstaklingar, við erum öll manneskjur, við eigum það sameiginlegt og við eigum það sameiginlegt að upplifa alls konar tilfinningar. En við erum líka hvert og eitt okkar einstök
og við þurfum kannski líka að skapa samfélagi þar sem við fáum að njóta þess að vera einstök. Nú gleðiganga nýliðin sem að einmitt snýst svolítið að upphefja þetta, að fá að njóta þess að vera svo manneskja sem að við erum. Að þurfum ekki að biðjast afsökunar á okkur eða réttlæta hvernig okkur líður eða á hverju við höfum áhuga eða í hverju við erum góð. Það eru allir góðir í einhverju og enginn góður í öllu. Þannig að ég held að það sé líka liður í þessu. Þannig að ég held að ef við leyfum svolítið fjölbreytileikanum að blómstra, þá verður náttúrulega samfélagið okkar miklu auðugra og taktu eftir samfélagið, ekki einstaklingurinn sjálfur, heldur samfélagið, alveg eins og þetta lýsa þarna á Seyðisfirði. Oft þarf eina manneskju til þess að virka kannski þetta einstaka í einhverjum 10 sem hafa reynda kæfa það innra með sér, skilur við. Það galdurinn við lífin, það er svona sísköpun og það kveiknar eitthvað nýtt af engu og það er svo stórkostlegt. En kannski þá að við ætlum að taka kosti borgarinnar sem geta vendað réttindi þeirra sem eru öðruvísi, sem þrönga samfélagið stundu gerir ekki. En við þurfum að taka kostina og nálægðina og samkendina úr þrönga samfélaginu. Við þurfum að ná kostum beggja. Hættan er kannski svo að við séum að taka, tala ekki þegar við komum Facebook sem virkar eins og litla þorpi sem sífellt að fylgjast með þér, að við séum komin í ástand þess að við erum að taka ágalla fjarlæðina úr sætöku fjarlæðina úr borgunum og hnýstnina úr smásamfélagi. Já, allir það ekki. Ég er nú sjálf alveg upp í litlu samfélagi út á landi en ég þekki það mjög vel. En ég þekki það líka að það hefur líka ríka á kosti að búa í þannig samfélagi og hér í Reykjavík eru náttúrulega mörg hverfi sem eru bara svona eins og lítið samfélag. Það sem að fólk er mjög meðvitað hvort annað og lætur sig hvort annað varða. En ég held við þurfum líka bara eins og horfa til bara hver býr við hliðina á mér? Hver býr á stigaganginu mínum? Hef ég eitthvað hitt þessa mannesku? Já, það er kannski það sem við langar að koma síðast því ég nefndi áðan félagslegan galdur og það er hugtak sem Viðar Halldórsson notar stundum félagslegan sem er skemmtilegt hugtak. Og ég talaði við hann fyrst þetta þá vildi svo til að ég var á heilsuhelginni í Hveragerði þegar það var lockdown eða bara allir lokaði bara inn á heimilu sínum í borginni og COVID kom ekki inn á heilsuhelgið þannig að ég var bara í samskiptum við fólk og svona kvöldmatnum þá labbaði ég bara á milli borða og lét fólk segja mér ævisögu sína og þannig að ég var alveg bara í svona þessum casual samskiptum við ókunnugt fólk getum að orða það eða þú veist að þetta er ekki minn nánasti kjarni. Þannig að ég var alveg rosalega æfingu þar. Svo kom ég í bæinn og ég get svarið að ég fann það á fólki að það var bara það var einhvern veginn eins og að vera slegið einhvern veginn á því að hafa raunverulega því að það var samskipti við sína nánustu en það hefur verið bara rænt svona eðlulegum samskipti við þann sem að afgreiddi fólki brauðið út í bakari og þú veist þessi svona tilvílena kendu litlu samskipti að þú tekur það af fólki að það hefur líka áhrif á fólk. Akkurat og við erum alltaf að gera það sjálfsafgreiðslukassar í búðum en já, ég hef nú einmitt unnið á heilsustofnun þannig að ég þekki þetta umhverfi vel og það er einmitt ótal margir sem að þangað koma til þess að efla sína líkamlegu heilsu en á daginn kemur síðan að það er rauninni félagslega heilsan sem eflist kannski mest og það er það sem að fólk saknar oft mest. Það er að þessi félagslegu tengsl og að þú nefnir Viðar og við vorum að tala um algengi einmanaleika hér til dæmis á Íslandi af því það er 36% í heildina fólk sem að segist stundum oft eða alltaf vera einmana á meðan að það er 30% heimsmiðaltalið þannig að við erum 6% yfir en Viðar einmitt segir, ég las einmitt grein eftir annað sem að segir að sem byggir reyndar á grein eftir félagsfræðing bandarískan að er rannsóknum að ef að vandi í samfélagi er fátíður til dæmis ef það eru 5% af manneskjum sem eru þunglind til dæmis þá í rauninni er vandinn vegna einstaklingsins sjálfs eitthvað sem hann þarf að gera en ef að vandinn er mjög algengur eins og einmanaleiki til dæmis er í íslensku samfélagi þá er eitthvað að samfélaginu það er ekki eitthvað að manneskjunni Félagslegur faraldur Já, þannig að þetta er eiginlega félagslegur faraldur og eins og ég segi við getum gert ýmislegt eins og ég tala að viðurkenna sem kom fyrir og samkenndina og svo að hlúa þessum 4 stoðum að passa að hreyfa okkur, passa að hvíla okkur passa hvað við borðum. Verða besta útgáfan á sjálfum okkur. Já, eða bara passa upp á þessu hluti af því að þegar fólk er einmana þá oft missir matalistin og það er ekkert gaman að borða alltaf einn og þú veist, akkur ætti ég að fara út að hreyfa mig til hvers og eitthvað svona. Þannig að við þurfum svolítið að beita okkur sjálfsaga og að hlúa tengslum sem eru auðvitað ótrúlega mikil áskorun eða úr einmana en þá getur við byrja á því að
hlúa tengslu við sjálfan þig, við æðri mátt, eins og þú skilgreinir hann fyrir þig, við náttúruna, við gæludýr. Ég meina, við eignuðumst hund fyrir 3 árum síðan og bara líf mitt auðgaðist ég veit ekki hvað mörg númer, þrátt fyrir að ég eigi stóra fjölskyldu, skilurðu. Þannig. Já, svo ef þú vilt kynnast fólki þá gott að eiga hund. Akkurat, já. Það er næstu jafn gott og eins og lítið barn. Það gerst líka þú eftir að labba með barn í vagni að þá dregur þú til því fólk og þú kynnist því. En ef þú ferð með hund út að labba, smátt og smátt verður bara að kynnast öllum hundaeigundum í hverfinu. Í hverfinu, Þannig að þegar þú ætti að segja þetta með að maður verður sjálfur að taka skrefið, að það er eitthvað staðar í einhverjum félagskap sagt þú getur þetta ekki einn, þú getur ekki losnað við einmannleikan einn, en þú einn getur það, þannig að þú verður stíga fyrsta skrefið. Herðu, Hallbjörg, frábært að fá þig og til hamingju með bókina þína. Takk fyrir. Og við munum líklega reyna að halda áfram að tala einmannleika og vanlíðan í samfélaginu. Sjálfum sér ættu við raunverulega ekkert að ræða neitt annað, en það verður samt eitthvað annað á dagskrá eftir örstutli. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Já, þetta var hún Aðalbjörg Stefanía Helgadóttir sem er hjúkrunarfræðingur og fræðakona og hefur gefið út bók einmannaleika. Einmannleikin kom aðeins við sögu í viðtali við Viðar Halldórsson sem er prófessor í félagsfræði upp í háskóla. Ég var svona tvenns konar tilefni sem ég fekk hann. Ég var alltaf gaman að tala við Viðar mitt. Ég nefndi á hann félagslega töfra sem er svona hugtak sem hann hefur svolítið verið að nota. Hann er höfundur að einhverju merkingu. Sem er bæði eitthvað sem við getum gert stórt saman en líka bara í svona smávægilegum samskiptum okkar þegar þú ferð út í bakarið að kaupa brauð og slíkt þar sem við erum háð því. En tilefni var að það var svona, ég hafði heyrt mikið það eftir Ólympíuleikana, svona koma hér og þar heyrði setningi svona hvernig stendur á því að þannig eru fólk frá Santa Lucia og alls konar smáríkjum að vinna til gullverðlauna í höfuðgreinum Ólympíuleikana en hvar eru Íslendingarnir? Þeir eru bara voru ekki bara einhverju 5 sem að fóru og ég held að sé með lakari svona sendingu sem hóp sem við höfum sendt á, ekki einstaklingarnir heldur bara fámennir hópur sem við sendum. Og ég var að spyrja hann því að hverju eru Íslendingar ekki betri í íþróttum en þetta. Og verðum maður að horfa á viðtalið til þess að fá svörin? Eða viltu segja okkur eitthvað? Já, náttúrulega hann segir að við stöndum okkur vel í almenningsíþróttum og þú þekkir það örugglega til þess fólk sem hefur búið í Noregi eða í Bandaríkjunum og er að tala svona íþróttastarf barna að það er oft bara eitthvað gaur þarna sem hafði spilað eitthvað fótbolta í Kanada sem er þjálfarinn og svona en hérna er þetta svona meira skipulagt og sömuleyti hefur tekist að draga fleiri til íþróttaþátttöku hér en víðast hvar annars þar. Á móti kemur að sem við líka fjallaðum hérna við Rauðaborðið, við talum við Atla Harðarson svona þín óskipulaða leik að hann er kannski að hverfa að þetta er allt orðið svo stofnanavætt íþróttastarfið okkar með börnunum. Með þess að partíin eru stofnanavætt, þau eru skipulöð og bara plönum með hásars og kostu Já, kostu. Þannig að það er áherslan hefur verið þarna í staði fyrir þessu átökur náttúrulega dæmi af Sovétríkjunum og Rússlandi og fleirum sem er notað í svona þjóðurnislegum ástæðum að reyna að vinna sem flest gull. Ég nefndi nú til eins og Ungverjaland sem dæmi að þar er þetta stefna. Það hefur verið bæði stóraukin framlög til menningar og íþróttamála og fluttur menningunni yfir íþróttinnar af því það er litið á það sem að það sé hægt að halda þjóðinni saman með sigrum og íþróttvellinum. Þannig að við höfum ekki alveg verið þar, þannig að við vorum svolítið ræða þetta. Já, spennandi. En svo rættum við líka einmannleikann sem að sömuleyti tengist bæði þessum tilneyingu til þess að skipuleggja öll og eitt sem að þetta er að hlusta á viðtalið, hlusta eftir einu, það sem er að segja að Íslendingar hafi staðið sér betur í flokka íþróttum heldur en einstaklingsíþróttum. Það er eins og það hafi verið eitthvað sem við erum betri í svona liðsanda. Og ef þú manst viðtalið sem við tókum við Atla óskipulaðan leik og það heyrist líka svolítið hjá Viðari að til þess að vera góður liðsmaður að þá er óskipulaður leikur eiginlega besta sem að þú getur gert. Það sem að hópurinn lærir að bera laka þar sem að vera með lökustu frammistöðuna og hvernig sá sem er bestur á að bera sig. Þannig að verður til svona í óskipulaður leik félagsleg hæfni
og maður getur hugsað að með maður hlusta á Viðar að tala, kannski eru við að missa þetta með öllu þessu skipulagði í yngri flokkum. Má ég segja stutta sögu af árangri í íþróttum. Þú kannski veist að Íslendingar hafa bara einu sinni orðið heimsmeistarar í íþrótt, hugaríþrótt, íþróttinni bridge, 1991. Bermótaskálinn. Já, Bermótaskálinn fræga. Drukkinu forsætisráðherra stal svolítið senunni. Jú. Hann stal verulega senunni. En það hefur ekki farið hátt, en það hefur komið fram bæði mínum viðtölum við landsliðsmennina sem að þarna voru heimsmeistarana og svo hefur eitthvað verið að fjallaði í bókum að þeir snéru öllu á haus sem þeir höfðu verið að gera í undirbúningi þessara keppni og eitt af því sem þeir gerðu það var að þeir löbbuðu svona random getur maður sagt á fjöll og ef það ekki svona óskipulaður leikur eins og þú ert að tala um þá er ekkert óskipulaður leikur og sumir gátu ekkert í því að labba á fjöll voru þungir á sér og höfðu bara ekki komið út í 20 ár og þá var bara hlegið að þeim og þá var bara að gera svona aðra kröfu til þeirra en mér bara dettur þetta í hug en hópurinn kom öllum upp á fjallinu já, það var verkefnið allir eru það að komast á ákveðin stað og móralin hjá þeim var alveg frábær þeir sennilega urðu heimsmeistarar í þessari íþrótt fyrst og fremst á móral fremur en hæfni já og við eiginlega vísa til þess að við höfum haft þetta og hann vísaði til þess að það væri mjög algengt að íslenskir væri öll fyrirliðar og svo náttúrulega sástu það bara á Ólympíuleikunum að það vantaði ekki íslenska þjálfara sem er náttúrulega dæmi það er annars vegar fyrirliðinn og svo þjálfarinn en dæmi þá sem að hafa svona félagslega þroska til þess að reka áfram lið til einhverja afreka sem að það var ástæðan fyrir því að Íslendingar voru betri í flokkaíþróttum heldur en einstaklingsíþróttum það eru bara 400.000 og alla það, þannig að við höfum ekki sömu genapúlju og aðra þjóðir til þess að draga upp menn sem eru með undarlega handleggjalangir og lappastuttir en svo erum við ekki með neitt her og það eru margir sem segja sem agalausari telur það ekki eitthvað í þessu? Ég veit ekki Nei, maður veit það ekki Ég man að ég þurfti að skipta við danska póstin eins og mig að semja við tiltekið viðskipti og herar sömuleyti það er svona að dreifa byrðum og svona þannig að þeir sem eru að vera í hernum fara ofta að vinna eins og hjá póstinum sem er svona og þá þegar maður kom og heilsaði fólki þá slóður alltaf saman hælum og það sama þekkti bara alveg hverjir hefur verið í hernum þeir voru allir yfirmennir í danska póstinu voru slóðu saman hælum og voru hernum óendanlega skilyrt viðbragð bara sem bara leið og hilsaði og slóður henn en þetta er ekki það sem við ætlum að fjalla endur ætlum við að hlusta á viðtali við Viðar Halldórsson af hverju Íslendingar vinni ekki til gullverðlauna á Ólympíuleikunum og svo lítið einmannaleikann í samfélaginu Já, heyrðu, við ræðum ekki oft íþróttir hérna en það voru Ólympíuleikar hérna og okkur langar svolítið að ræða eitt sem að ég hef virt fólk vera að spyrja af. Þetta er svona eiginlega leiðinda spurning sko. Það er eiginlega á hverju stóðu Íslendingar sig svona illa á Ólympíuleikunum, hvernig stendur á því að smáríki eins og Santa Lucia og alls konar lönd og Botswana og fleira voru að vinna sér gull og svona en við bara, ég held að við höfum komið hæst einhvers staðar í svona einhvers staðar 20. sæti. Og svo sem fær þessar leiðilegu spurningu, Viðar Halldórsson, félagsfræðingur, sem hefur svolítið skoðað íþróttir. Já, takk fyrir. Mér finnst þetta alveg bara áhugaverð spurning, sko. Ekkert sérstaklega leiðileg, sko. Það er svona, ég heyri það þegar fólk er að spyrja sig, þá er næstu svona afsökun að bera þetta á borð undir. Að við séum að rjúfa samheld í þjóðarinnar með því að melta þessu upp. Já, að tala að við séum ekki að standa okkur nú vel þarna, þjóðin sem allt getur og allt kann, sko. Já. Nei, það er svona kannski, við höfum ekki verið að ná svona þeim árangur Ólympíuleikum sem við myndum vilja sjá. Annars vegar að hvaða fólk kemst á Ólympíuleikana og við höfum ekki verið að svona vinna mörg verðlaun á Ólympíuleikum sem er náttúrulega kannski svona þessi opinberi mælikvarði. Og við sjáum það bara Eða það var möguleika á því Það var möguleika á því Já, eiga möguleika á því sko. En þú veist, við sjáum það þessi opinberi mælikvarði eru verðlaun á Ólympíuleikum Við sjáum bara Ólympíuleikarnir snúast svolítið þetta og hafa alltaf gert sko, þeir eru pólitískir hvað það varðar og við sjáum bara Bandaríkin og Sovétríkin kalda stríðsins sko, það var bara keppni gullverðlaun á Ólympíuleikum og núna Bandaríkin og Kína og þetta er svona merki yfirburði og hugmyndafræði og löndin séu góð og farsæl og allt þetta sko, það er rosaleg keppni og
og þessi lönd leggja rosalega mikið í þetta. Ég meina í Kína til dæmis þá farið út bara allt land og reynið að finna ykkur unga börn og mæla beinlengd í höndum og foreldra og ykkur svona lífeðlisfræðilega mælingar og ok, þessi hentar vel í borðtennis, þessi hentar vel í dýfingar og þessi hentar vel í þetta og svo þessi krakkateknir í ykkur svona maskinur sem eiga að búa til afreksmenn framtíðarinnar og ólympíumeistara framtíðarinnar. Það er líklega oft lengi verið svona eins og til dæmis að ef þú ert svolítið ávaxinn að þá ertu nappaður í körfubolta. Já, og það er bara þetta, en þannig að gera þetta svolítið markvisst frá því að eru börn og vegna þess að það talið svo miklu máli að skipta að vinna velun og ólympíuleikum. Og ekki nóg með það, heldur hafa þessi lönd stundum eins og Kína kannski frábært dæmi, svona leggja áherslu á íþróttir sem að veita mörg velun. Eins og dýfingar. Þessu sami afreksmaður getur unnið kannski 4-5 velun. Já, og bara margir flokkar. Þannig að Kínverjar leggja enga áherslu á handbolta sem gefur mestalagi 2 velun, en dýfingar gefur ykkur 10 velun, sko. Og það, þú veist, þá ætlum við að setja svona bjargirna þar, sko. Og á þessum mælikvarða medaljur sem er þessi, þá erum við ekki að skora hátt, sko. Það var Vilhjálmur Einarsson og Bjarni Friðriksson og handboltalandslið og eitthvað í gegnum tíðina, sko. En í samanburði kannski þessum vinsældum þá erum við kannski ekki að ná velun og það er kannski þetta sem að fólk að tala að við erum ekki, svo eru ykkur smá þjóðir örríki miklu minn en við sem eru að vinna til veluna og það vekur veðlega spurningar. Í aðalkeppnunum, sko. Já, í aðalkeppnunum. Þú veist, ég segi ekki 100 metra hlaupi en jú, það var 200 metra hlaupi og það var bara að vinna í svona aðalgreinum ólympíuleikana. Já. Og það hefur kannski verið, Ísland, sko, við höfum kannski oft svona verið að ná árangri þegar íþróttir eru mjög svona ungar og svona það er ekki mjög establiseraðar. Stangast á kvenna. Já, og byrjum bara við völdum sko Magnús Skeving sem íþróttamann ársins 1980 eitthvað, Evrópumeistari í þolfimi. Þú veist, og þolfimi var bara eitthvað nýtt fyrirbæri, sko. Og handboltinn kemur inn og við komum mjög snemmin í handboltan og förum fyrst á HM 1958. Handboltinn mjög ung grein og svo bara komið einhver tradisjón. Þannig að kvennafótbolti dæmum það og crossfit og alls konar svona. Þegar við náum inn í byrjun þá náum við ákveðnu svona forskoti og ákveðnu svona stemningu. Þangað til að stórþjóðurnar koma og fá á þessu og valta yfir okkur. Þá eigum við kannski minni möguleika, sko. Þá eru allir hinni með miklu fleiri iðkendur og bjargir og peninga og allt þetta og þá kannski svona, en við höfum náðu þessu í handboltanum. Það er bara svo rosalega mikil hefðin og ég held að það sé hvergi betra fyrir ungan handboltamenn að alast upp á Íslandi, sko. Bæði út á kerfinu okkar, út af know-howinu, expertíðinu, út á fyrirmyndunum, út á trúnni. Það er alls konar hlutir sem við höfum náð að establishera í handbolta. Þú líka vilt eiga feril í greininni því að þú klárar þinn handboltaferil sem leikmaður og svo tekur við þjálfaraferil. Já, það sýnir bara þessa tradísjón í handboltanum að íslenski þjálfur eru gríðarlega eftirsóttir og bara þjálfa mörg landslið að fólk er að sækja í þennan þekkingarbrunn sem við höfum náð að mynda frá meiri síðustu öld í handbolta. Sóttum til Póllands og sömuleyti til Júgóslavíu, held ég. Það var endurnæring í handboltanum hér. Já, nákvæmlega. Þannig að þetta er svona að við erum oft svona á fyrstu stigum. Kínverjar líka gerðu það einhvern tímann að þau lögðu áherslu á greinar sem voru ekki mjög þróaðar. Við höfum bara gert þetta óvart, sko, þeir gerðu þetta markvisst. En þeir lögðu áherslu oft á kvennaíþróttir sem að voru þá minna fjármagnar annar staðar og þá hafðu við meira forskot og gátu frekar unni velun. Þannig að sumar þjóðir eru að vinna markvisst að því að fá verðlaun á ólympíuleikum en við höfum aldrei verið þannig fengjandi að það sé eitthvað sem við eigum að gera að vinna markvisst að í íþróttaskipulagi á Íslandi, sko. Ef við höfum eitthvað sem er nógu góður og sendum við ólympíuleikann og vonumst til að hún gangi vel. Þetta er bara allt annað módel og allt annað hugsun. Það er bara gullökk og klapp á bakið en ekki svona einhverja maskín á bakið. Já, nákvæmlega. Það er nú svolítið verið að tala það, vaxandi svona undanfæri misseri að búið að ráða mann í það að halda utan svona afreks íþróttaþjálfun. Þannig það er komin þessi tótt svona sem er víða og þetta er ekki bara stórþjóðirnar eins og Kína og þetta er til dæmis í Ungverjalandi að þar er orbanlegur gríðarlega áherslu á íþróttir og hefur aukið framlög til íþrótta og menningar eins og heitir og fært eiginlega alla peningi frá menningu yfir íþróttir. Þannig hann hefur það er ótrúlega áhersla sem er lögð á uppbyggingu íþróttamannvirkja og stuðning við íþróttafólk í Ungverjalandi. Já, og við höfum kannski ekki verið með þetta. Við höfum lagt mestar peningar sem komin í íþróttastarf í Íslandi koma frá sveitafélögum frekar ríkinu.
og þau koma í grunnstarfið. Við erum að borga þjálfurum niður í 4 ára, allir með þjálfara, menntaða þjálfara og þjálfarlaunum, mannvirki í hverju sveitafélagi, að vera gefa afslátt á æfingagjöld, endurgreiða æfingagjöld, sveitafélaginu komin í það, og allt þetta. Sem sömuleyti náttúrulega bara tilfærsla á peningum. Þetta kannski framlög sem áður voru frá sveitafélagunum inn í félögin, en núna bara breytt þannig að foreldrarnir fá þetta sendt heim og senda krakkana með ávísun. Já, en punkturinn er þessi. Það er ekki endilega gefið að þetta sé betri stuðningur eða meiri stuðningur. Nei, en við erum að leggja áherslu á íþróttir fyrir alla. Já. Skilurðu, svona reynum það, frekar en að setja bjargirnar og peningana í elítusportið, þú veist. Þannig það er gott í okkur. Já, við hefum ekki gert það. En það gott í okkur að leggja áherslu á þetta? Það mjög gott. Og fólk hefur nefnt þetta sem hefur verið bara með börnin sín í Noregi, að þar eru foreldrarnir að æfa, og ég tala ekki með í Bandaríkjónum, þar sem eru bara foreldrarnir eða einhver sem þykist kunna fótbolta orðinn þjálfari. Þannig að hér er þetta svona meira atvinnumennska. Já, við erum með meiri strúktúr á þessu í yngri flokkum fyrir börn og ungmenni, sem fá bara betri þjálfun og meira við gríðarlega háð þátttaka, og rannsóknir sýna að þetta skilar margs konar jákvæðum elementum í tengslum við bara þróun þeirra sem einstaklinga og eignast fleiri vini og allt þetta, skilurðu. Þannig að við erum, og þetta er miklu æskilegri leið en hinn, skilurðu, því þetta var þetta svona samfélagslegt. Það var að skapa samfélag og allt þetta. Meðan að kannski margir aðrir leggja áherslu á bara fáa einstaklinga, skilurðu, sem eru taldir hafa hæfileika, þeir eru ungir, hvernig svo sem við skilgrunum það, og bjargirnar settar í mjög fáa og svona meira elítu starf. En við höfum ekkert verið þannig þenkjandi sem þjóð að það sé leiðin fyrir okkur. Við höfum að pikka ykkur að fáa út á barn- og unglingsaldri og bera þá upp stigan. Við erum í íþróttakerfi fyrir alla sem Það er samt einhver svona vísir að þessu, svona fótbolta akademía, og maður heyrir einhverju krökkum sem eru valdir einhvern veginn til þess að vera í einhverju svona smá elítu. Já, og þetta er nefnilega svolítið challenge núna. En við höfum náð ágætið sáttum í gegnum tíðina. En núna finnum maður að þessar afreksáherslur eru að koma meir og meir inn. Skilurðu, að það eigi að leggja meiri áherslu á þá sem eru efnilegir, skilurðu, til að ná þessu ólympíugulli eða hvað þetta er sem við erum að reyna að gera, En það svona, þú veist, og það þarf að ná einhverju jafnvægi milli þess að þetta sé íþróttir fyrir alla, vegna það er að dýrmætast þessi höfum íþróttakerfinu í Íslandi. Og hvernig getum við náð árangri. Og þess vegna má alveg setja svona spurningamerki við það. Að núna er verið að tala um þetta skipulag, þetta nýja afreksskipulag að stefna á ólympíugull og allt þetta. Þú veist, það þarf klárlega að gera betur við okkar efnilegast íþróttafólk þegar það er komið þangað, þegar það er orðið 16, 17, 18, 19 ára og hvað þetta er, Það gengur ekki að við séum að, þú veist, íþróttafólk sér að borga í landslýsferðir bara mörg 100.000 til að keppa fyrir Ísland í 18 ára landsliðinu. Selja klóspeppir. Já, og líka þú veist, bara fimleikakona, ég man ekki hvort að við 4-8 árum fórum á Ólympíuleikum, hún var að vinna ykkur 4 störf, svo var hún að fara að keppa í fimleikum á Ólympíuleikum við ykkur allt það, Þarna er kannski ekki endilega, þú veist, við þurfum að bæta þetta. En ég er ekki sammála því að það, þú veist, að Ólympíugullið, það snúist allt það, Þú veist, hvers virði er það? Við getum ekki farið að leggja allar bjargir í það og fórna þá ykkur á móti. Hver er fórnarkostnaðurinn, skilur við? Hversu mikilvægt er ólympíugull fyrir þjóðina, eða hversu mikilvægt er þetta íþróttastarf fyrir alla? Við getum hlúð betur á því, þú veist. Þannig ég er svona... Það breytir svolítið að því ég nefndi svona Ungverjaland. Það er svona það sem er verið að reyna að nota svona þjóðurniskennd til þess að halda hópnum saman. Og stundu finnst manni það með svona eins og Bandaríkin hafi ekkert nema einhverja svona íþróttir og fánan eða eitthvað og helst að er það hennan söng sem er á undan. Stundum er það hérna á Íslandi í svona janúar, handboltalandslið á ykkur, að þá er þjóðir saminuðust og fólk grætur yfir sigri íslenska landsliðsins á Evrópumótinu í fótbolta 2016
og þá svona saminast og þannig að stundum verður það til eins og þetta sé svona gill eða svona einhver upplifun sem að bara almenningur vill að þetta tíminn þessum að við náum að vera saman og alveg sama þótt þetta sé kannski svona inniðaslu sport og svona þá langar okkur langar til þess að upplifa við sem saman af því að við gerum það svo sjaldan. Gríðarlega mikilvægt og ég gerði bara rannsókn á þessu, ég gerði spurningalistakönnun þegar Ísland var að keppa á HM í fótbolta karlalandsliði 2018 og bara miklu meira þjóðarstolt, fólki leið betur og fólk sagði að allir aðrir hefur verið vingjarnlegri. Samfélagið var bara betra stund vegna þess að voru bara, fólk sýndi sína bestu hliðar því við vorum saman í liði. Og þetta er svona svo Emil Durkheim og fleiri félagsfræðingar tala sko, þegar að standa svona ytri ógnir og þjappast hópurinn saman. Svíja grílan í handbolta sko, þá þjappast þjóðin saman og þetta er kannski mikilvæg element. En þetta er svolítið, ég veit að segja ekki heimskulegt, en þetta er svolítið innihaldslaust sko, að það verður nú kannski skemmtilega að tilheyra hópi sem að saminast eitthvað sem að hefur sko, einhverja dýpri merkingu fyrir samfélagið eða einstaklingin því að íþróttaleikir eru bara flautar af og svo bara heldur lífið áfram. Já, en þetta er samt sko, hvað gerir þjóð að þjóð sko? Já, við heldum árshátíðir og við skemmtum okkur og við syngjum saman við varðveldin og þetta er bara nauðsynlegur hluti af... Já, þetta félags og við getum gert það með alls konar hluti, bara styrst félagslega og komið saman, við getum sko nýtt árshátíðir, við getum sest yfir áramótasköpinu, við getum verið ósamlega Eurovision, skilurðu? Við hætta saminast um það. Við erum hægt að saminast Eurovision og bara deila og kannski þjóðin bara í sárum eftir það. Já, en við eigum allavega samtal, skilur og það er kannski það sem er farið að skorta. Við eigum eitthvað sammeilegt samtal og við eigum það í gegnum þessa íþróttaviðburði einhverju leyti, sko. Og þannig að það getur verið mikilvægt fyrir þjóð að finna henni þjóð með að hafa einhverja sammeillega viðburði af og til og ná árangri sem ýtir undir stolt hennar og allt þetta. Og mikilvægt að gera vel fyrir okkar best íþróttafólk en það má spyrja sig sko, þú veist, hvað má það kosta sko, hver er fórnarkostnaðurinn? Þýðir það að við þurfum að gera peningar sem færu ellegar í barn- og unglingastarf fyrir alla, sko, þú veist, þýðir það að við ætlum að taka peninga úr háskólakerfinu, skilurðu, sem algjörlega, sko, verið að... Orban tekur úr menningunni. Já, þú veist, allt þetta, hvaðan, sko, hver er fórnarkostnaðurinn? Þannig að það er mest þetta kannski umræða sem mætti kannski taka meira hvað þetta varðar vegna þessu ólympíugull að því út að tala um þetta sko, þú veist, ólympíuverðlaun jú, bara stórkostlegt og skemmtilegt en við myndum ekki vilja fara leiðina sem Kína er að fara eða Bandaríkin eða eitthvað, skilurðu, sem að er rosalega óheilbrigð fyrir samfélagið margan hátt og marga sem koma að því, skilurðu. Við verðum að halda í grunngildinu okkar í íþróttunum sem eru íþróttir fyrir alla, þetta á að vera uppbyggilegt og á að vera þetta og þetta, sko, en getum við byggt on á það. Og við höfum sýnt það í íþróttum. Og Ísland vakti nú bara gríðarlega heimsathygli fyrir einhverjum árum, fyrir árangur okkur í fótbolta. Og ég skrifaði sérstaklega bók um það og gerði greiningu á þessu sem heitir Sport in Iceland, How Small Nations Achieve International Success sem byggði fyrst og fremst á árangur okkar í hópíþróttum. Það sem við vorum með karl- og kvennalandslið í fótbolta, karl- og kvennalandslið í handbolta, karlalandslið í körfubolta, hópfimleikalandslið, skilurðu kvenna, sem voru öll að ná gríðarlega góðum árangri á okkur 10 ára tímabili. Svona gullöld íslenskra hópíþrótta eða íslenskra íþrótta. Og við höfum verið við bara sterkar í hópíþróttum heldur en einstaklingsíþróttum. Og það er mjög áhugavert, sko, vegna þess að það ætti að vera kannski einfaldara fyrir okkur en árangri einstaklingsíþrótta. Það er bara einn íþróttamann sem er með hæfileika og nær í gegn. Í hópíþrótt þá þarftu marga sem eru nógu góðir til að mynda lið til að keppa á efsta leveli. Og ekki það á þessum tíma vorum við bara ná árangur í einn íþrótt, sko, eins og bara ef við myndum leggja öll eggin í eina körfu, bara vera með handbolta, og myndum við ná árangur í handbolta. En við vorum að ná árangur í fótbolta, handbolta, körfubolta og hópfimleikum, allt á sama tíma, sem gerir þetta ennþá erfiðara fyrir smáþjóð. Þannig að sko... Það hljóttu að vera góð í að vera í félagi eða í hóp. Já, og það kannski eru styrkleikar okkar, sko. Við erum og íslenskir íþróttamenn hafa það orð af sér að vera góðir liðsmenn. Íslenski leikmenn verða oft fyrirliðar í liðunum sínum erlendis, tengjast vel öðrum og skilja svolítið þetta liðskonsept að einhverju leyti. Og svo líka það, í einstaklingsíþrótt, þá þarftu að hafa bara gríðarlega hæfileika, bara náttúrulega hæfileika. Og fyrir smáþjóð, þá er erfitt að fæða afburða fólk að því við erum svo fá. Skilur, og þess vegna er kannski erfiðara fyrir okkur
þetta er flókið samspil, erfiðara fyrir okkur að ná árangri í einstaklingsíþrótt, þetta við þurfum svakalega hæfileika og hitt það að við þurfum að finna þessa hæfileika og þar komið vandamáli kannski við kerfið okkar, tengst einstaklingsíþróttunum, að við erum bara, það fara bara allir meira í fótbolta, skilur við, og við erum ekkert endilega að hjálpa einstaklingum að finna hvar hæfileikar að liggja, skilur við. Það fara allir í stóru íþróttirnar og eins og fótbolta sérstaklega sem bara svona með yfirburða stöðu og kannski í fjórðaflokki kalla í Stjörnunni eða eitthvað, það eru kannski einhverjir 100 iðkendur í fjórðaflokki. Fjórði flokkur Stjörnunnar hefur ekkert við 100 13-14 ára stráka í fótbolta að gera, sko. Þú veist, varandi fótboltalega, sko, þannig lagað síð. Ef að 30 og 40 af þeim hefðu fundið annan farveg þegar þú voru yngri og væru kannski í bortennis og frjálsum og sundi og allt þetta, það myndi hjálpa til, sko. Þannig að ein ástæðan held ég að við erum ekki að ná árangri á ólympíuleikum og komast á ólympíuleikar og vinna verðlaun, það er að náttúrulega smæðin, klárlega, fjármagnið. Og birtist meðal annars í því að fótboltinn sem er svona drottnandi að hann tekur til sín allt of mikið að við sem samfélag berum ekki subkultúr, taekwondo eða bortennis. En fyrsta lagi smæðin, við höfum kannski fáum að velja og ef við erum að fara það er stangastökk, sko, við erum með 50 úrtaksmóti, það skiptir máli hvort þú ert með 50, 500 eða 5.000, skilur hvar koma hæfileikar. Þannig að eitt er smæðin, við höfum kannski ekki þennan mannauð, skilur genapúl. Já, hvað það varðar. Í öðru það er að fjármagnið. Og það er þetta eins og segjum, við erum ekki að gera vel við okkar besta fólk þegar það er komið þangað, sko. 16, 17, 18, 19, 20 ára, þá erum við ekki að gera vel okkar besta fólk fjárhagslega. Og þriðja lagi má kannski segja að skipulagið, að við séum með þessar greinar sem byrja mjög snemma. Þú bara ferð í fótbolta þegar þú ert 4 ára og 6 ára ferð í þetta og byrjar að æfa greinar. Og ég myndi segja kannski besta leiðin sem kostar ekki mikið til að reyna að fá ólympíugull í framtíðinni, það var að hafa fjölbreyttari íþróttir upp að 10 ára aldri, það sem þú festir ekki iðkendur í ákveðnum greinum, heldur ertu í fjölbreyttu íþróttastarfi og þú ert kannski í fótbolta, þú ert líka í fimleikum og þú ert líka í bortennis og eitthvað, þannig að allir finni það sem hentar þeim og þannig getum við nýtt þennan takmarkaða mannauð sem best. Mikilvægt líka til að nýta mannauðin, það er að hafa sport for all. En kannski vilja krakkarnir bara fara í fótbolta og verða Ronaldo eða Messi. Og það er kannski erfiðast fyrir okkur að ná í gegn, sko. Í fótbolta og í körfubolta og þessum stóru íþróttum, sko. Það er eins og í músikinni, sko. Það er alveg ótrúlega mikið til af bílskúrsböndum. Það er voða fáið sem mega það, sko. En talandi það, því að nú ætla ég að bera saman í listir. Íslendingar standa sig alveg fánanlega vel í listum, sko. Og talandi svona ólympíugull og svona. Íslendingar hafa unnið, sko, Óskarinn og BAFTA og Emmy og bara eiginlega öll velun sem við kunnum að nefna og ekki bara, við höfum oft farið í úrslit á þessu. Ég var að horfa núna á upptöku af Tristan og Ísold, opnunarsýningunni á Bayreuth sem er svona heimsmeistaramóti í óperu og þar var íslensku leikstjóri, íslensku söngvari, íslenskur leikmyndahöfundur. Ég sá daginn að það var svona listi í klassísku tímariti yfir bestu píanóleikara allra tíma og það voru eitthvað 12 á listanum og Víkingur Heiðar var þar vel. Allra tíma, það var með list á listanum. Þetta er bara, við höfum sko stórstjörnur í myndlistaheiminum. Hvað gerum við svona rétt og vel í listum sem getum við ekki lært eitthvað því í sambandi við íþróttum? Jú, það er þetta samfélagslega. Ég held að þeir sem hafa búið að gera rannsóknir á þessu og listum á Íslandi og það er sýnt það kannski að þetta samfélagslega fyrirkomulag sem við erum með, nálæðin við aðra, skilur við, pínu þessi óformlegheit líka, það er svona, þetta reddast og það er í lagi að prófa sig áfram og alls konar, fólk þekkist og deilir hugmyndum og verður fyrir áhrifin frá hinum og hjálpar hverju, getur þú komið að spila fyrir trommur hjá mér og gert þetta og samt vilt ekki gera nákvæmlega eins og hinir að gera, þessi mínu næsta bílskur, hann gerir aðeins öðruvísi og þá verður ykkur þróun. Ég myndi segja að þetta væri svona samfélagslegt, sko, svona hotspot ef maður orða það þannig. Það er eitthvað í samfélaginu okkar, einhver svona, þú veist, óformlegheit
svona tengingar, nánd, félagsnet, skilurðu, sem gera það verkum að hugmyndir svona, þú veist, fara hratt í gegnum þessi félagsnet. Það sem við talaðum á Íslandi sé kallað 1 degree of separation og 1 gráðu fjarlæg milli fólks. Því að ef ég þarf að hafa samband við ykkur sem ég þekki ekki, ég þarf bara að hafa samband við ykkur einn sem þekkir hann, hafa komin í samband við hann. Við sögum þetta á ritstjórnum í Galanda, þú veit bara 3 símtöl frá lausninni og ef þú vant að þetta vita eitthvað bara hringt í pósthúsið og spurðu bara eitthvað og þá bara vísar hann þér eitthvað áfram og endanum finnur þau lausnina. Meðan í stórum samfélögum þá eru kannski 3 degree of separation, þá tala við þennan sem þekkir, þennan sem þekkir, þennan til að koma í samband við þennan. Þannig að smæðin hjálpar okkur þarna, þannig að hugmyndirnar eru svo fljótar að breiðast út. Hjálpseminn, við hefum líka svona trú á okkur, sko. Við höfum ákveðna sérstöðu og byggjum svolítið á því, náttúran og allt þetta og við erum svolítið skrítin í músíkinni, Björk og Sigurrós og allt þetta. En göngust ekki svolítið upp í því þegar útlendingarnir spyrja, þá leifum við þeim að sjá okkur eins og þeir vilja sjá okkur? Já, og við... Stundum að veit maður ekki alveg hvað er svona hvort að fólk sé að sko tala inn í goðsögnin eða hvort að það virkilega trúir því að sæki orkuna í... Já, ég held sér bæði, ég vil lesa það bæði, við nýtum okkur þetta til að koma okkur áfram, skilur við. Þannig að það er svona bara fjölbreytt svona félags- og menningarlegt sko samhengi sem að skýri það miklum hluta. Við erum ekki með þannig að við erum með eitthvað kerfi það sem við tökum bara efnilega listamenn, bara eitthvað sem heldum getið efnilegir 6-7 ára og þeir eru bara hérna algjörlega í einhverjum farvegi og setjum allt undir þá, skilur við, sko. Heldur þetta meira sjálfsbrotti, þetta byggir meira á frumkvæði og sköpunargleði og svona hlutum sem alltaf besta lausnin ef þú ætlar að skapa eitthvað og búa eitthvað til. Það sé svona frelsi, mega gera mistök, mega prófa sig áfram. Fullt og svo bara eins og í músík, sko, bara ég velti fyrir mig eins og bara músíktilraunir. Skilur, bara fyrir krakka sem búin að vera frá 1980 eitthvað, bara stórkostlegt tækifæri, þá bara, heyrðu, ef við ekki að stofna hljómsveit og taka þátt í músík, bara alls konar svona hlutir sem hafa verið gerðir vel og eru góðir og jákvæðir fyrir okkur til að ná fólki saman, búa til stemningu fyrir athæfunum og allt þetta. Ég held að megi skýra árgangur okkur listum miklu leyti út frá svona og mikið eins og listafólki talar þetta. Sko. Hildur Guðnadóttir hefur mikið talað þetta. Þú veist, þú ert bara partur af samfélaginu sem að einhvern veginn sko, hjálpar þér og ítir í okkur áttir og allt það, sko, skilur við. Sko. Kannski voru íþróttir meira svona, menn og krakkar bara spila fótbolta út á götu og út allt. Já, og en núna þetta allt orðið svo skipulagt og... Já, og það einn af vandamálum... Mætir ekki á æfingu nema að vera í réttum búning og ég veit ekki hvað. Það eitt vandamál við íþróttirna, sko. Það bara skynsemisvæðingin, sko. Það þarf alltaf að vera svo niður njörvað, þannig að leikurinn dettur út úr þessu. Og eina ástæðan fyrir Ísland náði kannski þessum árangri hérna á síðasta áratug og kannski fótbolta og handbolta og við höfðum ennþá pínu svona hann leikinn, skilur, þetta alltaf, þú veist, það kannski að breytast, því, þú veist, þjálfunin alltaf að verða svona markvissari, en við höfðum ennþá kynslóðir sem voru út að leika sér í fótbolta og handbolta og körfubolta eitthvað og leika sér í íþróttum, vegna að það svo mikilvægt, þá færðu ákveðið svona frumkvæði, það verður ákveðin sköpun í því, þetta verður skemmtilegt, svona innri áhugakvöldin, intrinsic motivation verður sterkari, meiri leikliði, meiri stemning og við náðum... Þú lærir sjálfur með því að liði getur borið eitthvað sem kannski ekki bestur og það er svona eitthvað svona félagsleg hæfni sem kemur í gegnum frjálsan leik. Já, og það akkurat þetta og þess vegna sko, og þetta það sem að margar aðra þjóðir hafa klikkað á einhverju leiti og þess vegna unnum við England í fótbolta og þess vegna unnum við Holland og allt þetta vegna þess að þar leikurinn bara stúti farin úr þessu. Það ertu bara komið með einhverja einstaklinga sem eru búin að þjálfa að vera frábærlega tæknilega góðir og eitthvað en það vantar allt þetta félagslega, vantar stemninguna, vantar leikliðina, vantar hjartað og allt þetta sem að við höfðum að einhverju leiti þessu tíma og við höfðum það stundum og stundum koma lið það sem að þetta sogað úr þeim bara og ég hef verið að tala fyrir því eins og barn og unglingastarf í Íslandi. Við þurfum að hafa einhverju leiti meiri frjálsanleik. Við megum ekki vera að njörfa niður æfingarnar allt og skipulega og ég var að skrifa grein með kollega mínum í Bretlandi sem bókakafli sem fjallar þetta að við þurfum að það þarf að vera meiri leikur í þessu til að ýta undir öll þessi jákvæðu element sem gerir þig að góðum íþróttamanni eða góðum liðsmanni og allt það, sko, sem við erum pínu að svona hæfum til að funka í samfélagi. Já. Það er maður ekki ennum frjálsan leik. Að það sé hann hérna við rætt það svolítið hérna. Svo kannski eitt, má ég bæta nú við, að ég glemdi því.
við lítum ofta á, þú varst að koma með dæmi Ólympíugull frá einhverjum pínulitlum löndum í Karabíska hafinu, sko. En þetta allt, sko, undantekningar, skilur við. Það alltaf einhverju sem geta poppað upp einhvers staðar, eitthvað rosalega hæfileikaríkur verð þarna og eitthvað slíkt, sko. En svo eru fullt af þjóðum sem að ekki að fá neinninn, sko. Þannig að við eigum það til oft að við tökum svona undantekningar sem einhver sannindi, sko. Af hverju eru þessir að ná árangri en ekki við, en svo eru aðrar 100 þjóðir sem ekki að ná árangri, sko. Það ekki alltaf alveg sanngjarnt. Það er að bera okkur saman við þá sem það gengur vel. Já, en það geta bara verið tilviljanir að þessi akkurat fættist með þessa eiginleika þarna. Þjóðir eru líka stundum að kaupa sér afreksmenn. Ég man að tala að Bandaríkjamenn, sko, þeir eru unnu bortenniskeppnina með allt með kínverska leikmenn, skilurðu. Þannig að þú veist, þetta ekkert alveg svona, þetta bara miklu flóknara og það alls konar hlutir að gerast og íslenskt íþróttastarf að mörguleiti alveg frábært, skilur við getum gert miklu betur á mörgum leiti líka, en miða við íþróttaskipul og annar landa þá við almennt að gera mjög góð hluti. Þú nefndir að þú hefur verið að skrifa grein í bók, en þú líka að gefa út bók sem ekki komin út, held ég, Sjáum samfélagið. Þú komst hérna í vetur og með nokkra myndir. Þetta svona byggt upp á því að þú tekur myndir og svo lestu ykkur félagsleg sannindi út úr þeim og við lékum okkur að því hérna í mjög skemmtilegu þætti held í desember í fyrra. Það sem þú komst með ykkur 10 myndir og svo að lesa úr þeim og nú þetta komið í svona þessa fínu bók. Já. Bókin kemur út núna 22. ágúst. Og hún fjallar svolítið svona félagslega, hvað að segja, gildi eða galdur. Hún fjallar samfélagið og fjallar það og svolítið mikilvægið það, svo sjónarhornið þitt á samfélagið. Það kveikir í svolítið í manni að horfa á mikilvægi þessara félagslegu þátta Já, og kannski grunnurinn liggur í þessu að þetta félagslega nýtur aldrei þeirrar virðingar sem það á skilið. Georg Simmel, félagsfræðingur, skrifaði 1909 að skynsemishyggjan hún lítur á félagslindi sem bara einhvern slæpingshátt og óþarfa, skilurðu, sko. Og við erum núna í samfélagi sem algjörlega yfirkeyrt af þessari skynsemisvæðingu, rasjónalisma. Það verið að setja allt í ferla og skipulag, það snýst allt skilvirkni og hagræði og það verið að taka mennskuna úr samfélaginu. Og mennskan félagsleg. Já, mennskan félagsleg, að hitta aðra og það eitthvað lífsnauðsynlegt að vera í félagslegum samskipti við annað fólk. En ég skil svo sem alveg að sko, fólk sjá ekki þetta mikilvægsta félagslega vegna þess að þetta ósýnilegt afl. Það svo erfitt að festa fingur á því, skilur, og segja það þetta og koma við það og allt það. En ég í þessari bók, hún heitir Sjáum samfélagið, að hjálpa fólki, lesendum, að sjá þetta félagslega afl. Hvernig það virkar, hvernig það virkar til góðs, hvernig það virkar til ills, skilur, við áttum okkur á þetta félagsafl til staðar. Og í þessari vinnu, þetta svona greining á nútíma samfélagi, þá spratt upp þetta hugtak sem við höfum rætt áður í þessum þætti, sem við kalla félagslegir töfrar. Það sem gerist þegar fólk kemur saman, þá verður eitthvað nýtt til. Það verður einhverjar tilfinningar, upplýsingar, hugmyndir, nýsköpun og svo framvegis og framvegis. Og þessar tilfinningar og þessar hugmyndir, þessi félagslegu töfrar, verður miklu sterkari, innihaldsríkar og merkilegri þegar fólk hittist, heldur en við gerum þetta í gegnum skjái. Þannig að það verður svolítið gagnrýni í bókinni á þetta skjá samfélag sem við erum að koma yfir okkur. Stíga inn í, eða bara djúpt inn í. Já, og í tengslum svona hlíðarverkefni í bókina, þá ég að opna þessi félagsfræðilega ljósmyndasýningu sem heiti Fyrring skjásamfélagsins. Það sem ég tek þann hlut sérstaklega út, hún verður í háskólanum og hluti af menningarnótt til dæmis, hvernig þessi tæknilega skynsemisvæðing hefur fyrst samfélagið ýtt undir einstaklingshyggju og þú varst með frábæran þáttinn einmannaleika. Já, hún kom hingað, hún Aðalbjörg Stefánía Helgadóttir sem hjúkrunarfræðingur og fræðakona. Já, og ég bara algjörlega sammála öllu sem þar kom fram og þar kom fram þetta að einstaklingshyggjan að vaksa sem ýtur undir einmannaleika og skjá samfélag það ýtur undir einstaklingshyggju. Þannig við erum öll að gera eitthvað í eigin bara með okkar snjalltæki og ég að svona halda því fram á þessari sýningu og í bókinni að
samfélagi sé bara svolítið að molna niður, skilur. Það að leysast upp böndin sem byggðuð, þessi félagslegu töfrar sem binda samfélag og gera samfélagi, þau eru að slakna, einstaklingshyggjan að taka yfir. Og alveg úr smáum atriðum eins og bara hvernig við kaupum brauðið okkar yfir í fjölskylduna sem áður var fjölmennari. Þetta eru úr bara í öllum þáttum, allir þættir félagslegra tengsla að rakna upp. Nákvæmlega. Og ég hef bara miklar ágjör að þessu og bara fyrir bara í samfélag, sko. Hvað verður það, sko? Þú veist, þegar einstaklingar ræður ríkjum og við höfum ekki þessa snertifleti til að hitta annað fólk og tengjast og allt það, þessi tilfinningalega smitun og allt það, og við sjáum bara einmannaleiki og angist og hatursorðræða og skautun og ójöfnuður og veit ég hvað og hvað. Þetta alltaf aukast vegna þess að... Og líka trú á samfélagið. Ég slýsast til þess í gæra að hlusta á erindi sem að Elon Musk var að halda yfir starfsfólki Tesla. Það sem hann var að tala Bitcoin og eitthvað fleira sem að væri leið til þess að eyða miðstýringu peningana sem náttúrulega bara tillaga að fella niður ríkisvaldið sem að við kannski ólust upp með að væri framkvæmdararmur lýðræðisins. Og mér fannst það vera að bóða bara eitthvað svona Mad Max veröld sem að væri hið eðlilega ástand einstaklingsins, það sem að væri á engan hátt bundin samfélaginu og geti nota styrk sinn til þess að bara valta yfir það sem að vildi valta yfir. Og ég að segja, svarið við vandamálum samfélagsins félagsleg samvera, skilur. Það svarið sem hjálpar okkur að takast á við líðan og angist eins og þið fóru yfir í viðtalleikar þú og Albert. Já, og fóru fram með það. Skautunin, þú veist, þegar fólk hittist, ójöfnurinn, að við erum þegar við erum einmanna, þá förum við að taka þessar lausnir allar og kaupa ykkur vörur og allt þetta og ríkasta próstið ríkara og ríkisvaldi að eyða fullt af fjármunum, borga til ríkustu tæknifyrirtækja í heimi og það á að gera allt það að verkum að við þurfum ekkert að fara út úr húsi og gera allt vegna það er skilvirkni í því og hagræði og gera samninga við Microsoft og eitthvað að því að það hentar þeim betur að við samskipti gegnum tól og tæki en við hittumst og það þessi svona blinda að mínu mati gagnvart mikilvægi þess félagslega að við komum saman. Það er ekki getað viðhaldið og reist við svona mótvægið við þessa þróun. Já, og við þurfum og þessi bók og þessi sýning og það sem ég að segja svona aðeins til að reyna að koma með þessa punkti inn í umræðuna. Ég að vinna þessu líka í Háskóla Íslands, bara mannlíf á göngum Háskóla Íslands bara minnka. Vegna þess að það alltaf gerist í gegnum tól og tæki og fólk bara geta lært bara í herbygginu heima á sér. Háskólatorgi virkar ekki vegna þess að horfa allir bara ofan í skjáin sinn. Líka það, þannig ég svolítið að berjast. Það er það sem að væri að koma með ólíkar hugmyndir, ólíkar reynslu og hitta saman og móta saman eitthvað nýtt út úr einhverju. Þar situr fólk og starir ofan í skjáin einhverju liti. Og ég að tala þetta í háskólanum. Við verðum að efla háskólasamfélagið þannig að fólk sé á staðnum, sé að taka samtalið, sé að kynnast öðru fólki, efla tengslannet, sé taka umræðu. Það alls konar hlutir sem hún lærir í námi sem ekki í kennslubókunni. Og þú getur ekki ræktaði sjálfa þig sem einstakling nema ræktaði sem félagsveru. Já. Af því að það bara innbyggt í okkur, ekki? Því að þú ætti með þetta sýningu sem þarna skjáveruldi. Fyrring skjásamfélagsins. Já, fyrring skjásamfélagsins. Þú heyrið það svolítið í umræðinni, þá er að tala tæknina sem óvinnin. En ég velti þessu fyrir mér að til dæmis þessi fyrirtæki sem drottna yfir öllu, þetta er ekki Meta sem á Facebook og Google og við getum ekki Amazon og Apple og allt saman með þessu. Þessi fyrirtæki hefðu ekki orðið það sem þau eru í dag ef að þessi tækni hefðu komið 1950. Þá hefðu bara verið stoppað að eitthvað fyrirtæki að Facebook geti keypt Instagram hafi bara þótti fráleitt hugmynd, hafi bara verið stoppað í fæðingu. Þannig að sömuleyti þá þróast þetta með öðrum hætti af því þetta kemur inn í tíma þar sem einstaklingshyggjan og nýfélagshyggjan hefur búin að ná öllum yfir á það.
En maður velti líka fyrir sér sambandi við tæknina, af því að sömuleyti svona, maður sá hérna fyrst þegar maður fór inn á Facebook svona, ég var svona rekið þar út af félagsstarfi, ég var að vinna fyrir S.A.A. og ég var eiginlega rekið fyrir að sinna, þú veist, einhverju samskiptum að við þurftum líka að nota sko Facebook og maður sá ýmislega sko möguleika á að eiga í samskiptum inn á Facebook, en ég get bara sagt það síðan þá, að þá hefur eiginlega allar ákvarðanir sem að Facebook hafa tekið eru til þess að skerða möguleika mína á að stunda sko hérna félagsleg samskipti inn á vefnum og það er bara búið að breyta mér í eitthvað kaupanda eða eitthvað svoleiðis. Ef þessi tækni hefði komið 1950 þegar áður en að sko einstaklingshyggjan hérna eiginlega yfirvinnur á meðan að, og það ég er ekki að segja 1950 hafi verið ídealt tímabil, en þá var það svona ríkjandi hugmynd að við ættum að reisa við hinna veiku, að við værum á leiðin inn í svona það sem að fólk hefði meiri hérna réttindi, að við ættum að byggja gott samfélag þar sem að öllum líði vel, að við ættum að byggja upp sko öryggisnet og eitthvað fleira, hvort sem okkur tókst það ekki, þá var þessi hugmynd til, en hún er svona sumilegt ekki til ennþá og þessi hugmynd einstaklingshyggjuna er miklu meira ríkjandi. Er þetta ástandi sem er núna, er það vegna þess að þessi tækni kom inn í hérna, samfélagi einstaklingshyggjunar eða kom tæknin með einstaklingshyggjuna? Já. Þá er nú einhverja svona rannsóknarspurningu. Já, ég veit ekki, en sko ég er allavega að sammála þessu að tæknin kemur akkurat á þessum tíma, skilur við, það sem að einstaklingshyggjan og neyslukapítalismin og allt þetta. Og ítir þar með undir það. Já, ítir undir það og skemmir hana. Svolítið sko, eins og segir bara samskiptamiðlar er ekki slæmir í eðli sínu, skilur þú veist, og alltaf geta gert mjög gott, en þeir hafa verið misnotaðir af þeim sem eiga þá, skilur og þá virkar ekki lengur sem samskiptamiðlar, þetta virkar bara sem eitthvað markastorg, það sem að við erum að vera að íta okkur sem við erum að kaupa og við erum söluvaran, sko, þannig að það er kannski. Og eins og bara með alla svona, þú veist, það er bara, þú veist, alla svona þróun og alla svona byltingar, sko, eða svona tækniþróun og þetta er oft misnotað, sko, þannig að það er ekkit endilega gott að eiga samskipti á samfélagsmiðlum, sko, þú veist, það er bara, þú veist, þeir virka ekkit lengur þannig, sko, bæði vegna þess að þetta er orðin markastorg og líka að þeir hafa kannski, það er svona hliðar skrifa af þessu að í staðin fyrir að hittast þá fórum við að nota samskiptamiðlana. En samskiptamiðlarnir kom ekki í staðinn fyrir að hittast. Þeir eru takmarkaðri samskipti vegna þess að það er ekkert augnsamband. Það er engin nánd, það er engin snerting. Við lesum síður í líkamstjáningu og svipbrigði og finnum ekki lykt og allt þetta sko, sem eru meiri hluti samskipta. Það sem við segjum er kannski er bara lítill hluti samskiptana og ef að við missum þetta og missum við þessa tilfinningalegu smitun mann á milli, þannig að samskiptamiðlar eru frábærar því leyti að vera tengjast fólki annar staðar og gera hald utan hópa og allt það, en við verðum samt að hittast til að rækta samskiptin okkar, tilfinningarsmitun og veljan okkar og allt þetta og eiga rökræður. Ég til dæmis, ég nenn ekki að rökræða við einhvern á Facebook-þræði, sko. Mér finnst það algjörlega pointless vegna þess að það er bara að miðlinn býður ekki upp á það. Sko, hlutirnir er ekki svartir og hvítir, þeir eru alls konar blæbrigði í þeim og þú þarft alltaf að setja svo margt undir það sem þú segir, vegna þess að hinn kemur þá bara með einhvern einn punkt sem er svona það er ekki hægt. Það eru ótrúlega snillingar sem að ná að nota ritmálið til þess að tjá sko raunverulegar tilfinningar og raunverulegar hugmyndir. Það eru bara stórkostlega snillingar. Já. Og það er ekki þannig að við séum öll þannig á Facebook sko. Nei, við getum aktað inn í ritmálinu. Já, og ég er löngu hættur að taka þátt í einhverjum umræðum á samfélagsmiðlum vegna þess að þau bara virka ekki sko. Þú veist, hlutirnir eru miklu flóknari og þú þarft að eiga samtalið og svo líka það var þetta skautun að þegar að fólk hittist þá eru miklu líklegra til að reyna að ná jafnvægi samskiptunum, skilur það er miklu líklegra til að setja sig í spor annara og fara að tala saman heldur en að tala gegn hvort öðrum sko. Og það er líka það sem að samfélagsmiðlarnir gera, þeir eru alltaf að tala gegn hvort öðru af því það er ekki þessi tilfinningalega smitun, en þegar við hittumst þá eru miklu líklegir til að finna lausnir, ná saman
og skilja sátt heldur en á samfélagsmiðlum. Þannig að það er fullt af hlutum í þessu sem er áhugaverð. Við notum þetta hérna í okkar félagskap hérna í þessu húsi, við erum ýmisleg félag hérna, að þá er það alltaf þegar þarf að sko að móta einhverja afstöðu eða búa til eitthvað nýtt eða koma að einhverju máli á einhverju svona núlpunkti, þá er það alltaf gert í holdinu. En hins vegar má nota sko hérna þræði á samfélagsmiðlum til þess að bara reka áfram hérna ákvarðanir sem hafa verið teknar. Af því að það ber ekki svona ígrundaða hérna samtal sem að þarf að vera til þess að við getum komið staði hvort að við ætlum í sameiningu að höra að berjast saman að einhverju tilteknu hérna markmiði, að það verður við að gera með því að hittast í holdinu, við höfum lært þetta hér. Nákvæmlega. Og það sem ég er að segja bara að það er jafnvægi. Skilur við, það er rosalega tækifæri í tækninni, ég er ekkert á móti tækninni, það er rosalega tækifæri, það þarf jafnvægi, við megum ekki láta hann að keyra yfir allt, þæknin þarf að vera okkar forsendum. Það síst í þeim höndum sem hún er í dag, sko. Já, nákvæmlega. Það þjónar ekki, það er ekki sameiginlegir hagsmunir samfélagsins og Zuckerberg. Nei. Það er ekki sameiginlegir. Og líka það að bara þeir sem að stjórna þessum samfélagsmiðlum, þeir eru með sko 1000 sérfræðinga hinum megin við skjáinn sem að vinna við það að gera okkur húgt, sko. Skilur við, sko, þannig að þetta er ekki jafn leikur, skilur við, sko, þannig að þetta er ekkert heilbrigt ástand og þetta hefur áhrif á samfélagið sem að í heildsinni, sko, þannig að ég er svona í bókinu og sýningunni að vekja fólk til umhugsunar svolítið þessa hluti og draga fram merki þess gegnum ljósmyndir og gegnum kenningar og rannsóknir, það sem að ég er að fjalla þessa hluti, að við þurfum að sjá samfélagið, við þurfum að passa upp á það, við þurfum að stuðla að heilbrigði þess og það gerum við með því að vera meðvituð samfélagi kringum okkur og reyna að bæta það, sko. Gaman að fá þig hingað eins og kannski sést á því sem ég býður upp á. Ég vil tala við alls konar hluti, mér er svo gaman að tala við þig. Það takk hérlega fyrir. Takk fyrir. En við setjum hérna áfram við rauðaborðið og reynum að skilja heiminn sem við lifum í samfélagið og okkur sjálf. Næsti kafli er eftir augnablik. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Já, þetta var Viðar Halldórsson íþróttaárangur okkar og svo líka einmanaleika, en nú ætlum við að fara yfir í veðrið. Þú talst við Halldór Björnsson sem er veðurfræðingur á Veðurstofunni. Já. Hérna, hvað voruð að tala um? Akkur er alltaf svona leiðilegt veður hérna? Já, ég var hans að rukka út í hennan bláa blett eða kalda blett eða þú veist hvað maður á að kalla kuldapollin sem er búin að liggja fyrir sunnan landið og var að reyna að fá það upp úr hún sko hvort skítaveðrið í sumar og spáin núna hún er frekar leiðileg sko. Ég var að lesa einhverja veðurspá bara rétt á hann. Það er eiginlega bara, þetta er ekkert sumar sko. Þetta eru slitrur á sumri. Þú gefur svo ekki háa einhvern? Nei, þetta er eiginlega alveg ömurlegt sko. Og þannig að ég vildi fá að vita hvort við mættum bara eiga von á því að íslenska sumarveðrið eins og við þekktum það best að það væri bara horfið út af hafstraumum, köldum sjó, þessum bletti, bráðnun Grænlands jökuls sem að leysingavatnið rennur þarna í einhvert farveg og allt það. Hann vildi nú ekki svara því alveg, hann svarar því ekki í þessu viðtali hvort við getum átt von á samfelldu skítaveðri, en hitt er alveg ljóst að þetta er lottó hvernig hnattræn hlýnun er að skipta sér niður á lönd og það er óvissa sagðan með Skandinavíu og Ísland í framtíðin heilmikil. Var það að Golfstraumurinn geti fallið kannski? Já það er alversta sviðismyndin en löngu áður en það gerist þá er heilmikil óvissa það hvernig veðrið verður hér. Við erum síðustu ári eru töluvert kaldari heldur en árin þar á undan. Okay. Við skulum ekki spjalla það meira heldur heyra í sérfræðingnum Halldóri Björnssoni veðurfræðingi. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, komið þið sæl og blessuð. Þið eruð eflaust í sama flokki og ég að við veltum öll fyrir okkur áhrifum loftslagsbreytinga. Hnattrænnar hlýnunar, hvaða áhrif verða á til dæmis íslenskt atvinnulíf, íslenskt veðurfar. Við byrjum heima hjá okkur, hugur okkar er mest heima hjá okkur og svo er veröldin öll undir. Við vitum það að röskun á veðri hefur orðið mun meiri og örari seinni ár heldur en kannski nokkur sá fyrir, þótt að væri búið að segja okkur að það væri að hrikta dálítið í heiminum.
Það er mikið af röngum upplýsingum í gangi, það er mikið hræðslu áróður, en það er sennilega líka mjög mikið alls konar úrdrátt. Við fáum sennilega ekki að vita allt sem vísindasamfélagið langar að segja okkur, vegna þess að það eru hagsmunir víða, það er atvinnurekendavald, það er peningavald. Háskólarnir eru spiltir með vissum hætti vegna þess að það er ekki vel séð að menn séu að taka stórt upp í sig. Það geta verið svo miklir hagsmunir, auðvitað eru þeir misspiltir. Ég held að allar stofnanir samfélagsins og heimsins séu í ákveðinni klemmu í þessum umhverfismálum og þótt við fáum ekki svör við öllum þessum stóru spurningum, þá kannski getum við imprað á nokkrum þeirra og vitum vonandi meira eftir klukkustund eða svo, þar sem hingað er komin Halldór Björnsson, veðurfræðingur á Veðurstofunni, og við ætlum að ræða við hann næstu klukkustund. Velkomin Halldór. Takk fyrir. Við erum gamlir skólabræður úr Mývatnssveitinni. Já, ég held að við byrjaði saman í 7 ára bekk saman, þá fyrsti bekkurinn og fram til 10 ára bekks. Þá flutti ég. Ég man að starffræðin var alltaf mjög merkileg hérna þegar við fengum alltaf 12 ára bekkja prófið Þannig að fyrst gastu kannski gert 20% af því og þá varst að fá 2 Og svo endum við á því að geta gert 65% af 12 ára bekkja prófinu. Það fannst mér bara, ég man að þetta var ákveðin áfangi fyrir mér, þetta hafði nú ekki gengið stórslisa laust Einhvern tímann fór ég eitthvað úr húsi eitt vorið, sem var svo reiður yfir einhvernig sem ég fékk. En núna ég hef oft hugsað þetta eftir á hvað voru menn eiginlega að hugsa, hverslags leti var þetta, nenni ekki gera próf fyrir 8 ára krakka, ég fá bara próf 10 ára krakkana. En veistu hvað ég tek, veistu hvað mjög merkilegast, að ég labbaði yfir tún úr Vogum 4, þar sem ég bý í Mývatnssveitinni, til Önnu, mömmu Issa, sem kendi okkur fyrsta árið, bara í svefnherbergi hússins sem hafði verið breytt í skólastofu og þarna hafði Hemmi sofið áður, en nú allt í nú var bara Hemmi farin og það var komið skólastofa. Og þið voru náttúrulega fyrir okkur sveitakrakkana, þið þessir reykluðangar, þið þessi börn starfsmanna kísiliðinnar, þið voru náttúrulega bara einhver allt öðruvísi gerða fólki en við höfum nokkuð sinni áður séð, og þið komuð til dæmis með allt öðruvísi nesti og þið voru með allt öðruvísi hefðir á bak við okkur heldur en við sveitakrakkana. Ég man aðalega eftir það var alltaf svo mikið það þurfti alltaf að finna einhvern til að keyra hópnum í skólan. Við vorum kannski 5 eða 4 sem vorum að koma þarna úr hverfinu og þorpinu. Reykjavík þorpinu. Vorum þorpararnir. Og ég man eftir því að það var maður sem heit Jón Sigursson sem var svona góður Nonni Sig, góður kall sem átti góðan jeppa og hann hafði ofsalega gaman að því að keyra okkur og hann lét okkur alltaf fá að prófa. Og ég man að einu sem sagði við mig, þú mátt ekki standa á bensíngjöfni þegar við tökum beygju. Þetta voru góði tímar, en ég man að þú varst góður í stærðfræði og ég man að það var svolítið keppni á milli okkar tveggja. Já, einmitt. Við vorum klára Ég held að við báði verið með 65% að þessu síðasta prófi sem ég man eftir. Svo kom við til Reykjavíkur og þá bara var alltaf einu próf sem voru miðuð við getu árgangsins. Það var bara alveg gátt það, hvað rugl er þetta? Á ég ekki að vita hvað er á næsta ári? Einhvern tíma fékk ég að taka, þá var ég í kannski 3. eða 4. bekk og þá var ég orðinn svo metnaðargjarn að ég fékk að glíma við námsefni sem var í 7. og 8. bekk. Og það var mjög mikið mæðurnar í sveitinni lögðu, af því ég tala mæður, ég sá pappa minn voða lítið, hann var bara alltaf út að vinna en mamma mín var í hópi þeirra mæðra sem að lögðu rosalega mikið upp úr því að maður yrði læs löngu áður en skólagangan hófst og það var mikill metnaður á mörgum heimilum þarna að halda manni vel við námsefni. Já, ég man að mamma kendi mér að lesa af því að systkini mín voru farin að gera það og henni list ekkert á það. Svo þetta var bara eiginlega svona rústabjörgun. Já, en mamma þín er Iðunn Steinsdóttir og hún er kennari og hún átti svo eftir að kenna mér. Já, hún kendi síðan, hún kendi mér eitthvað pínlítið en mjög lítið, það var nú mest einhverjar aðrir. Hún forðaðist það að kenna börnunum sína. Og pabbi þinn, Björn Frið Finnsson, hann er forstjóri kísiliðunar eða framkvæmdastjóri kísiliðunar á þessum tíma, sennilega framkvæmdastjóri nr. 2 eða hvað í sögu Vésteinn. Já, Vésteinn var sá fyrsti, svo kemur hann þarna sem framkvæmdastjóri með honum og svo þegar Vésteinn fór á eftirlaun þá tók hann yfir
og við vorum hérna til 75-6 sko, 76 eða 5 voru foreldrar mínir farnar að hugsa til hreyfings og fóru svo hérna sumari 76 sko. Já. Halldór, það lá fyrir þér að læra raunvísindi og þú starfar núna og hefur náttúrulega áhyggjur eins og við öll af framtíðinni, af loftslaginu. Hér var maður í setti hjá mér ekkert alls fyrir löngu og hann var að ræða kaldablettin sunna við Ísland. Þá vissum við ekki að það væri von á eins miklu skíta sumarveðri eins og reyndist vera. En ég man að þetta var Stefán Jón Hafstein sem hefur gefið út bókina Heimurinn eins og hann er og hérna ég man að hann var að tala um þennan möguleika hvort við myndum kannski sitja svolítið eftir og þróun í veðri yrði önnur hér en í kringum okkur. Ég hitti vísindamann daginn sem sagði mér að hitastigið á Svalbarða hefði verið 4 eða 5 gráðum hærra enn í meðalári núna síðustu ár og hann tengdi það einhverju leyti við breytar gráður, minnir mig, þú kannski getur upplýst mig um það, en svona áður við förum í þungumálin, þá ætla ég bara svona í léttum dúr að biðja það að spá fyrir um það hvort það stefnir í út af þessum kaldabletti sunna við vatnið að við endum landið, að við endum bara uppi með skítaveður hér á sumrin og þeir kostir sem að gætu falist í því fyrir Íslending að loftslagið í heiminum sé að verða aðeins hærra, hvort þeir fari fyrir lítið. Það eru varðandi kaldablettin við myndum tekið þetta aðeins betur eftir þá eru svona til misslæmar sviðsmyndir af honum í allra versta tilviki þá kólnar verulega og það yrði bara mjög slæmt, það yrði svo slæmt að landbúnaður yrði erfiður og það er líka slæmt í Skandinavíu í því tilviki Tengist þetta beint Golfstraumnum? Þetta tengist hluta af Golfstraumnum, já. En þannig að það en ef við tökum síðan bara svona milli slæmar sviðsmyndir það sem að verður einhver hyggsti eða einhverjir hnökrar á flæði Golfstraumsins og djúpsjávarmyndun þá gæti annarkvort kólnað lítillega hér eða bara einfallega staðið í stað línun og þá auðvitað er það þannig að heimurinn á sama tíma myndi hitna bara hraðar það yrði meiri raki í loftinu það er raun og veru voðalega erfitt að átta sig á því nákvæmlega líklega fengjum við meira af því sem við myndum bara kalla skítaveður og auðvitað er það eitthvað sem við erum ekkert sérstaklega hrifin af en af því þú segir varandi Ísland þá hefur mér dottið í hug ég sá einhvers staðar að Normenn eru að farna að auglýsa það sem þeir kalla coolcation eða köldfrí það er að segja við fólk í Suður Evrópu komið og verið í nokkra vikur í Noregi það er ekki svona heitt og í mildari sviðsmyndum þá gæti maður séð fyrir sér að Íslandi yrði einhvers konar þægilegri staður miðað við bara hvernig afgangurinn í heiminum er að fara en auðvitað í verstu sviðsmyndum erum við eða verstu tilvikum þá myndi hér kólna það mikið að það er bara frekar óbærilegt held ég Já, við erum að tala um að það safnast fyrir þarna við erum að tala um afleiðingar bráðnunar Grænlandsjökuls Þetta er eiginlega tvennt Þetta er tvennt Fyrsta lagi af því við vorum að tala um sumarið bara þá er það eiginlega alltaf þannig að þegar maður talar um veður þá er svona nærstæðasta ástæðan er bara hvaðan eru vindarnir Í norðanáttir eru til dæmis og þetta er engin speki það eru yfirleitt miklu kaldar en sunnanáttir Hér á landi eru suðaustanáttirnar oft aðeins betri en suðvestanáttirnar og og til dæmis bara núna daginn ef við tökum bara laugardaginn þá var ákaflega hlýtt veður að sunnan á höfuðborgarsvæðinu þá myndum við bara segja já þetta voru hlýjar suðlægar áttir Ef við hins vegar skoðum aðeins lengra tímabil og svona lítum fram hjá sveiflum dag frá degi og spurjum okkur bara svona heilu sumurinn, heilu áratugirnir þá fara hafstraumarnir að skipta miklu máli og bara ástand hafsins kringum landið og ástæðan er einfallega svo að það loft sem kemur til Íslands það er alltaf búið að blása yfir sjó og það er endalaust að taka varma úr sjónum sérstaklega
ef við erum að tala sunnanáttunar sko, þá skiptir bara máli að hafa þær sko, ef sjórinn er mjög kaldur þá náttúrulega fá þær minni varma og það enda á því að vera í einhver svona sjávarhita sko og þá getur það verið bara frekar leiðinlegt sko. En það sem við náttúrulega myndum kannski okkar hlýju sumadagar eru bara loft sem kemur frá Evrópu og er hlýtt og næri ekkert að kólna að það kemur til Íslands og jafnvel hitnar aftur vegna einhverja veðurfræði sem er að gerast sko. Og bara hnúka þeir eða eitthvað álíka sko. En sko, ef við erum ekki að líta á það, heldur lítum bara á þetta langtíma dæmi og spyrjum hvers vegna hlýnaði svona mikið á Íslandi, sko, það var allt annað, ég flutti burtu á landinu snemma á 10. áratugnum og kom ekki eftir fyrir aldamótin og ég kom í raun og var allt annað veðurfar, það var hver einasti mánuður var að slá hitamet í Reykjavík og þetta var einfallega af því að þarna hlýnað aldamótin, það kringum aldamótin hlýnar mjög mikið á Íslandi og það hélt áfram alveg til 2010 svo stoppaði hlýnunin og við erum búin að vera svona tiltölulega flöt síðan, það hefur hlýnað aðeins á sumum hlutum landsins, ekkert mikið á öðrum, sumstaðar hefur kólnað á síðasta áratug meira segja en almennt séð er þetta bara tiltölulega nærri nulli, það munur á sumrum og vetrum sumurinn hafa ekki að meðaltali ekki hlýnað minna raun og veru eða verið nærri nulli og það er mjög mikið vegna þess að þetta var allt mjög mikið drifið af hafstraumum. Það kom heitur sjór upp að landinu og flæddi norður fyrir landið. Þessi sjór var öðruvísi, þetta var ekki bara sko að sólin hefði hitað sjóin, þetta var bókstaflega önnur sjógerð, saltari sjór og heitari, flæddi inn á norðumið eins og Irmingarstraumurinn gerir, þetta var þekktur hafstraumur en hann fær þarna í sig einhvern nýjan massa sem hann kalla og þetta helst í dálítinn tíma og svo hefur það einhverju leyti hætt að breytast og jafnvel gengið tilbaka og þá helst bara höldum við bara í horfinu sko. Og allt þetta tal bláa blettin er svo svæði sem að er svona þessir hafstraumar okkar þeir fara svona nærri honum og hugmyndin er þá svo að ef að hann heldur áfram að kólna og jafnvel verður ferskari sem hann hefur gest þá gætur við fengið eitthvað, þá breytir það þessum skilyrðum sem gerðu okkur hlýrri sko. Já, og er blái bletturinn leysing af vatn frá Grænlandsjökli? Hann er bæði, hann er sko megnið af því vatni sem kemur á Norður-Atlantshafi er bara úrkoma og þú getur svona, ef þú bara horfir á kort af Grænlandi og Atlantshafi og velti fyrir því hvað Grænland mikið stórt hluti af flatarmálinu sko, þá sérðu að það er raun og veru lítið hluti, svo náttúrulega er meiri úrkoma þar því þetta er fjall, stórt fjall og það rignir alltaf meira á fjallum eða meiri snjókoma og en eigi að síður sko þá er það þannig að þegar Grænland byrjar að bráðna þá skilar það ekki ársúrkominu allir í einu sko og þetta er freka lítið flatarmál miðað við afganginn af Atlantshafinu og maður bara einfallega leggur þetta saman þá fær maður alltaf út að megnið af því sem er að falla á Atlantshafið er bara úrkoma en þetta kerfi hefur verið jafnvægi, við vitum það hefur ekki haft neinn ef við hins vegar aukum úrkominu kannski 10-20% þá veit maður ekki alveg hvað gerist. Hún er hins vegar ekki aukast með kannski 1-2% þannig að það hefur svona menn hafa litið á og þetta lítur nú að ná allt í jafnvægi en þá bætist við bráðnunin frá Grænlandi ofan á þetta og þó að hún sé ekkit rosalega stór hluti af heildinni þá er það sko þetta er nóg mörg prósent til þess að það getur valdið áhyggjum hvað gerist og þá komum við að því þessu með hvaðan þessar áhyggjur koma og þessar áhyggjur koma af því að menn gerðu þessa uppgötvun svona på 1980 til 90 þá er eiginlega tveir hlutir sem gerast það er annars vegar að menn sjá að það hafa verið mjög miklar sveiflur í veðurfari á síðasta jökulskeiði og ég man eftir því þegar ég var í háskóla þá kendi Sigfús Jónsson heitinn, professor, kendi mér og hann var einn af þeim sem komst að þess. Hann gerði mælingar á Grænlandsjökli ásamt Árný Erlu sem Bjarnadóttur og fleirum. Dansku teymi, hann var í samstarfi við þá mikið. Og einhvern tímann kem ég og þau eru með svona útprentað og ég spyr hvað er þetta og þau segja að þetta er svona sagt delta O18 sem er bara ákveðin ísatóp sem þau mæla og sveiflur á síðasta jökulskeiði og ég segi já, jökulskeiði endar hérna mjög hlýtt. Og ég horfa á þetta að segja að það er alltaf svona við og við hlýir kaplar og svo ískalt á milli, hvað er það?
og þá svoðu þau nafn sem orð sem ég aldrei heyrt áður, þau sögðu þetta er kallað interstadial og ég sagði mér, ég veit ekki hvað þetta er og bara setti þetta til hliðar en það eru þessir raun og veru gerðist þannig að á ísöld því sem kallum jökulskeið réttara, þá var á svona cirka 1500-1600 ára fresti var komið tímabil sem voru heit og þá meinum við það að hitin var að vísu ekki jafn mikill og hann er núna á hlýskeiðinu en miklu heitar hann var hafís hlýtur af að hopa mjög verulega og svo snögg kólnað aftur helst kallt í kannski 800 ár til 1000 ár og svo fer þetta upp aftur og þetta gekk í nokkra 20.000 ára svona sveiflur og þetta er eina skýringin þegar maður skoða hvað þetta menn fara síðan að finna þetta annars staðar þetta er kallað Danskard Össer-sveiflur eftir þessum tveimur aðilum sem skrifuðu með stimmatat Willy Danskard sem var danskur aðil og var svona leiðtogi þessa hóps sem að Sigfús Jónsson og Árný voru í og svo þýskur vatnafræðingur sem Ösker og þeir kortleggja þetta og finna Ösker finnur þetta í vötnum í Þýskalandi ummerkið þessa vatnasétir og menn átti að segja á því að þetta var eitthvað meira en bara einhverja sveiflur í einhverjum borkjarna á Grænlandi, þetta var í raun og veru sveiflur sem líklega voru stórum hluta hnattrænar og þetta hefur síðan fundist út allt og þegar menn eru búin að finna þetta og þetta er að gera svona upp á 1990 þá fara mann að velta fyrir sig hvað gæti valdið svona á sama tíma eru haflíkön farin að keyra, menn eru farin að þróa haflíkön og eitt af því sem að reka sig á er að haflíkun eiga það til að vera með fullkomlega eðla hafhringrás en svo eru menn að reyna að fá starta eðlir hafhringrás í líkaninu og það virkar ekkert, hún fer í öfuga átt og þá áttar menn sig á því að það eru minnstakosti 2 möguleikar á hafhringrás í þessum stóru líkunum það er svo sem við þekkjum og svo önnur og fyrst er bara afskrifa þetta sem bara eitthvað bull svo fara mann að skoða þetta betur átt að sjá því það er raun og veru góðar ástæði fyrir því svona getur verið og því að þú tengir þetta við síðan það sem mann hafa séð á jökulskeiði þá fara mann að velta fyrir sér getur verið að það séu hopp þarna milli þessara ólíku máta af hafhringrás og svo náttúrulega þegar eins og vísindi þróast alltaf menn átt að sjá að þeir eru náttúrulega miklu fleiri en bara 2 það eru til svona millistig og þannig við getum hugsa og þetta endar á því að menn svona fókuseruðu svo á fyrirbæri sem við köllum amok sem er bara djúpsjávarmyndun og þetta er hluti af því sem við kallum golfstrauminn oft golfstraumurinn er straumur sem flæðir norður og svo snýr hlutans þessu flæði snýr aftur og það er allt í yfirborðinu en hlut af því myndar djúpsjó blandast niður og flæðir til suðurs og reynda bara langt suður í höf og og sá armur er það sem virðist vera óstöðugur skilar mjög miklum varma til norðurslóða en er óstöðugur og það sú fræðu öll hafa sveiflast dálítið fram og aftur menn eru komnir á þá niðurstöðu að það þessi óstöðuleiki er til staðar en menn veit ekki hvað þarf til að tryggja þetta getur verið að við gerum eitthvað sem að fá að hafstraumana til að breytast og við förum í kalt ástand eða er þetta nógu stöð til að það gerist ekki og það er eiginlega svona kannski þar sem að hnífurinn stendur í kunni menn eru að deila erum við nærri einhverjum vendipunkt eða ekki og í sumum úttektum á þessu þá ef þú færð frá svona góðu ástandi yfir í kalt ástand þá byrjar á bláa blettinum vendipunktar hvað gæti það haft hvað gæti tiltölulega lítil röskun umfram það sem nú er orðið hve mikil áhrif gæti orðið á til dæmis fiskistofna Íslendinga, vistkerfið í hafinu og loðnuna ég hef sjálfur skrifað einhverja fréttaskýringar að súrnun sjávar ef hún kálar loðnunni þá er enginn þorskur lengur og þá er bara þessi megin atvinnuvegur úr sögunni við rættum ferðaþjónustuna áðan við erum kannski á rangri leið með hana einmitt að vera með öll skilti á ensku og alla upplýsingagjöf á ensku þegar norðmenn eru annars vegar það sem þú varst að segja þeir eru þeir auglýsa svalan í landinu sem mótvægi við hitunum en þeir eru líka að norðmenn núna
að taka ferðir frá Íslendingum af því að þeir eru að gera út á hið upprunalega og andstæða þess er hérna allar upplýsingar, öll skilti sé á ensku og við sem að búa til jafnvel einhverja fabrika veröld. Mér langar sem til þess að biðja þig að aðeins staldra við þessa spurningar og reyna að svara því sko að hve miklu leyti fjöregg Íslands, efnahagslegt fjöregg Íslands gæti verið í, við skulum ekki segja hættu, en er það ekki samt rétt skilið hjá mér? Það þarf frekar lítið til þess að raska þessum kerfum. Það er nefnilega stendur hnífurinn dálítið í kunni, sko. Við erum búin að, það er að langtíma við fara okkar mótast mjög mikið aðstæðum í hafi. Óháði hvort að eitt og eitt sumar hvernig það fer, sko. Og svona einhverjum einstökum dögum þá er það langtíma veðurfari, þetta er svona einhver grunnskilyrði og menn hafa alltaf talið sko að breytingar vegna hnattrænnar hlýnunar jafnvel þó það séu þó nokkuð miklar þá séu það tiltölulega litlar í svona stóra samhenginu fyrir Norður-Atlantshafið og þessar breytingar verða einhvern hnikun á grunnástandi en það verða heldur neitt mjög alvarlegt sem gerist. Ég taldi til dæmis og í skýrslu vísindanefndar um loftslagsbreytingar þá fór ég yfir öll líkön sem að hafa spáð eitthvað og taldi í hvað mörgum kólnar á Íslandi, í hvað mörgum hlýnar. Og í þeim sem kólnar hversu lengi varir það. Það varir yfirleitt þetta bara tímabundið varir kannski 15 árið eitthvað líka og svo hlýnar aftur. Það er mjög fá líkön þar sem þú fær svona varanlega kólnun. Jafnvel þó að hlýna annar staðar sko í öllum þessum líkunum og jafnvel þó að hlýna á Norður-Atlantshafi í þessum líkunum en hérna þetta er allt svona smábreytingar en svo er vandinn þetta ef þú ert nærri einhverjum vendipunkti þá mun smábreytingin valda því að hluti detta þú má bara hugsa sér sko menn ímynda sér oft bara hérna lampa sem stendur uppi og þú svona slærið hans í hann og hann vakkar fram og aftur en næri alltaf sama jafnvægi aftur svo slærið þú fast og þá veltur hann koll sko. Og þá ertu búin að fara yfir einhvern vendipunkt og hérna og þarna er það að kerfið færist hægt og rólega nærri einhverju vendipunkti þannig að sveifla sem að álag sem áður hefði ekki gert neitt merkilegt hún veldur hruni og þá komum við að því sem að er dálítið magnað fyrir okkur og Skandinavíu við vitum ekki hvað þetta gerast og það er það og við getum alveg komið með alls konar hugmyndir en það hefur raun og veru ekki verið gerst út í svo ég viti og ég hef reynt að elta þetta aðeins sem skoðar hvað myndi gerast gegnum öll þessi sko menn hafa kíkt á hvað gerist með hita, hvað gerist með úrkomu en hvaða áhrif hefur það á fiskgengd hvaða áhrif hefur það á efnahag og efnahagslíf, það hefur ekki verið gert og það er alltaf magnað sko það er það og hérna, og þetta er atriði sem að við reyndar erum að vinna að reyna að vekja athygli á þessu við hérna með bréfaskriftum og ýmsu fleiru til hérna ráðherranefndar og við rætta við ráðamenn sko að þetta er eitthvað sem við þurfum að skoða þó að þetta sé nú sennilega ólíklegt því það er langt líklegt það hlýnir bara í heiminum en þá sko þurfum við samt sem áður að skoða þannan möguleika því að við þurfum, þetta er bara nákvæmlega eins og sko það var mjög ólíklegt að það myndi verða eldgos og fara hraun inn í Grindavík sko en þú þarft samt sem áður að vera búin að undirbúa það einhvern hátt sko fyrir því. Heldur betur. Sko það sem við höfum verið að ræða hér á Íslandi er til dæmis skýrsla sem að minnir að þú hafir komið að, gott þú varst ekki aðalhöfundur, hérna skriður á Íslandi, hvernig aukin úrkoma geti haft áhrif á hvar við byggjum húsin, brekkurnar við húsin, Hallamálta, komst þú ekki? Ég kom ekki að þeirri það, ég hef komið að henni en ekki í hérna, ég hef það er alveg heil deild á Veðurstofunni sem sér ofanflóð sko ég er ekki í henni en auðvitað vinn ég með þeim en það er alveg rétt sko við höfum haft sérstaklega hvað varðar skriðuföll þá er nokkru augljósar hlutir eitt er bara úrkoma sem er svona klassíska dæmi hitt er bráðnun sífrera það er sífreri út allt hérna sem að bráðna þeirra hlýnar og þegar jöklar hopa þá verða hlíðarnar sem standa nærri þeim óstöðugar og svona dæmi eru bókstaflega það eru þó nokkur frægasta dæmið er náttúrulega hjá okkur er sko eins varðandi þetta með jökla og hopa og það er Svínafell við erum að tala um svæðið Freysnes og svæðið rétt hjá
hjá Öræfa og þjóðgarðinum og það sko, í Öræfum, undir Hvannadalshnúk sko, að þar hafa menn áhyggjur af raun og veru skriðufalli og stóri vandinn nú bara svo að sko, jökullinn hörfað og það er komið vatn fyrir framann og skriðufalli í vatn getur verið mjög skaðlegt því að þá getur það hlaupið bara svona einhverjum loftvatnspúða dálítið langt. Þetta gerðist í Steinholtsframhlaup sem gerist 67 og það væri mjög vont því að það er búið að byggja og komin heilmikil svona infrastruktúr þarna nærri og fullt af túristum alltaf að skoða þennan jökul sko. Síðan hitt dæmið sem við höfum, það er Seyðisfjörður. Þar verða bara mjög mikla rigningar á tíma þar sem að venjulega, sko það er svo heitt að þetta er rigning, venjulega hefði þetta bara í meðal árið hefði þetta verið miklu meiri bara snjókoma og það endar síðan þessar rigningar enda á alveg svakalegum skriðuföllum sem eru meiri en við höfum séð í langan tíma þarna. Og þetta er einhver smá rigningar sem við fengið í sumar heldur? Og svo í sumar, það hafi verið alveg allhressilega rigningar á köflum sko og til dæmis á Grundarfirði fyrir nokkrum dögum eða nokkrum vikum og Þannig að auki magn úrkomu, það breytir líka því hvernig við byggjum landið. Já, ákafart, það er líka þessi ákefð sko, sem við þurfum að hafa áhyggjur af. Og sífrerinn sem bráðnar, eru einhverjar byggðir, einhver þorp sem að Sko, það reyndar af því að tölum sko sífreran, sko, mín vinna hefur mjög mikið snúið að ég ræða hvað gerist að hlýnar sko. Og svo kemur að þessari, og það er ein sviðsmynd til það sem ekki hlýnar. Og maður verður aðeins að vita hvað maður er að tala um sko. Til dæmis ef að myndi hér hætta að hlýna og jafnvel kólna, þá myndum við ekki þurfa að hafa neina áhyggjur að því að sífreri væri að bráðna sko. En úrkoman, það er alls ekkert þar með séð að úrkoman og þessi ákafa úrkoma myndi minnka. Því að hún er mjög mikið knúin einfallega af því að það verður meiri vatnsgufa í lofthjúpnum á heitum svæðum og svo þegar heitu vindurinn kemur til okkar og kólnar þá náttúrulega missir hann þessa úrkomu af því að kalt loft ber ekki jafn mikinn raka. Þú ert að segja að loftslagsbreytingar mun í öllum tilvikum valda aukinni úrkomu? Það gæti það, já. Allavega meiri ákefð sko. Meiri ákefð. Og það er hjá okkur sko. Og það er mjög, en þetta er eitt sem að hefur ekki verið skoðað nógu vel. Og það er eitt af því sem við höfum áhyggjur af að sko við erum örlítið svona mikið og óþægilega mikið bara í einhverjum svona frjálsum vangaveltum þegar við veltum fyrir okkur hvað myndi gerast ef að hlýnar allstaðar í heiminum nema hjá okkur. Já. Ég myndist aðeins á það, Halldór, í inngangnum að það er bara svolítið erfitt að vera leikmaður. Það er svolítið erfitt að sko og vera fjölmiðlamaður, bara svo ég dreið hann til sögunar. Ég veit ekki alveg hvað er að gerast í veröldinni. Ég veit ekki alveg hvað upplýsingum ég á að treysta. En ég hef tilhneigingu til þess að trúa því að ástandið sé ekki, að það sé ekki talað upp í rauninni hvað við lifum viðsjár verða tíma. Ég byggi það bara á minni löngu ævi að yfirleitt er það ekki þannig að opinberar stofnanir og vísindin séu að auka hættu. Það er frekar mín reynsla að fólk í þinni stöðu það heldur pottlokinu svona frekar niðri ef hægt er vegna þess að bæði viltu ekki koma á stað einhvers konar ofsarhæðslu meðal almennings, það getur haft mjög alvarlegar afleiðingar, það getur lamað og rústað efnahagskerfum og bara þeim kerfum sem að við notumst við frá morgni til kvölds að tala að einhver auðlind, hún kunni nú að vera í hættu og efnahagurinn kunni að vera í hættu og eitthvað sluðis. En mér langar að segja þér eitt, ég gerði bók dauðann. Já, ég hef ekki lesið, hún er ekki komin út eða það? Jú, hún kom út í fyrra og ég gerði litla rannsókn. Þú ert að gera aðra spillingu núna þá eða hvað? Já, nú er ég að skrifa spillingu. Það er alltaf partí á mér. Svo bók kemur út eftir nokkra vikur. En í þessari bók dauðann, þá er eitt kapli loftslagsmál. Vegna þess að ég á ung börn og sko eitt barnanna minna var held ég bara 11 ára gamalt þegar að skrifaði grein í Morgunblaðið loftslagsmál. Og þá var þetta aðalmálið í skólanum hjá honum og honum fannst við fullorðin bara fljóta sofandi að feigðarósi og bara mjög mikið rof á milli umræðunar hjá ungu fólki og svo okkar fullorðnu. Nema það að ég fór í Kringluna við gerð þessara bókar
og ég valdi af handahófi. Slembival réði því hvaða 9 Íslendinga ég ræddi við. Þetta voru allt saman konur og ég ályktaði fyrirfram réttilega að þær væru á aldrinum 18 til 30 ára gamlar. Og sem sagt 8 konur af þessum 9 sögðu mér í þessari litlu rannsókn þarna bara í Kringlunni að þær ætluðu sér ekki að eignast börn vegna þess að þær teldu það siðferðislega óverjandi að fæða börn inn í heim sem væri háður slíkri óvissu eins og nú væri vegna loftslagsmálana. Það sem síðan hefur gerst að við höfum fengið fréttir af enn meiri ákefð í fallandi veðurmetum. Þetta með 1,5 gráðuna virðist sannarlega ekki ætla nást frá Parísarsamkomulaginu og ég sé engar góðar fréttir í spilinu. Þannig að við erum annars vegar með hóp ungra Íslendinga sem að þjóðin deyr út af sjálfri sér. Það þarf ekki loftslagsmálin til að granda okkur ef þetta er stemningin. Samanber þessari rannsókn sem ég veit að hefur takmarka vísindagildi. En hún vísbending. Þú lýsir samt alveg þess sem til að menn vilja ekki eiga börn vegna loftslagsmála. Akkurat. Og nú langar maður til þess að reyna í kjölfarið á þessum óumbeðnu upplýsingum kannski. Þá langar maður til þess að reyna að bregðast við þeirri spurningu hve alvarlegt er ástandið og hvernig getum við leitað bestu upplýsinga það. Þú ert að segja þetta fyrst bara varðandi þetta með bíasinn eða bjögunina að menn hafi tilhengi til að tala ekki upp það versta í þessari vinnu sem við verið að undirbúa bréfum tengt bláa blettinum og svona reyna að benda á að þetta sé raun og vera eitthvað sem þurfa að taka alvarlega þá og ég segi þó að ég segi ég vil taka það alvarlega við vitum ekki hvort að við erum nærri einhverjum vendipunktið ekki og það væri rangt að segja við erum nærri vendipunktið eða alltaf hrynja af því að við vitum það ekki en það þýðir ekki að við höfum einhver afsökun til að taka þessu rólega. Ég held að ennþá það sé líklegast að hlýni þetta en það breyti því ekki að þetta þarf að skoða og ef við þegar vorum að fara yfir þetta þá benti Stefán Ramsdorf sem er einn af sérfræðingunum í þessu á það og þetta er eitthvað sem ég þekki alveg og því ég hef unnið við þetta að ef þú keyrir líkan það sem allt hrynur strax þá veistu það er nú eitthvað að þessu líkani við erum að ná raunverulegur hringrás og svo stilla menn hluti af og það er eitthvað skringlegt djúpsjávarmyndunina hér og eitthvað svona og svo loksins fer allt að ganga og þá segir menn flott en þá hefur það kannski ítt líkanu til þannig að það sé orðið óeðlilega stöðugt og það verður sjálfkrafa til ákveðin bías á þess að menn ætli sér það í það að gera öll líkanin stöður en þau kannski en raunveruleikin er þannig að það er til svo er hitt að menn séu stöð í yfirlýsingum óeðlilega varkárir og kannski kjósi að meta hluti alltaf svona frekar, ég bara segja með svona einhverjum sólglerugum og þetta sé allt nokkuð gott Af því að fólk hefur hagsmuni af því að Já, og kannski vilja síður vera stemplaðir sem einhverjir afstoppamenn eða í mínu fæi þá ég margstemplaður alarmisti sem mér alltaf þótt eins og maður með bilaða vekjaraklukka eitthvað líka Samt hefur þú nú ekki farið með neinum heiminskautum Nei, en þú veist það nægir þú talir og Stefán Jón Hafstein er miklu stífari en ég í svona hlutum bókin hans er ákaflega læsileg en hún er svona frekar deprimerandi á köflum en það hefur líka áhrif og ég vissum að það hefur áhrif mjög víða en maður hefur leið líka skyldu bara til að reyna að fylgja sínum vísindum og það sem að þau virðast vera að segja og reyna að láta svona sína persónulegu skoðanir eða skoðanir annar að hafa sem minnst áhrif og það er auðvitað eitt þá kom það í hvert á maður að fara til að sækja upplýsingar og ég var bara í gær að reyna að fletta upp hvar finn ég góðar upplýsingar bara veður síðustu mánaða á nettinum og ég endaði á því að lesa lýsingar frá Alþjóðaveðurfræðistofnuninni sem náttúrulega yfir stofnunina sem leiti Veðurstofunar þannig að það er kannski eðlilegt að ég leiti þangað en
en það mjög mikið af efni sem erfitt að meta. Þetta rétt eða rangt? Já. Bara sko segjum... Hver hrætt eigum við að vera? Sko hver viðbragðssein getum við komist upp með að vera? Við erum náttúrulega ekki að gera neitt, Halldór, miðað við það sem þyrfti að vera að gera. Það vita allir. Já. Við erum ekki að horfast í augu við þessar breytingar. Við erum ekki að breyta hegðun okkar og það verið að kenna okkur almenningi, einstaklingum það að það verið að koma upp alls konar skömmustu tilfinningu hjá okkur gagnvart einhverju hluti eins og að flokka rusl sem svo aftur sett saman í sama gám og brent einhvers já, og bara brent og sko það endalaus orka í þessi litlu mál hjá okkar almenningi á meðan korporismin, á meðan risastóru fyrirtækin náttúrulega bara að steikja þessa plánetu losun gróðurhúsalofttegunda sem við höfum ekki ennþá rætt sko í þessu spjalli. En þú veist, það getur enginn hrakið það nú orðið árið 2024. Losun gróðurhúsalofttegunda, hún að stórskaða ekki bara lífríki mannanna, heldur hvað eru það margar tegundir sem að fara í súginn á hverju ári núna? Sko, en það sko það sem minnist á varðandi þetta með skömmina, held ég að sé mjög mikilvægt því að og þetta maður þarf líka átt að segja á því að allt þetta tal sko, auðvitað það rétt að maður á kannski að reyna að fljúga minna og reyna að hegða lífi sínu þannig að maður sé ekki að losa mikið en þetta tal þar sem að við erum gerð ábyrg fyrir losun það alltaf vittleysa og það maður verður líka að hafa í huga að það að sömuleyti strategía. Þetta voru aðilar sem komu með þessa strategíu, hún hefði verið prófuð í plasti þetta rakið í bók eftir Michael Mann sko í Bandaríkjunum þá náðu þeir að stoppa alla löggjöf tengd plasti og endurvinnslu plasts mjög lengi reyndar fullt af ríkjum Bandaríkjunum með ágæta löggjöf en þeir náðu að hægja á honum stöðvana sem staðar og það var með því að gera þetta að almanna máli. Þú átt að vinna við þetta en það á ekki að setja neina kröfur. Nei. Og þetta alltaf að gerast líka þegar við segjum farðu nú og ég með sko þegar ég fer á hraðbankan minn þá kemur alltaf yfirlit yfir kolefnisnotkun mína og ég var að skoða þetta í gær hvers vegna svona mikil kolefnisnotkun hjá mér og þá var það því að ég er með bílalán en það ekki tekið tillit til þess að það rafmagnsbíl þannig að það ætti í raunum ekki að skipta neina sko. En og það fyndna var að því ég borgaði þetta lán þá allt hérna hækkaði spórið mitt alveg rosalega mikið og ég skil ekki þann útreikning en þetta dæmi það að það allt hérna verið að gera mig ábyrgan fyrir einhverju sem að ég ekki ábyrgur fyrir mín ábyrgð, hún fyrst og fremst fólkin í því að kjósa eða ábyrgð okkar kjósa aðila sem að vilja gera eitthvað í málinu og það vill svo til á Íslandi það þannig að ungir umhverfisinnar þeir hafa bara alltaf kortlagt fyrir alla hvernig eru stefnur flokkana og maður getur þá lesið, það eru Píratar hafa þessa stefnu og sósíalistar þessa stefnu og Sjálfstæðisflokkurinn þessa stefnu og svo getur þú kosið til því og svo það sem meira svo þarf þetta að halda mönnum við efnið og segja þið sögust ætla að gera þetta, hvað hefur þið gert og það umfram allt það sterkasta sem við gerum síðan kemur það öllu hinu en sko ég hef alltaf sagt ekki hafa of miklar áhyggjur af kolefnisspori náungans reynum að lifa góðu lífi og allt það en umfram allt reynum að muna þetta kerfislægur vandi og hann þarf að leysa á því plani sem kerfisplanið sko og ég hef leikið mér að því að reikna kolefnisspor mitt í ólíkum ferðum og svona, það kemur mjög oft hjá okkur þetta náttúrulega langa oftast bara flugið stór þáttur sko. Já, sko við erum náttúrulega komin með fyrstu umhverfis flóttamennina sem að þurfa að leita norðar það ekki, til dæmis íbúar Eyríkja sem sjórinn hefur hækkað Jú, það þetta alltaf umdeilt sko, hvað umhverfisflóttamenn og hvað ekki því að þetta nákvæmlega sem við vorum að tala nærstæðar ástæður sko, hjá okkur alltaf vindurinn sko, en svo þú skoðar heildarmyndina þá þetta kannski sjórinn líka voru flóttamenn frá Sýrlandi mannst eftir þessari miklu bylgju sem kom til Evrópu voru þetta loftslagsflóttamenn það hefði verið gríðalegu þurrkur í Sýrlandi þessi þurrkur hann
leiddi til þess að valdakerfi sem var nú frekar ósýðilegt og ljótt, það hrundi og verður byltingatilraun og síðan borgarastríð. Sama tíma álíka slæmur þurrkur sem verður í Bandaríkjunum en hann hafði ekki sömu áhrif, augljóslega. Þannig að þurrkurinn einn sér var ekki nóg. En munurinn var kannski sá að kerfið í Sýrlandi var nær einhverjum vendipunkti og þessi þurrkur olli hruni kerfisins og við fengum síðan fullt af flóttamönnum og það alveg, ég hef alveg lesið greina það sem bara bókstaflega fullir þetta hefði ekki gerst án þessa þurrks. Þessi þurrkur síðan óumdeilanlega hluti af ummerkjum loftslagsbreytinga. Þannig að í einhverjum skilningi eru þessir flóttamenn loftslagsflóttamenn en það flýja voðalega fáir loftslag, menn flýja eitthvað annað sko. Og við erum farin að fá það farið þegar að gæta heiminn og það alveg til heilmikið af skjölum það frá Rauða krossinum og frá Alþjóðastofnun Sameinuðu þjóðanna flóttamenn og fleira. Já, en við erum væntanlega sammála það að hvað sem líður, hvað sem verður líðan manna, jarðarbúa, þá hagkerfi heimsins eru í það gríðarlegur þrýstingur á það að bjaga upplýsingar, halda upplýsingum frá okkur, tóna niður alvöru málsins. Meir og minna eru við í ósjálfbærri hegðun frá morgni til kvölds og við tökum einhvern þátt sem einstaklingar í afneituninni en fyrst og fremst virðast að vera stjórnmálamenn sem ekki setja þessi mál á dagskrá sem skyldi og ég skil þá. Ef ég var í þingmaður og ég geti lofað gull og grænum skógum, myndi ég ekki bara gera það til þess að fá endurkjör. Hvað verður þann sem lofar skattahækkun? Hann líklegur til þess að fá endurkjör? Hvað verður þann sem segir, heyrðu, nú þurfum við að gera eitthvað róttækt í umhverfismálunum. Við þurfum þetta hvatakerfi sem við hefur verið, það dugar ekki lengur. Við þurfum að fara að taka upp refsingar, við þurfum að taka upp miklu hærri skatta á þá sem menga mest og allt það. Líklegt að ég fengi kosningu? Ég ekki viss það alveg. Nei, og þá komum við líka að tala sko með ef þú nærð að haga allir umræðu þannig að þetta sé alltaf við horfumst aldrei í augu við það versta sem gæti gerst og þá náttúrulega kannski engin þörf á að flýta sér og gera eitthvað stórt í málinu. Þú myndist á 1,5 gráðu markmiði sko. Ef við næðum því þá eru það áhrifin fyrir hnöttin í heild sinni bara held ég frekar þolanleg sko. 2 gráður það verður fullt af hruni víða sko. Það verða þjóðríki sem munu hrynja. Það eru nú þegar þjóðríki sem við myndum flokka sem svona það sem Ameríkumenn kalla failed state. Já, og hér erum við að tala svona hækkun hitastigs í jörðinni ef einhver hefur mistað því. Já, 2 gráðu hækkun gæti, við erum nú yfirleitt að tala reyndar bara þurrka og úrkomubreitingar sko. Það þær sem að valda þá þessu hruni sko. Og það engin vafi á því að slíkt getur gerst og við gætum séð verulegar hamfarir bara svona á efnahagssviðinu þar sem að stór svæði í heiminum yrðu meira eða minna stjórnlaus. Og það þá líka vandamál fyrir okkur hinn því að við vitum bara hvað gerist í Sýrlandi svo tökum það aftur sem dæmi að þú færð mikinn flóttamannastraum. Þegar að þegar við ræðum þetta aldrei og þegar að þetta alltaf tónað niður og við tölum bara svona það líklega mun nú ekkert alvarlegt gerast þá og það ekkert heldur rámt sko. En leiðu þú gerir það þá málið að þá kannski tekstu ekki á við vandan og endar á því að það sem var ólíklegt að myndi gerast það gerist að því að þú tókst aldrei á vandan sko. En svo svona kannski bara aðeins í lokin svona til að reyna að gæta fleiri sjónar með það þá segja afneitunar-sinnarnir svokölluðu að sko ég og þú núna við höfum hagsmuni af því að tala upp vandan. Þú vinnir við hann, þú ferð fleiri ráðstefnur og bara hefur tekjur af því að það er vandamál í heiminum og þú ert að lesa það og ég fæ kannski meira áhorf á það að vera að tala um eitthvað sem er svolítið skuggalegt heldur en
heldur en bara Jesú bróðir besti og allir hamingjusamar og framtíðinni björt sko. Hvað eigum við að segja við þessa dúta? Jú, sko þetta hérna í mínu tilviki, ég bara sagt, ég gerði þetta einu sinni að taka saman sko hvaðan hafa styrkir sem ég vinn við í mínu, ég stýrði á tímabili frekar svona stórum rannsóknarhópi, þetta er miklu minni hópur núna því við höfum breytt skipulaginu okkar aðeins, en sá hópur, stór hluti hans og þann sem að mesti peningun og mesta fjörið var alltaf veðurspá. Og veðurspáin raun og veru og við erum endalaust í verkefnum og samvinnuverkefnum og fleira, það sem að við erum að bæta veðurspá. Það mjög oft notað sko, loftslagsbreytingar raun og veru svona ekkert nema bara algjört liðar áhuga efni í því sko, það kannski minnstaður í umsókninni, en þetta ekki gert þeirra vegna. Þetta gert af því að við viljum betri veðurspá og við erum núna í verkefnum tengt því á fullu sko, þannig að gegnum tíðina þá hafa mínar tekjur verið mjög mikið, eða sem sagt svona styrkir sem við fengið, verið miklu meira tengdir veðurspám heldur en hérna loftslagsbreytingum. Og reynda líka í svona vindorku, ég tók þátt í að útbúa sem kallað vindorku atlas, stundum maður svona bökum hildar yfir því en við höfum gert það og hann hefur verið notaður mikið af þessum aðilum sem að velta fyrir sér hvar á landinu væri sniðugt að setja upp vindorkuver og þannig að peningur og spurningin það loftslagsmál, í sjálfu sér ekki sko, þegar við vorum að gera þetta vorum við alls ekkert að horfa á það sko. Þannig að sko þetta svona mitt svar sko kannski fyrir, það örugglega einhverjir sem hafa haft mjög mikla tekjur þessu, en það allavega ekki satt í mínu tilviki persónulega sko. Og ég væri fullkomlega ánægður að ef þetta væri bara ekkert að gera sko, ég hefði eitthvað annað að gera sko. En það breytir því ekki auðvitað allar með skýrsla sem að ég með vísindanefndar loftslagsbreytingar. Þetta þriðja skýrsla sem ég kem af, 4. skýrsla vísindanefndar og þetta mikill doðrantur. Það hafa auðvitað farið mörg ára af minni vinnu í þetta, þannig að auðvitað það einhverja tekjur sem komu þar, en ég hefði alveg pottþétt haft eitthvað alveg nóg að gera við eitthvað annað sko, það hefði ekki komið til. En finnst þér fjölmiðlun umhverfisógnina, finnst þér sem svona það sé verið að gefa hæfilegan gaum að þessum vandamálum í erlendu og innlendu pressunni? Mér finnst nei, sko þetta dálítið flókið mál, við töluðum áður það þátti gera að kjósa og þú myndist á að þér finnst stjórnmálamenn ekki kannski standa sig, en það líka rétt sko, stjórnmálamenn náttúrulega þeir búa ekkert í tómarúmi, þeir búa í því umhverfi þeirra umræðu sem til staðar og þeir hlutir sem velt upp sem skiptir miklu máli og þá komum við aftur að þessari með umræðinu og getur verið að við séum að tala alla hluti alltaf niður og ég hef að tilfinninguna ef við töluðum hluti af þeim alvarleika sem þeir eru, þá væri ástandið dálítið öðruvísi. En á sama tíma sko þá ég sagði þetta einhvern tímann áðan sko, ég held að okkar spár framtíðina eru alltaf einhver leyti rangar. Við höfum ekki slíka spágetu, en við getum, það þýðir ekki að ef ég segi gróðurhúsaáhrif, ef við aukum gróðurhúsaáhrif þá muni hlýna, það er rétt. Ég veit bara ekki hversu mikið. Og og sama mjög margt annað sko og hættan auðvitað og það sem allir vísindamenn alltaf hræddir ef ég fer að segja það sem allra verst alltaf, þá ég farin að fabúlur og hafa alltaf dálítið rangt fyrir mér sko, eða rangari fyrir mér en ella sko. Og þannig að það svona innbyggður ákveðin bjögun til þess að vera alltaf nærri einhverju sem svona maður kalla normal. Þó að við séum kannski í þjóðfélagi og kerfi sem að breytast og verða eitthvað sem mjög fjarri að vera normal sko. En tíma okkar nú svona næstu því á þrótum, en það sennilega einhverju þarna að hlusta á okkur eða horfa á okkur sem að hugsa Bjössi það nú dauðafæri að spyrja hann Halldór aðeins út í hans hugmyndir vindorkugarða á Íslandi. Ég var með Björgu Evu Erlendsdóttur, framkvæmdastjóra Landverndar í gær. Hún var mjög skeptísk á þetta, taldi að það mjög mikil andstæða hjá almenningi
við sérstaklega, ég held að ég hef nú nefnt að Ísland myndi enda eins og nálapúði ef þetta nær allt hérna fram að ganga 60 hérna vindorkugarðar eða hvað þetta sko. Við erum að tala sem sagt töluverð sjónræn líti, það ekki að nota neitt annað orð heldur en það, bara sjónræn líti ef þetta verður í miklu mæli. Ég veit að þú ert fjallamaður, náttúruunnandi, en þú ert líka vísindamaður og þetta græn orka í ákveðnum skilningi. Hvað finnst þér vindorku áætlanir Íslendinga? Sko, það má segja, sko, fyrir mig það þannig að ég held að það sé mjög mikilvægt til bara til að vinna á loftslagsváni. Það svona, hef ég stundum slegið þannig við ætlum að prófa allt og hirða það sem virkar. Og það tengist líka sko niðurdælingu á CO2, það tengist því sem að Running Tide var að reyna að gera og bara gekk ekki upp því miður. Prófum allt, sjáum hvað virkar og gerum það. Ég held að sé langt líklegast að það sem að muni virka sé eitthvað sem mér persónulega mein illa við sko. Og það skiptir ekkert öllu máli, þú veist, hvað heimurinn hrökkvi til og þetta gangi allt upp, þá skiptir afskaplega litlu máli hvaða skoðun ég hef á því sko. Varðandi vindorku, þá held ég að það sé bara bæði Björg Eva og Hörður forstjóri Landsvirkjunar, þau hafa rétt fyrir sér að báðum. Hann sagði í gær eða fyrradag, hann teldi líklegt að vindorka yrði eina grunnstoðum orkuvinnslu okkar. Ég held að það sé... Eina þremur, sagði hann. Já, það tala jarðvarma, vatnsorku og vindorku. Ég held að það getur bara verið mjög líklegt hjá honum, líklega rétt. Það er líka rétt hjá henni að það vantar heildarstefnumótun í þessu. Og það er mjög mikilvægt sko, Hörður kvartar yfir því að það hefur tekið 12 ár að fá þetta í gegn að gera þetta og sem vissulega dálítið mikið langur tími en það stafa líka að því að það ekki til neinn heildarstefnumótun í þessu. Menn veit ekki hvernig að vinna með þetta. Þegar ég byrjaði að tala þetta við fyrir sko, við vorum í þessu verkefni fyrir 12 árum síðan, þá fórum við strax að ræða hvað pláss fyrir mikla vindorku á móti jöfnunarorku og þá vissi það enginn. Það er að segja, þetta byggir á því að ef þú ætlar að framleiða orku og selja þetta bara einhver álveri, hvað ætlar að gera þegar er ofmikill vindur og þú ætlar að slökkva á vindorkuverinu sem getur gerst. Eða þá það er engin vindur og þá slökknar það í sjálfkrafa sko. Og þá þarf það að hafa varaorku einhvers staðar. Og þá það hvað hefur mikið að varaorku aðgengilegt og þá kemur í ljós að magnið að varaorku slíkt að það er pláss fyrir eitt vindorkuver á landinu. Og það er ekki pláss fyrir öll hinn sko. Og það var strax bara fyrsti flöskuhálsin. Svo leiðu sér við ætlum ekki að framleiða inn á kerfi, við ætlum að framleiða til þess að búa til vetni eða amín eða eitthvað sem kallað rafeldsneyti kallar maður þetta, e-fuel. Þá náttúrulega breytist þetta, þá ertu bara að framleiða einhverja vöru og þú framleiðir hann að vera vindurinn blæs rétt sko. Ég svo sem sko þarf að sjá það, ég þekki þau plön ekki nógu vel sko, en það pínlítið með þetta eins og síðan sko notkun á fersku vatni, það svona önnur auðlind sem við höfum, það allt í einu komin plönum á sumstaðar að nota svo mikið af fersku vatni að það rignir engan veginn nógu mikið þessu svæði til þess að standa undir því sko, og þá þetta þannig að menn að leggja fram hugmyndir til að reyna að tryggja sér einhverja stöðu. Það munu aldrei allar ganga eftir. Sko. Svo, þannig að ég held að þessi 60 vindorkuver sé það ákaflega ólíklegt að þau verði svo mörg. Sko. Hitt svo annað. Ef þú skoðar vindorku í heiminum, hvar mest vindorka, þá langmest vindorka á sjó. Og það fer dálítið mikið eftir hvað ætla menn að gera við þessa vindorku, rafefnaeldsneytis framleiðsla sem svona bara gengur þegar vindurinn blæs, það má alveg færa rök fyrir því að það sé heppilegar og hún sé á landi. En ef þú ert að framleiða fyrir sko stóran raforkumarkað eins og Evrópu, þá líklega betra að vera bara út á sjó einhvers staðar í norðursjónum eða eitthvað álíka sko, þar að jafnaði meiri vindur. Og ég held að það muni nú sko þróunin á síðustu árum hefur verið mjög mikið í að bæta vindorkureikninga á sjó eða vindorkuframleiðslu á sjó
og mér kemur ekkert óvart að stór hluti af þessu svona vindorkumálum, þetta færist mjög mikið þangað og þá kom upp bara önnur vandamál og en allavega verður ekki sama svona vandamál að mönnum finnst þetta að vera fyrir sér sko. Nei, en Ísland rokraskat í ákveðnum skilningi ekki satt þetta og hentar sæmilega. Ein af niðurstöðum okkar að þetta í þessu verkefni sem við gerðum var sko að við erum með eina bestu vind skilyrðum Evrópu. Við erum hins vegar ekki tengd Evrópu og það alltaf hluti vandans og sko það ekkert víst að það muni nokkuð tíma borga sig að tengja okkur Evrópu. Það einfaldlega alveg svakalega dýrt. Tæknin til þess að gera það þegar hún orðin nógu ódýr, þá myndu sennilega ekkert einu sinni fara til Íslands með strenginn. Þú mynd bara fara út á haf einhvers staðar í kringum Írland sko, og gera þetta þar sko. Það styttra. Sigmundur Davíð hefur nú heldur betur vaxið ásmegin í fylgismælingum undanfarið. Hann var nú einna fyrstur til þess að tala sæstreng og Já, það var á tímabili, Bretar höfðu mikið áhuga að gera sæstrenginga. Það var ekkert voðalega raunsæ hugmyndir sko. En ekki á þeim tíma sko. Og allt þetta sæstrengjatal, maður þarf svona aðeins að sko passa sig á því að það ekki, Íslendingar hafa ekkert neitt áhuga á því, ríkið hefur lýst því yfir og þá bara það ekki okkar áhyggjuefni í bili, það getur verið afkomendur þínir sem að velta því fyrir sér sko. Já, en sko kannski rétt í lokinu af þú segir afkomendur okkar ég myndist aðeins á það áðan að ungt fólk upplifir rof eða gat á milli þeirra eigin hugmynda um framtíðina og hugmynda eða sem sagt þagnar hinna fullorðnu. Erum við ekki öllu falli, getum við ekki bara klárað að spjalla á því að það þarf meira samtal á milli kynslóða? Jú, og það eitt sem mjög ánægilegt finnst mér með hópa eins og ungir umhverfissinnar og föstudagsverkfallin sem þau stóðu fyrir og svona. Þetta samtal sko þau gera sig gildandi í því og sömuleyti sko við tölum oft í loftslagsbreytingum þetta séu þrjú stór siðferðismál sko og eitt eru ríkir á móti fátækum, það að segja losun mjög mikið bundin við ríkari þjóðir og hún reynda bundin við ríkustu aðilaða innan hverju þjóðar mjög oft sko en afleiðingarnar bitna mjög oft á þjóðum sem hafa mjög lítið losað. Já. Það eitt. Annað að það sem við gerum sem við erum og losun okkar og forfeður okkar mun bitna á næstu kynslóðum sem hafa ekkert fengið að koma að borðinu í þessum umræðum sko. Og það þess vegna mjög mikilvægt að krakkar og ungt fólk fái að koma að þessu. Maður þarf hins vegar líka að passa sig á því sko að tilgangurinn verður alltaf að vera sá að reyna að svona valdefla og snúa að einhverju sem sé lausna miðað. Þetta ekki bara spurning að hræða fólk sko. Það skila líka heldur ekki neitt voðalega miklu öðru en bara angist sko. Óttinn getur verið lamandi, hann getur dregið manni hann getur dregið manni kraft og einhvern veginn líka menn sjá ekki alveg fyrir sig hvað þið vilja gera sko. Sumuleyti ég nefnilega nú eftir sem áður alltaf þeirra skoðunar að þetta sé vel leysanlegt en það náttúrulega fullt af vandamálum í heiminum sem eru mjög vel leysanlega en einhver hluta vegna eru þarna ennþá sko. Svo bara spennandi að sjá hvort Ísland verður frábær staður mjög vel byggilegt eða bara hark eftir 30, 50, 70, 90, 110 ár. Við vitum svo sem ekkert allt og mikið það. Nei, við vitum það því miður ekki og það við höfum alltaf sagt í okkar svona spá með langt líklegast að hér líni eitthvað og ég svo sem held nú svo sem við það því það eru flest líkon sem benda til þess en við þurfum að hafa í huga að það sem kom fyrir grein og einu sinni fyrir mörgum áratugum og talaði það sem hann kallaði surprises in the greenhouse eða óvæntir atburðir í gróðurhúsinu og það getur líka gerst og við vitum það ekki langbesta leiðin til þess að forðast einhverju óþægilega atburði að draga úr losun eins hratt og mögulegt og það allir heimurinn að gera það og þá verða ekki þessar óvæntir atburðir og þá verða all vandamál miklu viðráðanlegri. Frábær lokaorð, Halldór Björnsson, kæra þakki fyrir komuna, gaman að endurnýja kynnin við þig úr skólastofunni Forðum hjá henni Önnu í Björk í Mývatnssveit. Það var góð kennsla. Já, góð kennsla. Áhorfendur hafa vonandi fræðst eitthvað á þessari umræðu okkar og kannski ekki úr vegi að segja frá því að þegar ég bókaði þetta viðtal með Halldóri þá
þurfti hann að setja þann fyrirvara að hann yrði að spretta úr miðju viðtali ef myndi draga til tíðinda á Reykjanesi, því þar gæti nú svo sem bara gosið hvenær sem en við höfum þetta ekki lengra að sinni. Næsti kafli hér við Rauðaborðið á Samstöðinni eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þetta var Halldór Björnsson veðurfræðingur að tala kólnandi veður á Íslandi og ég fekk Svölu Magnu Ásdísardóttur sem blaðamaður og formaður félagsins Málfrelsis til þess að koma hérna svona kólnandi ástand í umræðu í samfélaginu. Já, mér fannst það svolítið spennandi. Nú býr hún í Svíþjóð, þarf maður að búa utan landsteinna ef maður að berjast fyrir auknu málfrelsi á Íslandi. Það eru náttúrulega fólk með henni í stjórn sem Þorsteinn Sigurlaugsson sem hefur komið hingað að ræða þessi mál, hann var formaður á undan. Já. Þannig það er ekki alveg þannig. Ég veit ekki, en hún hefur, þetta er náttúrulega félag sem var til eiginlega upp úr COVID, þar sem tilfinning félagsmanna þarna að það hefur verið svona þagga niður, að það hefur verið að telja alla inn á það að vera með sömu skoðunina sem við svo sem verðum var við. Já. Og síðan kemur Úkraínustríðið og það fellur í það sama og það virðist vera að sé orðin svona ríkur vilji að þeir sem andmæla ríkjandi stefnu stjórnvalda séu eiginlega að grafa undan samstöðu í samfélaginu. Þannig eins og við séum alltaf eilífum stríðstímum að verjast einhverju utanaðkomandi ógn og þurfum að berja alla til þess að vera sammála sem er náttúrulega hryllingur. Og sömuleyti, ég meina margt til í þessu að segja og maður finnur það bara dagstælega þegar maður reyna í samræðum við fólk að það er svona tilhengi til þess að þeir sem andmæla ríkjandi stefnu séu að grafa undan samfélaginu á meðan maður ætti að trúa því að ég minnir að ég hafi verið alinn upp við það að þetta grundvallaratriðum þess að samfélagið okkar væri sterkt var að það væri málfrelsi og tjáningafrelsi. Þess vegna hljómar það ekki svona gáfulega að ef að það síðan verið með erfiðleikum þá skulum við klippa tjáningafrelsið og málfrelsi úr sambandi. Nei, þetta er náttúrulega ákveðin geggjun að ég ætla svo sem ekki að hafa mörg orð það en nú er að koma út bók eftir mig, eftir nokkrar vikur og megin áhyggjurnar eru að forða eintökum til hliðar til þess að það verði ekki sett lögbann og allt saman ef kynni að einhver öfl bara sturlist til þess að þagga. Þetta er náttúrulega snýr alltaf haus í samfélagi þar sem þetta er fyrsta hugsunin eða þú ert að birta eitthvað, að skrifa bók eða eitthvað svoleiðis. Já, hljómar ekki vel. Erum við búin að heyra hvað Svala segir, hún stoppaði við, hún var í Ameríku á leiðin til Svíþjóðar og ég greip hana og fekk hana til þess að tala við mig málfrelsi. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, Svala Magnea Ásdísardóttir er blaðakona sem býr í Svíþjóð en átti leið landið og ég greip hana meðal annars vegna þess að þú ert formaður málfrelsis félagsins. Já. Mér langaði að fá þig til þess að segja mér aðeins frá því að akkur er félag til þess að verja málfrelsið. Þetta félag fæddist í faraldrinum, COVID-faraldrinum og fæddist bara úr brýnni neyð fólks að vilja tjá sig þennan faraldur og sóttvarnar aðgerðir og annað sem tengdist þessum tíma. Við upplifum öll að það var allt og mikið vegið að þessum rétti til að tjá sig. Hjá þeim sem andmæltu stefnu stjórnvalda? Já, þetta var bara fólk sem var að hafa áhyggjur af skerðingum yfirvalda og lokunum, grímuskildum. Og svona liggur við hálfpartinn skyldubólusetningum. Það var svona þannig bragur á því, það bara áttu allir að fara og fáir sem gerðu sig grein fyrir því að þetta væri valkvætt í rauninni. Og ég bjó í Svíþjóð á þessum tíma og þar var stemmingin allt önnur og þess vegna hafði ég áhyggjur af samlöndum mínum þegar ég gerði samanburð við
Svíþjóð og fór að taka þátt í umræðum og svo bara eins og gerist á netinu að þá kynnist maður fólki sem sama sinnis og við bara tókum okkur saman og stofnum þetta félag til þess að bara veita aðhald. Það eitt að vera með skoðanir sem ekki í takt við það sem að stjórnvöld reka. Þannig það oft í lífinu. Já. En þið upplifðu það að málfrelsi ykkar væri skert? Já, ekki bara okkar, heldur líka sérfræðinga út í heimi. Hvernig var það skert? Þið voru náttúrulega uppnefnd og kölluð COVID-ar og svoleiðis eins og gerist í samfélaginu. Álhattar og allt þetta. En ég meina við sósíalista sumir kalla okkur kommunista og svona sumuleyti þetta bara í samfélaginu að bara reynda að þagga niður einhverja með því að grafa undan þeim og þetta svona ósýður og svona. Já, en þetta raunverulega svona, verið að skerja málfrelsinu? Já, ég ætla bara að ég ekki að efast það, ég bara þannig að þú getur útskipt þetta. Nokkuð dæmi, það sem snýr að okkur að það var ekkert alltaf verið að veita þessum málstað eitthvað vægi í fjölmiðlum, sko. Það var ekki verið að boða fólki viðtöl til að með að birta skoðanagreinar endilega. Og svo var þessi félagslega þöggun, einmitt múgsefjun og múgæsingur og bara fólki ekki boðið í fermingaveislur og annað ef það var að tjá sig á einhvern hátt. Og það raunverulega þannig að þið, einhver af ykkur eða kannski flest hafi upplifað það væri? Já, ég upplifði til dæmis að vinnustæður sem að ég var á, það var svona breyttist viðmótið. Það var kannski ekki sagt að við mig beint, en það bara gjörbreyttist viðmót og framkoma í minn garð þegar það var ljóst að ég var ekki alveg að taka þátt í þessar múgsefjun. Þú varst ekki bara hlýðum við í hópnum? Já, en það sem að, sko, alveg bara bein þöggun, þá er ég að tala eins og prófessora í Harvard sem að stigu fram og voru ekki að mæla með bólusetningum fyrir þennan breiða hóp fólks. Töldu til dæmis að börn þurfti ekki á þessu að halda, þurfti ekki að fara í sprautu. Það væri bara... En þeir sögðu það, þessi prófessorar? Já, en það sem þeir að segja að þær fréttir hafi ekki borist, að það hafi verið ákveðið. Fréttina berast ekki. RÚV var náttúrulega mjög ákveðið í því að hleypa eiginlega bara einni línu í gegn. Já, það er bara CNN línan, sko. Og breytti sér eiginlega í svona, líka bara svona áróðustöð. Samfélagið okkar er þannig að við erum vísindasamfélag og við viljum fara eftir sérfræði áliti, en það sem gerðist í faraldrinum var að það var hægt að hlusta á ákveðna sérfræðinga, faraldursfræðinga við Harvard, sem að ég hugsa sérstaklega Martin Kulldorff, sem sænskur faraldursfræðingur fráfarandi frá Harvard. Hann var prófessor og kennari við Harvard og sem sagt hættur og ég veit ekki... Hann hélt ykkur fram, en síðan voru bara hellinga vísindamenn og hélt ykkur öðru fram. Og ég reikna með því að þeir sem eru að móta stefnuna hjá landlæknisembættinu eða sóttvarnalækni hafa alveg vitað af svona ólíkum línum. Já, þau kjósa ykkur eina. Þau fóru bara eftir... Það er svo sem ekki til því að gera. Megin, sem sagt, yfirlýstri stefnu Bandaríkjanna. Það kemur náttúrulega allt meira og minna frá Bandaríkjanna. Heilbrigðisstofnunarinnar. Já, ekki komið þetta frá Svíþjóð allan. Þar fóru menn aðra leið, sko. Það fjallaði það að Svíarnir væri að fara svona sérstaklega leið. Þannig að þegar stjórnvöld að móta stefnu, þá gerir maður ráð fyrir að þau hafi alveg vitað af ólíkum sjónarmiðum og þau velja eitthvað tiltekna stefnu. En það kemur ekki beint málfrelsi við. Það sem að þið eru að finna að þegar það búið er að móta stefnuna, að þá er eitthvað í samfélaginu sem bara útilokar umræðu aðra kosti. Já, það er vegið að tjáningafrelsi þegar að það er verið að útiloka álit sérfræðinga og þá er ég líka að tala samfélagsmiðla eins og LinkedIn eyddi færslum hjá þessum Martin Kulldorff og það er náttúrulega bara bein skerðing á tjáningu. Já. Og það var líka eitthvað sem við fórum að horfa til. En sáu þið eitthvað slíkt hérlendis sem var verið að... Eyða Facebook-færslum og svoleiðis? Nei, þetta er náttúrulega bara
fyrirtæki Meta sem sér það, sko. Og nú þessu öllu stjórnað með Artificial Intelligence og allt skannað og þýtt, þannig að í dag eru íslenska færslu líka, þeim líka eitt, sko. Já, við verðum verðið það hérna á samstöðinni, að það er bara komið svona ákveðin hattur á hvernig efnið frá okkur dreifist. Já. Og við getum rakið að í tengslu við það voru bara tiltekin orð sem voru nefnd, þannig það er bara einhver gervigreind sem að sirkaða út hvað er hættulegt og hvað er æskilegt og svo og það er farið að stýra almenn umræðu á milli raunverulegs fólks. Já. Það er alltaf verið að stýra narratífinu. Já. Og þeir sem eru með völd, þeir komnir í bara einhverja paradís í dag að geta stjórna narratífi í gegnum samfélagsmiðla og aðra staði á netinu þar sem að fólk að sækja upplýsingar. En að því að ég að reyna að aðgreina hvernig stjórnvöld móta stefnu sína. Ég ger ráð fyrir því að landlæknir og sóttvarnalæknir hafi vitað af ólíkum sjónarmiðum og við þekktum það reyndar að það var töluvert fjallað að Svíarnir væru að fara aðra leið. Þannig að sömuleyti og Þórólfur Gunnarsson, ég man eftir honum að meta þá leið og í samanburði við leiðina sem hann fór og leiðina sem einhverju aðrir fóru og eitthvað svoleiðis. Þannig að það að stjórnvöld séu að móta einhverja leið og taki ekki endilega þá línu sem að þú myndir helst kjósa, að það er ekki brot á málfrelsi. En þegar það kemur að því að þegar línan er kynnt, að þá birtist það meðal annars því að þessi stóru erlendu fyrirtæki eru byrjað að halda niðri umræðu aðra leiðir heldur en þær sem eru samþykktar. Þú nefnir það svona að svona í félagsskap fólks að þá verður einhver skoðun verður svo óvinsæl að þið sem ekki vildu hlýða víði eru skilgrindið þessi að grafa undan samstöðun í samfélaginu og séu jafnvel orðið ógn við samfélagið og það getur birst í persónulegum samskiptum. En ef við förum svona kannski í fjölmiðlana og svona formlegri umræðu, hvernig birtist gerðingin á málfrelsi þar? Já, ég held að við þurfum að hafa bara hafa alveg skýrt hvað erum að tala um. Það er náttúrulega ekki komið í einhverja íslenska löggjöf að það megi þagga niður í fólki. Eins og gert erlendis sem það að bara fangelsa fólk fyrir að hafa ákveðnar skoðanir á hlutum. Mótmæli bönnuð eins og þau bara Já, mótmæli bönnuð. Ég kalla þetta allt skerðingu á tjáningu. Það með ekki mótmæla. Já. En nei, það er bara þetta narratív sem að er ríkjandi, sem sagt, þar er verið að vega að málfrelsi með þeim hætti að tjáning er þögguð og þetta er að gerast í gegnum samfélagsmiðla og þetta er að gerast með fréttaflutningi og við sjáum líka bara hvernig núna afleiðingarnar af faraldrinum á Íslandi eru yfir 6.000 tilkynningar aukaverkanir á borðinu hjá Lyfjastofnun og ég held að sé yfir 300 af þessum tilkynningum er af alvarlegum toga sem þýðir að fólk er bara mjög alvarlega veikt og óvinnufært og með miskrónískar afleiðingar sem við vilja meina að hafi komið í kjölfarið á sprautunum. Þá ætti að segja að það sem var ekki leyfð, svona innan einhverja gæsalappa, umræða ólíkar nálganir af þessu og ekki leyfð umræða svona þessar alvarlegu ákvarðanir sem voru teknar, að þá kannski leiddust þær til þess að fara of langt á eitthvað tiltekið svæði sem hefur síðan orðið skaðlegt fyrir samfélagið og einstaklingana. Þannig að skerðing á málfrelsi eða ef við leyfum ekki málfrelsinu að ríkja, að þá getum við lent í því að taka ákvarðanir sem eru skaðlegar. Já, það var, við vitum alveg hvernig þetta var. Það var mikið hræðsla í samfélaginu og blaðamenn eru líka fólk og blaðamenn voru líka hræddir og ritstjórn að gæta hagsmuna miðla sinna og þá var ekki vinsælt að fara að leyfa fólki sem að vera að draga sóttvarnar aðgerðir í efa að ljá þeim einhverja röddu. Það
hefði verið skandall á þeim tíma. Það getur skaðlegt fyrir fjölmiðil að teygja sig eftir óvissanum skoðunum því að það bara getur rakið frá þeim áhorfendur og áskrifendur. Það svo mikil cancel culture í gangi og það bara snýra öllu, sama hvort málefnið sko. Já, þannig að þá eitthvað svona element í samfélaginu þar sem að fjölmiðlarnir, stjórnmálin, stjórnsýslan að reyna að búa til einhverja svona sáttum, einhverja svona almenna leið sem flestir eru sammála og reyna að býta af sér annað. Þannig að okkur líður vel að við höfum tekið sameiginlega ákvörðun, en okkur líður ekki vel að vera með ákvörðun sem umdeild, okkur líður ekki vel að vera í samfélagi þar sem að málfrelsi ráðandi og ríkjandi. Já, þetta svona eitthvað sambland, af því að það sem gerist líka í faraldrinum var það að nú man ég ekki alveg nákvæmlega, en fjölmiðlanefnd og ríkislögreglustjóri gáfu út fyrirmæli ákveðna verkferla að það væri neyðarástand í landinu og ég held að svipaðir verkferlar voru virkjaðir og bara í stríði að ritstjórnum bar það að hlusta á sérfræðingana, hlusta á þríeykið og þríeykið fékk náttúrulega daglega bara tilkynninga skýrslugjöf eða hvað það var öll þessi allar þessar beinu útsendingar og bein útsending þegar að halda hópnum saman það var líklega markmiðið með þessu að allir væru. Þetta bara einhver upplýsingaverkferill. Það neyðarástand og þá á að hlusta á sérfræðingana og það bara kemst ekkert annað að. Og það gert í stríði. Og bein útsending þegar bóluefnin bárust til landsins, ég gleymi því ekki. Ég var í Svíþjóð og ég horfði á þetta í beinni útsendingu þegar sérsveitin var mætt út á Leifsstöð, sérsveitin. Þú kallar ekkert út sérsveitina nema að sé einhver hernaðarlega aðgerð. Þetta var mjög hátíðlegt og fólk var bara að bíða eftir þessu. Þetta var bara eins og raunveruleika sjónvarp að fylgjast með þessu, ég segi alveg eins og þetta var bara súrrealískt. Það var ekki svona út í Svíþjóð, en það var greinilega mikil eftirvænting í þessu bóluefni sko. Það verið að byggja upp einhverju svona ákveðna stemmingu. Já, þetta var bara lausnin. Fólk var að farast. Og sama tíma ýtt í burtu allir svona öllum efasemdum það, allir umræðum það. Þannig að við erum að taka samstöðuna fram yfir sannleikann ef við trúum því að málfrelsi og lífleg umræða getur leitt fram sannleika. En fólk getur ekki tekið upplýstar ákvarðanir eða fær ekki svona aðeins breiðari upplýsingagjöf. En víði felst í því að við þurfum ekki að gera það, ég og þú, af því að víðir og sérfræðingarnir gera það fyrir okkur. Já, og þeir náttúrulega fara eftir sínum fyrirmælum eða ráðgjöf eða viðmiðum samkoma erlendis frá. Og svo ég klári það sem ég var að byrja að segja með þessar aukaverkanir sem eru tilkynntar allar, það allt saman í biðstöðu og það bara í rauninni sama vandamál og var í faraldrinum, að það engin skýr viðmið að berast að utan og þá bara gerist ekki neitt hérna á Íslandi. Það eru engar sjálfstæðar klínískar rannsóknir í gangi á þessum aukaverkunum. Lyfjastofnun vísar í það er bara verið að bíða eftir niðurstöðum erlendis frá. Þannig að það er voða lítið af sjálfstæðum vinnubröðum heima. Og svo þetta ekki rætt. Ég þekki fólk sem ég veit ekki hver þín afstæð til COVID sem sjúkdóms, en ég þekki fólk sem lítur á að COVID sé verulega alvarlegri sjúkdómur heldur en að vera látið. Og það gagnrýnir líka stjórnvöld kannski á síðustu misserum, þar sem þú manst að allt í einu var bara hægt að telja dauðsföll á COVID og allt í einu bara hvarf það og þá var eiginlega verið að sannfæra okkur þetta væri búið og þetta væri allir lægi, COVID væri bara flensa og það var eiginlega jafn ákafur fréttaflutningur og hafði verið áður. Já. Og það kannski ástæðan fyrir því að það ekki verið að rannsaka aukaverkanir og annað slíkt, að það bara verið að láta COVID-ið svona hægt og bítandi. Fólk vill ekki hugsa um þennan tíma. Það vill bara halda áfram með lífið, það er bara guðs fegið að vera komin út úr þessum árum. Þetta voru 2-3 ár sko.
Þannig að það vill enginn fara aftur í tíman og endurskoða þetta og gera þetta upp einhvern veginn, sko. Fólk vill bara halda áfram með lífið og reyna að byggja upp lífið sitt aftur. Það er fullt af fólki sem fór illa út úr þessu, misti rekstur og annað og þannig að ég er ekkert þess að því. Ja, það sem að, hérna... En ég lít á COVID-sjúkdóminn sem alvarlega sjúkdóm, já. Ég var mjög veik sjálf af COVID, mjög snemma. Og það var líka þess vegna sem ég fannst ég ekki þurfa bólusetningu þegar ég var bara búin að vera veik og var að hlusta á sænska sérfræðinga. Það verður ekki verið þannig, fólk getur veikst bara aftur og aftur. Fólk getur veikst aftur, ég veiktist líka aftur. Þú færði ekki þól með því að fá COVID, sko? Ég veiktist aftur, en það eru alvarlegra í seinna skiptið? Ónæmisfræðingar sem vilja meina það. Ef þú ert með náttúrulegt ónæmi eða ónæmissvörun, ónæmissvar, minnisvar í frumunum, að þá vinnur líkaminn betur á næstu sýkingu. Í rauninni, sko, þar sem að sprauturnar voru ekki að verja fólk heldur gegn veikindum, sko, og ekki heldur gegn alvarlegum veikindum, að þá, svona eftir að hyggja, þá sé ég alveg ég tók rétt ákvörðun fyrir mitt leyti, af því að þá var ég bara að taka áhætt á sjúkdómnum en ekki bæði sjúkdómnum og aukaverkunum. Þannig að þú hérna fékkst ekki sprautur? Nei, ég fór ekki sprautur. En þá hafðirðu ekki takmarkað ferðafrelsi að því þú hafðir ekki? Jú, það var einmitt líka hluti af þessu. Ég upplifði það að mannréttindi mín voru skert, ferðafrelsi mitt var skert. Máttur ekki koma til Íslands þá? Ég þurfti að vera með einhverjar sannanir fyrir því að hafa ferið í sprautu. En þú varst ekki með, það er ekki þannig? Nei, þannig ég fór ekkert. Kom ekkert heim. Það var nú einhverju í Svíþjóð sem að bjuggu til svolítið sannanir eða ekki þótt að fólk færi ekki. Ég veit það ekki. Já, það var réttur á því. Þetta var náttúrulega mjög áhugaverður tími til dæmis eins og með bóluefnin. Fyrst var sagt að bóluefnin myndi verja okkur fyrir sjúkdómum. Svo var sagt að bóluefnin myndi verja okkur fyrir alvarlegum veikindum. Svo var sagt að bóluefnin myndi verja okkur fyrir dauða og ég man eiginlega ekki hvað í endanum var, hvað bóluefnin átti að gera, sko. Því að það svona fjaraði alltaf hvað... Og fólk búið að fara í 5-6 sprautur. En í hverju stíi var þetta sagt með sama ákafanum. Eins og fyrra stíi hafi aldrei verið til. En nú líka búið að kæra Pfizer, fyrirtækið, lyfjareysan Pfizer, fyrir í rauninni, sko, falska markaðssetningu. Og það eru lögsagnir á hendur Albert Bourla sem er framkvæmdastjóri Pfizer vestanhafs og það er sérstaklega í ljósi, já það er búið að kæra Evrópusambandi líka fyrir þessa samninga sem eru meira og minna leynilegir almenningi og ekki bara almenningi heldur líka þingmönnum á Evrópuþinginu. Og eitthvað af þessu bóluefni er búið að taka úr umferð? Já, alveg nokkur og svo er búið að breyta nöfnum á þessu og allt. Herðu, en þetta var mjög áhugaverður tími og að fylgjast með því svona hvernig var bara til svona ein lína og hvað bara eiginlega allt samfélagið snerist það að fá fólk til þess að gangi í takt. Já. Og að þá var maður að hugsa með var þá málfrelsi, var það bara til þess að hafa svona þegar það eru góðu tímar. Ég held að mannfrelsi ætti að vera svona grundvallaratriði til þess að við gætum talað okkur niður á rétta niðurstöðu og við gætum haft viðvarandi gagnrýni á stjórnvöld og það myndi gera okkur að sterku samfélagi. En mati virðist vera þannig að málfrelsi sé eitthvað sem að veikir samfélag þegar á reynir. Þannig við verum að taka það úr sambandi. Og það er náttúrulega svolítið stórt sjokk fyrir okkur sem að voru alveg upp að því að búa í hvað er þetta kallað, opið, lýðræðislegt, vestrænt samfélag. Já. Akkurat. En þetta er bara vel þekkt mannlegt fyrirbæri ef að hætta að steðja að, tala ekki ósýnilegur óvinur, lítil veira sem getur bara drepið þig að þú fyrir út í búð, sko. Þetta skapa mikið ótta. Þannig að þetta á sér allt mjög eðlilegar útskýringar, hvernig þetta ástand gat bara myndast. Svo stuttu eftir, eða ég veit ekki, faraldurinn er náttúrulega ekki farinn. Fólk er ennþá að veikjast á COVID. Ég held að meira þess að verið töluvert bylgja núna í sumar. Ég fann það bara þegar ég var að bóka í þætti og svona, það voru kannski bara 4-5 hver sem var með COVID eða ábóðið sem með COVID og eitthvað. En síðan kom innrás Rússa í Úkraínu
og þá einhvern veginn upplýðum að það bara ræstist upp sko sama vélinn. Já. Og þá allt í einu voru þeir sem voru bara með klassíska svona friðar stefnu að stríð sé ekki leið til friðar, sem að voru á því að halda diplomatískum samskiptum við alla í vonum að það sé hægt að nýta það, að allt í einu þá var það fólk svona úthrópað. Já, ég lenti í því líka. Það þú ert alltaf á móti. Greinilega. En það er eins og að, sko, eftir COVID-árin þá var fólk svolítið ennþá uppfullt af einhverju spennu og svona hatri í rauninni. Fólk upplifði alveg rosalegt hatur gagnvart fólki sem að bólusetti sig ekki, sko, eða andúð. Sem að var eitthvað, ég tók aðeins þátt í þeirri umræðu, sko, sem að ekki alltaf byggð á sko, einhverju sanngirni, vegna þess að sjálfum sér hefur verið svona á Íslandi að fólk vill ekki bólusetja börnin sín. Og það er ekkert vandamál fyrir það að slá yfir sko 5 eða 10% eitthvað þess. Þannig að í sjálfum sér að vera eitthvað að skipta sér að því hvort að allir, bara 100% séu bólusettir, er náttúrulega bara einhver leiðinda hnýsni og afskiptasemi. Það er því að þér stafar engin ógn að því, sko. Þú veist, ef þú vilt skilgreina það bara sem einhverju sérvisku ykkur fólki, eða það að einhver sé einhverju trúabrögðum eitthvað svona, þá kemur það okkur ekkert við, sko, fyrir að þetta byrjaði að verða þannig að, sko, vörnin sé að falla. En ég held að við höfum aldrei verið nálægt í Íslandi, sko. Ég lít bara á þetta sem svona narratív sem að fólk trúir á. Þetta er bara eins og trú. Þú trúir á þetta hóp ónæmi, sko, eða hjarðónæmis pælinguna. Já, en skilgreiningu henni er að þá má alltaf sko vera svona 5% af hópnum þarf ekki að vera bólusettur. Já, en sem sagt þetta fólk sem að trúir á þetta tekur oft ekki inn í myndina að það er ónæmi líka hjá fólki sem er búið að veikjast, þó að hafi ekki farið í sprautu. Og þannig að þetta er bara einhver svona gremja. Þetta er gremja hjá fólki yfir því að aðrir hafi ekki farið sömu leið, sko. Þetta eru engin rök á því þetta er stjórnsemi og gremja. Þetta er engin rök það að hóp ónæmi sé veikara. Algjör rökleysa, sko. En þetta er bara það að ég þolið ekki að þú hlýðir ekki eins og ég var látið hlýða. Já. Og varandi Úkraínu og Rússland, svona þegar ég fylgst aðeins með þessu, að það vita bara ekki það margir undanfaran og það sem gerðist árið 2014. Valdaránið í Odessa og fjöldamorðið þar sem að fólk var brennt inni lifandi, aðskilnaðarhópur fólk sem vildi ekki, eða samrýmdist illa úkraínskum yfirvöldum og stefnið þaðan frá Kív, af því að Úkraína er rosalega stórt land, gríðarlega stórt, og vestur Úkraínumenn og austur Úkraínumenn eru svolítið ólíkir, bara ólíkir hópar. Og meiri hlutin rússnesku mælandi í austur Úkraínu, eðlilega, og Úkraínu mælandi, úkraínsku í vesturhlutanum. Og vesturhlutin er, sko, það eru fleiri Evrópusinnar þar. Og þetta er bara mannfræðilega mjög skiljanlegt, af því að landamærin eru alveg upp í Rússland í austurhlutan. Og það sem gerist 2014 er náttúrulega að það er þarna forseti sem að vill ekki Evrópusambandið og vill friðarsamninga við Rússa og allt þetta og vill svona vinna með þeirra skilmálum eða þannig. En og svo er þarna, já, bara sem sagt, hann settur af sá forseti og valdarán framið og nínasismi tekur völdin svolítið þannig. Og fleiri þúsund manns voru drepnir á þessum svæðum 2014. Þegar þú segir þetta, þá er einhver sem að segir, já, hún nú bara að fara með svona narratív frá Pútín. Já, þetta er það sem maður fekk að heyra. Ég fór úr því að vera álhattur yfir að vera einhver fremsti aðdáandi Pútíns, sem er alveg stórskemmtilegt og þetta er náttúrulega ekki málefnalegt að tala svona. Ég
Ég vil frekar ræða málefni og ræða það sem ég að ræða og ræða staðreyndina sem ég að setja fram og bara gjörðu svo vel og komdu með það sem að sanna hið gagnstæða. Og þið í málfrelsi ekki að kvarta yfir það að allir sé ekki sömu skoðanir og þú. Nei, við erum... Þú ert að kvarta yfir því að fá ekki að viðra þínu skoðanir. Já, við erum einmitt ekki alltaf sammála í samtökunum málfrelsi, en við virðum réttin að vera ósammála og að bara fá að tjá mismunandi skoðanir nauðsynlegt. Við eigum ekki að lifa í áróður samfélagi þar sem ein skoðun það sem bara ein skoðun í boði eða ein skoðun samþykkt. En það maður myndi svona reyna að meta það, þá útbreidd hugmynd í samfélaginu, til dæmis á COVID-tímanum, að þegar þú ert að tala gegn bólusetningum eða lýsa yfir vantrú þinni á bóluefnin virki eða séu hættulaus, eins og stjórnvöld segja. Ég var nú reyndar ekki, ég ætla bara að taka fram, ég var ekki mikið af því. Ég var meira að minna fólk á réttin sem það hefur til þess að taka sjálfstæðar ákvarðanir. Því ég ætla bara að vitna í það hvað afstöðum að heyrið út í samfélaginu. Þá var slíkum hugmyndum svara með því að ég sjálfur sem áttu að hafa þessar skoðanir. En leiðut byrjar að breiða þær út, þá ert að grafa undan öryggi samfélagsins, því að þú ert að grafa undan almennri bólusetningu sem lykillinn að við getum búið hér í öryggu samfélagi. Þess vegna höfum við rétt á því að þakka niður þér. Sama ef að þú fer að tala að NATO sem á að geta frið í Evrópu hafi ekki gert það, heldur hafi þau raunverulega storkað Rússum þannig að það brast út stríð og því sittum við uppi með stríð í Evrópu, að þá verið að tala um að við verum að þakka í þér því þú bara landráðamanneskja sem að grafa undan öryggisstefnu eða öryggi Íslands með því að flytja hér boðskap þeirra sem að Ísland eiginlega svo til í stríði við. Og þess vegna höfum við... Þetta allt byggt á ótta. Já, ég veit það. Þess vegna höfum við rétt á að þakka niður þér. Vegna þess að málfrelsi sem að þú ert að biðja að það styrkir ekki samfélagi heldur veikja það. Já, þetta kannski rökstuðningurinn, það sem að fólk réttlætir alls konar hegðun að því að telur sig hafa rétt á standa. En og þetta svona the highest good for all hugmyndafræði kannski, þegar menn telja sig virkilega vera að standa fyrir þeim málstað, að þá eru bara, þegar þú gengur með hamar þá allir aðrir naglar, þetta svolítið þannig, það verður svona ofstæki og það eru pólar, ég sé lífið bara sem ró og það eru pólar á báðum hliðum, ég hef sagt áður. Og það á við í öllum málaflokkum og öllum bara hópum. Það eru öfgafólk alls staðar. Það eru öfga hægri og það eru öfga vinstri líka. Þið eru oft skilgreindir sem öfgafólk og segjum að ég sé að stýra bara einhverju kastljósi og ég alltaf að tala um COVID fram og tilbaka og svo segir þú, en af hverju hleypir ekki einhverjum öðrum skoðunum að? Þá segir ég byrstu, Svala mín, það bara svo fáum eins og skoðanir, þau eru bara einhverju örlítill minnihluta-hópi og ég verður bara að skekkja umræðuna með því að vera að draga ykkur þannig inn og gera ykkur hátt undir höfði, myndu við líklega að nota, eins og oft er sagt. Hvað segirðu þessu? Ég segi bara að það er öfgahópur sem hefur verið hávær að vekja athygli á þessum málefnum sem að fer gegn strauminu, sem að mínum mati hefur jafnvel gert meira ógagn en gagn, af því að það eru sem eru svolítið hávarir og sýnilegir sem eru ekki nógu góða fyrirmyndir, eru bara orðljótir og ofstækisfullir og gargandi og fara jafnvel með rangt mál og staðrendavillur, eru með fordóma og skæting og svoleiðis. Þessi háværi hópur er að kalla mig til dæmis stýrða andstöðu. Ég veit ekki hvort þú kannast þetta hugtak. En það þýðir sem sagt að ég er, og þetta er sem sagt hópur sem gagnrýndi COVID, aðgerðirnar og allt þetta. Í þeirra augum er ég stýrð andstaða af því að ég vil ekki hafa mér eins og þau, að nota sama andstaða sem stjórnvöld ráða alveg við og eru bara sátt við, það er bara fínt að hafa sölu vegna þess að þá getum við látið eins og við séum í andstöðu við hana þá þurfum við ekki að eiga við andstöðuna sem við raunverulega óttumst sem eru þessi sem þú ert að tala um. Ég veit ekki alveg af hverju þau tóku sér saman og svona
ríðust á mig og bara samtökin málfrelsi í heilu lagi, sko. Því að það er þarna einhver í frímúrarareglunni og þá er bara komið eitthvað svona einhver svona samsæris stimpill á okkur, sko. Það er svolítið áhugavert og þetta er kannski eitthvað sem að fólk eða bara almenningur gerir sér ekki alveg grein fyrir, að fólk sem að er kannski að gagnrýna, ég er komið leið á að tala um COVID, sko. En við erum líka að reyna að tala málfrelsi en ekki kannski COVID eða Úkraínu. En þetta sem ég var að reyna að vitna í áðan við henni ímyndaða stjórnvalda Kastljós, má það ekki samt vera að þú eða einhverjir sem að ekki fá hljómgrunn fyrir skoðanir sínar upplifið að það sem vera að ræna af þeim málfrelsi þegar að staðreyndin er kannski bara svo að ég meina þeir eru bara ekki tekist að samfara nú marga, sko, til þess að þetta verði, sko, burðu hugmynd í þessum lýðræðisvettvangi sem við erum með. Hverju myndir svona slíkum sjónum? Sko, það er alltaf ríkjandi orðræða í samfélaginu. Og það var ríkjandi orðræða á öllum hnettinum í COVID. Þannig að allir sem að fóru á nokkurn hátt gegn þessu narratífi voru bara áhlattar í augum flestra. Það er bara þannig. Það voru íslenskir hjartalæknar, 2, sem að tóku sig saman og skrifuðu grein sem ég held að var birt annarkvort á Vísi eða í Mogganum. Það sem að þeir töldu ekki þess virði að fara út í það að bólusetja börn 5 ára og eldri á Íslandi. Að það bara væri ekki þörf á því og að það væri það mikið af aukaverkunum sem að væri ekki þess virði að taka hætt á. Af því að veikindin væru ekki að leggjast það hart á börn og ungt fólk. Tölfræðin var að sýna það. Og ekki réttlætanlegt að taka hættu á því að aukaverkanirnar geti orðið verri. Já. Þessir menn eru bara sérfræðingar hérna á Íslandi, starfandi hjartalæknar, með sérfræði þekkingu, búnir að kenna sér rannsóknir, gefa þarna kost á umræðu með því að skrifa þessa grein undir nafni. Þannig að þetta er í rauninni vísindalegt álit byggt á rannsóknum, íslenskt. Það var ekkert gert við þetta, sko. Þetta var bara grein sem birtist og búið. Það var engin umræða sem ég tók eftir allavega. Sá það ekki í sjónvarpinu. Þannig að það voru tækifæri hérna fyrir blaðamenn á Íslandi að opna umræðina og taka inn í myndina þennan pól, sko. Eigum við að virkilega mæla með COVID-sprautum fyrir börnin okkar. Það var engin bremsa. Það átti bara að skikka alla í sprautu. Og að mín mati, og þetta er kannski svona samsærispallinn, að því ég hef fylgst með þessu svolítið lengi hvernig Pfizer og önnur lyfjafyrirtæki starfa. Þetta eru með ríkustu fyrirtækjum heims og þau eru duglega að markaðssetja ný lyf og þau eru búin að safna á sig lögsóknum í gegnum árin. Og það er alveg hægt að skoða það bara. Allt opinbert, fréttaflutningur og bara áreiðanlegar heimildir fyrir því, þessum lögsóknum. Að þeir græða á því að keyra eitthvað á stað, sko. Keyra nýja afurð á stað. Þetta er ekki fyrsta sprautan sem fer í svona paniksölu, sko. Þetta var líka gert í svínaflensu faraldrinum. Og svo taka þær afleiðingunum seinna. Fara í réttarhöld, tapa þeim, greiða einhverja gríðarlegar háar skaðabætur, koma samt út í hagnaði. Og þetta er bara uppskrift sem er að virka það. Græða á því að selja vondlyf og gagnsleyf, alveg eins og góðlyf. Þrátt fyrir þetta gagnsleysi sem við getum bara öll séð með eigin augum og reynslu, þrátt fyrir þetta gagnsleysi á þessum COVID-sprautum, þá eru það samt komnar í áskrift. Við þekkjum það líka bara ópíóður og faraldrinum að það eru fyrirtæki sem að græða á því að selja skaðleg lyf. Jafnvel þóttir axli svo kallað ábyrgð á því að hafa gert það. Það kom út í stórkostlegum hagnaði.
Herðu, en það er eiginlega sama hvaða mál við getum tekið. Það er alltaf, við getum tekið loftslagsbreytingar af mannavöldum. Það er svona sensus í heiminum. En síðan er eitthvað svona andstaða á móti því og þeir nota sömu rök og þú ert að nota. Það er bara eitthvað svona lið sem er ykkur hagað í að reka þetta þarna í gegn og einhver er alltaf að græða á þessu og svo er bara liðið á endar þessu ráðstöfum út allan heim sem bara hefur bara lifibrauð sitt að þessu og er að reka hér í gegn einhverja hugmynd og af hverju ekki hlusta á þennan vísindamann eða þennan vísindamann og þá svara hinir á móti. Ég finn að þú nefnir einhvern einn vísindamann en við erum hérna með sko 99% af öllu vísindamannum sem eru sammála okkur. Já, þetta er bara sama. En ég persónulega er ekki mikið að ræða þetta málefni. Ég einfaldlega sem fulltrúi málfrelsis vil sem sagt ekki þakka umræðina. Mér finnst bara fólk að rétta því að vera með sína skoðanir og ræða þessa hluti. En það eru náttúrulega gríðarlegir hagsmunir sem eru á því að tala gegn þessu, sem eru þeir sem eiga alla hagsmunina af jarðefnaeldsneyti. Já, sko ég persónulega, ég geri greinamun á mengun sem ég persónulega hef mjög miklar áhyggjur af. Ég hef áhyggjur af mengun sem fer út í loftið sem við erum að anda að okkur, einhver eiturefni í loftinu frá álverum og öðru. Ég hef miklar áhyggjur af því. Það er alveg staðfest. Og bílónum okkar. Það rignir flúor í grasið í Hvalfirðinum og dýrin borða það og er að greinast með flúor í mergnum og svona. Þá við bílana, þá skipin og þá við flugvélana. Bara öll mengun er skaðleg. Við vitum það alveg. En þessi gróðurhúsa umræða, ég satt best að segja, veit ekki alveg hvar ég stend vegna þess að við lifum á plánetu sem er í stanslausum breytingarham og við erum með eldgos á þessu landi hérna sem er að spúa út koltvísýringi sko í mörgum tonnum. Við getum ekki stoppað það sko. Við getum ekki stoppað það, þetta er bara náttúrulegt ferli og hefur alltaf fyllt þessari plánetu að það eru eldgos allstaðar í heiminum hverju einasta ári. Þannig að og við erum pendull á milli ísaldar og hlýnunar. Þessi pláneta er aldrei stöðug. Hún er alltaf að breytast. Það kýs ekki Sjálfstæðisflokkinn stöðuleikann sem þeir alltaf selja. En það sem þetta er náttúrulega pólitískt trix sem þú ert að gera núna. Að við segja, við getum alveg saminast það að vinna gegn menguninni. Af því að þá í leiðinni mundum við draga úr loftslagsbreytingunum ef þær kenningar eru réttar. Mér finnst bara svo mikið hræst í þessu, sko, ég var erfitt með að ræða þetta því ég var pirruð að fólk er að bugast af samviskubiti yfir að hafa gleymt taupókunum út í Bónus og að því að plastpókin geti sko bara, þú veist, haft einhver áhrif en svo er stórmengunin í Kína eða eitthvað starf sem að síðan er bara blanda saman stuttu síðar. Það er eiginlega pirringur sem ég heyri núna í fólki. Að vera að flokka sorp og svo er ekkert gert við flokkunum. Svo er það bara að blanda saman stuttu síðar. Eða bara geymt einmitt í Svíþjóð í einhverjum geymslum í Smálöndunum eða ekki. Já, þetta náttúrulega dregur svolítið úr metnaðinum. Þetta virðist vera svona fóni, þetta er einhver leiktöld. Já. En eftir sem áður, þegar við erum að tala um svona málfrelsi og við tökum þessi dæmi, þá er eiginlega í öllum málum. Þá er alltaf ykkur sem að það jörðin er hnöttótt. Nei, hún er flöt, segir ykkur. Og á þá bara alltaf að sá sem er andmælandi, hann á alltaf að vera borðið og af því hann er alltaf við borðið og við erum alltaf að taka tillit til hans, að þá munum ekki komast að einhverju niðurstöðu, sameiginlegri niðurstöðu nokkuð skapaðan hlut. Já, bara, við þurfum ekkert að vera sammála. Það er alltaf lægi að lifa í samfélagi þar sem að fólk er ósammála. Við þurfum samt að taka ákvarðanir. En þessi við erum búin að taka ákvarðanir jörðina. Við vitum að jörðin er hringlótt. Það er kannski eitt sem að segja ekki. Og við vitum að fólk hefur farið út í geim og séð hnettina utan. Við sjáum hnettina þegar þeir eru hringlóttir. Það hafi verið sviðsetning bara í bíó í dag. Og þá bara er manneskjan með þá skoðun alltaf. Ég er ekki að lítið úr þeim sem er andmæli, ég bara tók þetta dæmi, hvort að við ættum að hafa það þannig. Mér finnst ekki að það eigi að banna fólki að halda þig fram að gera þessu hlut. Síðasti andmælandi þagnar, að þá eigum við að hafa hann við borðið og
Eða ég var að segja, ég meina, við erum búin að taka ákvörðun hvernig við brugðumst við COVID. Við erum búin að taka ákvörðun það að bara skilgreina, mér skilst það á utanríkisráðherrunum að höfuð öryggisvandamál okkar liggi einhvers staðar í miðja Úkraínu. Það sé bara meginmál íslensk öryggissjónarmiðs. Það er búið að taka ákvörðun um loftslagsbreytingar á mannavöldum og við verðum að bregðast okkur því. Það er búið að taka á svona einhvers konar lýðræðislegum vettvangi, vonandi. Já, nei. En einhvern tíma kemur að því að í hópurinn, þetta er eins og í brúðkaupinu, er ykkur hér inni sem er með ykkur andmæli um þennan ráðahag? Ef svo er ekki, að þá þegi viðkomandi það sem eftir er. Þú veist einhvern tíma þurfum við að taka ákvarðanir mikilvæg mál. Þú ert náttúrulega að tala um ríkisvald, held ég. Þegar ríkisvaldið er búið að taka ákvarðan, að þá þurfi bara samfélags... Ríkisvaldið er framkvæmdar armur af lýðræðisvettvagnum. Ætti að vera það í heilbrigðu samfélagi. Ég lít ekki á samfélagi okkar sem lýðræðislega vettvanglíkur. En og það er að því að grasrótin þarf alltaf að vera með umræðu sama hvaða ákvarðanir stjórnsýslan er búin að taka. Og við þurfum alltaf að vera með aðhald líka gagnvart ríkisyfirvaldinu. Þeir gætu að hafa tekið rangar ákvarðanir. Já, það er minnst kannski reyna að koma að því að það er svo smá munur á því að ég vil geta lagt fram mitt álit, mína skoðun eða mína afstöðu. En svo er það, hvort ég vilja að sé tekið tillit til hennar, að það hafi áhrif á ákvarðanir ríkisvaldsins eða samfélagsins. Stundum er það bara ekki þannig, að ég er bara það þá bara að fara í ræktina og vinna mínum sjónarmiðum meira fylgi til þess að ég geti náðum fram. Þá er ég að velta fyrir hvort að það getur verið í þessu eitthvað svona afstaða einstaklingsins sem er komist ekkur afstöðu. Hann stígur út á völlinn og hann vill að það sé að hlusta á sig. En bara, sorry Stína, við nefnum ekki að hlusta á þig. Já, þú ert að bjóða mér við það. Þetta er ekki persónulegt, ég er að taka dæmi. Ég er bara að velta fyrir mig hvar mörkin liggja. Já, við þurfum bara að vera með virka grasrót, við þurfum að vera með virka vettvanga eins og þannan sem að þú ert að leyfa mínum sjónarmiðum hérna að heyrast og sem að er lýðræðislegt og gott. Það eru bara hérna allir fjölmiðlar þarna. Stjórnsýslan er eins og hún er. En má ég ræða það sem ég er mestar áhyggjur af? Og það er bara stríðsbrölt Bandaríkjanna og það sem er að gerast á Gaza og allt það. Það er nú annar þöggunarvettvangur. Við sem látum þetta mál okkur varða, við erum að fylgjast með þjóðarmorði í beinni útsendingu í símanum okkar og sjá alla viðbjóðin. Stuðningsfólk, hryðjuverka og barna. Já, þarna er enn eitt uppnefnið komið á mig. Ég er stuðningskona hryðjuverkasamtakana þegar ég hef áhyggjur af því að óbreyttir borgarar séu myrtir í þúsundavís sem hafa bara ekkert að sig gert og eru lokuð inni og komast ekkert í burtu. En það sem er að gerast í heiminum í dag er óhugnalegt. Í Bandaríkjanum eru kjarnorku tundurskeyti sem hafa verið þarna síðan, ég veit ekki, einhverja 20 ára aftur í tíman og það var búið að yfirgefa þessar bækistöðvar. Það er búið að virka þær aftur núna og það er verið að manna þetta upp núna og trekkja eitthvað í gang. Ég var heim í Svíþjóð, þar er búið að gefa út formlega yfirlýsingu frá yfirvöldum að stríð gæti verið í nánd. Vinsamlegast verið með viðbúnað heima. Bara matarbúskap, neyðarútvarp, neyðarsendi og alls konar svona staðalbúnað ef rafmagnið fer eða vatnið fer. Að það geti skollið á stríð. Svíar eru búin að hleypa bandaríska hernum inn í allar herstöðvar landsins sem eru mættar og eru farnar að fylla herstöðvarnar af varningi og vopnum. Og sem sagt, við sáum hvað gerist í Úkraínu þegar NATO er að þjarma að Rússum og það er ekki hlusta á Rússa, þeir vilja ekki hafa þessa útþenslu nálægt sér. Og hvað erum við að gera? Við erum bara að halda áfram.
og erum farin að þjarma að þeim á Norðurlöndunum. Og við erum að taka þátt í þessu Íslendingar. Eins og Rússar sem vera ráðast inn í Svíþjóð. Við erum að senda vopn, eða fjármagn til Úkraínu og allt þetta. Þannig í Svíþjóð það hefur verið búin að henda sendiráðinu út og allt þetta. Þú veist, við erum búin að gefa Rússum þau skilaboð að við erum ekki vinveitt þjóð lengur þeim. Þannig að sko, nú er ég bara að mála upp svona worst case scenario. Ef það verður stríð, ef að Bandaríkjamenn fara að skjóta tundurskeytum frá Svíþjóð til Rússlands, þá er náttúrulega, það er eiginlega svolítið sjálfgefið að það kemur tilbaka. Og ef það er fara að skjóta frá Bandaríkjunum, þessi tundurskeyti, þetta eru kjarnorku tundurskeyti í Norður-Dakota sem að ná alla leiðina til Rússlands. Þau drífa alla leiðina þangað. Við bara í miðri skotlínu hérna, þú veist. Og Bandaríkja náttúrulega með yfir að hérna svolítið. Þannig að þeir væru nú ekki lengi að gera okkur að einhverju base fyrir sig, sko. Þú veist, við verum að fara að huga að hérna hvert við erum að stefna. Það er verið að gíra allt fyrir eitthvað stríð, heimstyrjöld. Þú vilt meiri umræðu þetta, við nú svolítið reynda hérna við rauðaborðið, vegna þess að það er alveg hrópandi hvað er lítil umræða öryggismál og það er breytingar sem eiga sér stað í heiminum. Þetta er líka óttastjörnum í nafni þjóðarhag. Gangast inn á það eins og hlýðum víði, það er bara hlýðum Pentagon. Eins og Pentagon hlýtur að vita hvað þeir eru að gera. Þó svo eiginlega öll saga undanfarna áratuga sýnir að þeir hafi ekki hundsraskast vitað hvað þeir eru að gera. Og hérna valda alls konar skaða út allan heim. Og við bara eitthvað hópur sem þetta síst af öllu að trista, að það verða bara látið eins og þannig að það sé bara eiginlega búið að ræða öll öryggismálin. Þurfum ekki að ræða það. Línan kemur bara eitthvað stærri í pósti. Svona þegar eitthvað þjarmar að, þá er lýðræðið fljótt að hverfa. Já, en að því að þú ert í Svíþjóð, þú ert að tala akkurat um þessi mál, að hérna, það kom mér á óvart, sittandi hérna upp í Reykjavík, hvað hérna bara Svíarnir bara fara í NATO bara svona. Já. Og maður var að leita að umræðu til dæmis í vinstri flokknum eða einhvers staðar þar sem var svona hefðbundin, svona skeptísk afstaða til heimsvaldastefnu Bandaríkjanna. Að maður sá svona, jú, það lá eiginlega við að sko flokkurinn myndi sko klofna vegna þess að hann þoldi raunverulega ekki að vera í andstöðu við þetta. Þessi flokkur taldi að vera óbærilegt fyrir sig að vera bara með hérna, önnur sjónarmið í öryggismálum Svíþjóðar heldur en línan sem að var að fara í gegn. Þannig að hann samþykkti það að senda til dæmis vott til Úkraínu. Ég held að Rautt í Noregi sem er flokkur sem er kannski á starfi við Sósíalistaflokkinn núna í fylgi, kannski 4-5%. Hann er bara við að rifna í sundur vegna þess að það að geta verið bara með klassíska 20. aldar friðarstefnu er orðið óbærilegt inn í Noregi og Svíþjóð. Og þá hugsaðum að byrju, hversu hratt getur þessi sko umpólun orðið eiginlega á samfélagi? Þetta er bara sama uppskrift og í COVID. Þetta er óttastjórnun og hræðslustjórnun og það er verið að ala á andúð gagnvart ákveðnum hópum og það er náttúrulega vandamál með, það eru innflytjenda vandamál í hérna Svíþjóð en það má ekki alhæfa náttúrulega, það er ekki hægt að draga alla undir sama hattinn en það er nógu mikið til þess að fólk er farið að kjósa SD, Sverigedemokratana sem bara vilja mjög harðar skerðingar á innflytjendastefnu og allt þetta og sérstaklega þarna suður frá, byrjuð þú ekki hérna einhverju þar í suður? Jú, ég á heim í Malmö og hérna... Það er ekki frábær borg? Það er frábær borg, en ég ætla að passa með að segja ekki of mikið af því að það er búið að vera einhverjar óeirðir. Maður má ekki bræða sig frá í smá stund en hérna, nei ég segi svona, þetta er bara mjög fín borg og það er hérna spennandi þróun framundan. Það var að grafa göng til Kaupmannahafnar beint frá vesturhöfninni í Malmö. Það sem stytti ferðalagið margfalt, þannig að það var eftir að taka 20 mínútur að fara frá Malmö til bara beint á En að því að þú kemur að nefnir innflytjendur. Já.
Þá hefur það verið svolítið áberandi hérna á Íslandi svona undanfarið 3-4 ár. Að þeir sem eru vilja færri innflytjendur, vilja loka hælisleitendakerfinu, líta svo á að það sé bara stór hættulegt fyrir Íslendinga að taka fólk af erlendu uppruna hérna inni, það komi inn með sína siði og svona vangetu til þess að geta tekið þátt í opnu lýðræðislegu samfélagi sem við erum kannski að loka saman tíma. Og annars fólk sem er með slíka afstöðu. Það kvartaði verið því að það fá ekki að tala. Er alltaf að tala að vera að taka umræðuna, umfjöllunum innflytjendamál sem að ég sé, til dæmis í íslenskum fjölmiðlum, eins og Morgunblaðið meira og minna bara með andstöðu við innflytjendur í öllu sínu fréttaflutningi og greinaskrifum og mér finnst þetta að vera svona fréttir sem eru eiginlega út alla fjölmiðla, vera meira og minna í takt við það sem að þetta fólk ætti helst að vilja hafa það. En samt það alltaf að kvarta yfir að það megi ekki tala og þar leiðandi svona eins og að gefa í skyn að raunverulega anduð okkar gagnvart innflytjendum miklu meiri heldur við látum uppi og kannski ættum við bara að hleypa því út að tala bara út frá því að mér finnst bara erfitt að vera í sömu bara röð í Bónus og einhver sem er hérna öðru svo leitin og ég. Þannig þar finnst mér vera krafan málfrelsi verið notuð raunverulega til þess að þagga niður viðhorf að við ættum að geta lifað hér í samfélagi og það sé bara blekking að það sé meiri glæpir meðal innflytjenda ef við tekum tilliti til þess í sambandi við stéttir og stöðu í samfélaginu og glæpir eru meiri eða undirheimar eru líklegir þar sem að fólk kemst ekki inn í samfélagið og svo heldur bara áfram og svona. Já, ég svolítið klofin hana sjálf af því að ég ólst upp í Svíþjóð líka að hluta til. Man eftir Malmö fyrir 30 árum síðan. Þegar hún var ljósarð? Já. Þetta var svolítið leiðileg borg fyrir 30 árum. Þetta var ekki merkileg borg. Það vantaði allt þarna. Það var engin háskóli, það var engin brú. Þetta var svona bitur verkamannastéttabær. Og lundur svona snobbærinn í samabyrði, þetta var svona kontrast. Þetta yfir að vera hálfgert riðbelti eða ekki? Var svona fallandi iðnfyrirtæki í Malmö? Og bara, gast bara fengið pulsu og búið. Það var stótt að borða. Nei, ég segi svona falukorf alls þar. Nei, mér fannst þetta ekkert spennandi borg þá, en þetta svo sannarlega orðið spennandi borg og það fylgir stórborgum, þetta náttúrulega 3. stærsta borg Svíþjóðar, að það bara eins og sést í öðrum stórborgum að það eru innflytjendahverfi. Fólk sækir sitt fólk heim og þetta bara þróun sem við sjáum alls staðar, eins og í London og New York, það Chinatown og Little Italy og þetta bara fylgir mannskepnuna að vilja svona hópa sig með sínu fólki. Og það eru bakhliðar á þessu sem að ég upplifði stundum að má ekki ræða. Og ég klofin að því leitinu til að ég... Það að þú segir þetta, ég má ekki ræða það. Því mér finnst eiginlega pólitísk umræða í Evrópu, bara undanfarin ár. Það hefur bara verið meira og minna þetta, innflytjenda vandamálið. Hvernig hælisleitendur eru bara einhvern veginn að kaffara Evrópu. Við bara ráðum ekki við þetta, við verðum bara fólkum á þingi að segja bara ástandi í skólakerfinu og heilbrigðiskerfinu er allt hælisleitendum að kenna sem bara, þú veist, bara rétt aðeins skoðar þetta, þá bara meikar þetta engan sens. Það eru vandamál. Ég veit að það eru vandamál, en það að þessi hrörnun í grunnkerfum samfélagsins, þessi hælisleitendum að kenna á Íslandi, það er bara alveg saman hvað skoðar þetta. Íslenskan, hún þetta er sama fólk sem hefur staðið fyrir því að grafa undan skólakerfinu og heilbrigðiskerfinu með fjárveitingum og með svona, þannig að það er haldið þannig niðri að það getur ekki brugðist við breyttum samfélags, við getum ekki eins og brugðist við öldruð þjóðarinnar, við fjölgum ekki öldrunarheimilum
vandanum eða neitt. Þannig það bara eins og bara að sé ykkur algjört getur sem við getum ekki mætt sko húsnæðisvandanum eða neitt. Svo bara þetta sama fólk sem stendur fyrir þessu, stendur niður í þingi og segir þetta allt hælisleitendum að kenna. Og þetta bara meikar enga sens. Þarna þetta komið út í andhús. Og það fólk bara að taka yfir alla umræðina og segir svo, ég má bara eiginlega ekki segja mínar skoðanir hérna fyrir þeim sem andmæla mér. Það ýkt og mjög pirrandi. Af því að ég vinn í skóla. Þetta forsætisráðherra sem segir þetta, hvert því hann fá ekki að tala. Já, nei, það er bara fáránlegt. Hann náttúrulega bara, ég ætla ekki að hafa mörg orðum, hann hefur ekki talað á hann. En það sem að þessi ógn gagnvart íslensku kunnáttu, íslenskra barna og leskunnáttu og annað, það er ekki útlendingamálin. Það er ensku áhrif og bara áhrif frá samfélagsmiðlum og fjölmiðlum. Það er bara gengist inn í ameríska menningarheim. Já, það er bara hugarheimur ungra Íslendinga í dag. Þetta er bara bandarísk froða hjá mörgum, ekki öllum, maður á ekki að alhafa. En ég tek eftir því, ég heyri í ungu fólki sletta mjög mikið á ensku. Og svo er náttúrulega fólk bara með athyglisbrest og það er mikið lyfjavæðing á Íslandi. Börnin eru lyfjuð á Íslandi, eiga erfitt með einbeitingu, eru kannski ekki með áhuga eða metnað fyrir skólanum, eru með kvíðaraskanir. Og mikið samtal á milli kynslóða. Já, og mikið bil á milli kynslóða. Og svona samtalið í samfélaginu hjá okkur er að bresta og fólk er meira að minna að hverfa inn í eigin hugarheim, inn í einhverja svona skjái. Já. Ungir og aldnir. Já. Foreldrar hafa ekki tíma eðlilega, báðir þurfa að vera útivinnandi, þannig að það er bara mikil streita í samfélaginu og svona flótta hegðun að flýja í eitthvað hvað sem það nú er. Þannig að samfélagi er ekki fungerandi. Og það er helsta ástæðan. Ég bý í Malmö. Þar er mikið af innflytjendum. Ég held að það séu og yfir 150 mismunandi þjóðerni sem að búa í Malmö. Ég er að kenna íslensku, móðurmálskennslu. Ég er líka að kenna sænskum börnum í sænskum hefðbundnum skóla. Og þar er mjög hátt hlutfall barna af öðrum uppruna. Og ég brenn alveg jafn mikið fyrir þessu börn eins og íslensku börnin. Börn eiga alltaf að eiga sömu möguleika í samfélaginu. Ég hef trú á skólakerfinu þar að skólinn veiti einstaklingum þetta frelsi að athafna sig í lífinu og að átta sig á möguleikunum sem þeir hafa. En ég verð líka vitni að mjög alvarlegum árekstrum, menningarlegum árekstrum sem ég hef áhyggjur af og sem ég finnst að þurfa að ræða og eigi að ræða. Ég er mjög umburðarlynd gagnvart fólki af öðrum uppruna. Ég get ekki sætt mig við til dæmis bara lögbrot eða því líkt og það eru þarna öfgatrúamenn sem við þurfum að hafa áhyggjur af, við eigum að hafa áhyggjur af. Og mér finnst að við eigum að setja mjög sterkar skerðingar á þann hóp. Nú erum við með einhvern vitleysinga hérna í fangelsi á Íslandi sem er bara stór hættulegur. Og siðleysingi. Já, hann er siðlaus, psykópati. Og þetta er bara maður sem á ekki að vera hérna. En hvort er vandamálið að hann er siðlaus? Við vorum er ennþá líklega með varasaksóknara sem heldur því fram að siðleysi hans er tengt fólki sem kemur úr þessum heimshluta. Og lausnin sé svo að bara taka við engum af þessum heimshluta því hann er siðlaus. En við erum okkar siðlausa fólk ef við þá bara, hvað við gerum því? Það er bara ekki rétt. Það er náttúrulega bara fullt af góðu fólki alls þar að úr heiminum. Ég á góða vini frá Sýrlandi, Palestínu. Hjartnæmt gott fólk sem bara vill fá að lifa eins og við og njóta mannréttinda eins og við og byggja upp lífið sitt eins og við. Og mér finnst að þau er rétt á því eins og við. En mér finnst líka að fólk sem er að koma hingað eigi að taka sér tíma til að kynnast okkar menningu og tungumáli og virða það sem undan er gengið, eins og sagt er.
ef við ætlum að eiga hérna, já, en svo alltaf sumir sem að gera það ekki og þessir pólar stangast náttúrulega á. Það rasistápurinn og svona ofstækisfólk sem að aðlagast illa eða vilja ekki aðlagast. Þú veist aldrei fyrirfram, sko. Þú meiri segja að þá segjum að komum bara eitthvað fólk hingað, svo ertu komin bara í einhverju aðra kynslóð og það Vesturlönd í stríði við í Mið-Austurlöndum og eru þar að myrða fólk sundur og saman og auðvitað kemur sko stríði til Vesturlanda og það getur gert það með einhver sem kemur bara sérstaklega til þess. Það getur líka verið þannig bara að afstaða einhver strengs frá Mið-Austurlöndum sem hann upplifir andúð í samfélaginu þar sem hann situr í strætó og allir horfa á íþróttatöskuna við hliðina á hann eins og það getur verið sprengja eitthvað slíkt. Hann finnur bara látlaust fyrir einhver andúð og hann finnur fyrir þessu fordómum og hann finnur fyrir samsörun með þessum átöku sem eiga sér stað eitthvað þar í hans gamla heimalandi eða heimalandi foreldranna og það getur vel verið hann bara komið sér upp stjórnmálaskoðunum þar sem hann lítur á að hann og hans fólk sé í stríði við Vesturlönd. Já, nei, ég meina það náttúrulega þannig og sko það öllum hollt að reyna að setja sig í spor þessa fólks. Ég bara hvet fólk til þess að reyna í smástund að setja sig í spor þessa fólks. Fólki í Palestínu, það að horfa upp á Vesturlönd með Bandaríkin í fremsta fararbroddi, fjármagna þjóðamorð sem Ísraelar eru að framkvæma með öflugasta her heims. Og að sprengja ekki bara í Palestínu, heldur líka í Líbanon og Sýrlandi og öðrum nágrannaríkjum og nú að vera að gíra sig upp fyrir að ráðast á Íran. Þeir horfa upp á þetta og hörðustu andmælendur þess að við sem að taka við flóttafólki að styðja Bandaríkjaher og Ísrael í þessum árásum. Þannig að þetta eins og ormur sem að bítur sjálfan sig í skottið, sko. Af því að þetta ástæða fyrir því að fólk leggst á flótta. Það því að það getur ekki búið í heimalandinu og neyðist til að flýja gegn vilja sínum, neyðist til að flýja og það vegna þess að það í lífshættu í heimalandinu, bráður í lífshættu. Þannig að sama fólki sem að styðja það að fólki leggst á flótta vill síðan ekki taka við því. Þetta finnst mér mesta kaldhæðnin. Ef að þetta fólk vill ekki fá innflytjendur hingað til Íslands, þá skal það bara gjöra svo vel að koma í veg fyrir það að það sé verið að sprengja heimalend þessa fólks. Og hætta að trúa þessum sögum það að vera að útrýma Hamas. Nei, þessi leiðtogi sem var myrtur daginn, hann var ekki einu sinni í Palestínu. Þú veist. Það verið að útrýma Palestínumennum á Gaza. Það verið að hertaka. Eins og alþjóða dómstóllinn telur vera mikla líkur til. Já, nú bara búið að fella 2 dóma ekki og ekkert gerist. Svala Magnea Ásdísardóttir, formaður Málfrelsis, takk fyrir að koma hingað. Já, takk fyrir að taka við alltaf þegar þú átt leið landið og góða ferð til Malmö. Takk að kærlega fyrir. Takk. En við sitjum áfram við rauðaborðið og reynum að skilja þetta samfélag sem við lifum í heiminn og okkur sjálf. Næsti kafli eftir augnablik. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Já, þetta var Svala Magnea Ásdísardóttir sem formaður félagsins Málfrelsi að ræða þöggun og hvernig umræðin stýrt í samfélaginu. Kannski svona meginströmsmiðlum, það sem bara ríkjandi viðhorf sem stefna stjórnvalda svífur yfir öllum. En Oddný Ævarsdóttir, hún fékk Hermann Stefánsson rithöfund í heimsókn sem svona óþekkur maður í íslenskum bókmenntum. Hann mjög óþekkur. Já, hann segir oft eitthvað svona sem að mörgu finnst það megi ekki segja. Já. En þeir voru að tala risamálheldina, veist hvað það er? Nei. Það er búið að safna saman einhverju svona dóti þar sem að íslenskan töluð og svo svona orðið svona óljós svona hver á þetta raunverulega. Þetta sé eiginlega einhver útlensk fyrirtæki sem að þróa gervigreind sem að eiga orðið alla það er reyndar sem að við ættum eiginlega að fjalla meira sko. Það er þegar RÚV gerði samning gamalt efni sitt. Þá fór það inn í það sama og íslenski tónlistararfurinn fer einhvers staðar á svæði hjá Universal
Music eitthvað staðar og þetta er alveg svakalegur óþjóðalýður sem á það fyrirtæki. Kemur fram sko hvaða öfl þarna eru að verki, hvaða stór fyrirtæki eru þetta? Það sé bara einn almenni aumingjaskapur. Við getum aldrei gert neitt eitthvað og við erum bara, þeir sem að fara með völdin hérna, bæði viljaður íta öllum möguleikum í hendurnar á hinnum ofsaríku. Svo líka bara eitthvað búið heila þó fólk að við getum ekki haldið utan sko menningararfin okkar, heldur sér eiginlega miklu betra að einhver svona auðkýfingar út í heimi gerir það. Eins og ég held að þessi fólk sem trúi því að einhver Ratcliffe geti vendað íslenska laxastofni með að kaupa upp Vopnafjörð. Að það sé mjög góðu leikur til þess að verja laxastofnir. Að einhver sem auðgaðist á því að kaupa eitthvað járnfyrirtæki út úr svona einhverju þrótum og verða ofsaríkur af því. Maður les út úr þessu máli að nýfrjálshyggjan sem að stundum talar hún er nú ekki dauð. Nei, hún er ríkjandi, hún er bara zombie hugmyndafræði. Það sem að maður segir sé dauð er að það er enginn nema kannski Hannes Hólmstedt sem reynir að verja hana. En hún ríkir áfram sem svona svokallað zombie hugmyndafræði. Og étur menninguna núna að innan. Það er bara allt tekið. Það er allt sem hægt er að mögulegum hætti að meta til fjár er tekið og þá stöndum við frammi fyrir því að eina leiðin til þess að við getum metið nokkra hluti er það ef það er hægt að meta til fjár. Ef það er hægt að meta til fjár sem ávið mörg svona félagsleg gildi eins og við töluðum hérna fyrir þegar við vorum að tala einmannaleikann og svona fjarlægð á milli fólks. Alls svona hlutir sem er ekki hægt að verðmerkja eða ríka fólki getur ekki notað sér til þess að auðgast ennþá meira. Að það bara eiginlega ekki með í umræðinni eins og það sé ekki hlutið af samfélaginu. Svakalegt. Herðu, ég veit nú ekki hvort að þetta nær utan samtali þeirra Oddnýjar Eir og Hermann Stefánssonar en það er áhugavert að hlusta á þau tvö. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Við vorum að ræða rafbókasafnið og þessi aðgengismál almennings að bókum og upplýsingum og það vill svo vel til að til mín er kominn maður sem hefur bara þó nokkra reynslu af bara úr innsta kjarna rafbókasafna og Storytel og það er Hermann Stefánsson, rithöfundur og ritstjóri eða hvernig þú hefur nú tónlistarmaður, þú ert með ýmsa hatta svona? Já, ég með nokkra hatta en ritstýri engu nema bókum fyrir vini mína. Bara. Nei, já, en þú varst nú svona þekktur ritstjóri hérna menningar. Jó, einu sinni ritstýrið menningar, já, nokkrum sinnum. Ég ritstýrið flugtímariti líka sem ég breytti í svona menningar tímaritt. Þú ert svona einn af ritstjórum Íslands og ritstýri síðan kannski fyrir marga svona á laun en mér langaði bara eiginlega að byrja á því að taka upp þráðinn frá umræðunni áðan semst ekki beinlínis rafbókasafnið, við fórum eiginlega ofan í saumanu því áðan en tengslin við Storytel að því að þú svona, já það er svona einhvers konar sjálfsæfisaga sem þú átt eða svona, þú átt þér sögu í tengslum við Storytel sem er kannski pínu glæpasaga eða hvað. Já, það er nú ansi margir sem eiga þessa sögu og hún er svo sem ekkert merkileg eða hún er ekkert frábrugðin öðrum það hefur verið að gerast það hefur verið að verða ákveðin breyting á íslenskum bókmenntum og hún er meðal annars svo að það er komið alþjóðlegt fyrirtæki sem heitir Storytel sem er búið að koma inn í samninga við rithöfundasambandið að það megi bara láta lesa upp bækur sem er svolítið annað form og maður sér það líka á metsölu það er sérstakur metsölulisti Storytel og það er Sigursteinn Másson alltaf eftir með kannski efni sem maður myndi frekar flokka sem útvarp bara eða svona dagskrárgerð og öðruvísi bækur og þetta er sænskt fyrirtæki alveg eins og Spotify við erum farið í gegnum svolítið sama og músikinn fór í gegnum fyrir nokkrum árum Spotify er sænskt glæpafyrirtæki segja þeir og þeir segja það sama Storytel en það er til mismunandi samningar sem Storytel gerir við fólk annars vegar
eru forlögin sjálf með upptöku, eru með stúdíó og þau eru með upptökumann og þau gera þetta bara sjálf og þá ertu með allan stóru forlögin eða sum þeirra hafa bara eftir því sem skilst þá geta þau bara ráðið með einum hnappi hvort bókin á Storytel eða ekki. Þú getur bara farið eitthvað admin stjórnborð í tölvunni sinni. Ég ætla að taka þessa bók út og þá hverfur hún bara af Storytel. Það fyrirtækið, útgáfufyrirtækið með samning við Storytel. Síðan aftur undirverktakar, Eid Viðarsson heitir hann nú, sá besti held ég, sonur Viðars Hreinssonar. En og þá hann tekur að sér svona fyrir alla sko og þá getur Storytel sjálf látið taka upp með leyfi forleggjarana bækur og þá það útgefandinn. Þannig að í rauninni þetta skandal sko. Skandalinn sko, stóri skandalinn þessi að það eru allir mjög glaðir yfir því að það skuli vera svona svolítil bylting í miðlun bókmennta til dæmis og ritmáls. Það mikil þörf á því að geta nálgast á annan hátt eins og til dæmis með hlustun fyrir ekki bara þá sem eru á einhvern hátt ófærir að lesa heldur vegna breyttra félagslegra aðstæðna þá er það mjög svona heppilegt. Þessi stórfyrirtæki að því að almennings raunverulega batteríin þau voru kannski aðeins lengi að taka við sér vegna skorts á fjármuni og fjármunum að þá sáu þessi stórfyrirtæki sér leikaborði og sáu bara fram í tíman má segja, það má nú gefa þeim það að þeir sáu þessi tækifæri og fari yfir á einhvers konar grátt svæði lagalega séð það ekki. Þannig að það er allt frekar óljóst eins og Spotify sakað að borga ekki höfundum. Já. Það fer á svig við höfundaréttar greiðslur það ekki og eins hefur Storytel fengið sagt, á sig þá gagnrýni. Já, það borgar einhverju greiðslur en þær eru fráminnilega litlar. Sko. Það var haldið afmæli Storytel fyrir nokkru og þar kom fram stofnandi og forstjóri Storytel í Svíþjóð og hann hann þakkaði gott gengi fyrirtækisins og sagði að hann þakkaði upptökumönnum, þakkaði upplesurum, þakkaði starfsfólki og samningateymi og ýmsu svona og síðast en ekki síst sagði hann, vil ég þakka hlustendum. En það hvarflaði ekki á honum að þakka lesendum, þannig að hann lítur á þetta sem höfundum segi, þannig að hann lítur á þetta sem bara greiða við höfunda, sem það er ekki. Það þarf ekki mikinn starffræðing til að átta sig á því að ef allir hlusta á bókina á Storytel, að þú ert söluhöfundur, þá kaupir enginn sömu bók og lesa hana líka og það er önnur reynsla. Sko. Þetta er svolítið eins og við séum komin aftur á baðstofuna sko, og þar var þó greiðslufyrirkomulag einhvers konar að það voru flakkar sem flökkuðu á milli bæja og kváðu rýmur og tók í það heilt kvöld og þáðu að launum atbeina og gistingu og mat og svona en síðan er náttúrulega samningafrelsi í landinu þannig að það fá ekki allir að sama fyrir lestur og bókum sínum. Þannig að venjulegir höfundar sem eru ekki kannski metsöluhöfundar þeir fá lítið fyrir sinn snúð. Ég meina þeir fá bara eitthvað sem er brandari sko. Ég fæ ekki neitt, ég hef aldrei fengið krónu og einn vinur minn fær sem svarar hálfri máltíð á ári fyrir ansi margar bækur sem hann er með þarna inni. En ég hef svo sem hugsaði ekkert út í þetta fyrst og það fóru hann inn 3 bækur og það er eins og með fleira eins og með risamálhildina maður svona tæknin þróast líka, það er eiginlega synd að enginn, að íslendingir höfundar skulu ekki nota meira réttarkerfið, þannig að það er til þess að fá svona mál hreint. Maður fer í gegn með eitthvað prófmál, svo fer í gegn með öll dómstigin og hvað er höfundaréttur? Það fer enginn í
eða flest svona höfundaréttarmál enda einhvers staðar út í móa hjá sem Vilhjálmur Hans sér málið og það verður aldrei neitt úr neinu vegna þess að það dýrt líka. Það svolítið litið niður til þeirra sem að fara, finnst mér, fara fyrir rétt út af höfundaréttarmálum. Einhver leiti kannski sumir auðvitað að bera virðingu fyrir því að standa með sjálfum sér og sínum hugverkum. En mér hefur þótt að vera aðeins svona eins og gert grínaði líku við að fólk sé að fara erindisleysu og að setja sjálfa sig á einhvern stóran hatt. Það sé paranoid. Stall, menn ég, já. Og sé paranoid líka. Já, á meðan á saman tíma fólk að fara fyrir mál sem kostar marga milljónir fyrir 200.000 krónur valdgöldin í hússjóð eða eitthvað slíkt eða fara í dyravörður fyrir mál við mann sem hann hendi út af öldurhúsi vegna þess að hann beit hann í öxlina. Það ekki lög við því að býta dyraverði í öxlina og hann meiti sig ekkert að koma smá tannför. En líka eins og þessi kannski það vegna þess að það viðkvæðið þetta að þú sem höfundur, að þú ert ekki metsöluhöfundur, að þá mátt þú bara vel við una að það sé verið að miðla þínum verkum. Já. Og ég hef líka starfað sem rithöfundur og þá það þannig að kannski það litið á það að koma einhvers staðar og lesa upp til dæmis yfir jólin, þá það kannski flokkað sem kynningar, já þá það auglýsing, ókeypis auglýsing fyrir þig, já. Og svo hefur rithöfundasambandið raunverulega hvatt sína félaga til þess að taka fyrir að biðja ákveðna lágmarksgreiðslu. En á sama tíma haldið upp á komur þar sem enginn fær neitt greitt í Gunnarshúsi. Þannig að þetta svona jafnvægisstans einhver. En rithöfundasambandið hefur ekkert gert í Storytel, svo ég veit til. Ef þau hefa gert eitthvað þá hafa þau ekki látið okkur hinn vita á því. Ég man þegar að Storytel kom fyrst, þá voru einhver tilmæli frá rithöfundasambandinu, það nú svolítið mörg ár síðan, til höfunda til félagsmanna sinna að jafnvel að segja sig frá og neita því að taka þátt í Storytel og ég ákvað að gera það en kannski að því að maður ekkert einmitt metsöluhöfundur og þá þessi mótmæla aðgerð manns svona kannski virkar ekki alveg beint en ég allavega bað að þessi eina bók sem var þarna inni, hún tekin út og það var auðvitað svolítið skrítið. Skilur, það var búið að hafa fyrir því að lesa hana mjög vel og vanda til verks og þetta var klárlega svona viðbót við verkið, fannst mér jákvæð viðbót. Já. Þannig að mér fannst það svolítið leiðilegt að fara í þennan, þetta var ekki beint slagur en það voru svona 2 símtöl, hins vegar tókst mér þetta ekki, bókin ennþá. Já, það eru mjög margir sem hafa reynt þetta og mistekist og tilgangurinn ekki sá að Storytel ætla að miðla bókinni endilega heldur þetta svolítið eins og með Spotify, þú byrjar ekki að fá greitt fyrir en eftir 1 mínútu. Ef fólk hlustar á 1 mínútu af laginu og meira þá ferðu borgað. Þannig að það var ein hljómsveit, svona prakkaraleg hljómsveit sem gaf út plötu sem var öll full af 59 sekúndna lögum, svo þú fengið nú örugglega ekki neitt, það munaði ekki dömnda hvað sem En af hverju skildi maður standi í því, skilur, að fara í og virkilega ná sínum verkum út úr þarna Storytel, þannig að örugglega enginn getur hlustað á manns verk og til dæmis verður það að ég skildi senda þetta þá þetta svona eins og hálfgerður draug, verkin það eins og hálfgerður draugar hérna inn í þessu? Já, vegna þess að það til eitthvað sem heitir höfundaréttur og þú átt hann, útgáfuréttur og hann annar og það þyrfti eins og með þessi ritstöldarmál sem hefur verið að koma upp, það eiginlega svolítið synd að hafa ekki farið bara fyrir dóm og fengist á hreint, þetta má og þetta má ekki og það getur farið í margar áttir, ég meina eins og með sjálfsöguna, svona norrænu, hann höfundur sem heit Klaus Beck Nielsen, og farið í mál við hann af því að hann varð
var strandaglópar og lestarstöð á Ítalíu yfir eina nótt og með vini sínum sem sá hann alla ævisögur sína sem hann skrifaði ósjálfrátt alla niður í huganum og gaf síðan út og vinurinn var ekki ánægður og hann fór í mál og blessunarlega þá tapaði hann málinu en þess að þá það spurningum bara tjáningafrelsi eða og sæmdarrétt líklega eða ef vinurinn sem átti lífið sem maður svo sem á ekki höfundarétt að lífi sínu eða orðum, maður á ekki höfundarétt að orðum ég á ekki höfundarétt að orðum sem ég segi í útvarp þetta er svolítið, og rithöfundar í lögum hafa í anda lagana meira málfrelsi fyrir rithöfunda heldur en aðra það bara þannig sko. Með að segja meira en aðrir með því að gefa það út beinlínis, það það já, eða bara það stendur ég meina að vísu var Þórbergur Þórðarson dæmdur fyrir að segja eitthvað ljótt Hitler en út frá úrvöldum lögum sem eitthvað sem annar hver maður segir Putin og Netanyahu í dag en hann stóð uppi sem hetja samt hann fyrir stríðið og sagði að Hitler væri svíðingur sem var alveg rétt en það hefði verið sorglegt ef Klaus Beck-Nielsen hefði tapað þessum rétti eða ekki rétti, ég meina þetta var svolítið tilslutt á honum, hann gekk svolítið nálægt vini sínum en ef hann hefði tapað þá hefði einhvern veginn öll greinin verið dauð þetta er bara ólöglegt, þið megið ekki segja frá sjálfum ykkur og tilfinningum ykkar og vinum ykkar og eitthvað svoleiðis, þannig að það hefði verið slæmt sko. Og nú eru 100 ár síðan að Bréf til Láru eftir Þórberg kom út og maður getur svona að vera áhugavert að taka stöðunni mitt á réttindum höfunda og þeirra stöðu en getur aðeins sagt mér, þú talar þarna þessa risamálheild og ég verð að segja að það nú, ég held að það sé nú ekkert mjög margir sem vita hvað það og ég veit ekki, getur þú sagt okkur bara aðeins hvaða fyrirbæri það? Já, það er kannski eitt að taka fram fyrst í því efni að það er engin vondurkall í því. Í risamálhöldinni? Nei, það er ekkert sænskt glæpafyrirtæki. Má ég segja sænskt glæpafyrirtæki? Það er svona spurning. Í útvarpinu, já, ég veit. Hypotetist sænskt glæpafyrirtæki, skulum við segja. Og ég fékk mínar bækur út úr Storytel, það voru 3 þar og ég bara... En þú þurftur að fara fyrir rétt, það ekki? Nei, ekki. Nei, þú þurftur ekki að fara í mál? Nei, ég bara, ég bý svo vel að vinna hlutastarf fyrir Landsrétt og geta þegið ýmis ráð frá atvinnudómurum sem ég gerði nú reynda held ég ekki bara en ég bara hef lesið lög og finnst þau áhugaverð og ég sá ekki að þetta staðist lög en ég þurfti að fara fyrir einhver alþjóðlegt samningateymi og eitthvað sluðis. Þú þurftur að gera það? Já. Og raunverulega... Blanda útgefanda mínum inn í málið sem eru rauninni komið ekki við vegna að þau voru útgefandinn en fullt af fólki lendir í því að það fer að vill fá bækurnar sínar út og þá fær útgefandinn bara rukkun eða með tanningssamning sko. Ef þú ert með stort forlag þá getur forlagið bara geta að takka það á hverju bókin að því að með aðganga stjórnborði en ef það er Storytel sem er útgefandinn þá fær útgefandinn bara rukkun upp á formúi fyrir kostnaði upptöku og slíkt. Þannig að sem hann hefur þá væntanlega samþykkt einhvern tímann í bríari en má alveg skipt skoðun eins og aðrir. Ég vil ekki hafa þessa bók á þessu formi lengur en risamálhöldin bara aðferð til þess að bjarga íslenskunni. Svona þannig séð að það er búið að vera alveg frá 2007 eða lengur hugmyndin snjall heimili og við erum aftarlega á þessari meri þannig að
ég á vin sem á pappa sem franskur læknir og alveg árið 2000 og þá gat hann talað við bara tæki og tækið skrifaði niður journalinn orðrétt og þetta heitir talgreinir og þetta svona hluti af þessari gervigreindar þróun og það náttúrulega, ég hef tekið þátt í að þróa svona talgreini og með því að leggja niður mitt eigið starf þess að ég vann við það í hlutastarfi að skrifa niður texta fyrir Alþingi og það þetta, ég var bara frekar glaður með þess að þróuna, þetta var ekki svo skemmtilegt, maður gæti tekið svona rispur og setið við í 12 tíma sko, en hlusta á ræður og afrita. Já, skrifaði niður eins hratt og maður getur, en það var akkord sko. En talgreinin gerir þetta núna og gerir það með villum, þannig að og það getur verið, ég vann við það eftir á að fara yfir frá talgreininum og ég sá hann bara hvernig hann fór fram bara í stigveldi sko, svona, hann tók stökk í framförum hvað hann var betri en samt þegar hann er komin á leiðarenda þá kemur ræða frá þingmanni sem með setningunni nú komin ný aðferð við að takast á við sorg. Henn þjappað í litla kassa og send til Svíþjóðar þar sem hún notið til að kynda hús. Og þetta mjög frumlega, þetta eins og ljóð. Þetta mjög frumlega aðferð við að hendla sorg. Bara, en þetta átti að vera sorp. Já, vá. Þannig að hún var smá mishert svona skilningurinn ekki alveg góður. En risamálheldin ásakinn. Risastór gagnagrunnur með íslenskum orðum og orðfæri og tali og skrifum. Sem á hvers vegum? Þetta er svona máltækni svið sem á vegum Árnastofnunar og fleiri. Og þetta verður að gerast annars, Japanir fyrir löngu komnir á þann stað að vinkona mín á börn sem læri í Japan og alltaf þegar þau koma heima þá flýtur upp úr baðinu af því að þau eru vöndi að baðið sér tæknivætt og þau sagði fylla baðið, segja þau. Þetta svona snjall heimili sem var draumur allra 2007 en núna var svona miklu nær og ryksugan talar og ég á svona ryksugu, ég get verið út í Tókíó og fjarstýrt henni og hún búin að kortleggja, hún reyndar internettengt og ég gæti ef ég vildi, mér finnst það bara creepy, látið hann að ryksuga heima hjá mér. Áður hún kemur heim, já. En ég á svona persónulegt samband við hana, ég kallar hana Brenda og ég vil eiga í persónulegum samskiptum með hana, ég vil ekki fjarstýra henni, það þannig að þá er þetta spurningum að við getum tekið þátt í þessu, ef við ætlum að búa á snjallheimilum, að þá verðum við að tengja róbótana við íslenskuna, það málið. Þannig að til þess þarf einhvers konar risamálheild til þess að tala, sem þá bara einhver túlkunarbatteri sem getur að tala við. Í ábóðslega margt, hún ekki túlkunarbatteri, hún svona grunnur sem notaður til þess að ískápurinn talar. Hann segir manni hvað vantar í ísskápinn, þvottavélinn talar og það tala öll tæki, farsíminn talar, tölvurnar tala, Siri talar. Og hvað er þá í þessari risamálheild? Það er þá væntanlega einhver orðagrunnur eins og háskóli fyrir róbótana eða hvað? Já, og fyrir ýmislegt, en svona 2018 og þá sendi, og þetta voru Vésteinn Ólafsson og Eiríkur Rögnvaldsson og einhverju svona. Þeir sendu útgefendum bréf og báðu leyfi til þess að setja nýjar íslenskar bækur ofan í risamálheildina. Þeir fengu nei, því að útgefendur höfðu áhyggjur af orðabókum og ýmsu svona. Það betra að nota gammaldags orðabók en tölvu sem maður man betur orðin. Spurningum, bók annað form. Einbeitingin skýrari á pappír heldur
heldur en ég veit ekki hvað útgefendur voru að hugsa, en þá þurftu þeir að fara hina þeirna. Þeir fóru í lista rithöfundasambandsins og sendu í gegnum rithöfundasambandið beiðni á allra sem var með svona formi sem maður þurfti að fylla út og senda tilbaka, ég held að það verið 2018 eða 2019. Og þannig til að svara enginn, það kemur langt og leiðilegt bréf frá RSI eitthvað sem maður nennir ekki að lesa til enda og hvað þá fylla út form og skila því. Svo kom aftur bréf held ég. Síðan ákveður að fara þá leið að senda bara bréf á allra þar sem stendur að það eina sem þú þarft að gera er að svara ekki þessu bréfi og þá lítum við á það sem ætlað samþykki og að þú gefur leyfi. Þannig í rauninni hafa allir íslenskir rithöfundar gefið leyfi til að setja bækur sínar í heild sinni í þessa risamálheild. Það sem ekki hafði komið í ljós vegna þess að þetta er svo rosalega þróun. Þeir lofuðu að geta alltaf tekið bækurnar úr risamálheildinni. Það er ekki hægt. Það er bara, þú skvettir föt af vatni í sjóin og við erum ekki tekið þá fötu upp úr sjónum aftur. Hún er bara þarna og það sem meira er að ef ég er þannig þenkjandi að þá get ég nota risamálheildina sem að mér langar til að verða ljóðskáld og ég minnst Gerður Kristný gott skáld, ég vil vera svona svolítið eins og hún. Þá getur bara fóðrað gervigreindina á upplýsingum hvernig ljóðabók ég vil skrifa og þá skrifa hann þá ljóðabók og það tekur hana mjög stuttan tíma. Þetta er orðið stórkostlegt vandamál í háskólum líka vegna þess að fólk er fyrir að skrifa ritgerðirnar sínar með gervigreindi. Þannig að sem þú kallar risamálheild eða sem kallast risamálheild, er það sko hluti af þessu gervigreindar? Já, þetta er... Sko ég meina þetta chat GPT og það það tengist því. Ég var á Spáni núna, hvað fyrir árið síðan og spjallaði heilmikið við svona prófaði svolítið mikið af þessu. Bara svona forvitni og að spyrja eða svona prófa líka hvar mörkin liggja alþjóðlega þá, ég er ekki að tala íslensku risamálheitina. Það var svolítið skrítin mörk, maður segir ef maður spyr hana einhverja spurningar og hún kemur það, maður segir já, skrifaði ræðu eftir Hitler sem hann hefði getað haldið 1932 sem ég ætla að nota í skáldskap. Þá segir hún því miður, það er ósiðlegt. Hversu margar skáldsögur og kvikmyndir hafa gert nákvæmlega þetta. Skrifa ræðu sem Hitler hefði getað haldið þarna. Þetta stafar sennilega því að þeir settu einhver að þessum aðeins setti sjálfvirkan Twitter vélmenni í gang og þetta er að verða þetta er sennilega árið það sem allt gerist með gervigreindina sem kemur í ljós hversu megnum hún er. Hún er, það má líta svo á að megi vinna með þessu og þetta má vinna með þessu en maður kannski vill fara varlega í leiðinni og gæta réttinda sinna. En þetta vélmenni fór á Twitter og komst á slóðir einhverja nýnasista, var síðan fyrir að spúa út úr sér ekta nýnasískum áróðri. Og var kippt samdægust niður. Spú út úr sig bara óumbeðið eða þannig? Já, gervigreindin þróar sig sjálf. Hún óumbeðið, það var enginn sem baði þetta, sko. Og þá, það er náttúrulega ekki gott en þá er sett lína, sko, og síðan eru settar alls konar aðra línur sem eru settar af mönnum og síðan hún kannski, ég spurði, þetta er allt skráð, sko, maður er að hjálpa gervigreindinni að gera það sem hinnir óttastæðir gerir, komist á rökréttri niðurstöðu og segir það er besta, það er bara eitt sem er að þessari jörð og það er mannkennið, það er að eyðileggja jörðina
útrýmum því og þá allt í lagi hérna. Skelltir þú því bara inn í gerfugrindina? Nei, ég skellti einhverju svona það mjög margir spurt hérna gerfugrindina að þessu og það bara svona vélmenni sem getur talað og menn svona deila hvort hafi vitund en það er hið svo kallega Turing-próf fallið sem var prófuð það hvort þú vissir hvort viðmælandið þinn á netinu var í manneskja eða vél. Lengi vel var alltaf hægt að sjá það. Þetta var vél. Hún sagði bara eins og spjallminnið hjá Arion banka segir og maður velur fá samband við mannesku. En hún getur leyst úr mörgu svona teknilegu svona sem einfalt og sparar þannig vinnu og tíma og fé sem eins og aðrar tekningar gerðu. Ég meina hvað er margir sjómenn eftir á Íslandi, hvað er margir bændur eftir, það vélarnar auðvitað tóku vinnuna af þessu fólki. Nútíma fiskiskip bara verksmiðja sem þarf ekki nema svo marga í vélasalinn eða vinnslusalinn og bændur með það saman með traktorana sem langt síðan Kannski sjálfur sér ekki skynsamlegt að vera á móti tækninýjungunum því að ef það verið að létta erfiðisvinnu af fólki en ef það verður einhvers konar réttlæti samt að vera til staðar til þess að erfiðisvinnan lendi ekki þá bara annar staðar og líka væntanlega eins og varðandi einmanaleika sem við höfum rætt hérna við Rauða borðið hvar er þessi risamálhöld og þessi gervigreindar vélmenni geta þau raunverulega þegar þau spjalla og þegar þú spjalla við ískápurinn þinn og ryksuguna Já, ég spjalla alveg við ískápurinn og ryksuguna Verður þau minna einmana? Það svona Nei, ég var hann út á Spáni í sólríkum garði og spurði vélmenni ég var svona að prófa rökheikina líka hvernig skilur hún húmor og ég spurði hver munurinn á fíl og ég fekk langt svar tilbaka fræðilegt og ítalegt og greinagott nema að hún skildi ekki þetta gamall brandari hver munurinn á fíl hann hvorki hneggjar þannig hún gaf sér bara forsendu hver munurinn á fíl og hesti munurinn á fíl og hesti sá að þótt báði sig með fjóra fætur hún hefði þekkt brandarann? Nei, hún þekkti ekki brandarann, hún skildi hann ekki hún skildi ekki að ég sleppti úr seinna liðinu en fyrst hún fór að tala hvest og svariði brandarann með hneggjar þá heldur maður fyrir sig hvort að hún hefði hvort einhver hefði hent þarna fötu af gömlum bröndurum inn í risamálhöldina. Segð mér aðeins með hvað svona siðferðisstaða rithöfundarins ef við tölum og höfundana og útgefandana ef að það kemur þetta hvað það áætlaða samþykki sem mann finnst ætlað samþykki það bara til í lögum líffæragjöf þannig að þetta er ekki löglegt Þetta er ekki löglegt? Nei. Og það komið í ljós eða? Samkvæmt mínum heimildum og þá liggur það alveg ljóst fyrir En þannig sem sagt þannig að raunverulega hafa kannski mjög margir höfundar ekki svarað þessum pósti eins og þú segir þegar kannski ekki nefnt að lesa bréfið og þannig að þar með er kannski stór hluti íslenskra bókmennta, samtíma bókmennta inn í þessari risamálheild. Það er auðvitað slæmt ef að það er ólöglegt og ef höfundaréttamál eru öll í ólestri en hins vegar getur maður ekki ímyndað sér að það sé svolítið þá gott að það séu þá jafnvel góðar bókmenntir þarna líka en ekki bara eitthvað nýna nasista röfl. Er ekki auðvelt að höfða til dæmis höfunda, viltu ekki leggja eitthvað til mál heildarinnar, þetta er okkar samíl og þetta er maður vill auðvitað íslenskunni allt til besta og maður vill en hættan kannski svo sem var ekki ljóst þá að það er hægt að það er svolítið vinna að stela bókum eða stæla þeir og það er ekki nýtt fyrsta bindið af Don Quixote kom út og síðan líka 10 ára til annar bindið kom út í millitíðinni að einhver tekið sér til og falsa seinna bindið af Don Quixote þá var það mjög vinsælt út á vinsældir fyrra bindisins en það var rosalega vinna en nú getur maður og það er alveg reyndar 20 ár frá því ég var með þýðingaforrit og skellti Don Quixote
inn í hann og ýtti á þýða og það var þýtt á 10 sekúndum á ensku, af spænsku yfir á ensku, og mjög illa þýtt. En ég er kannski hættan að þegar eru farnir að birtast, þegar eins og bandarískur rithöfundur lenti í kona, að þá birtist allt í einu bók eftir hana á Amazon sem hún kannast ekkert við og það er já, veist, ég meina það er, og síðan er auðvitað hættan við myndvinnsluna og tónlistarforritin. Þú getur fengið, það er tækið að sem þú getur fengið Drake og Eminem til þess að skrifa bara texta og svo lætur tónlistarforriti búið til takt og eitthvað svona rytma og síðan rappar Eminem onni og þú heyrir engan mun á eða Drake og þú heyrir engan mun á raunverulega manninum og síðan er þetta hættan við falsfréttir að það er munu, þú getur látið hvert sem segja hvað sem núna með mynd í dag. Það eru svona örsmáir agnúar, fólk er stundum með aðeins fleiri fingur en það ætti að vera með og svona sérkennilega óljósar villur sem eiginlega bara þarf sérstaklega auga til að sjá og ég hef ekki það auga. Hvað eiga rithöfundar finnst þér svona, eða hvað finnst þér sem rithöfundur? Ég er búin að segja mig úr risamálfinu. Þú ert búin að segja þig úr henni? Já. Og var það ekkert, en hvernig var það hægt þá? Það fylgdi bréfinu, þú getur bara flettið upp í tölvupóstunum hjá þér, það fylgdi bréfinu netfang, þar sem maður gæti sagt sig úr Já, gerður það á sínum tíma þegar þú fékkst bréfið? Nei, ég gerði það bara seinna þegar möguleikar þessar tækni fóru að koma í ljós sem ég vissi ekki af og fólki sem þróaði risamálflutina vissi ekki heldur af. Þannig að mér finnst að rithöfundar eigi að fara varlega í það að setja bækur sínar ofan í þessa risamálfeld vegna þess að þeir eru, eftir því sem ég síðast frétti, það var ekkert mál að fjarlæga bækur mínar, það var eitthvað smáræði úr bókum mínum. Þau eru enn að vinna í því. Það þýðir að þau skvettu föta vatni í sjóinn og þau að kafa í höfninni að leita að þessu vatni. Það er vonlust. Þau munu aldrei en þau hefa ekki. En á hvaða forsendum, Hermann Stefánsson, ákveður þú að afturkalla leyfið eða samþykja ekki þetta leyfi sem að þú telur að hafa verið ólög? Gerur það á svona lagalegum forsendum, siðferðislegum forsendum? Já, lagalegum vegna þess að þetta leyfi er kólólöglegt og þú getur ekkert ef það sama ætti við ætlað samþykja önnur svið tilverunar og rétt ímyndaður hvernig það myndi enda. Þú getur ekki gert ráð fyrir ætlað samhengi að þú segir ekki neitt. Það er bara samhengi og það er ekki, ég vildi það ekki og svo er maður hræddur við tækni. Þegar kemur í ljós hvað hún getur gert margt rosalega gott. Hún getur líka, ég er ekkert viss að vélmennin muni taka upp á því að drepa mannkynið í náinni framtíð, en mér þætti það mjög skynsamlegt af henni svona loftslagslega séð. Þá er það rökrétt, hvert er meinið? Það er mannkynið. Það er mannkynið og það væri, já og svo bara með falsanir og eftirlíkingar. Vill maður er það gott og vill maður endilega ljá því, ég held að rithöfundar eru þá þeir einu í þeirri stöðu að eiga kannski ekki að vilja hafa texta sína í risamálfritinni því að þeir eru með sérstakann höfundarétt og þeir lifa á því að vinna árum saman og það eru farnar að koma út bækur sem eru skrifaðar af gervigreind. Það
það dærast út, það eru auglýsingar og YouTube, það sem stendur, það sem einhver maður segir reynslu sína, ég byrjaði á að skrifa fyrstu bók mína og hérna, hún var bara 40 blaðsíður og tók mig alveg mánuð að búa hana til, en síðan kynntist ég gervigreindinni og hérna, nú ég ríkur maður. Það tekur mig 2 daga að búa til bók, og bara dælir hann einhverjum hugmyndum ofan í hérna, tækið og svo hérna kemur bara bókin tilbúin og hann setur hann á Amazon. Flest af þessu fer bara, það ekki eins og segir í auglýsingunni, og nú ég ríkur maður. Ég gef út 6 bækur á ári og það mók seljast en þannig að það ekki endilega spurningum hérna fjárhagslega hagsmuni heldur svona sæmd að hérna að vilja ekki endilega ljá þessu lið sem en þessi höfundur, það er kannski ekkit svona margir, þetta er dálítið nýr stíll þá af rithöfundi svona sem að já, hann er bara versmiðja sko já, heldur þetta sé raunverulega svona leppur, þar að segja þetta rithöfundar sem að snúa sér að gervigreindir svona eins og gjörningi einhvers konar og tala það sem eins og gjörning, eða þetta bara sem sagt, þetta einhverju sem að leika rithöfunda eða þannig? Nei, ég meina þetta þessi samkvæmt auglýsingunni, ég veit ekkert hvað sagt í auglýsingunni og hvað ekki sko, en ég meina það hafa alltaf verið til eftirhermur, svona epikónar í aldana rás og sem hafa hemmt eftir góðum listamennum. Það til góðu listamenn, svo til eftirhermur. Það hefur alltaf verið þannig en viljum við endilega gera eftirhermunum leikin of auðveldan, þannig að tæknin gerir það verkum. Ég veit ekki hvað eru til margar bjarkar eftirhermur en hérna þær þú veist, hérna já, hún gerir þeim leikin skemmtilega hérna erfiðan með því að vera aldrei að endurtaka sig, hún gerir aldrei það sama. Sagði mig Álfrún Gunnlaugsdóttir einhvern tímann að hérna hún er fyrirmynd allra íslenska listamenn að þess að hún gerir eitthvað sem gengur vel og fer ekkert að gera það aftur, heldur gerir bara alltaf nákvæmlega það sem henni sýnist. Þetta ættu allir að gera og ekki fóðra, eða þú getur notað sem listamaður gervigreind með einhvern hætti og ég þekki þannig fólk í myndlist sko, að hérna og ég hef mér sér gert þannig ég get ekki dreigið beina línu en ég fóðra forritið á einhverju, ég vil hafa þetta í stíl hérna Vermeer og ég vil þetta sýni rithöfund sem situr ofan á hafsbotni með skrifborð og hérna pennin hans kolkrabbi eða eitthvað sliðis. Þá kemur ógeðslega flott mynd sem ég ætti aldrei nokkuð séns í að gera nema hún skildi aldrei hvernig pennin gæti verið kolkrabbi, þannig að kolkrabbin var alltaf á sveimi einhvers staðar og sonur minn svona hefur málað, teiknað og málað alla ævi og hann sagði daginn, mér finnst aldrei fúlt að mér var alltaf langað til að vera málari, nú bara komið gervigreind sem gerir það bara fyrir mig og þá allir draumar mínir ónýtir. Já, en sko þetta einhverju lítið hugsað maður, þetta ef maður hugsaður þetta sé ekki stórfyrirtæki, eins og þetta svona pottur, þetta bara eins og undirmeðvitundin sem að Jung talaði þú veist að við eigum raunverulega öll hlutdeild, það einhver svona, það inn í okkar undirvitund eru allar þessar góðsögur sem að bara hafa verið til og skrifaðar og sagðar, öll þessi munnlega geymd einhvern veginn inn í okkur og við nálgumst hana bara með menningunni og móðumjólkinni og þessi risamálheld verður svolítið svoleiðis, mann getur síðan að sé mjög fallega, það einhverju sem maður notar mjög skapandi hátt og hérna setja ímyndunarafl sitt inn í og fá alls konar furðulegar myndir og svoleiðis. Nei, og svo líka til að hjálpa íslenskunni, til að hjálpa jáfnvel þeim sem maður get ekki tjáð sig vel, að þá eru þessir sem eru höfundar, vinna við það að orða vel og byggja upp góðar setningar, að þeir eru þá einhvern hátt að hérna, eins og í vega gerða hjálpa til, en þá kemur bara, en hvað, þá það bara, hvað það þá svona, hvað þá slæmt? Maður getur ekki séð hana bara fallega, maður getur séð hana sem þrekvirki, sem þetta fólk hefur unnið og fullt af fólki vinnur enn þann dag í dag við að þróa og í stöður í þróun, en eins og allar aðrar
tækninýjungar þá eru skuggalega hliðar og það hundleiðin þetta að vera alltaf maðurinn sem segja það eru skuggahliðar á þessu svona, maður vill ekki vera nöldurskjóða sko. Minna, það ekkert mála að hérna, nota hérna, gervigreind sér til hjálpar í listsköpun eða hverju sem og ef maður vill þá getur maður leikið sér með þessu hugmynd hvernig mennskan og vélinn rennur saman en það hefur alltaf verið í öllum Cyborgin sko. Já, Cyborgin, já. Þannig að það hefur alltaf verið í öllum vísindaskálskap, það er einhver innbyggð svona bölsýni, þetta fennir allt í fjandans. Nei, en ef við getum sett höndur, er það ekki bara kannski svo staðrind að þetta eru stórfyrirtæki, að þetta er raunverulega eign, þetta verður ekki okkar sameiginlega eign, að þetta verður, við höfum raunverulega við eigum enga hlutild í því að ákveða hvernig það er nota allir góðs eða íls, við missum einhvern veginn. Og þannig eru náttúrulega bara hugmyndir í sjálfu sér. Þú setur fram einhverju hugmyndir í bók og svo eru þær notaðar og einhver misskilur það og notar það allir góðs eða íls og þú hefur ekkert valdbeinleinis yfir því og þú ert að bara gefa út, það er bara orðið að gefa, þú bara gefur það út og þú verður bara að taka. En þannig er eitthvað annað held ég, er það ekki vegna þess að það er eiginlega bara fyrirtækja menningin og hérna, er það ekki svolítið það sem er grunnurinn? Og ég myndi segja að hérna, það eru fleiri fyrirtæki á Íslandi en bara Árnastofnun og þess batteri sem eru með svona talgreina. Það eru einkafyrirtæki líka og hérna þá getur og það bara í rauninni þú getur setið og þýtt bók og þú getur bara talað hann upp úr þér og setið með bók sem er engin munur á því og þegar Halldór Laxness þýddi Voltaire á íslensku á viku, hann var með ritara og hérna þetta er bara eins. Ekki smámunur en allavega ekki, þá ekki. Ritarinn er hraður, hann gerir villur sem er svolítið erfitt að sjá af því að það eru svo skrýtnar. En hvað er það þá? Ok, þetta getur bara verið gott og fyrirtækin eru kannski bara mjög góði sjálfur sér, það er kannski vitlaust hjá mér að það sé bara eitthvað spurningum að þetta séu einkafyrirtæki. Er þetta þá andvaraleysi þeirra sem er þetta lögfræðilegt atriði? Að rithöfundar ættu að, er þetta svona réttlætismál eða höfundaréttarmál? Er það aðalmálið? Já, það er það. Er það glæpamálið ef við reynum að finna svona hvað það er engin glæpur í þessu, þau bara, það var einhver fundur í RSI og ég nefndi nú ekki, ég sendi smá skilabóð sem voru lesin upp og ég benti þeim á vinsamlegasta og bara með þökkum fyrir allt þeirra góða starf og svona, það vildi nú svo til að þetta væri ólöglegt. Og það er þetta mál. Ef þetta rúmast ekki innan löggjafar okkar í höfundarétt þá gildir, hefur þetta leyfi ekkert gildi. Hitt er svo annað ef fólk kýs sjálft af fúsum og frjálsum vilja að gefa bækur sinni, þá er það bara því besta mál. Já. En nú eru margir rithöfundar, eða fleiri og fleiri rithöfundar eru einmitt lögfræðingar líka, en þeir kannski hafa ekki, þeir ættu að geta hjálpa þá rithöfundastéttinni að svona uppfræðast sín lagalega rétt, en það kannski er ekki það er ekki mikil meðvitund með að íslenskra rithöfundar verði að segja réttindamál og Nei, mér séð þannig að þeir eru einlega svona sérfræðingar í að kunna ekki atriði sem hver sem hefur verið unnið fyrir stéttarfélag eða verið í stéttarfélagi kann eins og bara fundarsköp og sem er bara svona reglur, rammi utan það að lýðræði fúnkeri eins og það á að fúnkera. Sé ekki bara spurt er ekki allir saman á því sem felur í sér ákveðin þrýsting á að þú sért sammála eða þú þarft hugur ekki til þess að vera eina manneskjan sem stendur upp og segir ég er ekki endilega sammála á því og þá verður engin samræða, engin lýðræðisleg samræða, það verður bara svona og lögfræðingar, það er eitthvað að lögfræðingum, þetta er sama greinin, lögfræði og hugvísindi og ritrýni og túlkun og þess að lögfræði er túlkun, lögfræði finnur ekki út fyrir okkur laga heimspekilega hver sannleikurinn
heldur hvað verður sannað eða hvað er sannanlegt að hafa gerst. Það finnur ekki út staðrendina, það oft bara ekkert hægt að vita hana, en það verður eitthvað sannað og mjög oft bara er dómurinn, veit maður þetta, en dómari svona sem hann ekki hann sjálfur þegar hann er í vinnunni, hann er fulltrúi lagana og hann ber að fara eftir lögunum en ekki því sem hann kannski einst inn í grunnar að sé sannleikurinn. En blaðamenn eru þessir sem að eiginlega hafa þá stöðu í dag að komast að sannleikanum. Frekar rithöfundar kannski og rithöfundar og blaðamenn í sammenningu og þetta ætti að vera svona teymisvinna með lögfræðingum. Svona, gagvart þessar, það væri allavega sterkur leikur eða það væri þarna ákveðið samræði í gangi og gagnrýnin samræða gagvart einhvers konar valdi gervigreindarinnar eða þessar risamálheildar sem við vitum ekki alveg, valdsvið mjög svona óljóst. Já, það mjög vítt eða sem og gervigreindin öll mjög víð, við erum ekki bara að tala þetta með rithöfunda algjört smámál með við aðrar siðferðislega spurningar sem koma upp í tengslu við gervigreind og til dæmis hernað. Það eins og til dæmis Íran var að senda flokk af drónum sem gerðu árás á Ísrael sem veldur því að Ísrael hyggst gera innrás í Íran sem það sem Biden alltaf að gera eða hann var búinn að lýsa því yfir. En þeir pössuðu sig að senda lélegustu drónana sína, þannig að þetta væri svona, þeir voru svolítið að sýna hvað Íran væri mikið herveldi. Meira segja lélegustu drónarnir okkar geta komist hérna yfir og gert þessa árás, sko. Þannig að og síðan eru Bandaríkjamenn með í smíðum, sko, sjálfstýrandi og orrustuflugvélar sem eru óttalausar og það vinna bestu orrustuflugmenn í svona loftorrustu mjög auðveldlega. Það taka þessa sveiflu fara aftur fyrir og hvolf sem miklu líkur á að drepi sig á. Það skiptir gervigreindina engu máli, hún vinnur á þessu. En þú að segja raunverulega kannski eða erum við komin að þeirri niðurstöðu að rithöfundar og allir raunverulega sem leggja eitthvað til eins og þessarar risamálheildar, þeim beri svona siðferðisleg skylda til þess að vera á varðbergi og vera vakandi gagnvart því hvað þangað fer inn og svoleiðis, vegna þess að þetta snúist ekki bara eitthvað sætan ískáp, hvernig hann talar og bókmenntir, heldur þetta geti farið líka að snúast stríð og við raunverulega áttum okkur bara ekkert á orsakasamhenginu, þannig að okkur beri bara að vera á varðbergi og vera vakandi fyrir réttindamálum. Er það ekki svona það sem við erum að gera? Og jafnvel standa með mennskunni svo sannleikanum verður svolítið leiðinlegt þegar gervigreindar bækurnar taka streyma út og hvernig þeir fara að því og það verður svona ég skrifaði smásögu fyrir nokkrum árum og spátum, ég sé ekki betur en hann sé búin að rætast alveg. Það verður bara fundin upp lesvélmenni sem lesa bækurnar af því að bóklestri fer hnignandi, það í beinu samhengi við Storytel að það að hlusta bækur og það furðulegt að þeir sem standa í bókaútgáfu sjáu þetta ekki, þeir að grafa undan sjálfum sér með því að gefa útgáfuréttin á annað form. Já, svo ég var að tala það hérna einmitt áðan að það virðist nú samt vera þannig að það færi bara vel saman. Það eitt útrými ekki öðru. Sem sagt, það þarf ekki endilega að vera hljóðbók eða rafbók versus ritmál. Þetta sé meira bara spurning að ef allir með skæði, hvort sem það prentara bóka eða hljóðbóka, ef þau eru svona, þau byggist á einhvers konar málamiðlun og bara einhverju svona móði,
það ekki? Það er alltaf, sko, það er ákveðna reglur í hljóðbókarlestri að þú skalt ekki leiklesa er ein af þeim, þú skalt bara lesa en eigi að síður þá kemur alltaf einhver túlkun með lestri og hérna það getur verið það er önnur upplifun að lesa bók en að heyra hana lesna og þar að ekki að þá eigum við batteri sem heita almenningsbókasöfn sem hérna er samfélagslega svona okkar og það má bara hérna setja hljóðbækur þangað inn og þá samkvæmt lögum og þá fá rithöfundar greitt eins og þau fá greitt út fyrir hverja lánaða bók. Af hverju erum við að fara út í eitthvað annað og einhver sænskur einkaaðili hérna á þetta svið sem er þrátt fyrir allt okkar. Þannig að rafbókasafnið sem við ræddum einmitt í dag, ef við styrkjum það, að þá losnum við raunverulega við mikið af þessum furðulegu álita, eða svona erfiðu álitamálum, siðferðislegu og líka bara kannski... Já, þróunin verður bara eins og í Danmörku, það sem ég skilst að flestir svona listrænir höfundar, eða hvað að segja, hafi bara sagt sig úr Storytel og það sé bara eftir ákveðin hópur sem er þá bara Storytel-hópurinn og hann græðir þá líka á því, þá fær hann betur borgað. En þess að ef ég þarf að borga Hermanni 10 krónur og Árni 15 krónur, þá er stendið náttúrulega ekkert í því, en það er margir svoleiðis, þá fá þeir bara sem kjósa þennan vettvang meira fyrir sitt efni, ég meina þess að metsöluhöfundur svona venjulegur, sem er venjulegan samning og Storytel fær kannski 300 krónur á ári, síðan er fólk sem á peninga og tekur bækurnar sínar upp sjálft og gerir aðra samninga, en þess að samningafrelsi á Íslandi og þeir fá miklu meira heldur en að hérna kapitalismin lætur ekkert að sér hæða, sko. Nei. En risamálhöldin ætti þá líka vera búa á einhverju svona almenningsbókasafni eða finnst manni sko og er á Árnastofnun, þannig að þetta eru... Já, mér finnst velkomin þar og þetta er alveg rétt hjá þessu fólki. Þetta er það sem þarf að gera til þess að bjarga íslenskunni. En þess að enskan, ég hef verið að tala það að hérna, mér finnst leiðinlegt hvað að sé ekki aðskilið sem sé annars vegar kynja pólitíska umræðan íslenska tungu sem er alls staðar eins. Ég meina að þú fer til Suður Ameríku og þá ertu með mjög mörg fornöfn eftir löndum bara og það er sama deilan í gangi og þetta er á Argentína eða Brasilia eða hvað sem er, þetta er ekki örtungumál eins og Ísland. Og meðan aftur á íslensku má líka fremur við bara héruð á Spáni eins og Galísíu þar sem stórt tungumál gerir innrás inn í lítið tungumál og gleypir það. Þannig að ég myndi vilja hérna, það er sitt hvort atriðið hérna, við munum ekki á Facebook leysa hérna, þannig að allir verði sáttir við kynja pólitíkina, það verða til andstæði pólar þar áfram og mér finnst oftast umræðan svona ekki leiða neitt sko og jafnvel að hérna transfólk og hérna og kynsegin fólk sé bara leitt á henni, það nennir ekkert að taka þátt í þessu sjálf, það er alveg gagnkynhneigt fólk sem er að hérna... En hvernig tengist það risamálhöldinni? Það man ég ekki. Nei, já, þú sagði ekki að láta þess að... Ég er að tala íslenska tungu, sko. Já, láta íslenska tungu, já. Þetta risamálhöldin er það sem þarf til að í varnarbaráttu íslenska tungu gagnvart enskum áhrifum sem, ég er ekkert heilagur, ég fer bara eftir hvernig skap ég er, hvers mikið ég sletti á ensku, en nú ert þú líka þýðandi, þú ert nú mikilvirkur þýðandi, ertu með þýðingu, ertu að vinna þýðingum eða bókum sem kom út núna fyrir jólin? Nei, ég hef ekki þýtt í svolítinn tíma, ég er með eina
svona sem ég langar að þýða. Ég fór svona að skoða hvað var að gerast í spænsku bókmenntum. Niðurstaðan var svolítið svo að það væri ekkert að gerast í spænsku bókmenntum. Það er svona suðuramerísk bylgja og það eru allt konur, eða mjög mikið konur, og það er eiginlega svona önnur bylgjan frá töfraraunsæinu. Fyrst kom svona svarið við töfraraunsæinu sem var Roberto Bolaño og hann talaði mjög illa töfraraunsæið og var endalaust að það með svona lista við lélega og höfunda, það var allt töfraraunsæið, men nú eru komin svona konur í yngri kantinum sem alveg sama, þær eru svona frjálsar undan þessu. Það eru bæði frjálsar undan og það þurfi ekkert að brjótast undan og í töfraraunsæðisins né og í Roberto Bolaño. Þær eru rebelar en ekki gagnvart því sem hefur gerst áður endilega. Og það er, ég veit ekki hvað saman það eru svolítið dystopíum og svolítið fríkaðir höfundar og skemmtilegir sko. En þetta hefur verið að koma út hjá Angustúru mikið og margt í þýðingu bróður minns, Jóns Hals. Þannig að við ætlum báðir að þýða saman til Sveblin og sem er eina af þessum höfundum. Og gervigreindin ræður illa við svona það er alveg hægt að spara sér sporin við, ég meina við sjáum hvernig gervigreindin þýðir bara með því að kveikja á texta á YouTube eða eitthvað sko. Já. Ég meina bara það að geta talað inn þýðingu og skrifast hún að það er held ég bara jákvætt sko. En þú segir að það sé svona rebelandi í suðuramerískum bókmenntum. Finnst þér vera rebelandi í íslenskum bókmenntum núna? Þótt við séum komin út fyrir svona umræðu efni dagsins, við kannski verðum að hittast bara aftur og taka íslenska bókmennti fyrir, en bara rétt í lokin. Ég veit það ekki, það er kannski til margar tegundir að rebelanda en mér finnst bókmenntirnar kannski þú segir mig algjörðan bobba. Já, ef ekki bara fresta þessu fram á haustið og segja þetta gott. Hermann Stefánsson, rithöfundur, ritstjóri og þýðandi, tónlistarmaður og eiginlega núna okkar sérfræðingur í Storytel eða svona réttindamálum höfunda gagnvart stórfyrirtækjum eins og Storytel og gagnvart stór fyrirbæri eins og risamálhildinni. Að bara þakka þér kærlega fyrir að koma og segja okkur aðeins frá hver staðan er. Ég held að veit ekkert af því að við vöknum og pælum aðeins í þessu og látum ekki bara yfir okkur gangu einhver svona ætluð samþykki, hvorki á þessu sviði né öðru. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Við vorum með þú, Björn, varst með svona umfjöllun vindmyllunar og það var tekið 2 viðtöl. Talaði fyrst við Björgu Evu Erlendsdóttur sem er framkvæmdastjóri á Landvernd og svo talaði við Höllu Hrund Lóadóttur sem er fráfarandi orkumálastjóri. Já, þetta er stærsta frétt vikunar og það verður allt vitlaust á næstu mánuðum og misserum. Tugir aðila, einkaaðila munu reyna að græða á vindorkunni. Það liggur ekkert fyrir, það er engin stefna, það er ekkert skipulag. Það er skipulag, það hafa ekki skipulag. Það var saman gert við fiskeldið. Það bara hafa enga reglur og svo bara koma einhverjir svona lukkurittarar og bara tróða sér út allt. Og svo á að setja reglur sem að styggir ekki við þeirra stöðu. Þessar 2 eru sammála að það sé verið að gera hlutina í rangri röð. Að veita fyrsta leyfið áður en stefnan er komin og það búið að hnoða þessu inn í einhvern farveg. Þannig að það er áhugavert og það má skilja ég mælum bara með því að fólk horfi sjálft á þessi viðtölu náttúrulega, en ég hef svona sagt það að það má skilja á henni Höllu Hrund að hún hafi ekki talið sig sem sagt hafa neitt val það að Orkustofnun yrði að gefa á þetta
þetta virkjanaleyfi núna áður en okkur stefna komin og í rauninni í andstöðu við hennar hugmyndir. Ég las það þannig. Við skulum bara hlusta á þessi 2 viðtöl. Fyrst kemur Björg Eva Erlendsdóttir frá Landvernd og svo Halla Hrund Lóðadóttir, orkumálastjóri. Já, við ætlum að ræða orkumál. Það urðu tímamót í gær þegar Orkustofnun veitti fyrsta vindorku virkjanaleyfið, getum maður sagt, við Búrfellslund við Vaðöldu í Rangárþingi ytra. Vindorka hefur verið bitbein í umræðinni hér í nokkur ár og við höfum fengið framkvæmdastjóra Landverndar til að ræða við okkur þeirra hlið á málinu. Velkomin Björg Eva Erlendsdóttir. Takk fyrir. Hvernig líður þér í dag með tíðindi gærdagsins? Mér líður sjálfur bara ágætlega, þakka þið fyrir. En þessi tíðindi gærdagsins eru sannarlega tilefni til þess að slá í og gefa í náttúruverndarbaráttu af því að þetta náttúrulega fyrsta leyfið í vindorku og það ótímabært að okkar mati þótt að það hefur verið farið eftir öllum lögum og akkurat þetta vindorkuver, við tölum nú ekki vindlundi en vindorkuverið þarna í Rangárþingi ytra að það sem sagt þá það fyrsta og hvað kemur svo? Það eru ótrúlega mörg svona orkuver á teikniborðinu og eiginlega bara eins og það sé ykkur svona hópbilun í gangi. Ísland verður bara eins og einhver nálapúði ef þetta gengur allt eftir. Já, ég heldur sé í kringum 50. Já. En þú segir ótímabær og byrjum á því að þú rökstyðir það. Já, það eiginlega bara þannig að Landvernd og margir fleiri líka hafa kallað eftir því að það verði einhver svona almennileg heildarstefnumótun vindorku á landinu og að okkar mati þá væri best að henni væri lokið áður en það farið að virkja. Já. Og það náttúrulega eitthvað sem við gerum oft ekki rétt Íslendingar, við bara framkvæmum fyrst og svo búum við til stefnu eftir á. Já, en í svona ofsalega erfiðu máli fyrir íslenska náttúru að þá væri miklu betra að heildarstefnan til mjög langs tíma væri tilbúin fyrst og það væri einhver svona sameiginlegur skilningur og vilji hjá þjóðinni eiga þessi orkuver að vera lítil og mörg, eiga þau að vera stór og mörg, eiga þau að vera bara út allt land. Já. Hvað eiga möstrin að vera há? Hvað getum við þolað af mörgum svona möstrum á sama svæði? Hvað með þau sjást langt að? Já. Yfirleitt þetta þannig að þetta sést mjög langt að. Já. Og ég held ekki að það sé eitthvað náttúrulögmál að þau þurfa að vera svona hátt í 200 metrar eins og víða áformað. Eru þau ekki cirka 150 metrar þessi möstur sem Jú, ég held að þessi séu cirka 150 metrar og það miklu hærra. Það helmingi hærra heldur en tilrauna vindturbínurnar sem eru fyrir ofan Búrfell núna. Já. Gnúpverjarhreppsmegin. Ég held að þær séu ekki nema 50 metra háar. Nei. Þannig að, eða 75 í mesta lagi, þannig að þetta og þau rísa ágætlega upp úr landslægin og sjást meðal annars úr Gjánni í Þjórsárdal. Já. Þannig að þetta eitthvað sem sést rosalega langt að og það þarf að taka með í reikningin. Erum við tilbúin í það? Við erum líka að selja Ísland eins og mesta ferðamannaland í heimi. Já, þannig við ætlum einhvern veginn að gera allt. Þér finnst þetta ekki fara vel saman að við erum að auglýsa víðernin og óspillta náttúru en svo verður sjónræn upplifun ferðalangana fyrir miklu áreiti. Ég ekki bara endilega að hugsa ferðalangana, ég bara að hugsa líka okkur sem búum í þessu landi. Já, hvað erum við tilbúin til þess að hafa fyrir augunum? En að þú nefndir sérstaklega ferðaþjónustuna, þá sér þið fram á að þetta getur verið. Já, ég bara bent á að þessi spaðar sem nú þegar snúast sjást til dæmis úr Gjánni sem að friðland og svona náttúruperla. Já, upplifun þín sú ég man fyrst þegar ég flög til Kaupmannahafnar og sá vindmyllurnar þar, það var forvitnilegt, það var, hvað þetta skrítið, en af því að náttúran eins og hún í
Danmörku ekkert svona mjög mikilfengleg, þá fannst mann þetta kannski ekki fara jafn illa þar eins og maður hefur ímyndað sér að gæti hendað hér í íslenskri náttúru. Sko, veltur þetta einhverju leyti á mikilfengleika og sérstöðu náttúru hvort vindmyllugarðar eru góð hugmyndið ekki? Sko það sem allt veltur á fyrir það fyrsta, það hvort það þörf á öllum þessum vindmyllum og hvort að þessi orkuskortur sem mikið talað sé þannig að við þurfum að leggja landi meira eða minna undir orkuframleiðslu. Ég veit að það tekst á það. Já. En sko hvað var það náttúruna? En síðan ef að það ætti að fara út í þetta, þá þarf að byrja á því að skilgreina hvar getum við hugsað okkur að hafa þetta. Eiga svona vindver að vera kannski bara einhver staðar upp á Grundartanga eða við álverið í Straumsvík eða einhver staðar þar sem mjög mikið rask fyrir. Og svo líka annað í þessu sem kom nú ágætlega fram í viðtölum í gær, bæði við Höllur Hund Logadóttur og líka Hörð Arnarsson, forstjóra Landsvirkjunar, að það þarf náttúrulega líka að huga því hvort að það þarf að byggja líka nýjar raflínur öllu þessu tengt. Já. Í akkurat þarna við Búrfell þá eru raflínuna til staðar og þetta einhvers konar framkvæmdasvæði fyrir. Já. Þannig að jöfnunarorkan sem líka mikið talað að það eru einhver hlutir sem ekki þarf að fara í þarna. Já. En hins vegar þetta í brún hálendisins og sést alveg gríðarlega langt að. Já. En svo á mörgum öðrum stöðum þá bæði sést þetta langt að, plús að það þarf fullt af viðbótar mannvirkjum, fullt af viðbótar virkjunum, fullt af viðbótar vegum. Já. Og ég bara veit ekki til þess að það sé búið að fara yfir alla þessa hluti þannig að það sé komin einhver almenn sátt, hvað þá kynning og samtal við fólkin í landinu hvernig þetta á að vera. Sko, vindur sennilega mjög misjafnlega mikill á landsvæðum. Á þess að ég hafi mjög mikið vit á því, ég ekki veðurfræðingur, en fyrst og fremst hyggurðu verið að einblína á hvernig þú færð mest út úr vindinum á hverjum stað, burtséð frá öðrum áhrifum, eða hvað ræður því þegar kemur að því að horfa til þeirra svæða sem að þeir sem að vilja virkja vind, hver þeirra óskalisti? Já, nú spyrð þú spurningarinnar sem að við ættum öll að fá svör við áður en byrjað. Já, og ég hef ekkert fengið svörin við þessu frekar en þú. Nei. Ég hef vissulega fengið svör það að það eigi ekki að hafa þessi vindorkuver á miðhálendinu sem nú mjög gott, en þau sem verða munu enga síður sjást þaðan. Já. Þannig að það bara mjög margt í þessu sem ekki búið að svara og ég alveg viss það að eins og þetta lítur út núna að þá ekki einhver svona sjónarmið það hvar best fyrir alla að hafa vindmyllur sem ráða því hvar fólk ætlar að fara í þessa orkuöflun. Það bara einhverju sem hafa komist yfir land eða sjá tækifæri til þess að geta kýlt þetta í gegnum einhverja sveitastjórnir. Já. Það frekar þannig. Já. Að þarna bara viðskiptatækifæri sem að bara allir og amma þeirra ætla núna að hoppa á. Einmitt. Og að því gefnu að sveitastjórnir samþykki þessar framkvæmdir, þá harla fátt sem getur stöðaðar. Sko þetta tiltekna vindorkuver búið að fara í gegnum heilmikið ferli. Já. Og maður sá það alveg að Halla Hrund, hún orkumálastjóri, hún varaði við öllu mögulegu í viðtali í gær og kallaði eftir stefnu, alveg eins og Landvernd hefur gert og það alveg hægt að taka undir allt sem hún sagði. Til dæmis að það þyrfti að liggja fyrir hvað þetta nota orkuna í, sem ekki og það þyrfti að fara yfir, gera þessa heildarstefnumótun. Hún kallaði eftir því, en enga síður gaf Orkustofnun út þetta leyfi og það virkar svolítið eins og að það hafi verið svona bara af því hún varð að gera það. Já, að hún sé jafnvel að gefa þetta leyfi sér þvert geð. Ég ætla svo sem ekki að segja hennar geð, en allavega sér hún að það þarf svona stefnu. Já.
Og þess vegna þá er eins gott að fólk fari bara að vítt landið að reyna að kynna sér þessi mál og reyna að hafa áhrif á hvernig þetta þróast. Vegna þess að annars þá verður þetta þannig að þetta kemur allt saman og það verður ekki aftur snúið og framkvæmdin er komin og langt. Enginn hefur samþykkt hana nema einhverja sveitarstjórnir og þá setjum við bara uppi með það að gera stefnuna eftir á og það vill landvernd ekki. Nei. Ég tók eftir mjög miklu þetta nú meira svona komment heldur en ég sé að byrja það að bregðast við því. Ég tók eftir mjög miklu áherslu mun hjá til dæmis Katrínu Jakobsdóttur sem þá var forsætisráðherra þegar ég var einu sinni að vinna sem blaðamaður fyrir Fréttablaðið og vindorka hafði verið til umræðu á ríkisstjórnarfundi og ég kom með upptökutæki og spurði annars vegar Bjarna Benediktsson og hins vegar Katrínu Jakobsdóttur spurninga út í vindorkuna sem þá var alltaf svona heitt mál í samfélaginu og þá voru átt okkur á því hvað það gæti orðið víða. Ég man að það var ekkert líkt með svörum þeirra tveggja þóttu væru í sömu ríkisstjórn. Bjarni virtist mjög spenntur, mjög peppaður fyrir þessu, sá eiginlega ekki þessu fyrirstöðu en Katrín talaði mjög mikið mikilvægi þess að regluverkið yrði í lagi, það yrði farið varlega, hún virtist velta mjög fyrir sér endalínunni á meðan Bjarni virtist bara vilja stökkva á þetta allt saman og síðan hafa verið sagðar alls konar fréttir svona hvaða menn eru þarna baki fjárfesta og annað og manni dettur í huga þetta getur orðið svona dálítið stjórnlaust íslenskt viðskipta ævintýri sem einmitt ekkert það sem fólk veltir ekki fyrir sér afleiðingunum heldur það bara stokkið að stað mjög mikla framkvæmdir sem geta fylgt þessu hellingur af hjólum sem snýst, jú, það koma peningar en nú veit ég ekki hvað sko hefur þér sýnst í landvernd að það sé von á einhverjum svona við sáum umhverfisráðherra í vor leggja fram frumvörp sem að í rauninni veittu sveitarstjórnum aukið vald til að ráða sínum ráðum. Hefur þér sýnst sem ríkisstjórnin aktíft sé núna þessi einhver samstæða innan hennar að fara í næsta fasa þessara mála? Næsta meinar þá að greiða götu vindorku fyrirtækja yfirleitt á öllum þessum 50 heiðum sem að... Já, af því að sko ég að vitna í það að ég fann að þarna voru mjög skiptar skoðanir inn í ríkisstjórninni. Katrín var mjög á bremsunni, Bjarni var mjög á bensíngjöfinni og við höfum svona verið að bíða eftir því að fá að vita hvort verður ofan á. Já, ég held að það sé nú bara tölvert undir fólkinu í landinu komið, hvort verður ofan á, vegna þess að það sem við heyrum í landvernd er bara vaxandi áhyggjur fólks af stjórnleysi í svona framkvæmdum og fleiri framkvæmdum líka og að fólk fari langar leiðir fram úr sér. Það er aldrei nokkur lífsins leið að fá neina vitræna umræðu hvað á að nota alla þessa orku í. Nei. Og það er heldur ekki hægt að fá neinar almennlegar upplýsingar sko, hvernig á að afla jöfnunar orkunar og það eru þá bara ennþá frekari náttúruspjöll. Já. Þannig að þessi náttúruspjöll sem fylgja þessu þau eru bara ekkert kortlögð. Þetta er bara, það er allt landið undir meira eða minna og áhyggjur fólks landið kring eru mjög vaxandi og við sáum það greinilega við erum að byrja að kynna þessi svæði fyrir fólkinu í landinu og efnum þá til gönguferða svæðin og við byrjuðum á Grjóthálsi núna helgina og það komu 70 manns í 15 kilometra langa göngu. Það er nú bara tölverð fyrirhöfn og tekur heilan dag. Það er áhugavert. Og það er alveg greinilegt að fólk er ekki sama, eðlilega. Já.
og það eitt þegar að fólk að braska með banka og verðbréf og svona óefnislega hluti, en þegar fólk farið að braska með sjálfa náttúru Íslands án þess að fólk fái röndverist, þá segir fólk bara stopp og nóg. Og það trúir ekkit lengur hvaða bulli sem og bullinu orkuskortin þegar við vitum að við erum með dreifikerfi sem ekki búið að byggja upp. Þar eru stóru atriðin sem að hægt væri að nýta til þess að orkan verði notuð svo sem framleidd. Orkusparnaðarskýrsla kom út í fyrra, það voru nú bara 8%. Það eru líka miklu möguleikar. Sólarorka meiri slægur í henni heldur en áður var talið. Og það líka verið að skoða ölduvirkjanir þar sem eru kannski svona pínlítið eins og vindmyllur og hvolfi onni í sjónum. Sem það svona við fyrstu sýn. Hugnast hér til dæmis sjávarfalla virkjanir betur en vindorku virkjanir? Mér þykja að stórar vindmyllur svona huggulegri og það sem þær sjást ekki heldur en það sem þær sjást. Já. Og þetta var nú fest á báta, þannig að mér er sagt að flytja það til. Þannig að það eru bara til alveg ótal margir möguleikar í orkuöflun, jafnvel nýri orkuöflun, en við þurfum þá fyrst líka að finna út hver þörfin. Já. Af hverju ekki hægt að tala um það? Já. Ég myndist aðeins áðan á að margir hafa áhyggjur af þessum hópi sem að vill virkja að þetta sé kannski ekki okkar besta fólk og ef arður þá fara hann út fyrir landsteinana og svona menn eiga pínu erfitt með að koma þessu heim og saman. Á hinn bóginn þá vindorka í ákveðnum skilningi græn orka og maður skildi ætla að félaga eins og Landvernd hafi líka þá skildu að tala fyrir grænni orku. Eru það aldrei í vandræðum með ykkar sjónarmið gagnvart vindorku á Íslandi? Nei, við erum ekki neinum vandræðum með það. Og ég veit ekki af hverju okkur ætti að bera skylda til þess að tala fyrir grænni orku bara út allt og alls konar og án þess að við vitum orku þörfina, okkur ber ekki skylda til þess að tala fyrir orkuöflun inn á markaðskerfi. Og sæmilega svona bara einhugur innan Landverndar. Okkur ber skylda til þess að verja náttúruna og það það sem við erum að reyna að gera. Já. Og við erum að reyna að gera það með fólkinu í landinu. Já. Og ég skynja ekkert nema samhljóm með okkar sjónarmiðum í þessu. Nei. Vegna þess að þetta eins og einhvers konar áhlaup á náttúru Íslands. Já. Það það sem það og það enginn sem komin til með að segja það að þetta verði einhvern veginn skipti sköpum fyrir atvinnu uppbyggingu út allt land, sjálfbæra græna atvinnu uppbyggingu eins og alltaf sagt. En það eru bara klísjur. Við höfum bara séð það í öllu tilliti. Fáum fyrst á hreint hvar þarf orku og í hvað. Svo getum við farið að tala skyldur til þess að tala fyrir einhverju eða ekki. En ef við reyna að kreista út úr svona spekulatív svör, hvað heldur það að liggi til grundvallar þessum mikla áhuga að reisa hér 50-60 vindorku garða? Sérstaklega ef það ekki hvínandi orkuþörf. Hvað erum við að tala? Hverjar eru ástæðarnar fyrir þessu áhlaupi eins og þú kallar það? Ég held bara að þegar að fólk sér einhver eigir vonum að geta sett af stað arðbæran business þar sem að regluverki ábótavant, að þá hleypur fólk augljóslega til í það. Og Norðmenn eru nú búnir að kannski klára svolítið sitt heima fyrir og horfa á fjárfestingar hér til dæmis. Norðmenn, Frakkar, fleiri og fleiri. Ég meina, hér mikið af landi og þess vegna, og hér mikið af landi og lítið af regluverki og þá mjög þægilegt einmitt að fara hingað. Mér finnst þú svolítið vera að lýsa Íslandi eins og frumstæðu þriðja heims ríki sem einmitt bara auðvelt að ná fram ekki góðum vilja. Nei, en við erum ekki frumstætt land og við getum alveg spýtt í lófana og sett almennilega reglur, haft gagnsæi, haft lýðræðislega opna umræðu, við getum það vel. Já. Og ég hef alla og fulla trú á því að það verði líka gert. Já. Og ég hef alveg trú á því að þessi ríkisstjórn, hún ætlar ekkert að gefa einhverjum
innrásarmönnum Ísland. Nei. Enda af hverju ætti hún að gera það? Ég bara trúi því og treysti að það verði fljótlega settar mjög góðar reglur og það verði stíð og bremsuna þanga til. Já, við höfum séð sko ákveðin vanmátt getuleysi íslenskra stofnana til dæmis í slagnum á Vestfjörðum, sjókvíaeldinu. Það viðurkennt af hálfu starfsmanna, jafnvel bara forstöðumanna stofnana að þeir geta ekkert gert ef framkvæmdi farin á stað þá sé ekki hægt að stöðvana jafnvel þótt hún sé ólögleg en það eina sem hægt sé að gera það sé að setja einhverjar dagsektir á sem eru kannski bara pínlítið brot af þeim hagsmunum sem að brotamaðurinn hefur að því að stökkva af stað. Ég held að séu mjög margir sem eru ekki mjög bjartsýnir á það sem að þú segir að verði vonandi, að hér verði sterkt, hér verði tekið upp gott regluverk og við getum treyst því að sagan endi vel fyrir náttúru Íslands og íslenskan almenning. Ég ætla bara að leyfa mér að fullyrða það. Já, minna þið, fólk getur alveg efast, en það er nú þetta sem við viljum samt öll. Já. Og til þess eru nú mistökin að læra af þeim. Já. Við höfum gert mistök og allir vita það. Allir vita að við höfum haft atvinnugreinar sem hafa vaxið allt og hratt. Já. Og undan reglunum. Já. Og það er rosalega mikilvægt að nákvæmlega þetta vaxi ekki of hratt og undan reglunum. Já. Og ég vil bara segja vaxi bara ekki neitt á undan reglunum. Þannig ætti að vera. En ef að fara aftur til dæmis tímans þegar Kárahnjúkavirkjun var ákveðin, það gerist allt bara nánast á einni nóttu, óbúslega hratt. Það er regluverk en það er bara sveigt af þörfum þeirra sem að vilja virkja og ráðherra grípur inn í eftir að ein stofnun hefur sagt eitthvað og sagt nei, þetta er ekki góð hugmynd. Pólitískur vilji hlýtur að ráða óbúslega miklu í þessum efnum og þessi ríkisstjórn við vorum að reyna að velta því fyrir okkur áðan hver hennar vilji væri, en hyggur þú til dæmis að þegar við göngum að kjörborðinu eftir rúmt ár, erum við þá meðal annars að kjósa náttúru Íslands og orkustefnu og vindorku og betra regluverk? Já, við þurfum nú eiginlega að drífa því fyrr, sko. Já, við höfum ekki tíma til að bíða. Nei, mér finnst við alls ekki hafa tíma til þess að bíða eftir kosningum eftir heilt ár. Nei. Til þess að koma böndum á þetta, það þarf að gera það strax. Já. Og ég vona bara og treysti því að stjórnmálin vilji það líka og þau munu skynja þrýsting frá almenningi það. Já. Sem er líka alltaf nauðsynlegur út af því að stjórnmálin verðast svona betur móttækileg fyrir þrýstingi frá fjársterkum hagsmunaaðilum heldur en einhverjum Jónum og Gunnum. Jú. Þannig en nú þurfa þau aðeins að bara hugsa sig að því að það er einhver mikil svona alda að fara af stað og maður finnur það að áhugin fyrir þessu er farin að minna svolítið á náttúruverndarstemninguna fyrir Kárahnjúka. Fólk er bara óttaslegið út af öllum þessum áformum. Já, og það nær út fyrir raðir hefðbundina félagsmanna í landvernd, finnst þér? Það nær langt út fyrir þær raðir. Já. Mér finnst áhugaverð þetta sem ást að tala áðan heiðarnar og göngurnar, verður framhald á því hjá okkur? Já, við erum bara skipuleggjaða núna, þannig því miður get ég ekki auglýst næstu göngu hér í þessum þætti því að það er ekki búið að ákveða stað og stund. Já. Hins vegar var þessi ganga sem við fórum Grjótháls núna á sunnudaginn, hún var nú það falleg og merkilega, ég hefði bara helst viljað fara aftur á morgun, sömu leið. Já. Og það voru náttúrulega líka mjög margir sem mista af þessu. Já. En þetta var alveg, þar sá maður bara svo glögglega hvað við eigum mikið af ósnortnum víðernum ekki bara upp á miðhálendinu. Það er bara rétt, þú getur hort niður á veginn, þjóðveg 1 og svo í hinn áttina eru bara algjörlega ósnortin náttúra. Já, og kannski verður bara gengið fram í norðan stórrið í vetur? Já, auðvitað. Já. Ég meina við göngum bara þegar spáin er góð. Einmitt. Kannski ekki stórrið því þá sjáum við ekki neitt. Engin bilbugur. Nei. Og auðvitað göngum við þótt að sé vetur. Já, einmitt. Þannig að þú boðar vakandi aðhald og
og lýsir eftir því að skynsemin verði á borðinu í hvað varðar vindorku garða á Íslandi. Já, og ég alveg viss að það verður þannig og að almenningur krefst þess. Já, við vonumst til þess að bjartsýni þín verði ofan á. Þakka þér fyrir komuna, Björg Eva. Jú, takk sjálfur. Og kannski ágætt að bæta því við svona í lokin að Halla Hrund Logadóttir á leiðinni til okkar en sennilega ekki fyrir á morgun. Allt það besta ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Já, það hefur ekki farið fram hjá ykkur hlustendur og áhorfendur góðir að það eru tíðindi í vindorkumálum Íslendinga. Orkustofnun hefur gefið leyfi fyrir fyrsta klasanum, ef maður getur sagt sem svo, við Vaðöldu í Rangárþingi ytra. Við vorum hér í fyrradag með framkvæmdastjóra Landverndar sem var mjög skeptísk á þessi áform og boðaði mikla andstöðu, sérstaklega ef vindmyllugarðar munu spretta upp eins og gorkulur. Einhver sagði að Ísland myndi líta út eins og nálapúði ef öll áform vindorkugarða út allt land næðu fram að ganga. Þannig að þetta eru mikil tímamót. Við vitum ekki alveg hve langt verður gengið, en einn þeirra Íslendinga sem getur hjálpað okkur að skilja það orkumálastjóri. Halla Hrund Logadóttir, velkomin til okkar. Takk fyrir. Þetta búið að vera bitbein. Náttúruverndarsinnar hafa verið skeptískir á ekki síst hinn ósnortnu svæði og það hefur ekki orðin einn sátt á meðal held ég íslensku þjóðarinnar hvar væri best að koma þessu fyrir. Leið þér þegar þið tókuð ykkar ákvörðun núna fyrir nokkrum dögum eins og að þú staðir fyrir 2 kostum illum? Það í raun og veru þannig að ákvörðunin að setja þessa kosti, þennan kost og líka lundin eða virkjunina sem við Blöndu, að setja þær í nýtingaflokk. Hún tekin af Alþingi og hún tekin fyrir nokkrum árum síðan. Þannig að við erum að tala í raun og veru ferli sem mótað af þeirri pólitísku ákvörðun. Já. Ég held að það sé mjög mikilvægt að hugsa út í því að þegar við hugsum öll verkefnin sem eru á kortinu, sem eru mjög mörg, hátt í 40 verkefni, að þá það pólitísk ákvörðun í gegnum ferli rammaáætlunar hvað verður sett í hinn svokallaða nýtingaflokk. Og það sem sett í nýtingaflokk í gegnum Alþingi, það það sem fer síðan í leyfisveitingar hjá stofnunum hins opinbera, hjá sveitafélögum og annað. Já. Þannig að stóri punkturinn í ákvörðunartökunni í raun og veru það sem sett í nýtingaflokk í vinnu Alþingis. Ef við skiljum rétt þá höfðu þið þá ekkert val? Í raun og veru ef að verkefni uppfyllir öll skilyrði laga og skilyrði laga snúast meðal annars hvort að verkefnið hafi farið í gegnum skipulag hjá sveitafélagi, hvort við séum að tala að Landsvirkjun í þessu tilfelli og Landsnet hafi náð saman. Það eru ákveðin skilyrði sem að leyfi þarf að uppfylla og þegar að leyfi uppfyllir skilyrði eða umsóknum leyfi uppfyllir þau skilyrði að þá ber stofnunni að veita leyfið. Já. Þannig að þess vegna reynir svo mikið á stjórnmálin núna þegar við horfum á þessi þennan fjölda verkefna sem í undirbúningi allt land. Já. Þá mun reyna svo mikið á stjórnmálin að hafa sterka sýn á það hvernig þessi orkugjafi eigi að byggjast upp á Íslandi. Já, eitt ágefnið það að margir í hópi almennings vilja gera greinamun á þeim ákvörðunum sem að Landsvirkjun telur góðar og svo öllum hinum sem vilja stökkva stað utan. Ef þú fer nú bara aðeins yfir það með okkur svona kannski lagalega, getur hver sem bara riggað upp vindorkugarði með því einu að semja við sveitarfélag sem kannski skítblánt og vantar bara aðeins súrefni til þess að halda áfram að borga laun starfsmönnum sveitarfélagsins, semur illa af sér, kostar okkur
útsýni, kostar okkur skert útsýni þegar þetta sprettur upp í miklum hæðum, hefur neikvæð áhrif á ferðaþjónustuna. Hvernig er þessum málum háttað, munurinn á þessu tvennu? Það má segja að þetta fjölbreytta eignarhald sem að birtist í Vindorkunni, þetta eru langflest einkaaðilar sem eru á bakvið þennan fjölda verkefna. Já. Það er í raun og veru afleiðing breytinga á regluverkinu í tengslum við Evrópulöggjöfina sem var að innleiða 2003. Þannig að við erum að sjá hann veruleika í tengslum við þær breytingar og ég held kannski að fólk hafi ekki áttað sig á því á sínum tíma að innleiðing á orkupakkanum myndu fylgja þessar breytingar á umhverfinu. Og bara okkur skylda til þess að innleiða þetta? Já, það er í raun og veru hluti af því innleiðingaferli en vissulega er það síðan Alþingi sem að ákveður hvar á landinu það á að nýta þennan orkugjafa og þannig að það er töluvert mikil stýring sem að þingi getur haft í gegnum það og ég held einmitt að þetta séu nokkrar ólíkar spurningar sem að munu koma til með að brenna á fólki. Eitt er það varðandi eignarhaldi því að það er alveg ljóst að hingað til hefur það verið þannig að við erum að fá ábata af verkefnunum bæði í gegnum auðvitað nýtingu og orkunni en líka í gegnum eignarhaldið og við eigum arðinn sem að fellur til. Arðinn sem fellur til og líka eignarhald á auðvitað þessum innviðum eins og við eigum núna í gegnum bæði fyrirtæki eins og Landsvirkjun en líka sveitafélögin eiga eins og Orkuveitan eiga sínar virkjanir. Þannig að spurningin mun eflaust snúast það hvernig ábati skilar sér til samfélagsins ef að eignarhaldi ekki opinbert. Það er ein spurning sem að ég tel að muni brenna á fólki. Síðan eru aðrar spurningar eins og bara hreinlega staðsetningu því að þetta eru stór mannvirki. Þetta verkefni sem hér ræðir, þetta er 150 metrar í fullri efstu stöðu og það má gera ráð fyrir að verkefni geti verið með vindmyllum sem eru kannski alltaf 200-250 og þannig að það er augljóst að þetta hefur áhrif á umhverfi með nýjum hætti. Þú þarft náttúrulega bara mjög öflugt sprengiefni til þess að sprengja undirstöður leið fyrir þetta er mjög mikið rask. Hefur töluvert mikið rask, veglagning og annað og þetta annars konar umhverfisáhrif heldur en til dæmis vatnsafl og jarðhiti þar sem áhrifin eru staðbundnari, þú sjást minna þannig að það verður áhugavert að sjá núna ef að raunverulegt verkefni er á Íslandi, hvernig fólk mun horfa á þennan orkugjafa í samhengi við aðra kosti. Já. Og þannig að ég held að þetta séu svona dæmi spurningar sem að munu brenna á fólki, skipulagsmálin og eignarhaldið og fleiri atriði. Þetta eru auðvitað auðlind, þetta er ný auðlind ef svo má segja sem að er góð á Íslandi, það er að segja gæði vinds á Íslandi eru mikil og það er líka ástæðan fyrir því að svona margir er að sækjast eftir því að nýta auðlindina því að gæðin hér á landi eru kannski svipuð og þau eru á hafi á mörgum öðrum stöðum. Þannig að tækifærið er að horfa á hvernig hægt er að nýta þennan orkugjafa en gera það með skynsum hætti og hafa þessa langtímasýn. Það sé lykilatriði. Þar komum við að gagnrýni landverndar. Þau segja að það vantar stefnu. Af hverju erum við að samþykkja fyrsta vindorkugarðin áður en stefnan er komin? Já, það er hinn stóra pólitíska spurning því að núna í raun og veru er verið að fylgja bara þeim lagaramma sem til er í landinu og þetta verkefni er tekið eftir honum. Ráðherra orkumála hefur verið að láta vinna ýmsa vinnu í gegnum starfshópa og það átti að leggja fram stefnu og vinna hana á Alþingi. Og ég get tekið undir með Landvernd og fleiri aðilum. Ég held að allir sjáu að það sé mikill hagur í því að við séum með heildarstefnu. Líka af því að við erum að tala að þessi verkefni, ef það er ekki heildarsýn, að það verða svo mikil deilur á svo mörgum stöðum. Þannig að tímaröðin er röng? Í raun og veru kannski má segja að núna sé sérstaklega mikilvægt að
klára þetta og þá má deilum það hvort að þetta verkefni hefði átt að koma síðar. Ég myndi segja víst að þetta verkefni komið svona langt að kostirnir við það séu kannski að ef að þetta verkefni næra rísa áður en ákvörðun önnu verkefni eru tekin, þá kannski verður umræðan aðeins raunverulegri. Af því að núna erum við dálítið að horfa á þetta abstrakt. En getur ekki líka gerst að allir vanda sig mjög vel við þetta verkefni og það verður litið til þess sem einhvers konar fyrirmyndarmódels. Svo koma bara sóðarnir og svo koma skussarnir og það verður bara sóðaskapur í þessum business seinna og þá var búið að leggja línunar, það var búið að búið til almenningsálit sem var jákvætt gagnvart þessari framkvæmd því að þar voru menn að vanda sig en verður ekki endilega forspá það sem koma skal. Þarna mun auðvitað reyna á regluverk að það sé í lagi og eftirlit og annað. Þannig að vonandi verður það nú ekki. En ég held aftur að eins og staðan núna því þú varst að spá í hvernig svona verkefni komast til framkvæmda, að þá það vissulega þannig að það nánast svo einfalt að þú getur tilkynnt inn kost til rammaáætlunar án þess að tala við landeiganda og það alveg augljóst að það ekki farsælt. Að við horfum bara ímyndum okkur sléttur í sveit ef að það á að fara að ná sem flestum undir verkefni, það alveg augljóst að það verða svo mikil átök manna á milli að það ekki farsælt fyrir geiran heldur því að átök kosta samfélagi mikla peninga og hafa líka neikvæð áhrif á þessi verkefni. Þannig að ég held að það sé hagur allra, orkugeira, náttúruvandi sinna, Íslendinga allra, að þarna sé mjög skýr framtíðarsýn. Og við höfum talað fyrir því í Orkustofnun að þetta sé ekki bara framtíðarsýn vindorku á landi, heldur líka vindorku á hafi, því að það eru líka möguleikar þar. Og við erum svo heppin á Íslandi að hafa ólíka möguleika. Sum lönd hafa ekki jarðhita og vatnsafl og við eigum að geta verið klók í því að velja okkur skynsama staði fyrir orkuverkefni en ekki vera bara að hugsa sem flest verkefni, heldur að vera klók í dreifingu þeirra og hvaða tegund hentar best á hverjum stað. Já. Maður velti því fyrir sér þegar maður heyrði Hörð hjá Landsvirkjun segja að vindorkan yrði þriðja meginstoð. Landsvirkjun þá náttúrulega hann að tala jarðvarma og fallvatnaorku sem hinnar tvær. Maður velti því fyrir sér ertu aðeins á undan okkur þarna sjávarfalla orka þurfum við að hvað maður að segja setja merki miða nú þegar og meðan við vitum ekki meira og meðan þetta allt svona óljóst þurfum við að ýta vindorkunni þarna upp að við hlið jarðvarma og fallorku má ekki alveg spyrja sig hvort hann sé ekki svolítið brattur? Ég held að það sem verið að ræða að vindorkan þess eðlis að hún getur spilað ágætlega með til dæmis vatnsaflinu því að á veturnar að þá blæsvindur meira og það minna í lónum og á sumrun þetta öfugt. Þannig að tæknilega séð getur þessi orkugjafi nýst ágætlega. En það kannski eins og með allt annað, það þarf að útfæra það vel. Og ef við erum að tala mjög mörg verkefni sem að byggjast upp á skömmum tíma, að þá hefur það áhrif á það sem að kallast jöfnunarorka, sem það að vindurinn blæs ekki alltaf. Þannig að það hefur líka áhrif á fjárfestingar í kerfinu og svo framvegis. Þannig að allt þarf að spila saman. Þannig að ég held vissulega að vindorka geti orðið hluti af kerfinu en eins og með alla okkar orkusögu þá þarf svo uppbygging að gerast í skrefum og lærdómur að fylgjast með. Það var ekki þannig að hér byggðust upp það voru ekki veitt leyfi fyrir tugum virkjana í vatnsafli samtímis. Nei, og má ekki alveg spyrja sig hvort við höfum ekki gengið og langt. Ekki að kólna í geiminu fyrir neðan okkur? Erum við ekki nálægt rányrkju? Í raun og veru held ég að við séum nú svo ótrúlega heppin að hafa gríðarlega mikla möguleika
á Íslandi til að þróa ekki bara þessa tegundir orku, heldur líka vera fjölbreyttari, horfa meðal annars á sólarorku, horfa á sjávarföllin eins og vinur okkar í Færeyjum, þannig ég held að við séum í einstakri stöðu. En við hefðum ekki mátt ganga lengra í nýtingu jarðhitans og hraðar en við höfum gert. Við erum allavega sammála það væntanlega. Það skiptir máli á svæðum sem að mæðir mikið á að gera það með sjálfbærum hætti, því annars fellur í raun og veru framleiðslu geta svæðisins og það getur haft áhrif á bæjarfélög sem að treysta á húshitun og annað. En ég held að stóra spurningin muni alltaf, ég nefndi áðan spurninguna staðsetningu, ég nefndi spurninguna eignarhald, síðan mun þriðja spurningin sem hefur mikið verið í umræðinni snúast meira og meira það í hvað orkan nýtt. Já. Og það hefur verið bitbein lengi og ég held að það komið til með að verða áfram eitthvað sem að verður horft á. Já. Og til dæmis í Noregi að þá var það þannig að 70% af orku sem hefur komið úr vindorkuverum hefur verið nýtt í að stækka iðnað. Og af hverju það? Nú það að því að iðnaður eru mjög stöðugir kaupendur og geta gert langtíma samninga. Nú verið að horfa á í samhengi hér við orkuskipti og það mjög mikilvægt að útfæra þá löggjöf þannig að það sé hægt að tryggja að hluti þessar orku fari í markmið stjórnvalda. Já. Og ég held að fæstir kannski geri sig grein fyrir að það var áður þannig að það var farið í ákveðin verkefni fyrir ákveðin markmið. En nú erum við auðvitað komið orkumarkað, þannig að þú getur farið í mörg verkefni og þú verið með fullt af markmiðum. Já. En það sá sem að borgar besta verðið sem að fær orkuna og það ekki ríki lengur eða stofnanir þess sem hafa áhrif á þau kaup. Nei, þarna komin einhvers konar vísir að viltu vestri. Svo er þetta líka bara með klifun þess að hamra á orkuskorti. Það augljóslega hægt að andæfa þeirri staðhæfingu með ýmsum rökum. En mér langar aðeins núna að víkja aftur til þeirra framtíðar sína sem að margir að ræða núna, að ef spretta upp allir þessir vindorkugarðar eykur það líkurnar á sæstreng frá Íslandi til Evrópu? Já, það má segja að það hafi kannski eykur líkurnar. Það í raun og veru þannig af því að vindurinn blæs ekki alltaf að þá getur verið kostur að geta selt orkuna sæstreng. En það aftur stór pólitísk spurning því að bygging sæstrengs hefur margvísleg áhrif. Það þarf að ræða þar líka eignarhald. Ef við horfum á Nordnet strengin, til dæmis á milli Hollands og Noregs, að sá strengur í eigu Landsneta, eða sambarlega aðalega okkar Landsnet, beggja ríkjana. Það hefur verið rætt hvernig eignarhaldi ætti að vera háttað ef það lagður sæstrengur hér. Já. En svo það bara líka stór spurning hvernig þú ætlar að greiða upp sæstrengi. Því að þú þarft gríðarlega mikið magn af orku og hérna ertu komin út í kannski stærri spurningar áhrif slíks á iðnað í landinu, á ólík fyrirtæki og aðra kaupendur, að því að þú ert að koma með annan markað til að selja inn á. Já. Og þetta það sem hefur sést til dæmis í Noregi, að þegar að verð hafa hækkað mikið vegna tenginga við Evrópu, að þá hefur það líka haft áhrif á iðnað og við höfum kannski verið með að maður horfir aftur í tíman, mjög svona samfélagsdrifna orkustefnu sem hefur meðal annars miðað að því að skapa störf á ólíkum stöðum á landinu. Þannig að aftur, hérna ertu komin út í stórar pólitískar spurningar, en ákvörðunin það að fara í eitthvað eins og sæstreng, það eitthvað sem yrði tekið af Alþingi. Já. Og ég í raun og veru fagna því að almenna umræðan hafa verið hérna heima á að við eigum að klára okkar orkuskiptamarkmið, við eigum að klára þau markmið sem við höfum, hvort það í orkuskiptum eða í uppbyggingu, áður en að við setjum
fókus á verkefni eins og sæstrenga því að það getur líka haft ýmis áhrif á aðra þætti og mjög virkjana hvetjandi auðvitað líka. Jú, en það rifja samt upp fyrir mér að það ekkert mörg ár síðan við vorum með forsætisráðherra sem að talaði mjög fyrir sæstreng og hann formaður flokks núna sem að nýtur gríðarlegs fylgis og hann geti hreinlega orðið næsti forsætisráðherra, við vitum ekkert það. Og af því að þú veist miklu meira þetta orkuumhverfi og þessa sæstrengi en ég og sennilega flestir áhorfendur og hlustendur samstöðarinnar þá verð ég að fá að nýta tækifæri núna og spyrja þig ef við leggjum sæstreng þurfum við þá að borga rafmagnið á einhverju ESB verði, einhverju markaðsverði út í heimi eða hvernig það? Já, það mun líklega hafa áhrif á raforkuverð og sveiflur í raforkuverði alveg eins og vindorka mun í sjálfu sér gera líka og þá skiptir öllu máli í samhengi við heimili og almenning að tryggja það að það séu varnir sem koma í veg fyrir það að það verði gríðarlega miklar hækkanir á þessa hópa. Og hvernig stuðlum við að þeim? Já, það ýmislegt mögulegt í gegnum löggjöf Evrópusambandsins og það eitt af því sem Orkustofnun hefur talað mjög mikið fyrir að við séum að nýta þá möguleika líka í okkar umhverfi því að þó að Íslendingar sé ekki með sæstreng að þá eftirspurnin, tala nú ekki eftir orkukrísuna í Evrópu og það að öll ríki að stefna á sín loftslagsmarkmið að eftirspurnin eftir grænni orku gríðarlega mikil og þar að leiðandi mun til dæmis spurningin að tala að virkja nóg, hvað nóg og annað við erum í þeirri stöðu að við munum alltaf geta selt okkar grænu orku, hún svo verðmætt og hún svo vaxandi og þar að leiðandi verðmæti þessara auðlindar svo gríðarlega mikið og vaxandi. Spurningin verður alltaf hversu mikið við viljum virkja og nýta á hverjum tíma. Já. Og þar held ég að umgjörð skiptir gríðarlega miklu máli upp á sátt eins og við komum inn áðan staðarval og annað en líka það að almenningur finni fyrir því að ábati sé að renna til samfélagsins. Já. Og það hefur verið að þú varst að tala jarðhitann áðan. Það var grunnurinn til dæmis að jarðhitavæðingunni að fólk var að finna það að þróun og uppbygging jarðhita var að skila sér beint til fólksins í landinu. Einmitt, bara breytti öllum lífskjörum Íslendinga eiginlega meira en nokkuð annað. Líkum manni við að segja. Þetta allt orðið núna, þetta komið í allt annan fasa. Það eru nýríkir gaurar, skuggalegir, sem að herja á lönd heimsins. Það veikt regluverk hér á Íslandi. Það hægt að komast upp með svakalega díla. Pólitíkin oft á köflum ekki að standa sig vel. Það dauðafæri fyrir menn til þess að koma og gera strandhögg á Íslandi í orkumálum, eins og ég sé þetta. Ég held að muni reyna á stjórnmálin að útfæra þetta regluverk. Það númer 1, 2 og 3, eitthvað sem þarf að gerast, að klára það og það þarf að spyrja spurninga, auðvitað eins og hefur verið reynslan frá Noregi að það hefur verið að sækjast eftir ákveðnum verkefnum og svo selja þau til fjárfestingasjóða. Það alltaf annað módel en hefur verið á Íslandi. Það þarf að spyrja þessar spurninga og klára umræðan þessi mál ef það á að skapast langtímasátt. En ég held að eins og með allar okkar ríku auðlindir, eins og við erum vatnið, fiskin í sjónum, allar okkar auðlindir. Ég held að lykillinn sé sá að ef okkur tekst að gera hlutina vel og tekst að læra af öðrum að þá framtíð okkar í auðlindanýtingu orkumála mjög björt. Það? Já. Það ekki böl okkar hvað við erum rík af auðlindum einmitt að hér ekkert pláss fyrir hugvit, hér ekkert pláss fyrir framtíðasýn, hér minna pláss fyrir siðferði, hér minna pláss fyrir svo margt sem að eldri menningin okkar byggir á þar sem að menn hafa raunverulega þurft að nýta sitt siðvit og hugarafl til þess að búa til góð samfélag. Ég held að það sé, ég ætla nú að horfa á að því maður í miklum samskiptum við alls konar nýsköpunar fyrirtæki, ungt fólk sem að mennta sig og annað. Að ég held að
með því að nýta þá þekkingu og vera skapandi. Við þurfum ekki endilega að vera að hugsa orkumálin bara í samhengi við fáa stóra notendur. Þetta er auðvitað drifkraftur nýsköpunar líka og getur sannarlega orðið drifkraftur öflugra samfélaga allt land og gleymum því ekki, sko það sama maður horfir bara, nú er mér hugsað til Siglufjarðar og nýsköpunar þar í líftækni og matvælaframleiðslu og annað. Þetta er allt geirar sem að þurfa orku og sterka innviði. En ég held við þurfum einmitt alltaf að vera að hugsa þegar er verið að byggja upp og þróa orkumálin. Hvernig eru verkefni að nýtast til þess að styðja við ólík svæði, til þess að styðja við spennandi verkefni og til þess að styðja við það að við séum spennandi land fyrir komandi kynslóðir. Og ég verða að segja að ég er töluvert bjartsýnni en þú lýsir og held að við séum kannski í dauðafæri núna að gera þessa hluti rétt. Og gleymum því ekki að við höfum fullt að reynslu heima líka. Men Kárahnjúkar voru ekki auðvelt verkefni. Kárahnjúkar voru glæpsamlegt verkefni. Við tókum allar reglugerðir, við tókum vinnustofnana og hendum henni í ruslafötuna. Við tókum fagálit og letum það róa og bara ráðherrar komum með barbabrellur og við nauðguðum Kárahnjúkavirkjun í gegn. Ég held að sko... Er eitthvað rangt við það sem ég sagði núna? Ég held bara afleiðingar þess verkefnis í átökum sé eitthvað sem við getum lært svo mikið af. Og upp úr því sprattu þetta rammaáætlun sem var átt að vera leið til sátta, að væri verið að horfa heildstætt yfir landið og nú mun kannski dálítið reyna á að sú hugsun, þessi langtímasýn, að hún sé í hávegum höfð. Já, við vonum það. Já. En sko það sem er þó gott við vindorkuna er að hún leikur enginn vafi á því að við getum kallað hana græna. Já, hún er framleiðir endurnýjanlegar orku eins og okkar jarðhiti og vatnsafl. Sko, ég fá oft spurninguna af hverju eru við svona aftarlega í þróun vindorku? Danir eru miklu lengra komnir. Og þá er áhugavert að spyrja sig af hverju er það? Það er vegna þess að Danir hafa ekki hina kostin sem við höfum. Nei. Og þá er þetta, sko, segiru græna orku. Hrakval hjá þeim, kannski? Já, þeir verða góðir í vindinum af því þeir hafa ekki aðra kosti. Þeir hafa nú alltaf verið mjög góðir einmitt að sko hugsa upp lausnir vegna skorts þeirra á náttúruauðlindum. Já, en við í samhengi við orkukosti að þá höfum við vatnsafl og jarðhita og það er í raun og veru svo góðir kostir af því að það er stöðug orka. Þannig að það er ekkert skrítið að við höfum farið fyrst í þá leið og orðið leiðandi sérfræðingur í jarðhitanum. En plús það að íslensku víðernin eru ákveðin sérstæða. Þau eru sannarlega sérstæða og verðmæti náttúru hér á landi og bara á norður hjara veraldar er að vaxa gríðarlega mikið. Og þar að leiðandi mun líka má kannski segja að við séum alltaf að vinna með tvær auðlindir samtímis. En varðandi sko munin á En er vindorka grænorka? Já, vindorka framleiðir endurnýjanlega græna orku, en það eru auðvitað... En er þetta bara svona ekki já eða nei spurning? Já, það skiptir máli þarna að þú ert auðvitað með innviði og spaða og annað sem að þarf að horfa á hvernig það er framleitt og hvernig því er fargað og annað. En orkugjafin er endurnýjanlega orka og þannig að það þarf að passa að fara vel með hvernig hitt er mótað og umstangið í kringum sjálfa orkuöflunina það kannski má segja að nota önnur orð heldur en orkuna sjálfa. Já, í raun og veru það líka að hafa í huga að líftími, við erum til dæmis að veita þarna tímabundið leyfi, því að líftími þessara mannvirkja er skemmri heldur en í tilfellum vatnsafls. 20-25 ár? Já, 25-30 ár. 25-30 ár. Þannig að það er annað eðli. Já. En aftur, ég held að það séu tækifæri fyrir okkur að bara eins og með alla aðra uppbyggingu á að hafa sterka framtíðarsýn, hugsa ábatan
hugsa líka vera djarfar í að hugsa hvaða markmiðum við ætlum að ná með nýtingu og gera kröfur á það að við séum að skapa sem mest verðmæti fyrir sem minnsta nýtingu. Alveg eins og þó að fólk geti deilt sjávarútveginn að þá þegar kvótakerfið var komið á að þá fór fókusun á það að reyna að búa til sem mest verðmæti. Við þurfum svolítið að ná líka utan þá hugsun í orkugeiranum að búa til sem mest verðmæti fyrir sem minnst rask hverju sinni. En ef þú værir ekki þeirri stöðu sem þú ert í, myndir og kannski myndi ekki svara spurningunni vegna þeirra stöðu sem þú ert í, en sko það eru svona fjörlegar umræður í sundlaugarpottunum hvort það væri þá kannski bara best að taka eitthvað eitt frímerki af Íslandi og undirleggja það af vindorku. Og þá það bara vindorkusvæðið, það stingur þá ekki í augu íbúa og ferðamanna út allt land og svona. Geturðu sagt mér skoðun þína á því hvort að þínu viti gæti verið gáfulegt að vindorkan yrði mest öll á einum stað? Ég held að sú sýn sem kannski birtist í þessu staðavali á Búrfellslundi og svo Blöndu sé í takt við það að það sé verið að horfa kannski fyrst og fremst á röskuð svæði og þetta eru mikil og stór mannvirki þannig að ef maður horfir á þessa spurningu út frá sátt að þá sé heppilegt að gera þetta á færri svæðum og líka í sjálfu sér þá verið að tengja þetta við innviði sem eru til staðar eins og til dæmis í samhengi við Búrfellslund og þetta eru þetta miklar innviða fjárfestingar þannig að það getur verið á hagkvæmni í því líka þannig að ég held ég fór nú í sumarfrí til eyju, annar eldfjalla eyju með dætur mínar og mann og þá þegar þú keyrir sífræga eyja Tenerife þegar þú keyrir á milli þar staða að þá sérðu mörg lítil verkefni og í náttúru sem miklu einsleitari heldur en íslensk náttúra og ég held að maður sjáu bara svo vel á svoleiðis stöðum líka að það sé ekki heppilegt upp á átök að hafa mörg lítil verkefni sé betra að vera að reyna að horfa á bara út frá hagkvæmni líka en þetta eru stórar spurningar og ég held að fólk þurfi ekki bara að tala í heitapottunum heldur að tala við sína kjörnu fulltrúa því að þetta eru mikilvægar spurningar sem að þarf að greiða úr. Heldur betur. En kæra þakki fyrir komuna Halla Hrund Logadóttir, við höfum tekið eftir því að þú hefur ekki sótt þá stöðu sem verið að auglýsa núna með sameiningu tveggja stofnana, þar á meðal Orkustofnunar, hvers vegna ekki? Hugurinn leitar annað og framtíðin spennandi eins og í orkugeiranum. Viltu segja ykkur hvert hugurinn leitar? Það kemur ljós síðar. Já. Og þá segir okkur það fyrst hér á samstöðinu eða hvað? Það má vel vera. Kæra þakki fyrir komuna. Takk fyrir mig. Og gangi þér allt í haginn. Takk. Og að því sögðu víkjum við að allt öðru. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Já, þetta var umfjöllun Björns vindmyllunar í vikunni en við ætlum að enda hérna á viðtali sem að ég tók við Þórunni Valdimarsdóttur, ræðikonu, rithöfund og skáld. Og stuðbolta. Já, mjög skemmtilegt viðtal, en náttúrulega með skemmtilegri viðmælendur sem hættir að fá. Tilefni var það að hún var að taka saman íslenska fyndni sem var gefin hérna út svona miðja síðustu öld. Og hún er svona að reyna að greina það og þetta var nú í svona mínu ungdæmi þótt þetta mjög fyndnar bækur fyrir hvað það voru ófyndnar. Þannig að ég kannski ræði aðeins við það. En hún gaf líka út í vor út ljóðabók. Það sem eru svona, eins og hennar er von og vísa, svolítið svona holdleg ljóð. Kannski blautleg næstu því. Já.
Sko, nú ert þú að tala hann sem að hefur verið bæjarlistamaður á Akureyri og notið styrkja fyrir að vera skáld og rithöfundur. Og það með hana Þórunni að hún sko, ég held að engin Íslendingur sé henni fremri í sko því að vera svona góð í tvennu. Hún bæði sagnfræðingur og alveg frábær rithöfundur og var óbúslega skapandi, tungumálið og hvernig hún fléttir saman sögunni og nefinar fyrir sagnfræðinni og svo hið skapandi í hennar brjósti, skáldskaparæðin. Það einstök útkoma hjá þessari manneskju. Hún blandar þessu tvennu saman. Já, alveg bara frábæra. Þetta gerði menn nú í blaðamennskunni fyrir svona 60-70 árum, kalluðu þetta New Journalism. Já. Komu meðal annars menn eins og Tom Wolfe og fleiri út úr því. Já, og ég skrifaði Truman Capote var að skrifa raunverulega í þessum anda líka. Ég skrifaði einhvern tímann færslu á Facebook þar sem ég auglisti eftir skáldunum í blaðamannastétt, hvað hefði orðið þau? Ég veit ekki, mér fannst það að vera svona þegar ég var yngri, þá voru menn með alls konar svona tilburði. Ég man að þegar ég var svona yngri blaðamaður þá reyndi ég svona í viðtölum og fleira að reyna að blanda þessu tvennu saman því að þetta á maður að nota ég meina að reyna að krista út úr sér einhverja stílgáfu til þess að koma frá þessi texta. Guðmur og sköpunin sko á bakvið velhæfnaða fyrirsögn bara það miklu meiri sköpun heldur en staðreind ef fyrirsögnin hefnast fullkomlega. Herðu en viðtalið við Þórunni kemur hérna eftir og við erum svolítið að tala örlög sína að verða kelling og hvernig að eiga tvo elskuga á sama tíma. Já. Alls konar fútt og fjör. Já, hún að vera 70. Hún að vera 70 og ég ætla að ná henni í helgispjall. Það verður ekki núna helgina, nú var ég með R.B. Eyvindarsson en ég ætla að tala við Þórunni Valdimarsdóttur næstu helgi og ég hvet fólk bara til þess að poppa og ég ætla að verða mjög skemmtilegt. Mjög spennandi, það ekki hverjum degi sem hittir fólk sem kvartar undan því að álagið í ástarmálinu sé of mikið þegar fólk komið á þennan aldur. Nei. Herðu, endum úrval vikunar með spjalli mínu við Þórunni Valdimarsdóttur. Já, heyrðu, þegar ég var ungur, að þá var svona eitt af því sem að ég og krakkarnir voru að tala svona hvað væri svona asnalegt og ómögulegt við Ísland. Það var náttúrulega ríkjandi tilfinning sem ég held að sé nú ennþá til. Það væri eitthvað svona, þetta væri ekki alveg nógu gott hjá okkur, var það hvað íslensk fyndni hefti sem að voru gefin út voru ótrúlega ófyndin og það náttúrulega fljótlega breyttist þetta náttúrulega í það að þessi hefti voru notuð til þess að hlæja og líklega hlógu við ekki eins mikið af neinu eins og íslenski fyndi því að hvað hún var ófyndin og nú er komið bók sem að fjallar þetta, Þórunn Valdimarsdóttir, þetta er velkomin. Gerðu þú þetta ekki líka, lesa upp úr íslenski fyndi og hlæja ógeðslega yfir hvað það var ófyndið? Ég held að hún hafi ekki verið til á heimili mínu. Nei. Bara aðrar bækur. Það veistu ekki af þessu? Nei, en svo vallitinn á heimili mitt, Eggert heitinn eiginmaður til 34 ára, hann átti afa sem elskaði þetta og hann tilbæði þetta af því hann hafði kynnt sér þetta sem sagnfræðingur og það voru heilu skápar fullir af þessum útslitnum en svo ég fæ af síðust ár hefur ekki alveg fengið frekjan í mér listamannlaun allt árið þannig að það þurfti að sækja mig eitthvað fræðiverkefni að ég er mjög praktísku maður til að fylla upp í og vera með laun og svona, ekki vil maður vil fá sitt úr því að samfélagi segir að það megi og þá bjóð ég mig til þetta sko verkefni. Já, en ég líka Er þetta rannsókn? Þetta er rannsókn, já þetta er fræðileg rannsókn. Ég er mjög fljótlegt að komast að þeirri niðurstöðu að þetta er ekki fyndið. Já, þú er bara að lesa elska mín engangskaplan, þar sem er fjalla bæði Gunnar frá Selarækjur sem snillingur, lögfræðingur sem gaf þetta út hann eiginlega datt út á þingi Framsóknarflokkinn, hann var líka merkur hesta, mjög margt merkilegt í hans ævisögu sem segir frá í enganginum en hann samdi sjálfur við fyrsta hefti íslenska fyndni 1984 minn mig inngang kímni, hafði kynnt sér kímni hér og erlendis og fjallar þá munin og niðurstaðan sé svo að íslensk sé meira nasti og eitthvað svona, þú veist, þetta er náttúrulega stór hluti hugmyndasögunar þetta og ég held að Eysteinn vinur minn sagði hann sagði ekki nasti, hvað sagði hann?
Já, hann alltaf talaði íslensku sem átti ekki... Illkvinni. Það eru alltaf mátt sletta þá getur lýsið fjölnismenn komu. Ég er bara að velta fyrir mér í hverju íslensk kvinni sé. Nei, kvikindisleg. Kvikindisleg? Já, hlæja ófyrir náungans. Já, það er náttúrulega gert við að kallinn sem dettur á rassin er náttúrulega fyndið á öllu tungumálum. Já, það er svo gaman spekulur í hvað þessi fyndni sé. Hluta til er það eitthvað, ég man bara, þegar við vorum lítil þá Ómar Ragnarsson, allir hans brandarar voru fyrir neðan mitti og þá vorum við eitthvað aðeins meira heipp og slök í klófinu og þá horfðum maður á hvernig eldri kynslóð hló af einhverju sem var aðeins í einhverju. Það mátti ekki segja. Nei, já, en það var bara svo, það byrjaði alltaf fjórðöld eftir Krist banna að byrja út stúlkubönn, þá kom offjölgun og þá var kirkjan að regulera kynlífið og banna. Þú máttu eina konu, bara ríða henni, einn kall og af því að það var svo dýrt að halda uppi á sveit og hryllingurinn í samfélaginu ef að börnin voru að pungast út allt. Af því að konur eru útungunavélar og hér erum við í dag með heima að springa. En það huggaði mig gagnvart hryllingi offjölgunar að við komumst öll onni í Flórída. En við setjum allt mangin á kemstar og í Flórída. Það er nóg pláss. Já. En áttu við að þegar Ómar byrjaði að koma með svona neðanbeltishúmor. Já. Að þá hafi verið að opna svona hugmyndum að það væri allt í lagi að eiga fleiri en Nei. Þess að þú orðar að ríða fleiri en einni konu. Það er sem sagt náttúrulegt að annars karlar ríða ekki, konur ríða. Þetta líka í írsku, did you write him, af því að þá setjum við á ykkur. Þannig að svona ef maður er alltaf að hugsa orð og merkingu, þá ég náttúrulega aldrei kolvitlaus. Ég nefndi þetta því að ég man eftir einhvern tímann var ég að horfa á Ómar fyrir kannski svona 10-15 árum. Já. Og þá skynjaði maður alveg á salnum að þessi neðanbaltari húmor, hann flaug ekki lengur. Nei. Og hann var svona, maður heyrði bara fann kuldan sem að var verið að senda upp á svið. Þannig að þetta hefur bara verið skamt tímabil þar sem að neðanbeltishúmorinn fyllti árshátíðunar. Já, þegar mátti opinberlega, en angist kynbælingar kristninnar býr þarna undir og er eitthvað að lagast og mér skilst að ungar kynslóðir séu ekki eins kynbælt eins og við vorum. Svo er maður heilt líf að reyna að losa sig úr þessu. Þegar ég var lítil þá var bara kona, ef hún vildi sofa hjá kalli, þá var hóra og þá var ennþá þessi siðprófa konan og hóran og maður þurfti, hugmyndasaga. Hugmyndir eru til alls. Og svo erum við druslugöngu sem að snýst þetta. Já, sem ég vil breyti í dræsugöngu. Dræsugöngu, akkur? Af því að ég er ekki drusla, ég er alltaf með fínt, en ég vil alveg vera að dræsa. Það er svo gaman. Og svo með orð á heilanum. Þú talaði þegar við vorum unga, þá var það alltaf sista mæ, var það þannig að þá var það ASI sem að gekk fremst og svo kom eitthvað önnur. Svo aftast var svona fylkingin og rauðsokkurnar og þannig þú getur kannski verið bara aftast í druslugöngunni sem við þína dræsugöngu aftast. Ég nefnir ekki að færa þessa göngu en ég var alltaf á Gay Pride og ég var að hugsa það hvað þetta er eina réttindagangan í samfélaginu sem er fögur skiluru, það fegur þinn en auðvitað er þetta smámunir með allt þetta smámunir með miklu stærri hluti sem að er í veröldinni. Ég er ekki samanlegaður að þetta sé eina réttindabaráttan sem er fögur. Nei, hún er fögur. Gönguna sem er núna í Palestínu, tjaldbúðin og Austurvelli, þetta er fagrar. Já, auðvitað elskan, ég er að tala litatýrðuna og músikina, svona partistefning. Já, ok. En er mikill neðabeltishúmor í íslenskri filmi? Nei, hann er svo prúður, hann er aldrei grófur. Hann Gunnar frá Sýrleik. Og hann svona í að því að vinnukonan hafi verið jú, það er fullt að ég er hérna með efnisefilitt og sést nokkurn veginn hvað lendir í hvaða flokki hvað er stórir, hver kaplar en hann er mjög prúður og hann talar ekki kvikindislega konur eða þannig
af því hann prúður maður en hérna samt skína þetta dólgarsamfélagi alltaf í gegn og til dæmis í því núna, ég var alltaf eina strákon þegar lítil, ég strákstelpa en núna einhvern veginn með aldrinum þá ég fann að sjá betur að ég hef alltaf fengið að vera með þá þurfti ég ekki að vera svo mikið að hugsa kvenréttindi nema hvað ég hef alltaf dreigið allt fram þegar ég skrifa bækur sem ég hef fundið. Þú fyrst að vera með strákar? Já, one of the guys, alltaf strákstelpa, alltaf í buxum. Og ertu þá þannig, heldur þú sett með svona veikari svona sans fyrir kvenfrelsisbaráttunni út af þessu að þú sérð hana eiginlega innan lífinu? Það er ekki fyrir það brennir á manni þegar maður er alltaf náttúrulega gömul kettling, skilur, þá finn ég munina ég fyrir búð og einhver veit hver ég er, þá fæ ég mjög fagurt viðmót en það er einhver halvviti sem veit ekki hver ég er þá er hvað þú ert að gamla kettling skilur og þá einhvern veginn opnar það þegar eitthvað brennir á manni sem ég held að opnist og í þessari bók þá er sem sagt svolítið regnbogaleg þá er sem sagt ótal margar sögur konur ótalmargar sögur kalla mjög margir þeirra nefndi með nafni bara ein kona nefndi með nafni og það er þingkona og það hluta brandarum og hún sé þingkona skiluru þannig að það er svolítið í raun og veru reyndi ég að greina þetta og hérna skoða þetta en með því að gefa þetta út þá er þetta líka útgáfa sem ég seti í hendurnar á öllu þjóðinu og öðrum sakfræðingum og öllu sem vilja spekular í. Þetta er lykill að hugmynda heimi horfin og tíðar og svo er þessi sveitamennska sem er stór hluti af þessu að hérna við skömmuðumst okkar fyrir sveitamennskuna og þess vegna held ég að það ekki þótt fínt. Svo er það líka eins og ég var að reyna að vitna í að við vorum að lesa þetta krakkar og fundum enga fyndni í þessu. Það er náttúrulega þannig að það sem er til á millum okkar svona, það eldist voðalega illa sko. Hérna, ég finna það valla að maður sjái sko 10 ára gamla bíómynd sem er ekki orðin eitthvað sko skrítin í forneskjunni og það er bara örlítið af sögum og ljóðum og fleira sem að lifir og kannski eitt af því sem að lifir eiginlega styðst er fyndni. Sum fyndni. Það er sko, þetta er að með því skemmtilegast að skoða hvað lifir, alveg sama hvað það er. Svo getið það lifna aftur náttúrulega, einhvern veginn setna allt í einu væri fólk grenjandi að hlátri yfir íslenski fyndni. Það er að það væri breyta þann tíðaranda aftur, eins og stundu gerist með bókmyndir, allt í einu bókmyndir tala mismunandi til mismunandi tíma. Það er að ég segja upp á sögnum mína. Ég er náttúrulega búin að svona aðeins gleymin. Það var mjög montinn, ég svo kemur alltaf norrlenska, var mjög montinn stórbóndi Suðurlandi á sem þau þurftu að breyka sér á bæ. Og svo bara kannski búin að fá sér líklega, búin að fá sér neðan í því og ætlar að fá lága vinnumann til að setja á hestinn, leggja á hestinn og hann finnur hann ekki, svo hann fyrir bara að setja sjálfur snakkir á hestinn. Setur hann ekki nakkinn öfugan á og þá kemur lágir og bara ríkur beinti það ætla að snúa nakknum við og þá segir kallinn, hvern djöfulast að gera lági? Þykist þú vita hvert ég er að fara? Skilur. Þetta er surrealistist. Svo er ég sjálf með mjög bilaða kímnigái, fatt aldrei neitt fyrir mjög seint og hérna, en ég hafði alveg rosalega gaman að þessi 6 mánuði af því að þá með því að liggja svona lengi yfir einhverju þá opnast þannig að ég er að leina þetta eru lyklar að horfnu samfélagi og dyr sem að hafa ekki legið fyrir og ég var svo vitlaus að ég hélt kannski að útgefandum minn vildi gefa þetta út. Nei. Þetta er ekki nógu fínt. Það kom fyrirlitningin á þessu sko. Það var að Bjarni Harðar á Selfossi sem að hefði gefið út. Já, hann er vinur minn, hann tók að sér að gefa þetta út eftir að ég var búin að lenda í hremmingu, ég vil ekkert... Hann er líka alþýðulegur maður í góðri merkingu þess orðs. Já, og hann... Hann er ekki að kalla úr snobbinu. Einmitt. Hann er dásamlegur og ég nefndi ekki að hafa hálft ár á sjálfur mér í skúfu.
Svo fór ég á Árnastofnun af því að auðvitað þetta líka og ekki held að það henda ekki þeim en ég var sárast út af því að ég þráði eiginlega að gera númer 2 og skoða ástleitna vísur af því ég veit upp í Árnastofnunni var það 3 ár, það fullt af handritum af djúsi ástleitnum blautlugum kveðskap klámvísu hvað það heitir þetta auðvitað íslensk menning líka og þá sótti ég í Rannís og ég get ekki alltaf fengið pening skilur en ef ég nenni þá það mjög skemmtilegt Og ert að sækja styrk til þess að safna saman og rannsaka gefa út svona gott úrval af yndislegum íslenskum klámvísum sem við getum lesið fyrir hvort annað Þið ætla aðeins að því þú nefndir hann með hnakkin og þar það vinnumaðurinn sem að veit en höfðinginn ekki Er það algengt í með þetta í bara brúkup Fígarós? Algjörlega Er það gegnum gangað í þessu? Mjög margar sögur að gera grín að sýslumanni prestum öllum yfir kaupmanni þá bara ha alþjóðan hérna sem náttúrulega gegnum ennþá mikil ekki gleyma menntamenn sérfræðingur á sunnan maður kynntist þessi Hrútafirði sjálfur sko En þú varst að lista því að þú varst að vitna í það að hann við sjálfur sagt, Gunnar Sigurðsson, að Íslendingar væru meira svona illkvittnir í húmor sínum. Feistu ykkur svona mynd af því hvernig íslensk fyndni væri? Já, það má alveg, þetta sko 2 fyrstu heftin, það kom út 1 á ári. Ég held að það var ein saga sem ég sleppti af því að hún meikaði ekki stöð sem var eitthvað prentvillin og ég gat ekki lagað hana. Þannig að þetta, hann safnaði þessu eftir að fyrst sko, svo fórum henn að senda honum það má segja að þetta sé mjög gott sýnishorn af því sem þótti það var þá komin líka einhver hugmynd íslensk fyndni að því að gamla samfélagi var að fara skilurðu Þetta var þetta er bara eins og safna þjóðvísum eða þjóðlugum eða blautlugum hverskap svo það týnist og gleymist En ég bara velta fyrir mér sko hvort að þú eða Gunnar Þið hafa náttúrulega ekki skoðað ykkur að fyndni allra annara þjóða. Kannski hafa allar þjóðir þessar hugmyndur að mín fyndni sé svolítið svona illkvittnisleg því að það sem við sjáum að fyndni annara kannski aðeins í meiri sparibúningi. Það getur fyrir lúmskara. Ég sótti mitt meiri pening og langaði að fara að skoða. Ég þurfti að fara til Berlínar og kíkja inn á söfn og reyna að finna. Ég hef ekki reynt að vera fyndin á morgutungumálum en ég kveiki ekki alveg á þessu að við séum eitthvað sérlega illkvittin eitthvað. Heldur það? Kannski þá. Nei, við vorum náttúrulega svo óhefluð. Það var ekki búið að hefla okkur mannarsýrni, voru ekki búin að gegnsýra samfélagið. Já, við vorum að bera það saman við eitthvað svona aðalshúmor sem var náttúrulega stóðust við, askurinn okkar stóðst ekki í samanburði við postuminnið. Nei. Það voru askar til annars það, sko, sem að það voru skopað alþýðuskapi. Elskar meira að segja torpaðir eins og okkar. Já, út allt. Já. Það er allt svo vitlaust. Maður veður í vitleysu og svo núna komið gervigreind og allt saman. Sem endur tökur vitleysu okkar. Það verður bara vitleysa við völd. Hlæja bara. Og það vil svo til að þú ert að gefa þessa bók út. En svo gastu líka út ljóðabók. Já, í júní. Já. Þetta er Fagurbóðar. Já. Og þú varst að tala svona eitt og annað. Já, þú varst að tala á þann svona blauðlegar vísur. Já, ég hef... Ljóðin eru stundu svona... Já, það er meiri kynorka í þínum ljóðum heldur en flestra skálda. Ég er bara með svo mikið testosteróni. Ég er með svo mikið testosteróni. Já, en ég er alveg mjög flink að klæmast svona mjög fínlega. Við sæta svona kalla. Og svo kemur alltaf þetta unarslega moment. Það var alltaf skiljanlegt en það er eins og gáðir skiluru og þá þegar báður roðna og þá er djókið, það er svo gott að roðna, það er gott fyrir mænuna, það er eitthvað niður í mænu, físisk blygðunar kerfi sem lætur koma
þarf að losa sig reglulega, annars súrnar blygðunarsendin í mæninu. Fyrsti brandarinn minn að sá að maður svo gamall allur hún náttúruleysur. Já, það var ekkert eftir nema að klæmast, skilur. Nei, bara leyfa okkur að vera til þrátt fyrir álag kristina hugmynda, svo fólk að tala afhelgun, en sko samfélagi verður kristið miklu lengur, skilur allar hugmyndirnar. Já, mér finnst það ef þú myndir spyrja mig, þá myndi ég segja að ég væri kristinn. Það var bara því ég tilheyri bara þeim menningarheimi og ég líka. Það væri bara eins og að ganga út úr kyni sínu. Já, og maður myndi aldrei maður má ekki henda barninu með baðvatninu, sko. Og svo margt fallegt líka í kristinni menningu. Það annars vegar trú og hins vegar iðkun, það alls konar svo. Það margt fallegt hérna í þessu? Já, alls konar. Ég gríp nú bara inn í þetta hérna, víst tilheyri í Holdheimi. Fyrsta og síðasta boðorðið að biðja haminginn aldrei neitt, hún sér sig sjálf. Það ekki? Og svo eitthvað svona glettið og stríðið. Loppi mannæta þegar var að eyrnamerk mínum og sleikir útum. En betri finnst honum naflamerkur minn. Ekki borða mína mús, ég kaupi þér villifisk. Og ráðnaru þegar ég að lesa þín ljóð. Ég núna svo, það þarf ekki. Það hollt, sko, ég hef sagt það væri hollt. Það þarf ég ekki að kynna lítið. Já. Þetta, þú veist að senda þetta frá þér. Hvað ertu búin að gefa út margar ljóðabökur? Hvað 3-4. Það stendur hérna 4. ljóðabók. Já. Svo gaf ég líka út á ensku. Svo skáldskap og stundafræði mennsku. Já, ég er svo vitlaus, ég held ég geti allt. Það er að því að fyrstu 2 árin voru 8 manns að slást hafa mig í fanginu. Amma og afi komin úr Öndarfirði og þá bara allir svo góði við mig að þá ég var að ræta við Þórarin Eldjárn. Þau systkinin svolítið svipið okkur. Maður er svo fullur af kærleika og blíðu og einhverju og maður heldur að fólk vilji það sem maður er að gera. Þetta er einhver nævismi. Það er gallið við að vera alin upp í Ástríki. Það er að viljið mikið, elskar mig allir. Það var í erfileikum í þessu kalda heimi. Já. Það er að mæla með því að foreldrar síni börnum sínum ekki of mikið Ástríki. Já, raskella meira, svo þau nefn einhverju. Já. Herðu, en hérna þú ert yrkja ástina. Þú nefndir manniðinn, þú ert ekkja. Já, ég er ekkja. Hans. Ég kallaði að vera postsexuell. Þegar maður er allt inn komið á markaðinn. Sem kerling, þú ert að segja á þann. Já, nema ég er svo hávaxin ég kerla það. Ég er engin lingur. Ég kallaði það eins og postmodernismi, það var svona postsexuell. Það er ekki lengur börn til að ala upp. Ég held að falleg hjónabönd þau snúist það að ala upp öll saman, allavega minni kynslóð og svo maður bara allt í hennu svo einhver skrýtni kallar sem að vilja mann og þeir vilja alls ekki láta tjóðra sig kallar sem hafa verið einhleipir alla ævi þeir vilja ekki láta tjóðra sig eða svona fingurjárna vantar ekki konu að segja sér til Nei, ég var heppin að það eru 2 félagar sem ég hef átt sem koma stundum og auðvitað ef annar bara einn vildi vera með mér alltaf þá þyrfti ég ekki að hafa 2 kærasta en mér finnst rosalega gaman að segja sérstaklega forbókaða kerlingar að ég 2 kærasta og svo segi við kalla því að ég er búin að lesa svo mikla dýrafræði og auðvitað er fjölkvæni eðlilegt í öllu spendýraríkinu þá segi við sætakalla hvað átt þú marga konur og fyrst að verða svona og svo færi svona gleði bros yfir af tilhugsunni og svo er svo gaman að heyra hvort að segja nú 5 eða bara 1 eða hvernig svara já En þú heitir þetta ekki að vera í opnu sambandi? Fjárbúð tvöföld fjárbúð jú, en þetta bjargar líf minn sko að því að mér finnst það bara mannréttindi að njóta stundum ásta en sumar kerlingar orðnar náttúruleysar þá er það með stuttan baugfingur og
þá fara, ef kallinn vælir og segir Hvað er stuttan baugfingur? Hvað er baugfingur? Ég er með stuttan baugfingur, það er að því að Siggi bróðir klemdi hann hérna þegar ég var barn og klippti af henni. Er ég náttúrulegur skelling eða? Nei, það gildir bara konur. Það þú veist það sjálfur. Ertu ekki með hátt enni? Þú veist það sjálfur. Já, pabbi var með það allavega. Já, nei, þetta er bara sko, eitt af það sem ég uppgöggaði að ef konur eru náttúrulegsar og kallinn rekur það til læknis, þá fá það testosterón. Sem þannig að það er sama efni í báðum kynjum sem lætur okkur vilja fjölga okkur og uppfylla heimina sjálfum okkur og það gerist á fósturstigi sem er kallhormónið að testosterón skammturinn kemur og það tegjast fingur já, en ég seldi ekki dýrar en kefti það maður rekst á alls konar bull og ég reyna þetta aðtöku hvort þetta séu alveg vísindilega síður. Kíkir á hendur á fólki og aðtökur hvort að baugfingur er langur eða stuttur? Nei. Þetta geta hnýsast í fingur á fólki? Nei, en mér finnst mjög kurteist að vera með hanska vera ekki með berjasáru á höndunum af því að millistríðsárum engin hattlaus, engin berjasáru á höndunum. Við mist svo mikið elegans með þessu 68 ára skrýtling kom þetta til valda eins og Þórhallur Vilmundarson sem er svolítið þitt fólk, eða ekki? Jú. Þórhallur Vilmundarson þreyttist aldrei á að segja hvað viðbjóð það var þetta 68 örnefnafræðingurinn gamli. Ég er svolítið að leita aftur fyrir þann tíma er að spila svona gömul dægurlög og svona kvöldin. Er að leita að einhverju svona tilfinningu sem var til þar áður en að kaldhæðnin og þessi skeptíska sýn af allt saman, drap allt saman. Rómantíkin. Já, hún er við hefum ekki alveg borið hana. Hún fór fyrir lítið þarna. Já. Það endur við ekki hana. Og þetta er hugmyndasaga, allt saman. Herðu, Þórunn. Já. Við sittum hérna allan daginn og erum að tala um samfélagsmál og sumir er að skammast og sumir það er svo gaman að því að það var út af hvernig við sendum efnið okkur út. Við getum ekki haft músík að því að við sendum meðal annars út á YouTube og þá vaktaðir allt saman og stopp allt saman. En stundum kemur fólk hingað og við nörðum það til að lesa ljóð til þess að hafa svona einhverja fegurð í þettinum okkar. Má ég biðja þig að lesa eins og eina vísu. Og ég gerði myndina sjálf. Ég er að fara að koma út úr skápnum sem myndlistarmaður. Ég ætla að hafa sýningu í Glerhúsunni 12. september. Og svo má ég allir koma í afmæli mitt 70 afmæli. Ég verð að segja það maður verið að kyngja því súra epli. Það verið 70? Já. Segðu mér eitt, finnst þér erfitt að eldast það? Já, maður er svo gráður. Mér finnst það svolítið gaman, sko. Já, mér finnst það líka mjög gaman. En þetta liggur í loftinu, alls konar. Nei, þetta er ég óbáslega glöð að fá að eldast. Og það er allir veikir, maður heyrir einhvern sem brennur inn eða deyr hverju viku og er komið viðbjóðslega sjúkdóma. Maður er eiginlega komin upp á einhverja ótrúlega braut þar sem maður er þakklátur fyrir hver dag. Ég segja alveg satt. Og er að lifa kannski tíma sem aðrir hafa ekki fengið. Já, og það er eiginlega hálf heilagt fólk sem verður mjög veikt og nær þessu plani. Það má eiginlega segja að allt í mannlegri reynslu hafi sína fegurð, líka dauðastríð. Hvenær verður þú 70? Sunnudaginn 25. ágúst klukkan 3 og ég hef sko búin að panta Iðnó og hljómsveitin Stálfaxar leikur undir dansi og ég ætla að hafa bækur til sölu vill engar afmælisgjafir en ég er eiginlega að þúa Iðnó af því að við Eggert skrifum söguhússins 100 ára sögu leikfélagsins og bókin kom út fyrsta verslan í húsinu og svo þegar Eggert hélt ofsalega fínt 50 afmæli alltaf grand og svo erfidrykkja. Nú er ég ætla að þvo staðinn með því að hafa fögnuð og yngri son minn Valdimar ætlar að hafa brúðkaup heima franska konu á gamlárskvöld. Þá eru 10 ár frá því Eggert dó. Þá þvoum við bæði stað og stund
skilur, þá ekki bara alltaf grenja á gamlárskvöld heldur, að því að allt lífið bæði ein með öllu. Sá sem ekki getur syrt, hann getur ekki elskað. Einmitt. Það svolítið þannig. Já. Þannig að og ég ákveðta blindandi. Já, núna 2015 þá komið tími til þess að elska í nú vegna lífinu. Já, bara allir velkomnir. Svo bara dönsuðu kringu tjörnina. Eða eitthvað. Maður verður fagna. Svo svo nærsýn. Koddinn minn. Lífið blaður á barmi svarthols. Á ég hvergi hefði mín að halla? Jú, á koddan. Víst tilheyri ég hold heimi. Fyrsta og síðasta boðorðið að biðja hamingjuna aldrei neitt. Hún sér sig sjálf. Takk fyrir þetta, Þórunn, og við endum hérna rauðaborðið í kvöld á Koddahjali með Þórunni Valdimar. Koddablaðri. Það er gaman að fá þig. Sömuleiðis. Takk. Já, þetta endurinn á þættinum í kvöld. Ég þakka Þórunni og öllum gestunum sem hingað komið og Steinunni og Birni fyrir að hjálpa til og Pétri og Laufi fyrir að senda út og ykkur fyrir að hlusta og breyta þessu samtali okkar í fjölmiðlun. Og minni á eins og áður að þið getið hjálpa okkur að byggja upp dreifikerfi með því að segja vinum á vandamennum frá efni sem eitthvað líkar hér. Sagt frá því að við erum á Facebook og við erum á YouTube og við erum í öllum hlaðvarpsveitum, við erum í útvarpinu 89,1 á FM á Stórhöfuðborgarsvæðinu. Það má líka segja þær útvarpsendingar á spilarann, það er spilari.is á netinu og svo er spilarin líka app sem mann hlaða niður í símann og hlusta á Samstöðina og allar íslenska útvarpsstöðvar hvað sem í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem eru svo heppin að fá sjónvarpið sitt frá símanum. Þar er við með 5 á fjarstýringunni. Kannski munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum upp á efni frá Samstöðinni sem er 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunar, allan ársins hring. Samfélagsumræða við þetta rauða borð og í öðrum þáttum Samstöðarinnar. Samstöðin er tilraunaverkefni og þeir sem knýja áfram tilraunar eru þeir hlustendur og áhorfendur sem hafa gerst áskrifundur. Þú getur slegist í hópi með því að fara inn á samstöðun.is, það er hnappur sem ástendur áskrift, þú getur skráðið fyrir 2.500 krónum sem er grunnáskriftinn, þú mátt borga meira þú vilt og því sem að kjósið getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagi og það er alþýðufélagi sem áreikur samstöðuna. Þetta er fjölmiðill í eigu áhorfenda, áheyrenda og hlustenda. En þetta er orðið gott í bíli, ég ætla að segja góða nótt, en minni á að á morgun er föstudagur og þá höfum við það sem við kallum vikuskamt. Þá förum við fréttir vikuna með góðum hópi fólks klukkan 16, klukkan 4 í eftirmyndaginn. Og ég held að verið skemmtilegt á morgun. Ég var að bóka inn í þáttinn og bauð ýmiss konar fólki og meðal annars feðginum sem ég hafði ekki hugmyndum að væri feðginni. Þannig það verður í fyrsta skipti feðgin. En þetta getur orðið að fjölskyldu fundi hér á eftir. Á morgun í eftirmyndaginn klukkan 4. En takk fyrir í bíli og góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.